Avannaata Qimussersuaraa meeqqanik sukkaniutsitsineq aamma Avannaata Qimussersua inersimasunik sukkaniutsitsineq 2025-mi marsip naajartornerani Sisimiuni Oqummiannguup Tasiani ingerlanneqarput. Meeqqat inersimasullu peqataasussat qimmii ilanngullugit avannaaniit Sisimiunut timmisartumik assartorneqarput pisariitsuinnaanngilarlu. Aallaqqaammulli assartuineq eqqarsaatigalugu qimussit pingasukkaarnissaa taanna allaqqussinnaasimanngilaq. Aamma piumagaluaruttaluunniit timmisartussaqassuseq. Saniatigullu aamma piluutissaqassuseq. Saniatigullu aamma mittarfilinni, mittarfeqarfiit sulisussaqarnerat ammassappaat, ammassanngillaat, tamakku tamarmik qaleriaartarami. Qaavatigullu aamma qanimanartoqartillugu sinerissami Tunumilu, avannaani arlaanni sumiluunniit sineriammi. Taakkua siulliusussaatitaapput. Timmisartussaqarnerminni naleqqussaasarput. Taakkulu tamakkulu susinnaanngilluinnarpugut. Kisianni tassa taamaapput aqqutaa imaannaasanngilaq. Avannga Upernaviup avannaatungaani Nuussuarmiit Kangaatsiap kujatinnguanut Niaqornaarsuk ilanngullugu sukkaniuteqataasussat 30, taakkulu qimmii katillugit 300 missaanniittut assartorneqarput, silalu akunnattoortitsingajaavissimagaluarpoq tikittussat ilaat kinguaattuuleraluarmata. Kinguaattoortoqassappallu isumaliutaalersimagaluarpoq assartorneqartut Kangerlussuarmut nioriarlugit nunakkut Sisimiunut assartorneqarsinnaanissaat. Maani silap pingaartumik aallaqqaammut assartuiffiit ullut sinneri eqqarsaatigalugu nittaatsertarluni pineraatigut ilimasaarneqarnikuuvugut allatut ajornassappat piluutit aalajangerumaaraat Kangerlussuarmi nunaqartarsinnaanera. Taamaalilluta aaqqissuisunut aamma piareersaasiortitsisarpugut assartorneqarnissaa soorlu snescooterinik kalinneqassappata, assersuutigalugu. Assartorneqartut Kangerlussuarmut niuneqassagaluarpata suliassaq annertuneruliinnartussaagaluarpoq. Assartorneqartut oqitsuinnaanngitsunik nassataqarmata. Kalunnerit qimmit nerisassaat tamakku tamarmik malitsigisarpaat qulakkeerneqartussat taamaalilluni. Aqqutaa takusimavoq maanga Avannaata Qimussersuarfiussami Sisimiunut qulakkeerinninnissap tungaanut. Meeqqat Avannaata Qimussersuaranngorniunnissaat pingasunngornermi marsip 26-ani ingerlanneqartussaasoq kinguartittariaqassanersoq aamma sillimaffigisimavaat. Ukua meeqqat tikittussat avataaniit pissanganarsileraluarput, sisamanngornermi tallimanngornermulluunniit nuunneqarsinnaanerat taanna aamma pissanganarsileraluarami. Ukioq manna qinersinissaq marluk ullui imminnut ungasippallaanngitsut pisussanngormata KNR-i nalunaaruteqarpoq Avannaata Qimussersuaqarnissaa aallakaatissinnaanngikkallaritsik, taamaariarmallu kalaallit niuerfianni KNI-mi sulisut eqqarsarsimapput namminneq qanoq iliorsinnaanerlutik. Avannaata Qimussersuaq nalinginnaasumik tassa KNR-imi aallakaatinneqartuaannarpoq ukiut tamaasa. Taava kisianni tassa paasivarput KNR-i aallakaatitsisinnaajunnaartoq qinersisoqarnissaa peqqutigalugu, sinerissami angalasussaanera peqqutigalugu. Taava eqqarsarpallussimavugut atagu immaqaliaasiit aamma arlaatigut akiuussinnaasugut KNI-mi sulisuusugut. Tassami misilittagalinnut aamma sulisoqaratta. KNI una suliffeqarfik Avannaata Qimussersuaq pingaartittarigamiuk. Taava eqqarsarpallunnitsinni imannak siullermik aalajangerpugut ajunngilaq Facebookikkut aallakaatitsisinnaavugut KNI Facebookiatigut aallarnera taavalu tikinnera. Taanna siullermik alloriaatitut aalajangipallupparput. Taava kisianni suleqatissat amerlatsikkiartornerini imannak aalajangersimavugut ajunngilaq, aallakaatitsisat tamaat aallartinngilaat taavalu naanera tikillugu. Taava qujanartumik suleqatigissagussiuk inississoriaramik taava uagullu aamma suleqatigiit KNI-mi aamma arlaqariaratta misilittagaqareersut. Ilaatigut KNR-imi sulinikuunik aamma sulisoqaratta taava taamaalluni pilersaarusiorneq aallartissimavugut taamaasilluni aalajangerlutalu ajunngilaq aallakaatitsiarissavarput. Facebookikkut Kuunngikkaluarlugu KNR-i aamma ammatikkamiuk una KNR 2 aqqutigalugu siullermik taava kinguninnguaq KNR 1-imut nuuppaat taamaalillutalu aallakaatitsisimallutalu. Aallakaatitsinissanut marlunnut atortussaqartariaqaramik pissarsioqqaarsimapput KNI nammineq tamakkuninnga peqanngimmat. TV-kkut atortutigut killilerujussuupput assiliissutaanaanerusut pigivagut. Taava maani illoqarfimmi nalunnginnatsigu aamma Taseralik peqartoq videomixerimik ukua kamerat robotiaqqanik ilaasa taasarpaat aqunneqarsinnaasut. Taava taakku atornissaanut aamma suleqataarusoriarmat Taseralik tassuuna attartorpagut. Taavalu Sisimiut TV taama kameraanik. Kisianni qujanavissumik tassa assiliissuteqaraluppugut ukiukkut ilaatigut tulluarpallaanngitsut taakkua qujanartumillu aamma imaattoq atorsinnaallutik. KNR nassiussissutaa LiveU taanna aallaqqaammut atorsimavarput. Qujanavissumik meeqqanut aamma sukkaniutitsinissaq avannat qimussersuaranut aamma tassani aalajangersimavugut aallakaatitsissalluta. Tassanilu atortut misilerarusussimavagut generalprøve taasartagaanni generalprøve atorlugu aallakaatitsisimalluta. Taava tassanilu paasisimavarput atortut suli pitsanngortariaqartut. Tassa aaqqissugaavallaanngikkaluartumik Avannaata Qimussersuarartut aallakaatinneqarput teknikkikkut aaqqitassat misissorniarlugit qimussersuartoqarnissaanullu aaqqereersinnaajumallugit. Uagut aallakaatitassiortuunnginnatta taamaattumik misikkusunnarsimagami aamma qanoruna suleriuseq atiniaripput. Aamma imatut aallakaatitassiornissami aamma suliaqaqatigiinnikuunatalu iluaqutigiinnarsimavarput tassuunakkut aallattorsimavagut suunukua aaqqitassat. Soorlu aallakaatitsivimmiittugut uagut iluani, illuaqqi iluani taavalu værtiusoq aamma tassuuna qanoq suleqatigissaagut. Aaqqikkusulluinnagaannut ilaavoq Oqummiannguup Tasianiit KNR-imut attaveqaatip pitsaanerusunngortinnissaa. Tusassi tassani akuleruppoq satellitsikkullu nassiussissutaa atorlutigu. Taamaalillutalu aamma atortut qanoruna pitsaanerit aamma atulerlutigit. Qujanartumillu Avannaata Qimussersuartaviani tamakku inississoreriaratsigit, teknikkikkut ajornartorsiuteqarpallaarata aallakaatitsineq ingerlassimavoq. Atortunilli amigaateqaramik sukkaniuttut nunap timaani ingerlaarfianniit assitigut pilersuisinnaasimanngilat, sukkaniuttulli utertigatik kaajallaffissaata nalaaniit mobiili atorlugu assitaliiniarsimapput. Aqqutissaa angallaveeqqaarsimavarput sumi attaveqarnersoq mobiilikkut. Aallarnerminngaanniit uku alanngorsuakkoorluni qoorukkoorani kangimut tassani attaveqannginnaavikkami. Immaqa qooruunerami peqqutaalluni taavalu qaqqajunnamut soorunami portulaartumik qaqigaanni taanna ajornajaruloq. Kisianni qaqqajunnamut portusuuminngaanneerniarutsigu toorniaqqallu ingerlaartoq aamma soqutiginarpallaarnavianngimmat. Taava kisianni qujanavissumik checkpoints 18-i tappikani qaqqaqaani Sisimiuninngaanniit illoqarfik ersittumut tassani mobiili qulakkeeriaratsigu imannak eqqarsalersimavugut tassa tappikaniitsisinnaalluta mobiilimmik taava nammineq mobiiliminni aallakaatitsilluni liverluni. Taava taassuma livernera linkia qarasaasiakkua aasinnaallugu. Qujanartumillu aamma iluatsikkami. Taava taamaattumik tappikani kaajallannerat aamma aallakaatissinnaasimallutigu. Taannatuaavoq timaatungitsinni malinnaatissinnaasoq, soorunami nuannissagaluarpoq malinnaaffigiinnaavillugit, kisianni tassa attaveqaatit signalit taakku apeqqutaalluinnaramik. Taamaattumik aallakaatitsivimminngaanniit aallarfiat tikiffiat taanna annerusumik taavalu ataasinnguaq kaajallaffiani malinnaatitsisuusinnaasimavugut aamma tassani. Qujanartumik imatut naammagittaalliortoqanngilaq aamma paasigamikku malinnaatitserusuttugut imatut TV-qarfissuunngikkaluarluta. Nunap timaani ingerlaartut assitalerlugit malinnaaffiginissaat killeqartussaammat isiginnaagassanik arlalissuarnik takivallaanngitsunik suliaqareersimapput. Aallareersimatsiarnerani tassa halvanden time sinnerlugu imaqartitsiniartussaagatta, taava taamaattumik aamma akunniliisarpugut immiuteriikkanik, taakkulu aamma ullut sioqqutingaatsiarlugu tassa immiussineq ingerlassimavagut. Imaattoq pikkuuteqarnikuuvoq. Qimussertarneq taamatut oqaatuussariarakku ilernut qanoq isumaqarpa? Pingaaruteqarpoq taavalu qimussinngitsoorsinnaarpiarneq ajorluni ilaa. Tassa tassani soorlu imarivaa maani qimmiutillit qimussertartut apersorneqarlutik, taavalu maani Qeqqata Kommuniani qimmileqarneq pillugu soorlu ilaatigut aamma oqaluttuartitsivugut. Qimmeqarfeqarneq ajunngeqaaq. Aasaanerani dunkerujussuassasuit imermik imaqarusaaginnaavittarput, taava ungasissumut imertaqqaartariaqarnata tiguseriaannaalluta. Taavalu qimmilerisoqaratta saaffigiuminartumik, taava sianerfigeriaannaallugu qaqugukkulluunniit soorlu naalliuttoqarpat toqutsissappata massakkoqqissaaq, taava sianeriaannaalluta. Qimmeq aamma qimuttoq pillugu aamma katersugaasivimminngaanniit oqaluttuartoqarpoq. Katersugaasivittut uagut ingerlatitseqqiisutut qimmip projekt iluani ilisimatusarnerup inerneri misissuataarnerani paasivarput aamma qimmerput ukiunik 10.000 missaannik pisoqaassuseqartoq. Taavalu Sibiriaminngaanniit nunatsinnut ingerlaarneranni qimmeq aamma ilaajuarsimavoq, tassanilu Saqqaq kulturi nunatsinni inuit siulliit aamma qimminik nassataqartarsimasut. Taavalu aamma KNI-minngaanniit ussassaarutikkut aamma kunniissutigisarlutigit aamma taamatut ingerlassimavarput. Ullut tamaasa naapittarpatsigut. Sumiiffinni inukisaaqisuni allaat. 1774-imiilli taamaattuarnikuuvoq. Sulilu taamaappoq. Ulluinnarnimi akuulluinnarpugut. Nunatsinni niugallit tamaasa sullippagut. Kialaarumalluta, pisatsinnik tulaassisinnaajumalluta, oqimaaqatigiissumik inuusinnaajumalluta, sumiiffitsinni nerisassaatitsinnik nerisinnaajumalluta, sumiluunniit najugaqarsinnaajumalluta. Aammali nunatta siunissami piujuartitsinissaanut, imminullu pilersornissaanut. Ataatsimoorluta aaqqiisarnitsigut suleqatigiittarnitsigullu. Ataatsimoorlutami iliuuseqaraangatta piviusunngortitsisarpugut. Nunarput tamattalu siunissarput ataatsimoorfigitigit. Siunissaq ataatsimoorutsigu. Aallakaatitsinerit nunatta avataani takuneqarsinnaatikkumallugit aamma YouTube-ikkoortinneqarput. Tassa ilaatigut aamma ukua soorlu nunatta avataani aamma tusaratsigu malinnaaffigineqartoq Europaminngaanniit soorlu franskit aamma malinnaasimapput tyskit allaat sumi aallakaatinneqassanersoq aamma linkia soorlu piumasimallugu aamma. Nalunngisatsitut qaammatini kingullerni nunarput sammineqarujussuarpoq soqutigineqarlunilu. Avannaatalu qimussersuaqarnerani USA-miit nuimasunik isiginnaariartussanik tikeraartoqarnissaa USA-p naalakkersuisoqarfianiit pilersaarutigineqaleraluarpoq. Taakkulu Sisimiunut pippata akerliussutsimik takutitsisoqarnissaanik pilersaartoqaleraluarluni. Aallakaatitsinissamullu tamakku qanoq sunniuteqassanersut pissangatigileraluarsimavaat. Tikinneqartussaagaluarami avataaninngaanniit taava soorunami pissanganarsileraluarsimavoq uagut Namminersorlutik Oqartussat pigisaat KNI aallakaatitsisussanngorluni taavalu aamma sillimaffigalutigu taama takkuttoqarpat erfalasut allarluinnarmik isigisaqalertoqassappat. Suut sillimaffigisinnaavagut, aamma taakku piareersimaffigeqqissaarsimavagut, sapinngisamik una Avannaata Qimussersua sammineqarnissaa allanut tunngasunut takuteqarnaveersaarnissaq. Tassa qujanartumik kisianni tassa ulluukkut qanillimmata avataani takkuttut imatut ajornartorsiutaasimanngillat. Soorunami takkuttoqarpoq uku malinnaajartortut taakku imatut maluginianngilagut. Una ulloq KNQK-p ulloritsitarisarpaa, taava tassani aaqqissuisut, taavalu ikiuuttut unammersuariallit tassani unnuk taamatut ingerlatissuat. Qimussimik sukkaniuteqataasussat tikerarsimalereeraangata sukkaniuttoqarnissaata tungaanut assigiinngitsunik sammisassaqartinneqartarput. Marsip 23-ani ualingaatsialereersoq qimussersuarartussat, qimussersuartussat, aaqqissuisut taakkulu ikiortaat allallu Taseralimmi nereqatigiissinneqarmata naammattuukkatta ilagaat Avannaata Qimussersuaqartarnerani tusaamasaallunilu nalunnginneqarluartoq arlaleriarlunilu qimussersuanngortarsimasoq. 79-inik ukiulik Willy Siegstad. Suli qimussertarpit? Suu, qimmeqarpunga suli. Qulit. Suu. Kisianni qanittunnguamut utoqqartumik qanittunnguamut. Massakkut timera pisinnaavoq aamma qimmeqaleralugu kajumittuaannarpunga ullormut taamaakkami qimmit inooqatigissallugu nuannarisaruara. Ulersuuterujussuanngikkaluarlugu taama qimussertarputit. Tassa nuannariinnarlugu suu taamatut. Kisianni suli qimussersinnaavunga. Qimmeqarneq qimussernerlu Willymut takornartaanngilluinnarput. Tassami taamaattoorallugu qimmeqarpunga qimussertarlugu. Taamanikkut nukappialuulluni angajoqqaat qimmeqartut aamma tassa suliassanut ilaagami suu nukappiaraangaanni kisianni tamakku suliassat suliaralugit taamatut. Qimussimik sukkaniuteqataasarneq meeraalluni misilereersimavaa oqaluttuarporlu 1975 aallarnerfigalugu sukkaniuteqataasarneq pimoorutilersimagini. Inuusuttunnguit pingasoriinnarlunga meeraallunga sukkut tamaana pingasoraarnikuuvunga taavaalillunga. 75-imiuna sukkaniuttarneq aallartikkakku. Siullermik ilinniarfigiinnarnikuuara qimussimut taava 75-imi pimoorutigereernikuugakku. Aamma ueriinnarlugu ingerlatiinnarnikuugakku. Sukkaniulluni aamma uerinartuugami taamatut. Kisianni pilersaarutaanngikkaluarpalluunniit ilaalluni. Nalullugu qaqugu unissallugu. Tassa 75-imi taanna aallartikkakku ukiut 50 ingerlatiinnarlugit ilaasarpunga ukiut tamaasa. Sisamariarlunga qimussersanngornikuuvunga sisamat. Taava 20-nikuullunga aamma sisamariarlunga. Tre. Normulli akornanniinnikuuvunga 15-eriarlunga qimussersuarmut. Siorna aalajangerama taama tassami naggataarniarlunga. Taava naggataanut aalajangiinnarama. Ukiut kingulliit naggataarpunga. Kisianni suli unammisumik akuusinnaarpasikkaluarpunga. Nukissaqarpunga suli. Aamma ilaaqqinniinnarpit? Tassa aamma imaat ingattajaaginnarluni inuunermi ajorami ilaa. Taanna aviisiliortoq apeqqutigisartaraa qangarsuaq qaqugu unissuit. Kisianni piviusunngortikkakku immaqa aviisiliortoq apeqqutissavarput. Willy ukiut ingerlaneranni tusagassiortunit naapikkumaneqartarsimaqaaq nuannersorsiffigisarlugillu siornalu ataaseq qimussiussimavaa. Ukioq kingulleq aviisiliortoq Ilulissani qimusseqatigiumagaa naataanut ilagisinnarlugu qimusseqatigereeranni oqaasia aamma qamaniippoq aamma katakkunnanngilaq. Taava uatsinnut apersoqqilaarniarlunga apersorsinnarlunga suleqatinigut oqarfigigamigit ippassaq akerarsuaq qimusseqatigigakku. Tamakkuukujuit nuannersunut ilaapput aviisiliortoq akeralugu nalugaluarlugu taassuma oqaasia soorunami qamani. Sukkannioqqatit akerarsuartut isigineq ajoraluarlugit unillungalu akerarlaarpunga aviisiliortumik aamma taanna. Hulinnguaq puiuissaassanngilaq. Neriuppunga illit akeqqiutissanngitsoq. Naapik, qanoq aamma. Willyp qimusserneq qimmeqarnerlu ukiorpassuarni ingerlassimammagu aperaara ulluinnarni nakkutigiuaannarnissaat piffissaqarfigisuaannarneraa. Uanga ulipinnartutut isiginnginnakkit imaat, nakkutigigaluarlugit tamaasa nuannaralugit pisussaaffigalugit taamaannikuuvunga. Massakkut qulit uumatippakka. Asuli nuannarinnarlugu tassami nuannarivillugimmi aamma. Sukkanniutaanngitsutut qimusseraatit. Uanartuugami qimusserneq qimmillu inooqatigalugit aamma inooqatikkuminartuugami. Qanorsuaq kamaatigigaluarani aamma akini ajorami. Nuannequtaa. Qanorsuaq kamaatigigaluarani akini ajorami. Taamatut. Qimussersuartussat suli sukkaniutinngitsut Viili aperaara kina qimussersuanngorumaarnersoq ilimagineraa. Soorunami malinnaalluni ilimagisaqarnartuaannarpoq. Aammami ilimanartorlaqartarami ikattaarami. Ilimanartoqarpoq ukioq manna. Naasaqarsinnaavit? Naamik. Naasaqarnianngilaq. Isiginnaarumaarpagut. Marsip 29-ani Avannaata Qimussersuani sukkaniukkamik Ilulissarmiu Henrik Jensen qimussersuanngorpoq. Pilluarit. Qujanaq. Qanoq misigisimavit? Asuki tassa ilungersornikorujuugatta soorunami oqiliallappugut apissikkatta. Tununniittoq aamma aarlerinartuugami. Aallarninni siulersortaaginnaavikkavit? Naamik, aallarnerluusaleraluarama taava kisianni qujanartumik saneqqutillattaalluni suli pavunga qaarpianut qaqinata siullinngorama tassa utimut tamaat siulliuvunga. Qanoq qatsitsigisumiilereerlutit missaani? Asuki immaqa una qanoq taasarpara una alanngorsuaq naangatsigu taava qummukajaat tulliit suli qaqinagu. Tamangaanniit. Tassinnera taava siulersortaarujoorputit? Tassa siulliurujoor. Ullumikkut ingerlaarnerit qanoq ataatsimut isigalugu oqaluttuarisinnaaviuk? Imaat qanoq oqassuunga. Qiviallakaanartorujuuvoq kingumut. Ukua aamma misilittagartuinnangajassuugami tununniit. Qanoq qanillattorneqartigisaravit aqqutaanik? Tassa saneqqutingajaavittaraluarpaannga ilaanni qujanartumik itigartarami. Qanoq iliortaravit taamatut angutinngittarninni? Avannaata Qimussersuanngoqqaataa kivinneqaravit misigissutsit suut atorpigit? Asuki suliluunniit nassuiarsinnaanngilakka qanoq innerlunga kisianni nuannaarpunga, nuannaartorujuuvoq. Kalaallit Niuerfiat KNI TV-kkut aallakaatitassiortuunngikkaluartoq aallakaatitsinermi aqutsisooqarpoq. Qimussersuartut TV-kkut isiginnaarneqarsinnaanissaat suliangaatsiaasimasoq. Suliaq annertoorujussuuvoq, tassa piareersangaatsiarnerit ingerlapput ilaana, taavalu aamma taannaannaannginnami KNI suliffeqarfissuup una pingaarnertut aningaasaliisuugami aamma saniatigut aamma suliassaqareerluni bannerit qulakkeernissaat taavalu aamma ukua unammersuartut atisaat aamma KNI-p isumagivai tassa qalipaat taakku assigiinngitsut atorneqartartut aamma isumagisimallugit aamma tassa siammasilaartorujussuuvoq taavalu sapinngisamik una ukkanniarsaralutsigu una aallakaatitsinissaq sapinngisamik pitsaassutsimik aamma takutitsilaarnissaq malinnaatitsilaarnissaq tassami sinerissami nalunnginnatsigu Kalaallit Nunaat tamaat malinnaajunneqartuugami allaat aamma nunatta avataaniit. Taamaattumik aallakaatitsinissaq uani pingaartissimavarput suleqateqarluta taavalu atortunik immaqa professionaleqqissaarnik atortoqanngikkaluarluta taamaattorli aallakaatitsisinnaanerput malinnaatitsisinnaanerput pingaartillugu tassa taanna aallakaatissimalluta. Aaqqissuussaq una imaannaanngitsoq qanoq aamma kulturikkut pingaaruteqartigisoq, tapersersorneqartigisorlu. Tassuunakkut aamma qanoq ikiuussinnaanerput, akisussaaqataanerpullu, taamatut iliuuseqarnikkut aallakaatitsisinnaasimanerput aamma qujamasunnarpoq iluatsimmat. Taavalu aamma soorunami assigiinngitsut ilinniarfigivarput aamma uagut imaanngikkaluartoq. Tassa siunissami KNI aallakaatitassiortartunngussasoq taanna siunertaanngilaq. Tassa una uani KNR-ip aallakaatitsisinnaannginnera peqqutigiinnarpaagut akulerunnerput tassuuna malinnaatitserusunneq. Taava tassuuna ikioqatigiilluta aamma KNR-i soorunami ikioqataalluartorujussuuvoq tassani kanalia aqqutigalugu aallakaatitsisinnaasimagamik. Taannalu tamatsinnut aamma ilinniutaannguatsiarpoq arlaannik akunnaattoortoqarpat nooqalu nunatsinni iliorsinnaavugut taava suliffeqarfissuit, suliffeqarfeeqqallu peqatigiiffiillumi allaat tamakku aamma akulerussullutik suleqatigiinnermikkut taanna piviusunngorpoq. Qujanavissumillu Avannaata Qimussersuaq taanna anersaava taama oqaannarluni ingerlanneqarnera taanna ataatsimut isigalugu naammagisimaarnartorujussuuvoq. Ukioq mannalu aaqqissuisut Qimusseq Sisimiut suliaminnik naammassinnilluartutut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianniit KNQK-mit oqaatigineqarput. Ajunngeqaat aamma taakkua qimussit Sisimiut silarsuisut aalakkaallutik pigamik sungajussilluarnikuupput aamma suleqatigiinnerput akornatsinni ajunngitsorujussuuvoq maani. Taanna naqisuusinnarsinnaavara. Sisimiut TV-mit nalunaarut. Sisimiut TV-ani studiami pulaartoqarluni toqqaannartumik aallakaatitsisarnissat septembarip aallartinneraniit ingerlalertussaagaluit kinguartinneqarallarput. Toqqaannartumik aallakaatitsisarnissaq aatsaat aallartissaaq. Pingasunngornermi septembarip 24-ani 2025. Nalunaaqutaq 8.30-iniit qulingiluat qeqqata tungaanut. Aallakaatitsinermi Sisimiuni pisartut, pisussat, oqallinnerit isummersortitsinerillu sammineqartassapput. Sammineqarsinnaasunullu siunnersuuteqarsinnaavutit Sisimiut TV saaffigalugu oqarasuaat 86 43 60 imaluunniit e-mailikkut allagaqarlutit uunga info@sistv.gl. Sisimiuniit nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Maani illoqarfimmi meeqqat inuusuttullu pujortarneruleraluttuinnarnerat innuttaasuniit maluginiarneqarpoq, tamannalu aamma atuarfinniit uppernarsarneqarpoq. Christian Petersen meeqqat atuarfianni atuartuuvoq, 14-inillu ukioqarluni pujortartalersimalluni. Ilagisartakka kammalaatikka ilaarniaannarlugit. Massakkut eqqarsaatigaakku peqqissimisarpit pujortartalersimagavit? Ilaanni timersornermik ajoqutaa. Ulluinnarni qanoq pujortartigisarpit? Assigiinneq ajorpoq. Ilaanni amerlanerusara, ilaanni ikinnerusara. Angajoqqaavit akuerinikuuaat pujortartartutit? Akuerinikuuaat, aasaanngikkuni ukiut akuerivaat. Taava qanoq akissaqartinniartarpigit, nalunngilarput akikitsuinnaanngitsut aamma taakku? Ilaanni nammineq pisisarpunga, taava tunisittarpunga. Christian peqatimi affangajai assigalugit tupa pinngitsoorsinnaajunnaarsimavaa. Ukiormi kingulleq misissuinerit takutippaat nunatsinni inuusuttut 15-inik ukiullit 43 procentii pujortartartuusut. Naallu tamanna 2010-mi misissuineq eqqarsaatigissagaanni 9 procentimik ikileriarsimagaluartut inuusuttut pujortartalersartut suli amerlavallaarujussuarput. Meeraaneruleraluttuinnarnerallu aamma malugisassaavoq. Ilaana. Malunnartorujussuuvoq massakkut inuusuttut ukiut killiartortut pujortartartut. Assersuutigiinnartigu syvende klassimiit, ottende klassimiit kaarsaaraangami affaa sinnerlugit pujortartalereersimasarput. Anitsiarfinni, Anitsiarfissuarmi oqartarnitsitullu qanoq anitsiarnermi. Tusarsaasinnaasarput imaluunniit aamma silami paarsisuusut oqaatiginnissinnaasarput, oqariartorsinnaasarput, fjerde, femte klassit pujortartut naammattoorneqarsimasut. Christianlu inuusuttoqatimi pujortarnerujussuat aamma malugilluarsimavaa. Massakkut pujortartartorpassuupput angajullerni atuartut. Akullernini atuartuni aamma naammattuuisarpit? Nå, ilaannikkasuu. Illoqarfimmimi soorlu immaqa unnukkut aneerlutit imaluunniit arlaannik klubbimiikkaagavit aamma pujortarneq atugaasorujussuua? Suu, massakkut atugaasorujussuuvoq. Pujortartarneq nunatsinni peqqissutsimut akornutaanerpaat ilagaat, nunatsinnilu inuit 57 procentii ullut tamaasa pujortartartuupput. Inuuneqqortussuserpullu eqqaassagaanni nunanit allanit sanilliuffigisartakkatsinniit appasinneroqaaq. Tamanna ilaatigut pujortartarnerup kinguneranik toqujaartarnermik nappaateqalernermillu soorlu kræfteqalersarnermik peqquteqartarpoq. Meeraaneruleraluttuinnartullu pujortartalertarnerat maani Nalunnguarfiup Atuarfiani kisimi malugineqanngilaq. Naammattoorsinnaasarpakka soorlu aamma opgangimi meeqqat pujortaattut. Taava aamma naammattuinikuunngilagut pisiniarfiup silataani taasiniartut. Inersimasumik pisiniaqqussisut. Puussiunittarfiini taamaaliortartut takusarpakka ilaannilu nangartaraluarlugit kikkuusimanerput. Nallinnartorujussuusarput. Naammattoortarpakka kisianni imannak ullut tamaasaanngitsoq. Kisianni ilaannikkut aperisarput Pisiniutilaannga cigarettit naamik uanga atigartiinnartarakkit. Tassa aperineqartarsimagaluarputit, meeqqat qassinik ukioqakkajunnerusarput? Ilai inuusuttuarisarunarput, ilai immaqa ilai apersortinneqanngitsut immaqa. Eqqaamasakka malillugit immaqa qulingiluit qulit akornanni aamma takussaasarput pujortartut. Taavalu aamma inuusuttunut ingiaqateqarlutik, immaqa inersimasumik naapitaqaleraangamik tunniuttarlugit taavalu qaangiukkaangat tigoqqittarlugit malugisarnikuuakka taamaattut. Allaat Facebookikkut takusarpakka filmiliarisimallugit ikkukkaat kommenteerisarput, ajoralugu kisianni malunnartarami soorlu ornikkutsigu meeraq oqarfigiartorlugu naamik pujortarnak sussaqanngilaatigut, oqaasissaqanngilagut nammineq una pujortarniartoq. Imaappoq immitsinnut sussareqatigiikkunnaarsimavugut inuiaqatigiit. Akueriinnartunngorsimavarput tassa ajunngilaq pujortarniarli. Ilinniartitsisullu atuartut pujortartalinnginnissaat kissaatigisorujussuugaat. Taamaattorli angajoqqaarpassuaqarpoq meeqqami pujortarnissaannik akuersiinnarnikunik. Isumaqarpunga sianiinnaarnartorujussuusoq angajoqqaajulluni akuersissagaanni. Aamma tupinnanngilaq inuusuttuaraalluni ussernartorsiorusunnartarpoq. Kisianni angajoqqaat aalajangiusimajuaannartariaqarpaat qitornami pujortannginnissaa pissutigalugu ila timivut peqqinnanngilaq. Suli timertik qarasartillu inerinneqanngitsoq pujortarnissaanut akuerigunikkit ineriartornera akornusersinnaagammikku. Ajorpoq, naatsumik oqaatigalugu ajorpoq, pissusissaminiinngilaq. Tassa pisariaqaraluarpoq meeqqat atuinnginnissaat taama ukiukitsigalutik. Suna peqqutaasoraajuk taama ukiukitsigisut pujortartaleriartornerat? Isumaqarpunga ullutsinni meeqqat nammineerpallaartut imaluunniit susassaqatigiinneq. Uanga nammineerlunga inersimasutut illoqarfimmi takunnikkuma oqarfiginissinnaasaraluarpunga kisianni meeqqat sussarinngilaannga. Tassa susassaqatigiinneq annikillisimavoq taavalu immaqa meeqqat nammineerpallaarput. Nammineq imminnut paarivallaarnera, imminnut isumagivallaarnera kingunerivaa taamatut inissittoqartarnera. Uanga isumaqarpunga ungasissut isigalugu meeqqamut ineriartornermullu, inersimalernermullu peqqinnginnermut ingerlanerup ilutigigaa. Peqqinnannginnami ingammik puai eqqarsaatigissagaanni kræftimullu. Tassa nalunngilarput sikaritsi peqqissutsimut ajoqutaasartoq. Eqqarsaatigisarpiuk taamatut inuusutsigininni unitsinnissaa? Unitsikkujuttaraluarpoq. Kisianni unitsinnaavernertarneq. Soormita? Pujortuulaarnanga pujortartaa. Maani atuarfimmi akullerni atuartut tupa annertuumik samminikuuaat. Taassumalu kingunerisimavaa meeqqat pujortartartut ikililaarsimanerannik. Tupallu sammineqarnerunissaa aamma kissaatigineqarpoq. Tassa isumaga malillugu uteqattaarneqartuartariaqaraluarpoq pissutigalugu ukiut tamaasa trin 2-mut nutaanik takkuttoqartarmat meeqqanik. Atuarfiullu aappaanut tassa Minngortuunnguup Atuarfianut pilaariarutta. Atuartut pujortartaliartarnerat maani aamma takornartaanngilaq. Atuarneq aallarteqqaarmat maluginiagaqarsimagaluarpugut, taamatut amerliartortut. Taavalu ajornartorsiutaanera annertusiartortoq. Taava kisianni tassa paasisaqariaratta iliuuseqapallassimavugut, atuartut angajulliit ataatsimoortittarneranni ataatsimiissutigalugu. Ilaatigut atuartut angajulliit sikaritserniartalerlutillu pisimagaluarput. Kisianni taanna unitsipparput. Paasisaqarniariaratta. Atuartullu pujortartarnertik atuarnerminnut aamma akornutigisarpaat. Ilaatigut tiiminut immaqa inortuissutigisinnaasarpaat pujortariarsimagaangamik, tassami atuarfik qimallugu aatsaat pujortarsinnaasarami. Taamaammat immaqa kingusinaarlutik ilaatigut takkussuuttarput. Kiffaanngissuseqarpugut ila uagut nammineq, uanga isumaga malillugu, uanga nammineq iluarisanni inuiaqatikka siunnersorsinnaannginnakku kisianni pissusissamisuunngimmat eqqartukulanerusariaqarparput. Eqqartornerusariaqarparput. Allatulli ajornartorsiutitulli ilumoorami ukiut killingaluttuinnartut pujortartut maani. Kristiallu peqatiminut siunnersuutissaqarpoq. Pujortartanngiinnaq misilittagaqanngilaq pujortanngiinnassap. Meeqqat inuusuttuaqqallu pujortartalinnginnissaat anguniarlugu Namminersorlutik Oqartussat ukiut tamaasa klassi pujortarfiunngitsumik taallugu unammisitsisarput. Pujortartarnerlu sapaatip akunnera tulliani aamma sammeqqikkumaarparput. Ullut 14-it matuma siorna aallakaatinitsinni sammisatta ilagivaat meeqqat kinguaassiutaasigut atornerlunneqartarnerat. Tamatuma kingorna anaanat ilaat qisuariarpoq. Meeqqamik atornerluisoqarsimatillugu pisortat pilertornerusumik sukkanerusumillu sulissussisariaqartut. Anaanaq kisimiittoq panimminillu atornerlugaasimasumik qitornalik naapipparput. Kiinnguaq Enoksenip pania nukarleq maanna 11-nik ukioqartoq, 2011-imi decembariugaa arfineq-marlunnik ukioqartoq, kinguaassiutaasigut kanngutsaatsiliorfigineqarsimavoq. Soorunami inuttut, angajoqqaatut inuttut nakkarnaqaaq. Kiinnguup pania angajulleq taamani 10-nik ukioqartoq nukkanilu tukkunikuullutik angerlaramik anaanaminut oqaluttuarsimavoq nukkani kinguaassiutaasigut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasoq. Kiinnguaq ingerlaannaq politiinut saaffiginnissimavoq, arfininngornerummalli oqarfigineqarsimavoq ataasinngornermi saaffiginneqqissasoq. Taavalu chokkeqqanerup iluatini nakorsiutinngitsoorlugu. Ataasinngorninngormat politiit suliassaq tiguaat. Kiinnguup paasinninneratut pisimasoq pillugu paniata politiini apersorneqarnissaani inunnik isumaginnittoqarfimmiit peqataasoqartussaasimagaluarpoq. Tutsaqartoqaranilu aamma takkuttoqanngilaq. Taava politiip nammineerluni kisimi arfineq-marlunnik ukiulik apersorpaa. Sisimiuni politiit pisortaat Johan Davidsen oqarpoq kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortoqarsimatillugu meeqqamik apersuinermi nalinginnaasumik inunnik isumaginnittoqarfimmiit peqataasoqartartoq. Erseqqissarluguli aamma suliassap qanoq annertutiginera meerarlu qassinik ukioqarnersoq apeqqutaallutik imaluunniit isumaginnittoqarfimmeersut allanik suliaqartillutik periarfissaqanngikkaangata apersuineq politiit kisimiillutik aamma ingerlassinnaasaraat. Kiinnguup pania maanna 11-nik ukioqarpoq. Kanngutsaatsuliorfigineqarneratalu kingorna ikiorniarlugu arlaleriarlugu tarnip pissusaani oqaloqatigineqartarsimavoq. Arnaali isumaqarpoq ikiuiniarneq annertunerusariaqartoq. Aqukkuminaallisorujussuuvoq, akerlioqqajaavoq soorunami. Inupiluaqqatut pissusilersulerluni pisiniarfinni tillinniarneq, uannut aningaasanik tillinneq, cigarettinik tillinneq. Meeqqat ikiaroortartut aamma ilagisalersimavai. Tamakku saniatigut niviarsiaqqap angerlarsimaffimmini iliuuserisartagai arnaata oqaluttuarai pigisani nutaanut allaat ilanngullugit aserorterusaartarsimavai. Illup iluani sumut tamaanga titartaasarluni arnaata oqarneratut assai uniffeeruttarlutik. Tillikkuni aseruiguni qannartaarannguaq aatsaat eqqissiallattutut pisartoq. Ila nilliaateqarpoq ikioqqulluni. Niviarsiaraq aamma qinngarijumikkaminut ingammillu angutinut ajortussarsiullaqqissunngorlunilu akerlilersuiniallaqqissunngorsimasoq arnaata oqaluttuaraa. Misigissusai tamarmik sakkortusiartorput. Taavalu akeqqersorsinnaanera anaanaminullu ataqqinnissinnaanera annikitsuararsuulluni. Kiinnguup pania ikiorniarlugu ukiut marluk matuma siorna suliaq aallartippoq. Ilinniartitsisut, tarnip nakorsaa, inunnik isumaginnittoqarfik, angerlarsimaffimmi ikiorti Kiinnguarlu suleqatigiillutik iliuusissanik oqaloqatigiittarsimapput. Kiinnguarli suli misigisimavoq panini ikiorneqarnerusariaqartoq. Oqarfigineqartarlunga allaat katsorsartereernikuugavit iluamik ingerlallualereeravit pisariaqanngikkaluarpoq, qinnutigalugu ila aflasternissaaluunniit, støtteqarnissaaluunniit, tamakku qinnutiginikuugaluarpakka, ikiorneqarnissaa ilungersorlunga isumagigaluarpara. Kiinnguaq paniminut isiginnaaginnarusunnginnami ikiuukkusoqaluni oqarpoq. Aallaqqaataani pisut pineraniit inuttaa malinnaaffigalugu ikiorlugu kaammattorlugulu. pisimasinnaasuugaluarpat tassa. Immaqa oqinnerusumik massakkut inuuneqassagaluarpugut. Meeraallutik kinguaassiutimikkut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasut ikiorneqalertunngikkunik peroriartornerminni ingammillu inersimasunngulernerminni kingunerluutigisartagaat Kiinnguup nammineq aqqusaareersimagamigit neriuutigaa panimit tamakku aqqusaassanngikkai. Kingunerluutissai nammineerlunga uanga nalaataarereernikuugakkit. Annilaangatigaara suliarineqajaanngippat imaluunniit katsorsarneqajaanngippat aallunneqajaanngippat taama meeraavallaartigaluni imaassinnaasoq atornerluinerit ingerlaqqittut. Pilertornerusumik ikiuisoqartarsinnaanera pillugu kommuni attaviginiarsimavarput ulapputeqarpallaarnerli pissutigalugu kommuni matumunnga ilanngutassiamut peqalaanissaminut piffissaqarsinnaasimanngilaq. Kiinnguaq Enoksenip ernummatigaa panini inersimaleruni namminermisulli ajornartorsiutinik imaannaanngitsunik aqqusaageqarnissaa Kiinnguarmi nammineq meeraagallarami kinguaassiutimigut atornerlugaasimavoq. Meeraanerup nalaani kinguaassiutikkut kanngutsaatsuliorfigineqarneq Kiinnguaq Enoksenip marloriarluni misigisimavaa. Angutini marlunninngaanniit atornerlunneqarlunga piffissaq immikkoorlutik. Inuusuttuaranngulereersoq aamma kanngutsaatsuliorfigiteriaraluarpoq. Eqqaamanerlunngikkukki arfineq-pingasut inuit kanngutsaatsulioriaraluarnikuupput inuusuttuaraaninni. Kinguaassiutinut kanngutsaatsuliortut iliuuserisartagaattut Kiinnguaq qunusaarneqartarsimavoq kimulluunniit oqaluttuassanngitsoq. Nipangersitaanikuuvunga. Oqaatigineqarnikuunngillat. Inuunerma sinnerani nipangersimasussatut imminut inissinnikuuvunga. Qununeq annilaanganerlu Kiinnguup sivisuumik toqqortaralugit inersimasunngoriartorsimavoq kingunerlutsitsisimallunili. Imerajuttunngorlunga, ikiaroorniartalerlunga meerartaareernerma kingorna. Taavalu aappariinnerliornerit, qanoq, tatiginnissinnaanera annikitsuararsuuvoq inoqatinnut. Imigassamik ikiaroornartumillu atornerluisunngorneq Kiinnguamut oqitsuinnaasimanngilaq aalajangerporlu imminut ikiorniarluni. 2003-mi, 6-imi, 12-imilu katsorsartittarpoq. Taakkulu saniatigut inuttut ineriartornermut pikkorissarnerit arlallit, familiebehandlingit arlallit, familiehøjskolilu aqqusaarsimavai. Ulloq manna tikillugu suli inuunera aallullugu suliarivara imaaliallaannaq aaqqittoqarsinnaannginnami. Katsorsarneqartarnini ullumikkumut iluaqutigilluarsimagaluarlugu Kiinnguaq suli akiugassaqartuarnerarpoq. Qamani nipangersimatitaareernerup kingunerluutipilui, imaaliallaannaq katanneqarsinnaannginnamik inuunermalu sinnera ikilerneqarnikuullunga. Ilorraap tungaanut ingerlalereernikuugaluarluni suli ilaatigut taarsiortarnerarpoq kisimiissinnaasarani sorusussuseruuttutut misigisimasarluni inuttullu nakkaqqasarluni. Kisianni tunniutiinnarnanga sapinngisara tamaat massakkumut tikillugu angusakka kusageqaakka uanga inuttut nammineerlunga. Kiinnguaq 2012-imi imigassartorunnaarpoq piffissalli ilaani ikiaroornartumut nakkaannaqqajaasinnaasarluni. Immaqa qannartara eqqissitikkusullugu kisianni tassa sapinngisara tamaat ingalassimaniarsinnaasarpunga. Tunniutiinnarfeqarsinnaasarlungalu ilaanni. Amerikkarmiut isaasalerlugu mitaarfiat Sisimiunut aamma apuutiinnaqaaq Halloweenertullu timersortarfimmut alakkarterpagut. Nipilersukkanik appisimaartartoq DJ Miau Thailandimi diskotekimi DJ-isarsimasoq appisimaartoralugu tallimanngornerup unnukkuani Halloween Party Sisimiut timersortarfianni ingerlanneqarpoq. Takkussimasullu mitaartutut atisalersorsimapput kiinnamikkullu qalipassimallutik nuannattunnguuppullu. Halloweenip nalliussineqartarnera pillugu paasisassarsioraanni nittartagaq kristendom.dk tamatumunnga allaatigisaqarpoq. Halloweenertarneq USA-mi taallaveqarpoq. Nalliussineqarneranilu ilaqutariit tamarmik græskarimik kiinnatut ilusilersukkamik illumik saaniititaqartarput, igalaamilluunniit saaniititaqartarlutik. Ileqqorineqartarpoq meeqqat atikkersorsimallutik matumiit matumut angalaartarlutik, kasuttoraangamillu oqartarsimapput trick or treat. Isumaqartittarpaallugooq mamakujuttunik tuneqqusut imaluunniit ersikkumisaartitsiniartut. Meeqqallu mamakujuttunik tunineqanngikkunik uteqqissapput ersiortitsillutillu. Aammalu isumaqartittarsimavaat toqoreersimasut uteqqissasut inunnillu akiniaallutik. Halloweeni USA-mi nalliussineqaraangat meeqqat inersimasullu peqataasarput ersikkumisaartitsinissarlu siunertaralugu naatsorsuutigineqartarpoq peqataasut tamarmik atisalersorsimasassasut. Halloweeni tamatigut oktoberip 31-inngoraangat nalliussineqartarpoq. Ingasattajaartumik upperinninni malillugu oktoberip 31-ata novemberillu aallaqqaataata unnuaa tassaatinneqartarpoq toqoreersimasut inunnut ersisaariniarlutik takkunnissaannut piffissaq ajornannginnerpaasartoq. Halloweeni pillugu allaatigisami oqaatigineqarpoq Halloweeni kristumiussutsimik upperisaqarnermut toqqaannartumik attuumassuteqanngitsoq. Halloweenilli nalliussineqartarneranut ileqqutoqqat aallaavigineqartut kelteritoqqaneersuupput. Kelteritoqqat tuluit nunaanneersut Halloweeni ukiumi nutaami ukiortaarsiutigalutik nalliussisartagaasa siullersarisarsimavaat. Katuullit oqaluffiata piffissap ilaani novembarip aallaqqaataa ullutut illernartutut inississimavaat, oktoberillu 31-at taasarsimavaat All Hallows Eve, tassalu taanna kingusinnerusukkut Halloweenimik taaneqartalersimasoq. Sisimiormiut Halloweeneramik ilarpassui atisalersorsimallutillu tanissimapput, soorunami tamarmiunngitsoq. Akornanniipporli isaasalerlugu akikinnersiugaralugit atisalersorsimasoq. Timersortarfik atorlugu Halloweenertitsineq aatsaat misilinneqarpoq. Aaqqissuisunullu paasiniarparput soqutigineqarluarsimanersoq. Soqutigineqalaartorujussuuvoq, taanna malugaarput, aamma allamik misileerusulluta innuttaasunik neqerooruteqarluta taamatut aalajangerutta misiliiniarluta. Soorlu mitaartunik aliikkusersuisitsillu immaqa taama oqarutta. Taava Halloweenernissaa taanna iluatseriarmat taamatut iligatsigu. Alutornartorujussuuvoq aamma pinnersarluariaratsigu halli ilua qullilersorluarlugulu alutornartorujussuuvoq. Ilaqutariinnut tamanullu ammasumik unnussiuaartitsisarneq peqatigiiffiup aningaasaqarniarneranut iluaqutaalluartartoq erinarsoqatigiit Sikkersut misilittagaqarluarfigilersimavaat. Oktoberip naalluinnarnerani arfininngornermi ualikkumiit unnuup tungaanut inuppaalussuit katersortarfimmiipput erinarsoqatigiit Sikkersut assigiinngitsunik sammisassaqartitsillutik katerisimaartitsineranni. Taamaattut aalakoornartortaqanngitsut akuttunermik, taamaammat uagut erinarsoqatigiit aalajangersimavugut unnummi tassani taamatut ingerlatsitsiniarluta. Ilaqutariinnut taanna amigaataagami, taamaammat uagut taanna pilersaarutigisimavarput ilaqutariinnut ataatsimoortitsineq taanna siunertaralugu. Erinarsoqatigiiugamik soorunami akunniliullugu erinarsullattaartarput. Sikkersut arlaleriaqalutik katerisimaartitsinernik taamaattunik maannamut ingerlatsisarput, kikkulluunniit akileeqqaaratik iserfigisinnaasaannik imigassartaqanngitsumillu katerisimaartitsinerusarmat meeqqaniit utoqqarnut peqataaffigineqartarpoq. Soqutigineqartaqaaq malunnarpoq, inuppassuit ilaqutariit amerlasuut tappikaniittut. Piumasut mikrofonimukariarlutik quianarsinnaasunik oqaluttuarput. Tunisoriallartoq taanna qimmersua tassanngaannaq allarami. Qangami tassa taakkua arsakorsuit, tassa pissaarsuutit arsakorsuit. Pujuassaliinnarlugit uanga tassunga kappukkama. Annaliup takulaartoq tuppassammat, nunamut tuppassammat sulilu naanani. Ingerlangaatsiarluni. Ingerlangaatsiaqqaarluni naasimagamiuk. Kingumut qivialeriassartoq. Anarujorujoq. Anileriallaramigooq aataga. Pujoqqatarpoq. Sunaaffa taanna aqut ingerlatitsisuni nannut amianik neriorsorneramiuk kalaallit illuanut apuussinnaappani. Taassuma una neriorsuarluta upperigaaramiuk kalaallit illuanut apuussimavaa. Katerisimaartitsineq aamma peqatigiiffiup aningaasanik katersuiniarfigisarpaa. Nerisassanik allanillu tamussiutassaqqissinnaasunik tuniniaasarnertigut aningaasammi atorfissaqartilluartarpaat, soorlu siusinnerusukkut Islandimiissimapput. Aningaasallu katersortakkatik katerisimaartitsinerniit taamaattuniit ilaatigut pissarsiarisarpaat. Assorsuaq, iluaqutaasaqaaq, taamatut oqaatigisariaqarpoq. Aap. Soorunamilu kalattuunik qitittoqarumaguni pattagiartuat appiinnartarpoq. Taakkuupput unnuk manna Sisimiuniit tusartitassaatigut. Unnussiorluarniarisi. Unnuk manna Sisimiut TV-minngaanniit sammisaqarnissatsinnut isiginnaarluarisi. Unnuk manna inuusuttunnguanik Niviaalunnik pulaartoqarpunga. Inuusuttoruttortut, qiimaleruttortut. Tassa pisimasoqarnikuugami taanna uterfigiumaarparput pisimasoq aallakaatitsinitta ingerlanerani. Siullermik tassa tikilluaqqussavara Maarit, Maren Jensen, taava Paninnguaq Petersen, taavalu Pilunnguaq Ajaaja Olsen. Hej. Tamassa. Siullermik aperilaarlassi tassa Aasiannukarsimagusi, Rock Festivalimukarlusi, uffalu maani aamma nipilersortoqaruttortoq nuannerunaavissunik, soormi taava una, Maarit? Suu, nalunngilakkaluarlugu maani nipilersortoqalersoq. Taava uanga Aasianni rockernikuullunga aamma ukioq kingulleq. Tassa unissinnaajunnaarpunga Aasiannukarnissannut. Taavalu Pilunnguaq kammalaatera qaa, qaa taamaallugu ilaasa arlaannik aqqutissarsiorta. Namminerlu aamma maani koncerterusukkaluarluni isumai paavataalerlutik. Taava tassa aamma nipilersortussat nuannerunarsuarlutik taamanna aalajangernerput peqqutaagunarpoq. Tassa imaappoq siornatigut siullermik misilerorsimavoq Aasianni Rock Festival. Suu. Uerisimavutit? Uerisimavunga assut. Nuannernermut. Taava kammalaat qanoq, Pilunnguaq? Isumakka paavataarnikuupput, 2.G-ratta taava 1.G intrortittussaallutigit koncerteqartussaallunilu maani. Taavalu Aasianni kammalaatiga 18-iliilersoq. Aamma qaaqqusimmat pileritsakujulluunga isumakkalu paallutik kisiannili ukiareermat nangaakujulluunga. Pileritsariarmat allagarsiivimmik tukkunikuusoq asuli isersimaarluta. Allagarsiivikkut Sisimiut allagarsiiviani takoriasaaramiuk ilaasussarsiortoq. Allaffigigamiuk. Ilaasavit? Qaami marlunnik. Pissiliiniarit. Taava tassa ataasinngornermi aalajangerpugut tallimanngornermi aallassalluta. Peqqissiminngilatit? Rockernerput peqqissimissutissartaqanngilaq. Aa. Nuannivataarpoq angalanertaa. Aa. Pissanganaqaaq. Suu, taanna uterfigissavarput. Taava Paninnguaq illit, qanoq ilillutit aamma soorunami aamma Aasiannukarpit? Hockey-mut ilaanikuuvunga pingajussaarpunga ukioq manna. Taava ukiut qulit qaangiupput siullermeerlunga ilaaqqaarpiarama. Aappassaani eqqaamanngilara qanga ilaanerlunga. Taava Inunnguup aapparma nuannarisanik appisimaartussaagami Rock Festivalimi ukioq manna. Taava pilerisuttorujussuugami ilaarusulluni. Taavalu aqqutissaqarnata aavarnissatsinnullu pilersaarluta. Taava uanga aqqutissannik assumarsarama taakkungarusullunga Inunnguup nuannarisaa tusartikkusullugit. Inunnguup misiginnikuunngimmagu misigitikkusullugu. Taava Allagarsiimmi aamma takuagama ilaasussarsiortoq. Inunnguamut takutillugu Inunnguaq pilerisussuataarami. Inissarsiulerama Facebookimi allallunga unnuiffissaqaraanni taakkungarusullunga. Kammalaatiga allakkami aggeqqusilluni. Inunnguamut takutikkakku ingerluni Inunnguaq pilerisuleraanni. Taava Inunnguup saanerfigigamiuk taanna ilaasussarsiortoq inuit marluk inniminnerlugit. Taavalu ataatani oqarfigisimallugu Aasiannukartussanngortugut. Taava aavarnissarput ataasinngornermiisussaagaluarami marlunngornermut kinguartipparput, ataasinngornermi atuaqqaartussaagami. Ataataava akuersaramik rockeriarpugut inissat aqqutissarlu isumannaarmata. Rockimullu netbankikkut bilitsersilluta. Tusarnaakkasi peqqissimissutiginngilasi? Nuannisavataarpugut uagut. Aamma nuannerami Inunnguarlu qimassanata aallartilaaginnartut hallimukartarluta. Tusarnaariarluta. Maarit kikkut ukioq manna tusarusulluinnaqqissaarsimagakkit? Tamaasa kisianni oqaannassaaq immaqa Rockstone-sikkut taakkua. Assut taakkorusussuarlunga Aasiannukarama. Taava nuannisaarsuarluta imigassamut uagut atuinngilagut kammalaatigalu. Taava kisianni nammineq tuniserusuttut tunisisarput. Putumanngilagut imannak soorlu nuannisaaginnaavippugut iggiarullutalu. Qitittarpisimi? Ilaanna. Paninnguaq illit kikkut tusarnaarusunnerpaasimagassi? Immaqa uanga Uffe Fleischer tusarusunnerpaagaluarakku. Taava kisianni appikkami uannut ilisarnarfianngitsoinnangajavisi. Ilisarnartuartaraluarpoq. Kisianni ikinnerupput taakku. Taava tulleriikkut Rockstonesikkullu iluamik ilisimannginnakkit Inunnguup nuannaarsuarami. Sunaaffa nuannersuarami. Nuannivataarpoq. Illimmi? Maarannitut tamarmik taava kisianni Rockstonesikkut assut nuannerunartillugit. Qanoq ippa maani tusarnaartitsisarnermut sanilliullugu Aasianni misigissuseq qanoq ikkami? Qiarusukka. Nuannivataarpoq. Assut. Maarit? Uanga misigissimasara soorlu ila inuit koncertertoqaraangat soorlu qitilaarlutik imaluunniit nuannaarlutik. Ilai uninngaannartutut ittarami soorlu tusarnaarusaaginnarlutik. Taava Aasianniikkatta kikkut tamarmik nuannaarsuartut, qitittut, pississaartut. Taamannak. Kaajani siallersoq. Angerlarpugut tassa paajani manna. Nippoqqutalluta suna tamaat. Paninnguaq taakku aappamik peqqissisimanavianngilaq taakku tusarnaarusuttani. Suu. Tunngatillugu. Tallimanngornermi tusarnaarluta aqaguani iterma aperigakku nuannisarsimanersoq, nuannisarsimanerarpoq. Sapaammi aamma aperigakku. Aperlattaartarakku ulloq qanoq iginera nuannisarnersoq. Aatsaat misileeriarmat. Ajunngilluinnarpoq. Takuat kisianni Aasiannukarnersi aamma immikkut tikilariarutsigu tassa umiatsiamik, umiatsiaaqqamik avannamukarpusi. Qanoq ippa? Pilunnguaq? Sillimaffissaqarnaqaaq. Tassami. Ila, ilaaffiginikuunngisaannarlugu. Nalullugu umiatsiamik suut. Tassami soorlu ajutuuleraluarutta soqarpa, annanniutissaqarpa ilagut. Taava. Maara peqaratta fløderetsinik arlalinnik tassami ekstranik ataatsinik aamma peqaratta. Maara atortippara namminerlu fløderetseqarlunga. Taava siullermik maanngaanniit Sisimiuninngaanniit Aasiannukaratta arlaliulluta fløderetseqarpugut, taava uteratta maarallu marluinnaalluta fløderetseqartuuvugut. Avannamukarnersi arlaannik soorlu sila ima qanoq ippa? Sarfarpoq, tuttaaqqaagut aamma, qitigut tamaasa sannerlutik. Ja. Kisianni tassa taanna aqqussua Aasianni misigisassinnut taamaakkaluartoq ajunngilaq. Suu, ornitarpoq apuuffigigatsigu. Rockeratta nuannisaqaagut. Qanormi illit, Paninnguaq, misigaajuk taanna Sisimiuninngaanniit Aasiannukarnersi? Sisimiuni Aasiannut, Aasianniillu maanga naleqqiullugu Sisimiunukarneq, Aasiannukarnerput ajunnginneruvoq. Uternerput sussaanngilaq. Tassa taanna immikkoortuinnarami. Suu. Isernu aamma taanna pillugu maani aamma isersimasoralarpassi tassa. Aasianninngaanniit kujammukarassi ima, silalu imaat pitsaavallaannginnami. Ingasammi Attuminngaanniit maanga. Taanna Aasianninngaanniit Attumut aamma ajunngitsumik. Attuminngaanniit maanga naleqqiullugu ajunnginneruvoq. Tassa imaakkami Aasianninngaanniit Attup tungaanut nuna iluatigoornerugami. Angalasartut eqqarsaatigalugit. Taamaattumik imatorujussuaq alami ajorpoq. Kisianni tassa Attuminngaanniit Ikerisassuarminngaanniit anillakkaanni taanna Nassuttuup paavata tungaa ammanermiikkami, marpimmut ammagami. Tassani aalangaatsiarsimagami. Maari, illit qanoq misigaajuk? Taanna eqqartulaassagutsigu ammanerani aalaleruttortoq. Misigisaq imaannaanngeqaaq, aamma puiunaatsorujussuuvoq. Tassami mallisioratta assut. Umiatsiaat ingerlaqatigiit tallimaagatta. Taava mallernerani taakkua umiatsiaat tarriivittaramik. Sussaanngilaq tassami ilaasuulluni ilagullu tassa tammissaaginnaavilluta taamanna pigatta. Taava pisut eqqaassagaanni uku immamiittukassaagamik marluullutik uanga tamaat isigaara. Tassami uanga aamma immamut tukkaluarlunga. Tassa angallatit ingerlaqatigiit tallimaapput. Taava ilissi tassa immikkut taamatut nalaataqarpusi. Malli ilaannut tigutittuarunaraluarpusi, tigutittuaraluarassi. Suu. Tassa isiginnittuni ilaagama. Qanorpiaruna pisoqartoq tassani sekundit taakku iluanni? Imaat mallinut qaqereerluta Maarat imaattoq. Tunum imatut issiagaluaratta taava balancelulluni Maarammut oqapajaarama balancelukkutta tassami tunnerloqattaassaagut. Taava Maarat uunga tankimut ingikkami akeqqissaanut. Tunumullu sammilluni. Qaqereerluta mallimut allat takkukkami portunerulluni. Taava suaarami qanormaa ila. Aana malissuaq allat aggertut tassami. Taava aquttup tunumut qiviaqqataalluni aquullu imatut paariunnaarunarlugu. Taava aqqutissagaq isigalugu unalu eqisimaarlugu. Tassanngaanniit suaarpunga. Aamma suliarpugut ingerlaannarlu oqaaseqanaasoq imaasilluta. Tassa puusingajalluta. Kapputtuusillusi taamatut 90 graderimik puusingajaavikkassi? Puusingajaavippugut immappu aamma umiatsiaq. Taavalu imatut eqisimaaraluaratta taava uanga sinaaniikkama uunga nakkarfissaq qanittuararsuullugu. Taavalu taava imatut tunuliaratta una ikigussaarluni imaanut pereersoq orange takusimallugu atallaarsuakka. Angumerissanasoralunga tigusimagaminga. Taava nusoriarmanga aamma uanga immaqa iluaneeqataallunga makku tamaasa immami najoqqaallunga. Tassa eqqarsalereerlunga pusilerpugut, pusikkutta eqqissisimaniarsarissaagut. Taavalu aallannginnermi maluginiakkakka umiatsiaq soqarpaa, issiavigut flamingo puputtasinnaasut. Taavalu puttaqussuaq ataaseq. Pusikkutta tassa taanna ingerlaannaq tiguniarlugu eqqarsarlunga ilaasullu tamarmik tassunga katersuuniarlugit. Saniatigullu paarillugu Paninnguaq. Oqorsaataalu tamaasa angittut kavaajaat tigullugu, tigummillugu. Tassanngaannaq qanoq ileriasaarnerpunga immaqa iluaniillunga najoqqaareerlunga anersaarusukkaluarlunga ilaa. Immaqa meeqataaginnaruma anersaanngitsuussagama aamma. Malli sakkortunermik. Taava tassanngaannaq kavaajaat tigoriassariarlugu qaqippara illuinnannik tankeqarsullugu natermut igillugu. Assut isigalugu taama pisoqarnera. Tassami uanga isigara tamaat qaqinnera immamiittut. Misigisaq tassami eqqaassagaanni uannut puiunaaqaaq. Suu, tassa aamma isigigassi tassa oqarpunga naamik ikku ajorput. Qujanartumik tassa taakku sekundit iluanni tupinnaannartumik makeqqikkassi. Sioqqullugu illit, Pilunnguaq, aamma arlaannik tussiarsimagunarputit? Suu. Aqqutaajuna mallernermik suna tamaat qiviagaq qaarmat avannerlunilu nakoq qanoq sakkortutigisinnaanersoq. Imaat. Qinuvunga tassami ila isigineqartuaannarattami qinuvunga. Taava qinoreerlunga paarineqaqqulluta, ikiorneqaqqulluta. Illoqarfimmi sanaasoq iggiarlutsigalugu atorpara. Tamaat iluamik naanngilara kisianni unartaa eqqarsaatiginerugakku taanna malli qaartagaarpaa uanga uniffiga. Taakkua pereerlugit minutsit qaangiummat tassami. Tassanngaannaq ajutoorpugut. Taamatullu ajutuunngilara taava Maara oqarami livsfarligimik angalasugut. Taava isigeriarlugu assuisaatigut ajussanngilagut. Taava tassanngaannaq pisoqarpoq. Ajornerusumillu pisoqarani. Tassa isigalusi ingiaqataasuulluni imaannaannginnami illit Paninnguaq taamatut erfariutikkaluarputit. Sekundialuit iluanniippoq. Qanoruna pisoqartoq? Malli takkuttoq isiginnginnakku uanga taassuma nalaanniikkama takkuttoq issiavimma nalaani. Suaarmata tusaavara taava igeriussaagama tingigama immamut eqqaamannginnakku ilaa. Taamaallaat eqqaamallugu immamiilereerlunga. Sukkasuumik eqqarsarlunga qanormi iliussaagut tamatta immaqa nakkarpugut, toqulerpugut. Taava uillunga isigilerakku ersarluataartut isigisara Pilunnguup taakku 30-anni orange. Annassasoralunga tigugakku sunaaffa tigusimallunga taava immitsinnut nusukkatta puusissimanata umiatsiaaqqamut ikeqqillunga. Seeqqummerlunga natitaani umiatsiaaqqap imigassukuuttuioragara qingakkullu isaasoq tamarmianiagamikuullutik. Pilunnguarlu oqalulluni qujanaqaaq tigugakkit annappakkit. Uangalu iluamik nikissinnaananga Inunnguullu Pilunnguullu eqitaartorlunga pigaanga annapputit oqaluullunga. Taavalu aquttarpoq oqalulluni qujanaqaarmi tigugit annappugut. Issiavigisannut uteqqugaluaraanga nikuissinnaananga iluamik nukissaqarnanga niukkattalik timerasajorujuuttuinnaq. Qasseriaqarfiginerpaanga ingeqqullunga. Taavalu Inunnguup kivinniarsaralunga nikuitinniarsaralunga. Nukissaqannginnerarlunga ingikkallarlunga. Inginnissannut. Nukissanikkunarama ingikkiartorama. Tassani ilaariarlungalu nooqqummanga aamma nuullunga. Ini taava asseqqagami saava. Taqqamunga iluanut nuukkama. Iluamik nikorfasinnaananga. Taqqamaneeruusaarlungalu eqqarsaateqavataarlunga ilumut annappugut. Immamiippunga qanoruna ilisugut tamakku. Iluamilluunniit qiviagaqarsinnaananga isigisakka tusaasakka uaninnguamiillutik eqqarsaateqavataarlunga. Taava naluara qanoq sivisutiginersoq Inunnguakkut aquttarpullu qiviarakkit isigigaannga. Aquttarpoq raatiukkut oqalulluni sunaaffa isumaqatigiittut Taakamut nuussasunga. Taava aatsaat tassani qialerpunga qaqereerama qianngivillunga. Isumaqaraluarama timera tamarmi immamiittoq. Niukka immamiissimanngillat, timera maanga killillunga immamiissimallunga. Taava Inunnguaq aamma oqarama aamma ikissasut Taakamut. Naaggaartoraanni. Qianerulerama ilumut nuussaatit. Eqqarsarlunga erligalugu ajortumik pisoqaqqeqinammat. Naaggaartoraluaq. Nuunnianngikkuit nuunnavianngilanga. Taava angaalerami aatsaat. Taseralimullu pigatta. Sunaaffa aamma ilakka nuunniartut. Ilagut. Tassani nuuppusi qujanartumik arnat tassani ingeqataasut tamarmik tassunga Taakamut nuupput. Suu. Pilersuisup Taakaanut. Suu. Qujanarluinnartumik. Inunnguaq nuunngilaq ikereersunga piumaginnaarami. Aquttarpunga marlooqatiginiaramiuk tassani. Paariariarlugu mianersoqqoriarlugu ilumut pulagama. Kuffertera tigusimariarmassuk aatsaat panertunik taarseeriarlunga. WC-tikkuariarmassuk merianngulerama assut aqquterput isigiunnaarakku. Meriarsuataarama WC-mi meriassaarullunga qarveersaannalerlunga. Kingorna sinilersimavunga. Umiat Taakami. Maariillu tassa, taakkununnga ilaaqatigiikkassi illit tassa tamaasa isigisimavatit. Avataaninngaanniit isigaavut. Qanoq ippa? Tassa siullermik oqarama Pilunnguup oqareerneratut, livsfarligimik angalasugut. Taava qanormaa isaatigut toqqarlugu isigigakku ernumassuteqartut arlaannik. Taava maani qanormaa flygdragtikka maanna killikkamik. Taava imminut eqqissisarniarlunga ataatarpuulerama. Nipilimmik uanga nammineq tusaasinnaasannik. Taava tassanngaanniit naareerlugu Pilunnguaq tussialernerani taama tassami tussiareernerata kingorna taamanna pisoqarmat assut tupannaqaaq, tassa tamaat eqqaamavara susoqarnera taamaasinerput. Illit Pilunnguaq uani aamma annaasseqataagavit, qanoq tassani illit misigivit? Sakkortoqaaq, tupannaqaaq, suna tamaat tassanngaannaq periasaarpoq. Namminerlu imaaneeqataallunga nakkaqataasussaagaluarlunga tupinnaannartumik nakkanngilanga. Tassa imatoqqissaaq uninngavunga tigusassaqanngilanga allamik. Paninnguullu nusoqqallunga immamut imaannut. Namminerlu imaaneeqataalereerlunga atisakka tamaasa angittut tassa eqqarsalereerlunga pusippugut. Tassanngaannarlu immaqa taakku qinnutikka tassami ilaa. Tupinnarnermi nakkartussaallunga nakkaqataananga. Suminngaanneerujussuarlu pinersumik nukinnik tunineqarlunga. Artorsariarnangalu sunanga kavaajaa tigoriarlugu tassa ikeqqillugu umiatsiamut. Tupinnaqutaat nakkaqataasussaallunga nakkarnanga. Erninnguarlu ilaa aamma kiilorpaalunnguulluni qaqillugu. Angalanermi taamatut sillimaniarneq paasivarsi suna piareersimaffigissanerlugu. Naggaterpiaanut ilaa una misigisaq alianartumik kinguneqaleraluartoq. Aamma nuannersunngorpoq. Suna uani nuannersumik eqqaasinnaavisiuk misigisami? Rockerpugut tamaat. Rockernerput tamaat nuannerpoq Aasiannilu verskoortorpassuit nuanneq. Inuit kiinerluavataarput. Nuannisartitsivataarput. Inuit allanartut tassami maani takujuaannakkat qimalaarlugit nuannisavataarluta. Kammalaatitaartorlunga. Nalissaqanngilaq. Unnuk manna pulaartorisinnaagassi qujanaq. Misigisassinnillu avitseqatigisinnaagatsigu. Qujavunga Maarammut, Maren Jensen, Paninnguaq Petersen. Taavalu Pilunnguaq Ajaja Olsen. Qujanaq. Qujan. Unnuk manna misigisat immikkukajaat ittut ukununnga pulaartutsinnut sammiteriarlugit qujanaq isiginnaarassi, neriuppunga angalanissinni mianersorluartarumaartusi. Sisimiut TV-mit nalunaarut. Sisimiut TV-ani studiami pulaartoqarluni toqqaannartumik aallakaatitsisarnissat septembarip aallartinneraniit ingerlalertussaagaluit kinguartinneqarallarput. Toqqaannartumik aallakaatitsisarnissaq aatsaat aallartissaaq. Pingasunngornermi septembarip 24-ani 2025. Nalunaaqutaq 8 qeqqaniit qulingiluat qeqqata tungaanut. Aallakaatitsinermi Sisimiuni pisartut, pisussat, oqallinnerit isummersortitsinerillu sammineqartassapput. Sammineqarsinnaasunullu siunnersuuteqarsinnaavutit Sisimiut TV saaffigalugu oqarasuaat 86 43 60 imaluunniit e-mailikkut allagaqarlutit uunga info@sistv.gl. Nipilersortartoq piffissami matumani nunatsinni nuannarineqarluartoq Inuk, Inunnguaq Petrussen, 2015-imi decembarimi Sisimiuni imerniartarfimmi Raajami tusarnaartitsivoq, 2016-ilu aallartereersoq Sisimiuneeqqilluni. Decembarimi Sisimiuniimmat oqaloqatigineqarnera aallakaatitami matumani takusinnaavat. 2015 sioqqullugu Inuk Sisimiunut nipilersoriaqqaarnikuusimavoq tusaamaneqarpallaaranili. 2015-imili Sisimiuni imerniartarfimmut nipilersoriaqqikkami nuannarineqarlualereersimavoq. Allaaneruvoq ukioq manna appisimaarnerput. Siorna aamma appisimaaratta immaqa tassa inuinaluaatigut kikkuunersugut. Kisianni innukkaluarpoq naggataatigut. Kisianni ukioq manna malunnarpoq inuit immaqa ilisaririaramitsigut, tusaanikooriaramitsigut, soqutiginninnerujorujussuupput assut. Alutornarpoq assut erinarsoqataasut takullugit. Qangali nipilersorniartaleramali tassa takorloortarnikuuara. Qanoq appisimaarluni, nammineq erinaatit atorlugit. Inuit tusarnaartut. Taava inuit takusinnaallugu erinarsoqataasut. Tassa uannut nuannerunartinnerpaarpaarpaarpaajunikuusara taanna. Kiisami misigivara nuann' assorsuaq pikkunarpoq taanna misigissuseq. Oqaluttuannguaq una tusartitassara ilumoorpoq uannut. Taavalu una erinaq ataaseq. Uani CD-mi kingullermi ilaasoq. Oqaluttuannguamik atilik. Taanna nuannarineqartupilussuugami ilimaginngisannik. Aali taanna erinaq ilaaqqarluinnarluni ilaanikoq. Eqqarsarlunga ilaassava ilaassanngilaa. Taallartaa immaqa paasiniarsarigaanni tusarnaaraanni. Nikallungasorujorujussuuvoq taartupilussuuvoq. Kisianni piaaralunga tassani piaaralunga aalajangerpunga. Erinissaa nassaarigakku siullermik. Taava qiimarpaluttorujorujussuaq. Kisianni oqarpunga, ai, misilillugu taartorsuarmik taallissavara. Taava qiimarpalukkaluarluni taallartaa naalliunnalerpoq. Kisianni taanna ilannguteriasaarnikuuvoq aamma sunaaffa inuit tigulluartorujussuusimagaat. Taamaalillutik erinarsoqataarrattut assut. Alutornaq nuannerlunilu. Imerniartarfinni appisimaartilluta allat atuaat atortartorujorujussuuvugut assut. Qaqutigorujorujussuarlu immaqa unnuup ingerlanerani marluk pingasulluunniit nammineerlutik erinaatigut atortarlutigit. Inuit tusarusuttaat tassani pingaarnerusarmata. Taava immaqa koncertiusimagaluarpat uagut tusartikkusutagut inunnut. Taava imerniartarfimmi inuit tusarusutaat uagut appisimaassavagut. Taava taamaammat una weekendi appisimaaratta assorujussuaq alutornarpoq. Uagut atukkagut annerpaarpaarpaamik atoratsigit tusarusunneqarmata. Tassami misigivunga tassa angorusunnikuusara qangalili angorarit. Kiisami erinaatigut imerniartarfinni atorsinnaanngorpugut. Inuk CD-mik siornatigut saqqummersitsereersimavoq. Saqqummersitseqqaarnermilu kingorna ukiut arlallit ingerlareersut erinniani taallianilu nutaat arlalissuanngormata 2015-ip ukiaani saqqummersitseqqippoq. Immaqa tassa inuuninni atukkannut tunnganerummata ilaat ukiuni sisamani kingullerni erinnat takkussuunnikut. Taamaallutik ilivitsunngoriasaarput. Inuk nipilersoqatinilu killeqaraluartumik sinerissamut nipilersoriallattaapput naak sineriak annertunerusumik nipilersoriarfigerusuttaraluarlugu. Kisianni tassa ullutsinni angalaniarneq ajornartartorujussuuvoq, akilersinnaassusaa eqqarsaatigalugu. Akisugami ila nipilersortitsiniarneq, pingaartumik illoqarfinninngaanniit allaninngaanniit taanna ajornakusoortartorujussuuvoq. Kisianni qujanartumik uagut pingasuinnaasaratta ilaatigut sisamat. Pingasuinnaasarnerput iluaqutigisinnaasarparput taamaalilluta akikinnerussammat. Aamma sungiutereernikoriaratsigu pingasuinnaasarneq. Kisianni tassa Nuummi appisimaarnerusarpugut ila angalaqattaarusuttaraluarluta aamma. Nuummi weekendini Skylinemi immaqa Kilistiinaaqqami appisimaarnerusaratta immaqa weekendi allortarluguluunniit. Taava tassani pingasoorujortuaannarpugut ila nipilersortartutut akissarsiat imerniartarfimmi appisimaartartuulluni, annertunnginnamik. Taamaammat akilersinnaaneruniassammat aalajangernikuugama pingasuinnaalluta ilikkassavarput. Naak immaqa aallaqqaammut eqarneraluartoq. Kisianni tassa ilikkariaratsigu sungiulluarlugulu. Tassa nuannersisinnarnikuuarput. Kiffaanngissuserujorujussuaq pingasuinnaalluni. Killeqartitsisorujussuuvoq soorlu ataasiakkaarniarluni immaqaluunniit erinat aalajangersimasut assigiinngitsunik ilaartugassat. Taakku ilungersunalaartaraluartut kisianni kiffaanngissuseqarneq tassa erinat immaqa allanngortiallassinnaallugu piumallerluni. Suulut tallilaarlugu immaqaluunniit uteqqilaarlugu nipikillaarluni sakkortusilaarluni taakku kiffaanngissuseqarfiginartorujussuupput. Nipilersorneq Inunnguup meeraanerminiilli nuannariuaannarsimavaa angunni Iisaavaraq Petrussen nipilersortartuusoq nuannaartoralugu erinniai taalliailu nuannaralugit. Ataatama sunnerniarnikuunngilaanga aamma ilinniartittarnikuunngilaanga soorlu guitarernermalluunniit. Immaqa aatsaat aperigaangakku una qanoq iliortarpa. Takutittarnikuuaa ilaatigut pattagissamik guitarimillu. Kisianni naamik, tassa uanga piumaffigisarnikuuara una erinniutilaannga 86 soorunami immaqaluunniit alla. Taamaallaat tassa ikiuinnartarnikuuanga ilaatigut. Kisianni imatut sunnerniarsarinanga. Inunnguamik ateqarpunga, Nuummilu inunngorlunga, 86-erneq saavunga, soorunami, soorunami, 86 soorunami. Inuup taatsiagaa Erinaq, 86 soorunami, amerlasuut nalunngilaat, taannalu Inunnguup meeraalluni saqqummersitat ilaanni inuuneq nakuunermi erinarsorpaa. Tullu manna tikillugu taassuma malippaanga 86 soorunami arlaat saneqqukkukku taamatut oqarfigiuaannarpara. Aamma ukiorpaalunni nipilersoqattaaginnavinnikuunitsinni qaqigaangatta ilisarsiorartut. 86 soorunami. Tassa malersortuarpaanga immaqa malersortuarumaarpaanga. Meeraanerminiilli nipilersorneq Inunnguup ingerlakkamiuk ulloq mannamut inuuneranut sunniutilerujussuusimavoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq annertoorujussuarmik. Ingerlattuaannavippara. Immaqa ukiut qulit pimoorutsivissorlugu immaqa pimooruppallaarnagulu ingerlaterujuinnavinnikuuara. Eqqarsarlunga arlaannik saqqummerumaartoq. Iluatsitsilaarlungalu arlaannik. Kisianni pingaaruteqartorujussuuvoq, naak immaqa ulluinnarni nipilersukkanik tusarnaarujussuanngikkaluarlunga. Aamma siornatigut immaqa nipilersornivittaa pivallaarnagu immaqa atortukka guitarit, forstærkerit, pedalillu atortorissaarutit nipilersuutit. Taakku soqutiginerusuaannarnikuugaluarpakka. Ilaatigut nipilersoriartarnikuuvunga atortakka pinerullugit. Kisianni tassa aatsaat ukiuni kingullerni immaqa taallat soqutiginerulerpakka erinniornerlu. Immaqa taava atortut ilikkarluareeriarakkit. Soqutaannginnerulerlutik, naak suli pingaaruteqaraluartut. Nipilersortartut allarpassuit pisarnerattut inuk nammineq erinniorlunilu taalliortalersimavoq. Ukiut qulinngorput immaqa qanillit siullerpaamik erinniorlungalu taalliorpunga. Soorlu pinngitsaaliisaavissulluta imaluunniit qanoruna, unammisuniittussaagatta taamanikkut. Taava nammineerluta erinaateqartariaqaratta taava erinniara taalliara siullerpaaq inuk. Taamatut atilik, pinngorpoq. Taava taamanikkulli nammineerlutik takkussuuttalernikuupput. Ila ingissinnaaneq ajorpunga oqarlunga massakkut erinniussaanga taalliussaanga. Taava taamaallunga takkuttoqarpiarsinnaaneq ajorpoq. Kisianni takkukkaangamik ilaatigut immaqa misigissuseqarfiup nalaani immaqaluunniit ulapinnerup allarluinnarluunniit eqqarsaateqarnerup suliaqarnerup nalaani takkuteriasaartarput. arlalippassuit ataatsikkut immaqa erinnat pingasut sisamalluunniit takkuttarput. Aamma taanna pisarpunga immaqa ukiumut ataasiaannarluni uannut. Taava qaqutigoortorujussuusarpoq. Amerlanertigut, amerlasooriarluunniit unnuaannarsuaq arlaannik suliaqarlunga. Immaqa ilinniarnerma nalaani opgavelioruma imaluunniit sulinerma nalaani KNR-imi raatiukkut allataqaruma imaluunniit suugaluarporluunniit suliarukku unnuaannarsuaq angumerisassaqarlunga ullaakkut innartariaqaavikkaluarlungaluunniit. Taava tassanngaannaq piffissaannginnerpaami imaluunniit piffissaq eqqorlugu takkuttarput arlalippassuit ataatsikkut. Erinat takkukkuni taava tulluartumik taallerniarsaralugu. Taava taallisoqutigivallaartarnikuunnginnakkit siornatigut. Taava oqaaseq siulleq allaannartarpara. Taava oqaatsi taassuma siulliup tullia nassaarissavaa. Taamaalioriuginnaavillutik tulleriiaarlutik. Tassanngaannaq taallat ilivitsunngortarpoq. Ilaatigullu nalusarlugu uanga sumorpiaq tunnganersoq. Immaqa ammasorujussuusinnaasarama imaluunniit toqqaannartumik sammisaqarpallaaratik. Kisianni tassa naggataatigut paasilertarpara, immaqaana uunga tunngasimasoq taanna taallat. Ilaatigut ukiut ilivitsorluunniit aatsaat immaqa kingumut qiviarlugu. Nå, immaqaana taanna taallaq tassungarpiaq tunngasimasoq. Erinniornermi amerlanerpaarpaatigut tassa takkuttut peertarpakka atoqqinnagillu. Kisianni takkukkaangamik nuannersut tassa taalleraangamik tassa. Taakku peerneq ajorput. Taallernikkut tamarmik iluatsittarput. Aatsaat piffissami kingullermi taalliorneq eqqarsaatiginerulernikuugakku. Naak immaqa erinaq nuannersoq taanna pingaartinnerusuaannarnikuugaluarlugu siullermik. Taava eqqarsartarlunga, taallaqartariaqarama taallerniarsarissavara. Taallaq pinngoraangat eqqarsaatigineq ajorpara sumut tunngassava. Kisianni erinnap misigissusaa pinerullugu tulluarsarneruinnarlugu taallertarpara. Immaqa tassa eqqarsaatiginiarlugu sumut tunnganersoq. Aniasut aniaannartarput. Taamaalillutik. Nipilersoriaatsit assigiinngitsorpassuit akornanni Inunnguup allarpassuit assigalugit nipilersoriaatsimik nuannarisaqarnerarpoq. Reggae nuannarinerpaarpaarpaarpaarpaar assorsuaq. Unnuk manna sumi tamaani ersertarpoq. Ataasiakkaannguani taamaallaat reggae-uteqarpunga. Naak immaqa nammineq aalajangersinnaasuugaluarukku oqarlunga massakkut reggae-lioqattaassaanga. Tassa reggae-innuissuussagaluarput. Kisianni ajornartarami erinnat takkuttut aqunnissaasuussanersut. Erinigissaatiga. 2015-imi novembariugaa Inunnguup ataatani nukkanilu Ilulissani Sermermiuni nipilersoqatigisimavai. Ilulissani imerniartarfinni nipilersortarneq annertuumik ingerlanneqartartoq nalunngilluarpaa. Nunatsinni nipilersortartunut atugassarititaasut ilinniagaqarnerminut atatillugu misissorsimagamigit. Nunatsinni imerniartarfinni appisimaartarneq taanna samminikoorussoriarakku ilinniarnerma nalaani allaaserinnittarlungalu akissarsiallu tungaatigut qanoq innersoq. Taava Ilulissat aamma oqartarami ila immaqa nunatsinni nipilersornerup illoqarfia pingaarneq. Taava assut tupakkama appimmata tupappunga. Kakkangaarmata Ilulissarmiut appisimaartut. Aali imerniartarfiinnartut ila taaneqarsinnaagaluartut kisianni Ilulissani imaakkami imerniartarfiit koncertillu immaqa akulerunnikuullutik. Naak Nuummiikkaluarutta immaqa imerniartarfinni appisimaarneq koncertillu immikkoorluinnaq isigineqartariaqarlutik. Taava kisianni Ilulissani immaqa ataatsimuupajaarlernikuummata. Taava aamma nipilersullammarnerparujorujussuit Ilulissaniillutik. Nipilersullaqqissorujussuit. Assut nuannaartorujussuarpakka. Ajukkutigillungaluunniit arlaannik aperissagaluarukkit appisimaassallunga. Inunnguup taatsiarpaa nunatsinni nipilersortarneq ilinniarnermini allaaserinnittarnermigut sammingaatsiarsimallugu misissorsimasanilu pillugit itisilerpai. Taakku suliarinikuusakka allaaserinikuusakka pingasut qiusanngorlugit avinnikuuakka. Siulleq allaaserinikuusara uunga tunnganeruvoq nunatsinni inuutissarsiutigalugu nipilersortartut atugaat. Soorlu uagut ilissi allallu arfineq-pingasuni sisamat tungaanut suliffillit ila. Taakku nalinginnaasutut suliffittut isiginiarneqartartut. Taava illuatungaatigut immaqa unnukkut matulerisuusartut, imaluunniit taxartitsisut, imaluunniit allat, imaluunniit aalisartuusinnaappulluunniit. Tassa nikerarsinnaasunik allanngorartumik suliffeqartartut atugaat nipilersortartunut tunngatillugu allaaserinikuugakkit. Soorlu nipilersortartoq feriepengesinik ajorpoq. Immaqa inissaqartinneqarneq ajorpoq aamma allarpassuit atorfillit iluanaarutigisinnaasartagaat. Aamma nipilersortartut tassaapput, imerniartarfinni nipilersortartut tassaapput festerfiusuni imigassartorfiusunilu nipilersortut. Soorunami ilungersunarneruvoq, taamaattunik nipilersussalluni inuit nilliasut pisullu assigiinngitsunik. Taakku allaanerussutaa misissornikuuakka taavalu inuup aningaasatigut akilersinnaanersoq. Taavalu taamatut inuussutissarsiutillit assigiinngitsut quppikkaarlugit misissorlugit. Tassa taanna siulleq. Taava aappassaa taanna imerniartarfinni nuna tamakkerlugu imerniartarfinni appisimaarfiusartunik akissarsiat agguaqatigiissillugit tiiminngortillugu misissuarinikuuakka EPI-mi, tassa eqqumiitsuliortut kattuffissuaanni suligallarama tassunga atatillugu aamma. Misissornikuuakka tassa soorlu Kujataani tassaapput akissarsiakinnerpaarpaat tiiminngorlugit akissarsiakinnerpaat. Taava avammut ingerlariartuaarnitsinni ila nunatsinni akissarsiat qaffakkiartuaaginnaavipput. Ilulissat tungaanut, taava Ilulissani akissarsiat qaffasinnerpaarpaarpaallutik. Allaat 500 procentimilluunniit qaffasinnerullutik Ilulissani akissarsiat. Taama nikingatigipput. Tassa uku imerniartarfiit illoqarfinni ataasiakkaani unammillernerat imminnut. Aamma nipilersortartut imminnut unammillernerat assigiinnginnami. Taava taamaalilluni aki sooq taama inissisimanersoq paasiniarnikuuakka. Taava kingulleq tassa inaarutaasumik Ilisimatusarfimmi atuarninni specialiliara takkajaarsuaq. Nunatsinni CD-nik imaluunniit saqqummersitanik, saqqummersitsisarneq immiussisarnerlu. Taassuma ineriartornera aallaqqaataaniit 70-ikkunni. Taava ineriartuaarnera tunisat amerlassusaat saqqummersitsiviit taavalu nipilersoriaatsit assigiinngitsut. Taava tunisaaneri aamma misissoqqissaarlugit ukiumullu qassit saqqummertarnersut. Tassa 70-ikkunninngaanniit qummuinnavissua ingerlaarujoornikuupput 98-it tungaanut. 98-imi amerlanerpaarpaarpaagamik 33 saqqummersimapput CD-t. Nunatsinni ikittunnguugaluarlutik eqqarsaatigissaannik amerlasoorujorujussuupput. Taava inuit naatsorsuutaat pisisarnermikkut ileqqui aamma taakku sanilliullugit misissorpakka. Taava tassanngaanniit 98-iminngaanniit appariartuaarnikuuvoq. Internetti, computeri teknologiilu, taakku qanoq nipilersornermut saqqummersitsisarnermullu qanoq taakku sunniuteqarnikuunersut taakku misissuarinikuuakka. Taavalu sooq massakkut CD-t, naak siornatigut immaqa 8000, ilaatigullu 10.000 tikillugu tunisaqartarnikuupput nuannarineqarnerpaat. Massakkut nuannarineqarnerpaat iluatsitserujorujussuarunik 3000 tikillugu tunisaqarsinnaasarput. Kisianni immaqa ajunngitsumik angusillutik iluatsitsigut 1500. Nuannaartarlutillu 1000 angusinnaagunikku. Tassa taanna teknologi inuillu pisisartut naatsorsuutaat allanngornikuunerat. Tassa uagut immaqa pisisartut utoqqaat immaqa utoqqasaajunerusulluunniit CD-sisarput ilaa. Nuannarisatik, ilisarisatik, alianaarfigisinnaasatillu CD pisiarisarpaat tusarnaarlugillu. Kisianni una generation nutaaq pisisarpoq aqagumut eqqarsartuulluni, nutaanik ujaarlerujuuginnaavittuullunilu. Taakku CD-sisarnerat annikinnerarsuuvoq. Kisianni iTunesikkut, SoundCloudikkut, YouTubekkut, Spotifykkut allallu internetti atorlugu nipilersukkanik ujaarlertuullutik. Tassa kisianni taamaakkaluartoq saqqummersitsiniarnermi CD-liornermi. Tassa taanna mumeriarneq, nikeriarneq ajornartorujussuaq nunatsinni pissutigilluinnarlugu ikittunnguugatta. Taamaallaat CD akilersinnaagallartullutik nipilersortumut saqqummersitsivimmullu. Naak atuisumut internettikkut aqqut pitsaanerpaajugaluartoq. Tassa taanna misissorsuarinikuuara naggataatigut. misissorsimasai sorpassuummata. Ukiunilu kingullerni nunatsinni pilersortartut malinnaavigisimammagit sammisaqarfigisarlugillu. Apeqqutiginngitsoorsinnaanngilara ukiuni makkunani nunatsinni nipilersortartunut atugassarititaasut qanoq innersut. Soorunalimi ajoquteqarlunilu ilungersunartoqarpoq, aamma soorunalimi aamma ajunngitsortaqarpoq. Ajunngitsortai tassaapput uagut atorluarniagassagut massakkut ilungersorluta nipilersortuusugut, saqqummersitsiniartuusugut. Taava uku ilungersunartortai aaqqinniarsaralugit qanoq pinerpoq. Tassa nikeriarnerujussuup tungaatigut. Saqqummersitsiniarneq ajornakusoortorujussuanngornikuuvoq. Taanna aatsaat oqaluttuarivara. Taava tunisiniarneq CD-nik. Tassa taamaammat uagut nipilersortartuusugut ila naatsorsuutigisinnaanngilarput aningaasarsiutigissallugu uku saqqummertut. Kisianni aningaasatigut akilersinnaanerulerniassapput appisimaaqattaartarpugut. Taava akitungaatigut aamma. Taakku akit nikeqartuartut. Tulluarsarfiusorujussuanngornikuupput. Uanga isumaga massakkut imaappoq. Ullutsinni nipilersortartuuniaraanni, nuannarineqartorujussuugaanni aatsaat iluatsitsiffiussaaq. Immaqaluunniit nipilersortartut tulluarsarluarnerpaarpaat. Taakkuupput ajunngitsumik ingerlasinnaasut. Ullutsinni pissutsit malillugit tulluarsarluartut. Internetti atorluarlugu imminut nittarsarlugu ila Facebook atortorujussuara massakkut. Maluginiarneqarusullunga appisimaarfigerusussagakkit inuppassuit. Taava internetti atorluarneqarnissaa taavalu saqqummersitsiniarnermi imminut akilersinnaajunnaarnikuuvoq CD-mik saqqummersitsineq. Taamaammat aqqutit allat suuppat suminngaanniit aningaasaliiffigineqarsinnaavugut taamaalilluta. Kisianni uggornarnerpaaq ullumikkut ulloq manna tikillugu aamma akuerinikuusarput tassaavoq aningaasartaqanngilaq saqqummersitsineq. Naak aningaasarparpassuarnik kaaviiaartitsigaluartut immaqa 100, 200.000 tikillugu aningaasarpassuit kaaviiaartuartuartarput. Inuppassuit sulipput ila uanga erinaatikka suliakka nipilersorlungalu atukkagut aamma nipilersoqatikka peqatigalugit. Sulivugut ila suliarujorujussuuvoq. Taava immaqa saqqummersitsivimmi inuit arlallit assartuisut, naqiterisut, aqqutaat tamaat immaqa reklameqarsimappat TV-kkut. Aamma TV-mi sulisut ila. Soorunami akeqarput suna tamaat. Tamakkorparpassuit aningaasarpassuit kaaviiaarneranni. Aningaasarsinngitsoq ataasiinnaavoq tassaavoq nipilersortartoq. Tassa taanna uggornarpoq. Kisianni tassa ajoraluartumik akueriinnartariaqarparput. Soorunami saqqummersitserusukkatta. Aningaasarserusukkuttalu tassaavoq appisimaaqattaarneq. Saqqummersissimasalli nipilersortartup aningaasarsiutigissappagit aaqqiissutissaq tassaanerarpaa. Politikkikkut taanna aaqqinneqarsinnaavoq taamaallaat. Eqqumiitsuliornikkut inatsiseqanngilagut. Aamma piginneqqaartussaanermut inatsisit imaat, imaat nunatsinni tulluarsarnerusinnaagaluarpoq ikittunnguugatta Danmarkiminngaanniit taanna inatsisitigunikuugatsigu. Taava aamma agguataarineq, uku tapiissutinik agguaasarneq. Immaqa aamma eqqumiitsuliortumut, ila tunnissaa taanna sulissutigineqarsinnaavoq. Piumassuseqartoqarpoq politikkikkut sulialimmi. Nunnguaq qujanaq pulaaravit. Qujanarujussuaq aggeqqusaagama. Sisimiuni utoqqaat ornittagaanni innerulani oqalugasaat tusarsaapput, sukkullu tamaana illallattaarput. Ornittagarlu juullerpalaalereerpoq. Ippassaanikkunni pinnersarlunga aallartipparput aamma meeqqat takkuttussaammata orpimmillu pinnersaallutik, taakku ileqqorisaramikku taamatut maanga orpimmik pinnersaajartorlutik. Meeqqerivimminngaanniit aggersinneqartarput. Meeqqerivimminngaanniit soqutigisaramikku maanga utoqqarnukarlutik, utoqqarnik pinnersaaqateqarlutik taanna nuannersorujussuuvoq. Maani sulerissanerlutik namminneq aalajangertarpaat isersimanitsinnilu bingoararujoorput. Allarpassuarnilli aamma sammisaqartarput. Ornittagartik ataqqisorujussuugamikku ornittuartarpaat alaagattupilussuupput aamma nuannarisaramikku maaniittarnertik maani aliikkutaqartarlutalu immitsinnut tissisaarutikujulluta oqaluttuat assigiinngitsut ingerlattaramik nuannersorujussuusarput. Assorsuaq nuannerpoq iserlugu. Juullerpalaartunut iserluni assut nuanneqaaq, utoqqaallu nuannersuinissiarnersut ilagalugit. Ilulissarmiu 77-inik ukiulik Perti Mathiassen Reimer ilaquttaminut tikeraarluni Sisimiuniinnermini innerulanut pulaarpoq. Perti Saqqami inunngorsimavoq peroriartorlunilu qatanngutigiit arfineq-pingasuullutik, ataataat piniartuusoq anaanaallu juumuujulluni. 1966-imilu ilaqutariit Ilulissanut nuussimapput. Saqqami meeraagallaramik juulleriartortarnera Pertip eqqaamalluarpaa. Nuannersorsuarmik meeraanikuuara juulleriartornerani aputit assakkutsigit taqqamunga naneruusersorlugit illunnguusagut. Juullip tungaanut meeqqat erinarsorluta sungiusartarpaatigut oqaluffimmi. 72-inik ukiulik Jens Johansen Aasiaat kitaanni qeqertami killerni inunngorsimavoq. Juulliararlu aqagukkaangat aatsaat meeqqat innareeraangata juullerpaluttunik pinnersaasoqartarsimavoq. Juullisiortarnermi siulliit nunaqarfimmi inunngorfigisani killerni pipput. Taamanikkut aamma tassa uagut meeraanitta nalaani pinnersaanialeraangamik innartinneqartarpugut. Kisianni makikkusunnartorujussuusarami assut quiartornissaq taanna pingaaruteqartarluni taava. Kisianni tassa quiartortinniaraangamik isigut matullugit sikornersulluta tasiorluta. Taava takutikkusunngingaramikku pinnersaatitik taakku orpiullu ima. Pinnersaartarami suna tamaat iikkamut allaat tamaat ulikkaarlugu. Nuannertartorujussuupput. Juulliaqqap ullaava Pertikkut Saqqami nuannersumik aallartittarsimavaat. Juullillu qaammataani juullisiutit sungiusarsimasatik juulliaqqami oqaluffimmi erinarsortarlugit ullulleertinneqarlutillu. Meeqqat silatangiaasarput ullaakkut. Juulliaqqap ullaava. Meeqqat ataatsiniit naalagiartaramik. Taavalu soorunami inersimasut angajoqqaat ilaasarput. Taava ullulleertarpugut, ullulleerutissagut tamaasa. Imaattoq. Ima nangittaarlugit tulliit soorlu ilaa. Uanga atuagara allap nangissavaa naagukku. Taamannak, taamannak ullulleertarpugut. Taavalu erinarsorluta. Taava unnukkut inersimasut tussiartarput. 1950-ikkunni killerni Jensip meeraaffigisaani juulliaqqami iternissaq pissanganartarsimaqaaq, ini juullerpaluttulersorneqarsimasoq aatsaat takusussaagamikku. Tassa aatsaat takusussaavugut juulliaqqami ullaakkut iterutta. Taamaakkami. Ullaakkut itertarneq nuannersorujussuuvoq. Tupinnaqaaq taamanikkut pinnersaallaqqissusia. Assullu taamatut pinnersarsimasoq alutornartarluni taama imaattorluni. Aamma soorunami Taassuma saniatigut una naneruarfilerluta ila aamma silatagiaaneq taanna ingerlattarparput. Taanna ikuallattoorluni qinngarnaannartarami taamatut naneruarfimmi. Tamakkua tamarmik ullulleerlutalu tamakku tamaat eqqaamavakka. Qivioq Løvstrømip Lotte Heilmanni illuarivaa, Jørgen Peter Labansenilu angaarivaa, marluullutillu Qivioq mikisunnguusorli nalunngilluarpaat. Asannittuuvoq qanilaartoq. Isummaminik imaattoq, noqatsinngitsoq. Perfektionistiaraagami. Mikisorsuullunili qulumaatsorujussuusarpoq. Mikisuugallaramili meeraq silappaarissoq, sunut tamanut apersupajaartoq, taamaammat immaqa suna tamaat nalunngilaa, ilisimasanik ulikkaarpoq. Nalunngisanik ulikkaarami soorlu Qasseerannguarnilli ukioqarluni Harry Potterersuit taakku atuakkat atuartarpai tamakkukujuit. Inoqatiminut ammasorujussuuvoq, soorluli killeqanngiusalluni, immaqa taamatut mikisorsuugamili taamatut killeqannginnera ataannartuunikuugami meeqqat ilaasa inuusuttuaranngornermi taanna katattaramikku ila taavalu imaattoq inoqatiminnut ittoornerulerlutik taamatut matoqqaneroorpalertarlutik. Tassa Qivioq taamaalilernikuunnginnami nuannertartorujussuuvoq. Lottep oqaatigisaatut Qivioq meeraagallarami perfektionistiaraasimavoq, tassa sapinngisaminik pitsaasumik angusaqarusuttartoq. Assersuutigaalu Qiviokkut tikeraarlutik Lotte Poorlai Kaaraliorluni nerisassiortoq oqaluussimagaa. Taava ammalorsaqeqqissaarnikuunnginnakkit soorlu taakkua Poorlai Kaariunngillat ammaloqqissaartarput tamakkukujuit soorlu. Inequnartartorujussuuvoq. Qanoq soorlu inersimasooraq. Joorupiitakkut ernerat Qiviorlu qaammatialunnguaannarnik nikingagamik meeraallutik peqatigiittarsimapput, ullaakkullu natersuarmi pannakaaliornialeruttortut arajuttingajassimavaat. Igaffimminngaanniit qajuusat, manniit assigiinngitsut akuutissat eqqussorsimariarlugit qajuusalik kuisereerlutik, imeq manniit piareerlugit, suli masattumik akunngikkaangat umeriatsigit. Taavalu natersuarmi imaattoq pannakaaliorniarlutik aallartut. Qivioq inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliaqartuuvoq, saniatigullu ph.d.-nngorniarluni massakkut ilinniagaqarluni. Inuiaqatigiinnullu tunngasunik suliaqarnissaq soqutigisaralugu. Tupinnarpallaarnikuunngillat imaattoq avatangiisit eqqarsaatigalugit. Soorlu inuiaqatigiit qanoq issusaannik soqutiginninnerama taamaalluni soorlu naqissuserneqartutut isikkoqarami. Malinnaaffigalugu malunnartartorujussuuvoq soorlu nunanut allanut, ukua organisationit ingerlatsiffiit assigiinngitsut akuuffiginermini ammasuugami akuulluartorujussuarpasittarpoq. Ukioq mannamiit ukiuni pingasuni tulliuttuni Qivioq innarluutillit oqaaseqartartuattut atorfeqalissaaq ilaquttanilu Sisimiuniittut qanilliallassallugit. Soorunami tanngassimaarpugut taama ukiukitsigaluni taamak atorferujussuaq tigulermagu. Kisianni qularinngilara qaqissinnaassagaa, tupiginngilara taamatut atorfittarmat pikkoriffinik ulikkaarmat. sullitaminut qanillisinnaanissaa uanga taanna ilimagisorujussuuara aammalu killut tungaatigut aamma ukua oqartussanut, kommuninut naalakkersuisoqarfinnut taakkulu aqutaannut angussisarnissaa imaattoq ilimanartorujussuuvoq aamma inuttaaq uteriittuugami. Hej Qivioq. Atorfinninninni pilluangaarit, qilanaarpugut illoqarfeqatigilernissannut. Takuliuk. Sisimiuni tikinnissaanut qilanaarpugut, tikilluarina. Oqarsinnaavugut aamma inuiaqatigiit imaluunniit innuttaasut peqqissusiat kissarnersiorparput. Nunatsinni innuttaasut peqqissusianik misissuineq Qeqqata Kommuniani ingerlanneqaleruttorpoq, innuttaasullu 600-t missaanniittut allagarsitinneqarsimapput misissuinermi peqataaqqullugit. Misissuisarneq 1993-imili ukiut sisamat imaluunniit ukiut arfinillit akunniliuttarlugit kommunikkaartumik ingerlanneqartarpoq. Ukioq mannamiillu 2026 ilanngullugu misissuineq ingerlanneqassaaq. Misissuinermilu paasisat sumut atorneqartarnerat pillugu misissuinermi ataqatigiissaarisoq ima oqarpoq. Atorneqartarput assigiinngitsorpassuarnut, tassa pitsaaliuinernut aammalu pingaaruteqaramik paasissagatsigit. Inuit qanoq nikeriarpugut, qanoq isikkoqarpa, qanoq peqqinnerput isikkoqarpa, aammalu taakkua sullifigissagutsigit pitsaaliornissaanut, taava pinngitsuuinnata kisitsisinik tutsuiginartunik peqartariaqaratta. 15-ileereersimasunit ukioqqortusereersunut peqataatinneqartarput inuullu peqqissusianut tunngasut apeqqutigineqartarlutik, soorlu timikkut tarnikkullu peqqissuseq, nerisaqarneq, timimik atuisarneq sinittarnerlu, tupamik imigassamillu aalakoornartulimmik atuineq, saniatigullu imminut toquttarnermut tunngasut aliasuttarneq imaluunniit aamma nakuusertarneq apeqqutigineqartarput, taakkuinnaanngillalli. Ima oqarsinnaavugut aamma saniatigut kalaallit kulturitsinnut pingaarutillit aamma apeqqutit ilaapput, soorlu pinngortitamik atuisarneq, ilaquttanik ataatsimuuttarneq, pilisarneq, tamakkua aamma pingaaruteqartorujussuugamik uagut kalaallit inuumarittutut peqqissutullu misigissagutta aamma ilanngunneqarnissaat. Misissuineq peqqissaaviup immikkoortortaani inuunerissaavimmi ingerlanneqarpoq. Illoqarfimmiullu misissuinermi peqataasut tassunga ornigutsinneqartarlutik, nunaqarfimmiikkaannili misissuinermi peqataanissamut allagarsisimasariaqanngitsut Inge-Lise Olsen oqarpoq. Tassa 15-iminngaanniit qummut ukiullit tamarmik imaluunniit periarfissaqarput peqataanissaminut. Allagarsisimasut peqataaniarunik allagarsiaminni QR-kodemik taaneqartartoq atorlugu peqataanissamut akuersinerlutik aamma nalunaarutigisinnaagaat ataqatigiissaarisoq erseqqissaavoq. Tassungalu oqarasuaatitik normuat aammalu atortik allanneqarsinnaavoq, taava taamaalilluta takusinnaassagatsigu peqataarusussimasut taamaalillugillu aamma attavigisinnaallugit. Inge-Lise Olsen neriunneqarpoq allagarsisimasut peqataanianngikkunik nalunaarumaartut, oqaatigaluguli aamma timikkut innarluuteqarneq pissutigalugu aggersinnaanngikkaanni peqataanissamut periarfissaqartoq. Aamma oqarasuaatikkut apersorneqarsinnaalluarmata, taamaattumik tassa kikkut tamarmik tikilluaqquneqarput. Apersuineq ataaseq, akunneq ataaseq affaalu imaluunniit akunnerit marluk tungaanut sivisussuseqarsinnaasartoq ataqatigiissaarisoq oqarpoq. Apeqqutit amerlagamik aammalu soorunami oqaloqatigiinnertut ikkami, taamaattumik oqarsinnaavugut immaqa inunnut sivisusutut misigineqarsinnaasoq. Inge-Lise Olsenip oqaatigereeraatut misissuineq peqqissutsitta qanoq inneranik takussutissiisussaavoq aammali pitsaaliuinermi aqqutissiuussinermut atorneqarsinnaalluni. Pingaarutilerujussuuvoq peqataaneq, tassami taamaalilluta aamma tutsuiginartumik misissuinitta inernerinik tunisisinnaaniassagatta. Naggataatigullu Inge-Lise kaammattuivoq. Kaammattorusuppakka aamma assut Qeqqata Kommuniani najugallit peqataaqqullugit, tassami taamaalilluta oqarnittut misissuinerit inernerit taakkua tunngaviusinnaagamik aamma uagut innuttaasut peqqinnerulersinnaanissatsinnut sullissinnut atorneqarsinnaallutik. Sisimiut TV-mit nalunaarut. Sisimiut TV-ani studiami pulaartoqarluni toqqaannartumik aallakaatitsisarnissat septembarip aallartinneraniit ingerlalertussaagaluit kinguartinneqarallarput. Toqqaannartumik aallakaatitsisarnissaq aatsaat aallartissaaq pingasunngornermi septembarip 24-ani 2025. Nalunaaqutaq 8.30-iniit qulingiluat qeqqata tungaanut. Aallakaatitsinermi Sisimiuni pisartut, pisussat, oqallinnerit isummersortitsinerillu sammineqartassapput, sammineqarsinnaasunullu siunnersuuteqarsinnaavutit Sisimiut TV saaffigalugu oqarasuaat 86 43 60 imaluunniit e-mailikkut allagaqarlutit uunga info@sistv.gl. Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi. Unnuk manna pulaartoqarpunga atuagassiaq kalaalermi kingullermi saqqummersumi ilanngutassiisimasoq, tassalu maani Sisimiuni ilisimalluagarput Aqqa Peter Lyberth aammalu Pania Maria Olsen. Pulaartoraakka, tassa peqqutaavoq Aqqap aanaartornermi kingorna ullorsiutitut ilusilinnik allagaqarsimanera, taakkulu allakkiai pillugit qanoq pinngoriartorsimanersut oqaloqatigiissutigilaassavagut aammalu taamatut nalaataqarsimanera qanoq kinguneqarsimanersoq. Isiginnaarluarisi. Siullermik Aqqa, sooruna ullorsiusiortariaqarsimasutit? Pissutaanerpaajugunarpoq Pania nukarleq taamanikkut Rigshospitalimut uninngasunga suliaritikkiartorlunga anaanamiut sianersimanera. Aperaluunnilu ataataga uumavaa. Taanna oqaaseq pikkunarpallaaqqimmat taama eqqarsarsimavunga arlaatigut iliuuseqarniarlunga. Taavalu tassa ergoterapeutinngorama Sofia Miinaptaartumik Amallip qujanartumik bærbaarimik atorteriarmanga taamaalillunga tassa allallunga aallartissimavunga. Isumaqanngikkaluarpunga taamaarussuaq allassimassallunga, kisianni tassa taamaappoq. Atuarlugu attortinnartorujussuuvoq, aamma aqqusaakkatit piffissap siullermi pisut eqqarsaatigalugit. Siullermik Pania apereqqaalaarlara, taamatut Aqqap nalaataqarnerata nalaani uani aamma allaatigisimavaa. Illit ilissi qanoq misigisimavisi? Soorunami aallaqqaammut taamatut niaqorlorujussuarluni peqqaalermat imatorsuaq eqqarsaatigisimanngilaq ila susoqalernersoq. Taava tassani aatsaat napparsimmaveqarfimmi paasigatsigu nuuliartariaqalersoq. Taava imatut eqqarsaatigisimanngilaq tassami qanoq ajoqutaatigisinnaasimanera. Isumaqarsimavugut aallarmat utissasut tassa taannaalluni suli. Taamaammat aatsaat Danmarkimeereermat, Nuummeereermat aatsaat maanga timmisartuarfimmi tikimmat aatsaat takuneratigut tassami tupannarsimavoq allarujorujussuaq anngorsimasoq. Tassa Aqqa soorlu nammineq illit allaatigisanni malunnarpoq assut aqqusaakkatit pikkunarsimasut oqaasinngortillugit imaluunniit naqitanngortissinnaagakkit qanoq taamatut iliorsinnaavit? Tassa taamatut eqqarsaatigivara imatut qamanermiuinnarnagit ilaatigut anninnissaa ilaa pisuut eqqarsaatigiuartarsimavara qanortoorneq ilillugu tassalu. Imatut aamma isaasalerlugu eqqissisiallattorujussuuvoq soorlu allaanngippoq sunarujussuaq maannakkut annillugu qamanngaanniit ilunninngaanniit ilaa. Kisianni tassa Kisianni qujanartumik aamma oqiliallappugut aammalu paasillugu allataqaat inuit nuannarigaat. Uani allaatigisanni soorlu aamma oqareersoq, imaluunniit oqareertutit aamma ataataga uumavaa. Taanna apeqqut imaaliinnarlugu apeqqutigalugu immini isumalerujorujussuuvoq. Tassa taanna pikkunarpoq meerannguamik kimilluunniit apeqqutigissallugu atunngisaannarnissaa kissaatigineraluaqisoq ilaa. Kisianni tassa taanna sakkortusimavoq taamatut Paninnguamik nukarliup apeqqutaa. Pikkunarpoq aamma taanna oqaaseq. Nalusimavarsi qanoq, ingammik soorlu illit nammineq oqartutit Pania, nalusimavarsi qanoq kingunertutigissanersoq. Qanormi massakkut taamatut piffissap taassuma iluani piffissaq siulleq eqqartulaariartigu, qanoruna pisoqartoq? Ulloq taanna sulereerluni aasussaagamitigu ernera taamanikkut mikisunnguuvoq. Taava pulaartussaaratta sianerfigaanga naamik niaqorlunnermut aqqusaarsinnaanngilassi. Qaa pulaaqquarpatsigu aaniartigu sunaaffami aana ulorianarnerpaarpaami ilaa, sunaaffa upperiaannaalluni aana tassa biiliulluta aavaatigut niaqqunik tigullugu sunaaffa niaqorluni qiulluni. Taava eqqarsaatiginngilarput taanna tassa kingunerani nakorsiarputit ajoquteqanngilatinngooq ilaa ullut. Tassa taamanikkut aqaguani nakorsiarpunga. Ajorama sussaannginnama. Kisianni oqarfineqarpunga malunnartoqanngitsoq. Nakorsap taamatut paasiniaanermini malittariassanik soorunami atorlugit misissorpaanga. Kisianni tassali malugisaqanngilaq nakorsaq. Kisianni uanga sussaananga ilaa. Taamaakkaluartoq angerlartiinnarpanga taamanikkut tassa. Taavalu angerlarpunga aamma. Taava pingasunngorneq sisamanngorneq tallimanngornerlu Sisimiut Tusaataani sulivunga taamanikkut. Sussaananga. Suu. Tassa taanna pikkunartoq assut. Taamaammat Nuummut pigavit tupigusuttorujussuupput ilaa nakorsat sulisimallutik uffagu aana. Tassa. En, to, tre-riaannaasoq. Taanna assut pikkunarivara ilaatigut aamma una aamma Nuummukarpunga kisimiillunga taamanikkut tassa maanngaanniit. Nuummut nassiuppaannga kisimiillunga ilaqanngilanga imatut peqqissaasumilluunniit ataatsimilluunniit tassa. Nuummukarama taamanikkut scannertikkama paasineqarpoq tassa niaqqunni udbussningimik taasaqartartut qaarsimasoq. Spørgekronitunnguit angitigisoq. Kisianni taassuma kingorna Danmarkimi paasivaat sunaaffa anginerusimasoq taanna qaarsimasoq. Kisianni tupigeqaara uummagama tupigusuttaqaanga ulloq manna tikillugu uumanera taama tupinnaqaaq. Taamanikkullu tassa anaanama malittussaammat taava ataatsimoorrassimavugut taakani illuanni nammineq uanga ineqarlunga. Tassami pissanganarnermut qanoq imaattorneqarnissaa. Taavalu taanna anaanarput aallartussaasoq ullaakkut sianertut sunaaffa tassagu ammukaatilerat suliaritilersoq ulorianarnermut. Taava assut tupalluta anaanalu aatsaat aallalerluni. Soorunami Danmarkimut apuuppoq suliaritereersimasoq. Sorpassuit atortut slangit. Tassunngaanniillu. Pikkunaqaaq assorsuaq. Uagut naalaarujoorpugut tassa qatanngutikkut apaaraakka ilagaakka. Taava anaanaga tassani sianerpoq suliaritereermat illuatungaanut killaarsimasoq. Taamanikkut taavalu assorsuaq isigisarpiarsi. Eqqarsaraluarpungaluunniit uffa toquinnarsimaguma taama inuuneq taamaattoq atorneqarsinnaanngilaq naamerluinnaq. Illuatungaanut killaarsimavoq taamanikkut. Susinnaanngitsutut misigalunga taamanikkut assut inuuneq nuannersoqanngilaq ataasinnguamilluunniit naamerluinnaqqinneq. Taamaattoq inuillu siumut saakkiartuaarpunga sukkaakkaluartumik kisianni tassa eqqissiviillunga taamatut ullut taakkua siumut saakkiartornera atorpara. Kisianni oqannarlanga nuannersoqanngilaq ataasinnguamilluunniit taamatut nalaataqarneq. Taamanikkullu nukarleq nukara. Qassinik ukioqarpa? 13, tassa 13 tassani. Missaani ukioqarluni tassa taamanikkut nukarlinnguaq taanna ilaa. Assut sakkortulluni inuillu paasiniaasut siaarnguttaartut. Taamani tassa Kalaallit Nunaannut angerlarpunga, angerlarama Saanamukarpunga, Sisimiuliarnanga kisianni Saanamut. Taamani nukarlinnguaq takugakku, Saanami pikkunarnerpaarpaat uanga oqaatigisariaqarpara. Aamma uani allatani aamma eqqaavara taanna. Taamatut nalaataqarnerup nalaani nalulluinnarsimavat aamma uani allakkanik malunnarpoq. Nalulluinnarsimavat qanoq sumut qanoq inuunera, qanoq ingerlava aamma soorlu ilaqutaasuulluni, qanigisaasuulluni. Nuummi piguutit. Taanna. Nuummi genoptræningerpunga tamanikkut. Imaattoq. Eqaarsaartinneqartarlungalu pigaminnga tamanikkut tassa illuatungaa nukillaaqqagami tamanikkut tassa ila eqaarsaartinneqartarama Nuummi. Taava periarami poorskip sioqqullugu tamanikkut qamaniarpara nukillaaqqagami, taava poorskip qaangereernerani illuatungaa nukkikkami anasinnaanngorlunilu. Taamanikkut. Nuanninartorujussuuvoq taamaattoqarneq siuallatsiliarnera taamatut assut nuanneraa ila taamanikkut. Kisianni soorunami ilisimalluinnaqqinnaarlugu nappaatiga aningunngilluasarlugu ila. Taamanikkut. Taava tassa taamanikkut taakku ullut nukittorsarfikka Sanami atorpakka. Taavalu angerlartussanngorlunga taassuma kingorna Sisimiunut. Ima angerlarsilerama taamanikkut Sisimiunut ila. Sunaaffa taamaattussaanngivillugu pissutigalugu naaqarfigaluarama arnaata Sisimiuni ikiornissaqanngilatit pitsaanerusumik Nuumminngaanniit ila. Taamaammat uani Luakkumi taamanikkut annertunerusumik tassa Sisimiuniarusunnermi aamma ila. Meerannguakka aamma takorusunnermi ila. Taamanikkut siusinerusarmat tassa Nuummi tassa trænerniarat angerlarsiinnarluni tassa angerlartiinnartaqarpaa taamanikkut uffa iluamik ila ikiorniaraanni. Taanna aamma peqqissimissutigilaartarunarpaa kisiannimi. Peqqissimigaluarpunga kingorna kisianni tassa ajortorujussuugami ila. Meeraqarpunga asasanni takorusutanniillu. Qujanartumik taanna Sofia. Qujanartumik tassa taanna ergoterapeutinngooq Sofia ilisarisimalerpara taamanikkut tassa. Taassuma suliarilerpaanga. Qujanartumik. Qiimmassarlungalu assut qujanartumik taassuma arnannguup taanna arnannguaq assorsuaq ullumikkut nersualaartarpara taamatut massakkut ullumikkut taamatut killinnera taanna pisuusutut uanga oqaatigisarpara. Assorsuaq qiimmassartaraminga ornittarpaanga angerlarsimaffitsinnut ilaanni samaniittunga. Anisarpoq angussuanngortillunga taamatut ila. Nuannerluinnaqqinnaartumik assut qiimmassaasimavoq uannut. Ila iluatsissaqqaarput tiaqqa. Siumut ingerlavutit. Akornutissaasorisaatit illikariarlugit aqqutissat ingerlaarfiit ingerlaffigisassavut oqarfiginikuugaanga ila. Tassa taamaaliortarpunga. Qaratsami inissaqartinngitai illikariarlugit ingerlaqqittarpunga. Taanna assut ilikkaraanni nuannerpaamik. Taamanikkut tikimmat assut allaarujorujussuugami. Soorlu angerlarsimaffimmi pivoq. Taava quiartorpoq kuutsinnissaat qulliit. Kaffisorniaruni matunissaat. Iseruni aaqqataarluni aaqqatsinni peernagilluunniit ilaanni sofamerusaarsinnaavoq. Nasaa asuli taava taamanikkut ila sungiusamannginnikkut uanga taamaattoq. Allaat siullermik illartarlunga. Ila quiagalugu. Allaannginnami piaarisoq. Ila uffa piaarinngikasattoq. Tassa inuuneq allarujussuaq atulerparput ilaqutariit ilutsinni taamanikkut soorlumi allaanngilaq aana aqapitaqanga peqqikkallarami ilaquttanilu iggallugit isumagilluartigai ila. Taava angerlarpoq aana inuk susinnaanngitsoq utaqqiinnartunngorsimasutut ittoq ila. Tamakkuupput assinginnitsutigut meeqqatinut aamma ippigineqarsimassasut assorujussuaq taama immaqa oqarnissaanngorsuaq. Siullerpaatut aamma pisiniarfiliaqateeqqaalerakkit taamani. Tassa ingerlalluta. Tassa aqqutissaniluunniit imaattorparnut tassa sinaatiortorluni orluvoq. Ulikattaasalluni. Soorlu taamatut ila. Eqqumiitsorujussuuvoq aallaqqaammut. Tassa taanna sioqqullugu taamatut taamatut nalaataqarneq sioqqullugu inuunerit ulapaalaartuartuuvutit, nipilersortarputit, Sisimiut tusagaatigut tusartarpatsigit, qiimasuuvutit. Tassa ajornerpaaq taanna, ajornerpaaq tassa uanga. Uanga inuugama sulinermi nuannarisalik ila. Taavali massakkut ullormit ullormut ila susinnaajunnaartoq inuk. Taanna uanga aallaqqaammut akuerinnaatissimaqaara. Kisianni tassa kalaallisut oqarsimavunga akuerisariaqarpara. Akuerinngikkukkit inuttut ingerlariaqqissinnaannginnama. Taamaammat akuerisimavara taamatut inuulernera allatuarnartumik. Massakkullu ingerlaqqillunga. Taava tassa una allattoq ulapputigisimavara taamanikkut aallarteqqaarama soorunami sunaallassallugu sianiginngilluinnarpara, kisiannili qamani oqarlunga, qamuuna oqarlunga qanoq iliuuseqartariaqarpunga. Taamaalillugu ullorsiutinnguaq taanna aallartissimavara. Allallugu aallartikkakku ingerlalerpunga, taannaqami aamma tassa eqqaasat assigiinngitsut niaqqunik piortorlugit periaramik. Taamaalillugu ingerlarusaarpunga. Qiartaqaqaq taanna una allatara ima una pissutaasimagunarami uanga nammineq misigigakku ilaa. Misigisimanagu allassimagaluarukku immaqa allaassagaluarpoq, kisiannili uanga unalu takusakka misigisakka nammineq allappakka, taamaammat immaqa taanna pissutaalluni qullit imaannaq kuuttarsimapput. Tassa una imminut aamma taamatut nukittorsaatigalutit allannerit atorniarsimavat? Taamatut soorlu, taamatut soorlu immaqa oqaatigaanni ajunngilaq suu. Tassa imaappoq oqarniannginnama piumassuseqarama ilaa, taanna oqaasii uanga piumassuseqaraanni ilaa suna tamarmi ajornanngitsumik oqaatigineqartaraluarpara, taanna atorusunngisaannarpara. Innarluuteqalernermi kingorna oqartarpunga sapinngikkukku ajussanngilaq ilaa. Saperukkuli ajorpoq. Kisianni qujanartumik naammassisimavara qujanavissumik. Ilungersoqalunga qamuuna timerapiusuttaraluaqaaq, kisianni tassa qanoq qasujaasarnera pissutigalugu unittarpunga, taavalu qasugaangama tassa uleqqareerlunga immaqa aqaguaniluunniit taava eqqaasaqarsimariaraangama allallattaaginnartarlugu taava ilanngutillattaarlugit taamaalillugu naammassiartuaarsimallugu. Taava naammassigakku aamma saqqummersiniarsimagaluarpat? Tassa oqassaanga uanga atuakkiornerup silarsuaa uanga sianigisaqarfiginngilluinnaqqinnaaq, naamerluinnaqqinnaaq. Nipilersornerup silarsuaa sianigisaqarfigara, kisianni atuakkiornerup silarsuaa naamerluinnaq. Taamaattoq internetti atorlugu ujarlilerpunga saqqummiisartut nunatsinni. Apersuillunga kikkut taamaattuuppat, kikkut taamaattuuppat. Taavalu oqaloqatigiinnippunga marlunnik, kisianni ajoraluartumik oqaloqatigisakka taakkua saqqummiisartut allanik suliassaqarpallaarnertut pissutigalugu naaggaarsimavaannga. Taamaammat periarfissamik allamik ujartuilersimavunga, taamaalilluni eqqaaleriallarpara Hans Anton Lynge. Taanna meeqqat atuarfianni atuarallaratta ilinniartitsisuillatsiarnikuugakku nalunngilara imatut ilisarisimavinngikkaluarlugu, taamaakkaluartorli aasiit mailimi allaffigaara aperalugu. Qujanartumik Hans Anton Lynge kalaalerminngaanniit, kalaalermik aaqqissuisup akuerisimavaanga, taamatut ilanngussinnaagaanni. Tassa taanna aamma iluatsippoq qujanartumik, tassa aallartippoq. Siulliit immikkoortut siulliit aana. Kisianni immikkoortut aappaa aamma ajunngilaq, anngitsorujussuussaaq. Tassa taanna tulliani saqqummertussaavoq immikkoortut tulliat. Tassa immikkoortulersuisimavutit. Immikkoortut qassiuppat? Uani kalaalermi saqqummertussani naluara Hansip qanoq aaqqissimaleraa. Kisianni tassa A4 arkit 31-upput. Kalaalermi atuartartut qilanaarutissaqassapput. Tassa qilanaarinnassapput. Taamatut nalaataqarnermi suunuku soorlu aamma ilaqutaasutut, siullermik ilaqutaasutut taamatut nalaataqartunut qanoq pissuseqarnissarput eqqumaffiginiagassaava? Eqqumaffiginiagassaq ila, unaagunarpoq ila tikimmat taava inuit qujaniartorpassuit, qujanaqaaq taava naak ajunngingaarami, tassa sulileqqeriaannaavoq ila. Kisianni aqqusinermi aap naapillugu isikkuatsigu tassa ajoqutaarpasikkunnaarsimavoq ila. Aaqqippoq. Kisianni angerlarsimaffimmi illup iluani najortiulluni. Allaasorujussuuvoq ila inuuneq. Allaasorujussuuvoq tassani. Taavalu immaqa amigaataaneruppat immaqa ila uku arlaannik tapersersornerunissaat imaluunniit neqeroorfigineqarnissaq oqaloqatigineqarsinnaanernut immaqa ila ilaqutariittut tamakku arlaannik pisumut qanoq ila suna tamakku assigiinngitsut. Tassa amigaataasinnaapput. Tassa uanga isumaqarsimagaluarpunga peqqikkallarama. Napparsimaleruma ikiortissat takkussuutissapput. Sunaaffa taamaaqqajanngilluinnarpoq nunatsinni naamerluinnaqqinnaaq. Nunatsinni peqqinnissaqarfik taama siuarsimasigigunanngilaq ullumikkut naamik. Ataasinnguamilluunniit ikiortissamik uagutsinnut saaffiginnittoqarsimanngilaq taamanikkut. Ilaquttakka tarnimikkut annertuumik eqqugaapput. Ataasinnguamilluunniit tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqatigineqanngillat. Taamaattorli allat kammalaatima ilaat uattut aamma nappaateqalernikuusoq Danmarkimiinnermi nalaani tamakkuninnga oqaloqateqarlunilu pisimavoq ikiorneqarlunilu. Taamaammat nunatsinni uagutsitut napparsimalertut immaqa sullinneri suli pitsaanerusinnaasut isikkoqaraluarpoq. Ajoraluartumik tassa taamaappoq. Aamma taanna immaqa ilaatigut siunertaasinnaavoq uuma ullorsiutip allanneranut imaluunniit. Suu, tassa uanga uani aamma takutikkusussimavara taamatut nappaateqaleruit imaanngilaq ikiortissatik automatiskimik imaallugit takkussukkumaartut. Kisianni qanoq illit qanoq iliuuseqartariaqarputit ila. Uanga oqaloqateqartarsimavugut isumaginnittoqarfimmi naak aana silaga sussaanngitsoq ila imatut paasinnissinnaarpianngikkaluarlunga ila sorsuuteqarniarsarisimavugut taamanikkut kisianni tassa. Taanna nunatsinni paasigivara napparsimaniarlunilu sorsunniarnersuaq taanna assorsuaq nunatsinni assut ilungersunarpoq. Taamatut atorlugit. Qanormi ililluni inuk napparsimasoq, soorlu illit uppeqqajaasoq qanoq ilillutit tassami. Tupinnarpoq taanna, taamatut nalaataqarsimasinnaanerit. Suu, aamma uanga tupigeraarama taamatut isumaqaraluarama oqarnittut ila napparsimaleruma ikiortissakka takkukkumaarput. Kisianni taamaattoqanngilaq. Illit nammineq saaffiginnittussaavutit tassa taamaakkami aamma ila allatut ajornartumik taamaassimagunarpoq. Kisianni inuttut uagut soorlu uanga aanaartoortutut uattut ima nunatsinni immaqa ikiorneqarneri pitsaanerusutut isikkoqarsinnaagaluartutut ippoq. Ullorsiutip suliarinerani allatigut ikiorteqarsimavit? Annertunerusumik ikiorteqarsimanngilanga tamaallaat aasaq manna inuuissiornissaanut tunngatillugu qatanngutinnguaq Akulleq tamaaniimmat tassani misissortippara kukkuniartillugu annertunerusumik imatut ikiorteqanngilanga tassa nammineq uanga computerinnguaq bærbari atorlugu tassa kisimileraangama, kisimiikkaangami, kisimiinnerusarami eqqissigaangama fjernsyni tamaasa qameraarlugit kisiassaallugu tassani saallerujoortarpunga tassa. Tassa talerpiata kisiat atorakku allakkama tassa ila una saamiga qanoq nukillaangajusakkami, nukillaaqqinnikuunermi kingorna assut. Atorsinnaanngilakku immaqa oqaannarmik pitsaanerussaq. Taamaammat talerpiga una nukittunerummat taanna kisiat atorlugu tassa allattarpunga. Tassa ilaanni ingerlarsorlunga perusukkaluartut immaqa kisianni pissuma oqarfigisarpaanga tassa. Unittarpunga taavalu tassa qasuaagama tassa unittarlunga allattoornerlunga. Qanoq kaammattuutissaqarpit naggataanut illit soorlu taamatut ilaqutaalluni nalaataqaraanni? Soorunami illoqarfimmi assigiinngissimassaq. Tapersersorneqarnissaq taavalu tassami. Tapersersoqatigiippugut ilaqutariittut ajunngitsorujussuuvoq taanna. Kisianni ilisimasaqarnerusunik immaqa avataanik qanoq tassami. Soorlu ila oqarneratut nammineq sorsulluni. Sukuju tamakkua immaqa. Soorlu una amigaatigisimavara uanga soorlu ilaquttat nassuiaanneqarsinnaanerat imatut. Aluu ittorsi ullumikkuminngaanniit imatut inuulerpoq allatulernera tassa. Taamaammat aamma makku mianersuutassasi. Aamma makku ilikkagassasi tassa taama immaqa taamaammat. Taamanikkut nukarlinnguaq, paninnguaq nukarleq. Allaat kukkuagama oqartarpoq. Ataa sianiippallaarnak ila. Uffalu siani kukku ima qanoq. Tassami nassuiaanneqannginnami nalugamiuk ila ataatani taamaali taamaattunngortoq ila taamaammat. Taamaattoq sakkortoorujussuupput uanni ila. Asasamik paninnguamik taama oqarfigineqarneq. Immaqa taava oqaloqatigineqarsimasinnaagaluarpugut ila. Aajuku kinguneri aana uku sianiissavasi taamaattussanngilaq ila. Tamakkorpassuit. Aqqa taamatut nalaataqarneq, nalaataqarninni suna immikkut illit maluginiarsimaviuk? Suna illit immikkut maluginiarpiuk, suna arlaatigut kaammattuutissaqarpit? Tassa taanna immaqa nunatsinni ikiueriaaseq taanna immaqa arlaatigut missilaagassaassasoq isikkoqarpoq. Tassami internetsimi atuaraanni tamakku Danmarkimi qanoq pisortut soorlu Danmarkimi uagutsitut aanaartoorsimasut peqatigiiffeqarput, immaqa kattuffissuaqarput ila. Tassuuna massakkut uanga ilaasortanngornikuuvunga taamaammat neriuppunga ilaatigut tassa taanna sullissineq immaqa nunatsinni pitsaanerusariaqartutut isikkoqartoq eqqaalera taamatut. Uanga imatut ullumikkut allanut naleqqiullunga ajunnginnerusutut isikkoqarpunga ila. Allaqarpoq nukillaavissimasut susinnaajunnaarsimasut taamaammat sullissineq taamaattunut inunnut pitsaanerusariaqartutut isikkoqarpoq. Uani eqqaavat, aatsaannguaq eqqaavat soorlu taanna støtteqarnerit. Tassa tapersersorneqarnikuugaluarpunga siusinnerusukkut tamaat tikeqqaarama taamanikkut støtteqarlunga tassalu ingerlaqatigisartakkanni ullut tamaasa ilaa. Kisianni tassa piffissap ingerlanerani taakkua atorunnaariartuaarsimavakka. Taassuma saniatigut tassa ergoterapeuti aamma tapersersortigilluariarakku taamaalillunga tassa isasalerlugu silattuariartuaarsimavunga assut. Qujanartumillu. Massakkumullu namminiilerlutit. Tassa ullumikkut nammineerpunga tassa ikiorneqarnanga nammineq uanga ingerlasarpunga. Qujasarpunga. Iganeq uanga nuannarisorujussuugakku, iganeq puigorsimannginnakku ullumikkut. Iganiarsarisarpunga suna tamaat eqqumiitsunngorlugu, mamartunngorlugu igasarpunga siusinnerusukkut. Oqartarpunga soorlu siusinnerusukkut soorlu naasut nuannarisorujussuugakka. Kisianni ullumikkut soqutigiunnaarsimavakka imatut. Siullermik kaagiliorneq, naa, inuunerma, naa, inuunerma qaratsama qiagaat kaagiliorneq. Kisianni ullumikkut kaagiliortarpunga ilaa nuannarerujussuara kaagiliussallunga. Immaqa qarasannit aaqqissi. Tassa imaappoq, taama nalaataqaqqaarninni oqaatsitit inuuneq isumaaruttutut illuni. Massakkut uummaqqissimasoq massakkut. Tassa neriunnera assut pigisimavara ilaa qanoq siunissami neriunnera nikallernaveersaarlunga pivunga ilaa. Arlaannik nalaataqaraangama nuanniitsumik tassa oqarnertut illikariarlinnarlugu aqqusineq ingerlarfigeqqilertarpara. Qujanaq, qujavunga isersimasorisannut taamatut avitseqatigisinnaagatsigut aamma atuagassiaq Kalaaleq saqqummeqqinnissaanut qilanaarpugut allassimasavit atuaqqinnissaanut. Isiginnaartunut unnuk manna qujanaq isiginnaarsinnaagatsigut. Sisimiut TV-mi unnukillisaarfik marlunngornerni tulliuttuni tallimani unnukkut nalunaaqutaq quleqeqqaninngaanniit Sisimiut TV-ata aallakaatitsiviani aallakaatinneqartartussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallakaatitsinissatsinni tulliuttuni inuit assigiinngitsut maanga pulaartorisarumaarpagut, taamaalillutalu eqqartugassat assigiinngitsut qaqittarumaarlutigit. Unnuk manna pulaartussara siulleq Arne inuusuttunnguuvoq, aasaq manna nammineq misigisassarsiornermini nunanut allanut angalasimasoq, tassa USA-mut, tassa USA-p naalagaaffiisa ilaanut Hawaiimut angalasimagami. Pilunnguaq Ajaja Olsen, tamassa. Qujanaq. Pilunnguaq, illit tassa nammineq suliniutigalugu akilerlugulu Hawaiimut angalasimavutit. Soorlu taamatut angalanissamut periarfissat assigiinngitsut atorneqarsinnaasarput, soorlu AFS imaluunniit allat suugaluarnersut, taama tapersersorneqarluni aningaasaliiffigineqarlunilu periarfissaasut. Kisianni illit nammineq akilerlugu suliniutigalugulu tamanna aaqqissimavat, taamaalillutillu juunip naajartorneraninngaanniit aggustip aallartisimalaalernissaa tikillugu angalallutit. Sooruna taanna nammineq akilertariaqarsimagit? Nammineq periarfissarsiornikuugama, ilinniartuugama GUX-imi. Taava ima periarfissat ammasut sommerferiarnissatsinnut piareersakannerpara. Piffissaq sivikitsoq atorpara, taava kisianni sukkasuumik iliuuseqarsinnaanera atorlugu taanna qinerpara. Googlilu atorlugu. Hawaii qinersimavat, taava sooruna taanna nuna qineqqissaarit USA-p ilaaniittoq? Pilerinarmat, paradisiummat. Taava tassa angajoqqaarsiaqarsimavutit, kikkuuppat taakkua angajoqqaarsiatit? Faajitak aatsaat, taava ataatarsiaka Pennimik ateqarpoq. Sulerisuuppat? Ataatarsiaka DJ-uvoq, taava anaanarsiama ikiortarpaa. pikkorissarnissaq tuluttut oqaatsinik taanna siunertarisimagakku arlaannik atuariartorfeqarsimassaatit, suna atuarfik? IF-i atuariartorfigivara, privatskoleuvoq. Taava tassunga atuariartortarpunga imaattumut Honolulu illoqarfissuartaanut Hawaii. Taava tassaniippat aamma kikkut atuartut suminngaanneersut? Nunarsuaq tamakkerlugu Japani, Argentina, Switzerland, Frankrike, sumi tamaanngaanneersut, Kinamiut, Taiwanermiut, sorpassuarninngaanneerput. Angusaqarniarnissaq taanna imaluunniit pikkorinnerulernissat anguniarusussimavat. Atuarfinni tamanna naammassimanngilaq. Ulluinnarni kalaallisuinnaq oqaluttuuvugut, taavalu soorlu qallunaaqaraangat qallunaatut akisarpugut, taakku nalinginnaasuupput, taava tuluttut ulluinnarni tusarneq ajorpugut, raatiukkullu iluamik tusarneq ajorlutik nipilersukkat eqqaasanngikkaanni. Amerikkarmiut tuluillu oqaasii tassami assigikannertorujussuupput, kisianni aamma assigiinngissuteqartarput ilaa. Suu. Ilinniutigeqaara ulloq unnuarlu ima tuluttuinnaavissuaq eqqarsartariaqartarami, suna tamaaviaqara sannutseqattaaginnaavillugu, oqaatsit paasinngisakka immaqaluunniit oqaatigisassakka siullermik piareersakannertarakkit soorlu akissutissakka qanga sannutseqattaarlugit. Taava kisianni piffissap ingerlanerani sukkasoorujussuarmik malikkupallappakka, eqqarsaatiginagit oqaluinnartalerlunga kukkunissaat soqutiginagit ernumassutissaqarnanga. Sukkanerujussuarmik suleriaaseqalerlunga. Misigisassarsiorsimavutit assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarluarsimallutillumi. Taakkulu ilaat tassa misilissimavaat timmisartuminngaanniit kigaallassaamik, tassa faldskærmimik qallunaatut taaneqartartumik pissillutit. Taava tuluttoorlugu skydive. Qanoruna ilioriuk taanna misilissimagit? Tassa soqutigisarigakkit tamakku pissanganartut, soorlu inuunermi puigunaatsut pissanganartut misigissallugit assut soqutigisarivakka. Taavalu Hawaiimiinninni periarfissaqarlunga skydivernissannut. Taava skydiveriasaarlunga. Ilitsersorneqalaarsimassaatit tassami pissiinnaavilluni pissittoqarsinnaanavianngimmat. Suu, sungiusalaarpugut 5 minutsiunngilaq aamma. Annikitsuararsuuvoq, siili ateriarlutigit timi nikinnissaat taakkua sungiusalaarpagut. Qanormi misigivit pissikkavit nunamut tunnissassat tungaanut? Nuannertorujussuuvoq, oqaasertaleruminaalluni nuannerpoq, misigisat nuanniataarpoq. Kusanaq, nuna kusanaqaaq. Tassa misigisassarsiorivit aamma qularnanngitsumik tamakkua atuarfimmeeqatitit kammalaatitaartorlutillu assigiinngitsunik attaveqarfittaarsimassaatit, qanoq iluaqutaatigissasoraajuk tamakkua naapitatit? Iluaqutissartaqaaq, nuannersoqaqaaq, taava soorlu internetteqarnertigut, Facebookikkut, Instagrammi tamakku arlaatigut attavigisinnaasarpakka suli. Taavalu soorlu appi aanikuusaa WhatsAppi. Tassuuna allaqatigiinneri taakani angerlarsimaffitsinni. Tamaasa takusinnaasarlugit ilannguttarluninngalu soorlu. Suli attaveqatigiittorujussuuvugut. Tuluit oqaasiinut pikkorinnerulernissaq anguniarakku, qanoq uteravit, misigisimavit, ilikkarnerulerpit? Assut maluginngisannik kalaallisut oqaluutikkaluarlunga malugiitsoorlugu tuluttut akisaqattaartoortarpunga, qallunaatullu oqaloriaruttorlunga tuluttut oqaluleqqittoortarlunga. Tassa assersuutigisinnaavara taanna aamma tasamani ilinniartitsisorisassat ilaa qallunaatut oqalussinnaasut naammattoorsimavoq. Suu. Taavalu qallunaatut oqaloriaraluarlutit. Suu. Itigarlungalu. Taava tuluttut oqaluinnartariaqarlutit. Suu. Tassa assersuutissarpassuaqarsinnaagaluarpugut kisianni taamatut naatsumik oqaatigalugu qanoq iluaqutaatigiva taamatut angalanerit naak immaqa ilinnut akisulaarsinnaagaluartoq? Akisulaarsinnaagaluartoq imminut akilerluaqaaq. Aamma imminut tatiginnissinnaanermut annertusaataarujussuugami. Taavalu soorlu allat periarfissat aamma ujartornissaannut ajornannginnerujussuanngorluni. Taavalu immaqa eksamenernissannut maannakkut aasami naammassinissannut aamma ajornannginnerulerluni soorlu eqqarsartaatit imaanerulerlutik ajunngilaq sapernavianngilaq. Inuusuttoqatitit qanoq kaammattorsinnaavigit soorlu AF-issi allallu assigisaat tamakku periarfissaqarfiginngippatigit taava nammineerluni suliniutigalugu angalassagaanni qanoq kaammattuisinnaavigit? Periarfissarsiorluarnissaanik kissaanartorujussuupput, Google qanorsuarluunniit atorneqarsinnaatillugu atorluarsinnaavoq. Periarfissarpassuit tassani nassaarineqarsinnaapput aamma. Qularnanngitsumik assigiinngitsorpassuarnik oqaluttuassaqaraluarputit, qujanaq maanga pulaalaarsinnaagavit. Qujanaq. Sammisassatta tullia perorsaanermut tunngassuteqarpoq. Tassa meeqqat inersimasunut ataqqinnittarnerat taanna aallaavigalugu eqqartuissagatta. Assersuutigalugu illit immaqa nammineq naammattuugaqarsimassaatit meeraq pissusissarinngisaminik iliortoq iluarinagu uparuarukku oqarfigalugu: Hej, taamaaliornak, imaluunniit ajortumik iliorputit. Taava meeraq immaqa akisimassaaq oqaasissaqanngilatit illit susassarinngilarma. Ataataginngilakkit imaluunniit anaanaginngilakkit. Taamatut naammattuugaqarsimasumik maanna oqaloqateqassaagut, maangalu tikilluaqqussavakka Prebenni aamma Aanissi. Prebenni, illit aallarniutigalutit tassa oqaluttuartilaannguassavakkit, nammineq naammattuuisimavutit meeqqamik taamatut soorlu pissusissarinngisaminik iliortumik uparuaagavit akineqarsimagavit illit susassarinngilarma. Qanoruna pisoqarami? Suliartortillunga Nalunnguarfiup Atuarfiatigut, Nalunnguarfiup Atuarfia saneqqutilerlugu, meeqqat sisamat ataatsimoortut takuakka. Taavalu nukappiaraq ataaseq milloortoq nipituumillu oqaluttoq. Taavalu issialluni niviarsiarannguaq qialluni. Taava taamatut misigisaq sakkortulaaqimmat ornillugit pivakka ingammik taanna nukappiaraq, sooq taamaasiorpit, sooq milloorpiuk, sooq taamatut pissaviuk. Tassa ingerlaannavissuaq taamatut ilittulli tassa oqarpoq, oqaasissaqanngilatit. Soorlulu uanga takkutinngivittutut pissuseqarluni niviarsiaqqap eqqaanukarpoq, ingeqatigalugulu, tassalu tassaniippoq aamma meeqqat mikinerumaat marluk aamma issiallutik, taanna niviarsiarannguaq immaqa nalligalugu issiaqatigigaat. Taava pigaluarlugu apereqqippara sooruna taamatut pissuseqarpit, nipangerniarit oqaasissaqanngilatit, taavalu taanna niviarsiaraq saaqqillugu. Taava soorunalimi apereqqikkaluarpara sooq taamatut pissuseqassavit, sooq annersaassavit nilliallutillu pissavit, illit nammineq taamatut pineqaraluaruit qanoq misigissagaluarpit. Kisianni tassa taanna nukappiaraq susassaanngilaq, taava aperalugulu sooruna taamaasiorpit atuariartorusunngimmat, taavalu alaqqillunga taanna niviarsiaraq pilerpaa qaa atuariartorniarit, taannalu niviarsiarannguaq tassa susinnaaneq qeqattaqqalluni. Aanissi, illit ukiorpassuarni meeqqerisunik imaluunniit aamma allanik meeqqanut tunngasunik sullissisunik pikkorissaasarsimavutit perorsaanermut tunngasunik. Ullumikkut meeqqat soorlu Prebennip naammattoorsimasaatut akissuteqartut, ila susassarinngilarma nipangerniarit. Sumununa killissimagatta meeqqat taamatut akisinnaanngorsimasut? Uanga isumaqarpunga ukua meeqqat pisinnaatitaaffii aamma paatsoorujussuarneqarsimasut, meeqqat pisinnaatitaaffeqarput, kisianni pisinnaatitaaffeqaraluarlutik perorsarneqartussaapput. Tassanilu perorsaasut tassaasussaapput siullerpaat angajoqqaat. Taamatullu Prebeni akineqartarsimaneranut tunngatillugu isumaqarluinnarpunga angajoqqaat amerlasoorpassuit qitornaminnik imatut oqaloqateqartanngillat, makkua ullumikkut atugaasut mobiltelefonit, fjernsynit allarpassuillu tamakkua meeqqat sammisorujussuuaat annertunerusumillu angajoqqaat meeqqallu imminnut annertunerusumik attaveqassanatik. Taavalu una oqaatigisara, meeqqat pisinnaatitaaffii, meeqqat pisinnaatitaaffimminnik ajoqersuunneqartarput, taamaakkaluartoq taakkua killeqartorujussuupput, qanoq meeqqat pisinnaatitaaffinnik nalussanngilaat, kisianni taamaakkaluartoq inersimasoq tassaavoq meeqqanut perorsaaqataasussaq. Taamaattumillu una meeqqat taamatut akipiluguisarnerat isumaqarpunga meeqqaninngaanniit immaqa paatsoorneqartarpoq, meeqqat ilaannik paatsoorneqartarpoq. Angajoqqaallu meeqqallu aamma imminnut ungasippallaalers'imasutut uanga nalilertarpakka pissutigalugu makkua oqaatigereerikkattut atorneqartorujussuugamik. Preben, illit taamatut Qisuariarfigineqaravit soorlu oqaaseqanngilatit ilaa kulerunnak. Qanoq illit nammineq misigiviuk taamatut meeqqaminngaanniit akineqarlutit? Soorunami attortittorujussuuvunga taamatut isiginnaarlugu meeraq qanoq akilloritsigisoq. Akunnattuunngivilluni iliuuseqartoq. Soorlu inersimasunnguaq, ila inersimasunnguatut pissuseqarluni nalunngivillugu oqaasissani taavalu aamma inissisimanini nalunngivillugu taavalu uanga allaavunga oqaasissaqanngitsutut inissinnera. Attortippunga taavalu imatut aperalunga arraa immaqa aamma uagut inersimasuusugut arlaatigut pisooqataasimassaagut soorlu immaqaluunniit angajoqqaavisugut immaqaana uagut pissusigut taamatut isigingaaramikkit soorunalimi aamma namminneq taamatut aamma pissuseqalertut, pissusisamissoornasoralugu, soorlu nipituuliorneq imaluunniit annersaaneq aaqqiissutissatut. Aanissi taanna tassa isigisatsinnit ineriartortinneqartarpugut perorsaanermi aamma taanna qularnanngitsumik taamannarpassuaqarluni oqaatigineqartarnikuuvoq. Taamatut perorsariaaseq nunarsuarmi sumiikkaluaraanniluunniit sammineqartillugu. Ilumut isigisatsinnit aamma taamatut pissuseqalersinnaasarpugut. Soorunalimi. Tassa uagut angajoqqaatut tassaavugut, angajoqqaat tassaapput meeqqap kialuunniit isaasalerlugu ilinniartitsisui pingaarnerpaat angerlarsimaffitsinninngaanniit ilinniartarpugut qanoq inoqatitsinnut pissuseqassanerluta taamaalillutillu ukua Prebenip naammattuugai soorunami tassa ilinniareersimapput, misigisartakkatik takusartakkatillu aallaavigalugit. Qanoruna iliuuseqarutta taamatut pissuseqarunnaarsitsisinnaavagut? Aanissi. Soorunami una oqaaseqaassavara angajoqqaarparpassuaqarpoq perorsaalluartunik meerartaminnillu paaqqinnilluartunik maligassiuisunillu. Kisianni aamma angajoqqaaqarpoq pisariaqartitsisunik angajoqqaaqatitik allat immaqa ilagalugit meeqqat peroriartornermini pisassai, qanoq ilikkagassai pillugit pikkorissortariaqalersimasunik. Assersuutigiinnarlugu piffissami kingullermi massakkut takusuarparput tusagassiuutitigut isertitsisarfimmiittut allaat ilai oqartarput peroriartornermini aqqusaakkani nuanniittangaarmata kamassaqalerluni, kamassaq arlaannut tuttarami aserorterinerit assigisarpassuillu tassa meeqqap oqaasinngortitsinani kamassarisaaramigit. Taamatut isigisatsinnit pissusissarinngisanik iliornerit meeqqanut perorsaatigissanngikkutsigit, taava angajoqqaatut qanoq iliortariaqarpugut? Tassami soorunami meeqqagut ajunngitsumik pisussaavagut aamma perorsartussaavagut, kisianni aamma perorsaanitsinni tunngavilersuutigisartakkagut aamma ajunngitsumik saqqummiunneqartartussaapput. Uagut perorsaanitsinni ajornartorsiutigiuaannartarparput assersuutigiinnassavara meeqqagut soorlu unnukkut aneertarput, kisianni uagut meeqqagut angerlartittarpagut piffissaq eqqortinniarlugu. Tunngavilersuutigisarpaat ilaatigut naagga angerlarusunngilanga aamma makkua kammalaaterpassuakka uanga aneerput. Kisianni uagut aalajangersimaqqinnaartumik pissuseqarfigaarput oqarfigaarput illit tassa angerlartussaavutit aamma aqagu atuariartortussaavutit ila taamatut eqqissillutit pisussaavutit. Taava aperisarput sooruna taamatut uagut angerlartitaassasugut, taava akisarpakka soormi meeqqat allat taamaassanngillat, uanga oqartarpunga uanga meeqqat allat akisussaaffiginngilakka, uanga illit akisussaaffigaakkit toqqissisimanissat aallaavigalugu taamatut uagut perorsaavugut. Naatsunnguamik ilassutissaqaruit. Aap. Tassa taanna Prebenip oqaasia ilumoortorujussuuvoq. Meeqqap aamma pisariaqartittuarpaa soorlu Prebenip oqarnerat nassuiaanneqarnissani taanna nalunngikutsoorparput sooruna uagut killilersugaasugut allallu meeqqat uagutsitut utoqqaatigisut meeraatigisut aneersinnaatitaasut. Kisianni tassa nassuiaalluarlugit meeqqat paasinnittarput, meeqqap ukiui malillugit nassuiaallugit paasinnittarput paasinnillaqqissorujussuullutillu. Killilersuineruna aamma taanna paatsoorneqalaartartoq asangaaraminga killilersunngilaanga, soorlu asagaminga killilersunngilaanga. Uffa akerlianik imaattussaasoq asangaarakkuna killilersoriga. Qularnanngilaq oqallinneq taanna tamaanga naanavianngitsoq, tassami perorsaanermut tunngasut inuunitsinni oqallisissaalaartuartarmata. Preben Berthelsen Ingemann aamma Ane C. Johnsen qujanaq pulaarassi. Novembarip tallimaani arfininngornikkut unnukkut Sisimiut Timersortarfianni inuppassuit katersuupput tilluuttunik, tassa qaqutigoortumik Sisimiuni pisumik isiginnaariarlutik. Taanna pillugu maani aallakaatitsimeeratigaakka Otto Kielsen Akku, taavalu aamma tilluuttartoq Looqi Andreasen tamassa. Qujanaq. Akku iluatsilluarpa? Ilaanni assut nuannersumik, qujanartumik iluatsippoq aamma tilluuttunik. Imatut ajutumeerteqarnini naammassumik assorujussuaq nuannaarpugut. Sunaana siunertariit taamatut unammisoqarnissaa anguniarlugu maani Sisimiuni? Tassa inuusuttut soorlu una Looqi tilluuttuttutut piginnaanillit soqutiginnitsit kajumissuseqartullu ingerlaqqinnissaat. Taanna tilluunermut timersuumi tunngaviuvoq. Tassa pingaarnerpaasaq taanna. Inuusuttut ineriartoqqinnissaat tilluunikkut aqqutissaqartinniarlugu illoqarfiani taamatut unammisitsivugut. Tilluuttoqarnerat kingorna taakku unammisut qanoq misigineraat illit nammineq maluginiarpiuk? Pilluarneq taanna takusinnaavara taavalu ugguarneq ajorsarnermut soorunami kisianni tamakkiisumik misigisaavoq ataatsimoornermik imaqarluni aamma tamatsinnut, ja. Siullerpaamik illit taamatut unamminerarputit. Suu. Qanoq misigiviuk? Pissanganarpoq allaqqammat. Aallartilluni oqilinartorujussuuvoq. Hjemmebaneuataarpoq. Inuppassuit tassa illersoraatit tusaaneqarsinnaavoq aamma. Suu. Qanoq misiginarpa taamatut illersorteqarluni? Tupannalaarpoq. Nuannersorujussuuvoq. Unammisammi qanoq ilinnut tassami nallersuuppiuk? Uanni oqinnerugami oqitsorsiorpoq. Kisianni akiorluarpaatit. Suu, immaqa aamma taama suu, oqarsinnaavit. Akiorluartorujussuuvoq. Qangaana tilluuttaleravit illit? Februar, februar. Tassa taava unamminermi imatut misilittagaqanngilatit aatsaat tassani unammisoqarmat ila misiliivutit. Suu. Qanoq piareersarsimatigivit taava unamminissap tungaanut? Tassa sungiusartuaannanngippugut sapaatip akunnermi pingasoriarluta. Sisimiuni tassa tilluuttartut siornatigut aamma ingerlasarsimapput kisianni ukioq manna aallarteqqippusi. Qanoq soqutigineqartigiva Sisimiuni taamatut tilluuttarneq? Aallarteqqaaratta februarimi soqutigineqartorujussuuvoq taava soorunami. Pisitsineq ajoratta appariartortut malunnarpoq soqutigineqarnera. Kisianni ukiamut aallarmat ingerlateqqileratsigilu aasap naanerani soqutiginnittut taakku atorluarlugit peqataaginnavinnikullu unammisitsinissaq piareersarparput. Taannalu naammassimmat takusinnaavarput siunertaq upperilerlugu piviusunngortoq qanoq soqutigineqarnera annertusitigisoq takoqqipparput. Atortuuteqarpusi tassa sungiusarnermi atortut tilluutit allallu atorneqartartut. Tassa peqatigiiffissat tamakkua tamaasa piareersimasuutigivai? Tassa taakku pigineqareersut qujanartumik aallartippugut kisianni taakku pigisagut tassaagamik ullumikkumut naleqqutinngitsut. Ullumikkumut naapertuutinik peqannginnatta tassa siunertarpoq piviusunngortinniarlugu peqalernissarput unammisitsineq aamma taamatut aaqqissuorparput tassani aamma tunngaveqartumik. Inuusuttut ullumikkut timersornermi tilluunermi ingerlatsiissagaanni pisariaqartinik maleruagassanullu naapertuuttunik peqassapput. Atortoqartillu aamma atortugissaartariaqarput timersuut pitsaasumik nunanut allanut naapertuuttumik ingerlassinnaagaanni. Sungiusarnermi suunuku mianersorfigisariaqartut tassami tilluuttartuunik aamma niaqqumik eqquisaqattaarnermik ilaqartarmat mianersorfissaqalaartorujussuusarput suut sillimaffigisarpigit? Tassa mikinerugaangamik invitellaqqittarput. Taava ataaninngaanniit takkuteriataarnissaa uanga sissuertorujussuussavara. Taava aamma soorunami perlasinnginnissaq imaluunniit soorlu ajutuunnginnissaq tamakkua sungiusartarsimassavasi. Suu. Taliusialaarlugit. Talikkaanerugatta siaarsinnaanerugutsigit. Akku suunuku sillimaffigisariaqaraat taamatut ajutooratik tilluunneq ingerlattassagunikku? Tassa talitik uani inissisimatissavaat alleruminni. Taavalu timertik sungiusartuassavaat tilluussinnaanngorlutik, teknikkinik taasarpaat ilinniassavaat. Tassani nunatsinni takusartakkagut tilluuttartut pikkorissut amerlaqaat. Kisianni kalaallit uani takutittagaat tassaanerpaavoq piumassuseq timersornermut unamminerlu annertoorujussuarmik pigivaat. Taava amigaatigivarput teknikkimik taasartagaat tassa tillooriaatit assigiinngitsut takussallugit nunanut allanut tillooriaatit toqqaannartumik. Taakkulu angussagutsigit nunanut allanut Danmarkimut assersuutigalugu unamminerusariaqarpugut Qallunaat Nunaanukarluta. Kisianni aamma pingaarpoq nunatsinni ingerlanissarput. Tikeraasi qanoq igivaat Sisimiunukarnertik? Tikeraannguit tassa pitsageqaarput, aamma pitsageqaat maaniikkamik assorujussuaq nuannisartut maluginiarparput. Aamma aaqqissuarput assut tanngassimaarutigivaat ilami 2016 uani nunatsinni soqarnavianngikkaluarpoq tilluunnermut aaqqissuisimanngikkutta. Sisimiuni taamatut tilluutsitsineq tulleqassava? Ila tassa aappaagu novembarimi sapaatip akunnera naanera siulleq timersortarfimmi inniminnereerparput. Taava ingerlattarniarparput ukiut tamaasa kisianni anginerutikkusupparput aappaagu taanna unammisitsinissarput. Soorlu assersuutigalugu aamma nunanut allaninngaanniit angusaqarluarnikunik tikisitsinissarput siunertaralugu. Kisianni aamma tassaniinnaanianngilagut aamma Nuummi suleqatigilluarparput bokseklubbin nanoq tassa PK Nanoq taasarpaat qallunaatut taakku ateqarami. Uagut Sisimiuni tilluuttartut kalaallisut ateqaratta. Taakkua suleqatigilluaratsigit upernaamik unammisitsinissarput naatsorsuutigivaat. Taava nuliarnissarput tassa neriuutigivarput peqatiginissaa aamma suleqatigilluaratsigit angerusullugu. Taavalu aamma upernaap ingerlanerani neriukkaluarpunga Ilulissani unammisitsisinnaanngimaartugut tassami Ilulissat soorlu illoqarfik Sisimiusut annertugaluarluni soqanngimmat aamma taamatut ingerlasseqanngimmat tusartakkat malillugit. Maani Sisimiuni tilluuttartuut atorlugit unammisassalerlugit taamatut. Timersornerup taassuma tilluunnerup anersaava ingerlateqqikkusukkaluarparput taava aningaasaliisussagut ujartussamaarpakka taavunga aamma Ilulissanut. Tilluuttartutta misilitaat angineriniassammat. Looqi, qanoq takorloorpiuk sivisutigisumik tilluuttartuussallutit aallarterlaaguutimmi? Naluara. Kisianni ingerlattuaannarusuppara. Nuannersorujussuuvoq tilluulluni. Ilinnut qanoq sunniuteqarsimava soorlu timinnut imminut tatiginermut allanullu? Siullermik timera aalliartupallappoq qasujaallernartorujussuullunilu. Taakku maluginiarnartorujussuuvoq. Taamaalillunga qutsavigissavassi Sisimiut tilluuttartuninngaanniit Otto Kielsen Akku taavalu tilluuttartoq aamma Looqi Andreasen, qujanaq pulaarassi, tullissaanut qilanaalereersinnaagunarpugut. Taamaalillutalu Sisimiut TV-mi unnukillisaarfik tamaanga naasinnaanngorparput, marlunngorpat tulliani takkuteqqikkumaarpugut, sinilluassamaarniarisi. Sisimiut TV-mit nalunaarut. Sisimiut TV-ani studiami pulaartoqarluni toqqaannartumik aallakaatitsisarnissat septembarip aallartinneraniit ingerlalertussaagaluit kinguartinneqarallarput. Toqqaannartumik aallakaatitsisarnissaq aatsaat aallartissaaq pingasunngornermi septembarip 24-ani 2025. Nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit qulingiluat qeqqata tungaanut. Aallakaatitsinermi Sisimiuni pisartut, pisussat, oqallinnerit isummersortitsinerillu sammineqartassapput. Sammineqarsinnaasunullu siunnersuuteqarsinnaavutit Sisimiut TV saaffigalugu oqarasuaat 86 43 60 imaluunniit e-mailikkut allagaqarlutit uunga info@sistv.gl. Avannaata Qimussersuaraa meeqqanik sukkaniutsitsineq aamma Avannaata Qimussersua inersimasunik sukkaniutsitsineq 2025-mi marsip naajartornerani Sisimiuni Oqummiannguup Tasiani ingerlanneqarput. Meeqqat inersimasullu peqataasussat qimmii ilanngullugit avannaaniit Sisimiunut timmisartumik assartorneqarput pisariitsuinnaanngilarlu. Aallaqqaammulli assartuineq eqqarsaatigalugu qimussit pingasukkaarnissaat taanna allaqqussinnaasimanngilaq. Aamma piumagaluaruttaluunniit timmisartussaqassuseq. Saniatigullu aamma piluutissaqassuseq. Saniatigullu aamma mittarfilinni, mittarfeqarfiit sulisussaqarnerat ammassappaat, ammassanngillaat, tamakku tamarmik qaleriaartarami qaavatigullu aamma qanimanartoqartillugu sinerissami Tunumilu, avannaani arlaanni sumiluunniit sineriammi. Taakkua siulliusussaatitaapput. Timmisartussaqarnerminni naleqqussaasarput. Taakkulu tamakkulu susinnaanngilluinnarpugut. Kisianni tassa taamaapput aqqutaa imannaasanngilaq. Avannga Upernaviup avannaatungaani Nuussuarmiit Kangaatsiap kujatinnguanut Niaqornaarsuk ilanngullugu sukkaniuteqataasussat 30, taakkulu qimmii katillugit 300 missaanniittut assartorneqarput, silalu akunnattoortitsingajaavissimagaluarpoq tikittussat ilaat kinguaattuuleraluarmata. Kinguaattoortoqassappallu isumaliutaalersimagaluarpoq assartorneqartut Kangerlussuarmut nioriarlugit nunakkut Sisimiunut assartorneqarsinnaanissaat. Maani silap pingaartumik aallaqqaammut assartuiffiit ullut sinneri eqqarsaatigalugit nittaallertarluni pineratigut ilimasaarneqarnikuuvugut allatut ajornassappat piluutit aalajangerumaaraat Kangerlussuarmi nunaqartarsinnaanera. Taamaalilluta aaqqissuisunut aamma piareersaasiortitsisarpugut assartorneqarnissaa soorlu snescooterinik kalinneqassappata, assersuutigalugu. Assartorneqartut Kangerlussuarmut niuneqassagaluarpata suliassaq annertuneruliinnartussaagaluarpoq. Assartorneqartut oqitsuinnaanngitsunik nassataqarmata. Kalunnerit qimmit nerisassaat tamakku tamarmik malitsigisarpaat qulakkeerneqartussat taamaalilluni. Aqqutaa takusimavoq maanga Avannaata Qimussersuarfiussami Sisimiunut qulakkeerinninnissap tungaanut. Meeqqat Avannaata Qimussersuaranngorniunnissaat pingasunngornermi marsip 26-ani ingerlanneqartussaasoq kinguartittariaqassanersoq aamma sillimaffigisimavaat. Ukua meeqqat tikittussat avataaniit pissanganarsileraluarput, sisamanngornermi tallimanngornermulluunniit nuunneqarsinnaanera taanna aamma pissanganarsileraluarami. Ukioq manna qinersinissaq marluk ullui imminnut ungasippallaanngitsut pisussanngormata KNR-i nalunaaruteqarpoq Avannaata Qimussersuaqarnissaa aallakaatissinnaanngikkallaritsik, taamaariarmallu Kalaallit Niuerfianni KNI-mi sulisut eqqarsarsimapput namminneq qanoq iliorsinnaanerlutik. Avannaata Qimussersuaq nalinginnaasumik tassa KNR-imi aallakaatinneqartuaannarpoq ukiut tamaasa. Taava kisianni tassa paasivarput KNR-i aallakaatitsisinnaajunnaartoq qinersisoqarnissaa peqqutigalugu, sinerissami angalasussaanera peqqutigalugu. Taava eqqarsarpallussimavugut atagu immaqaliaasiit aamma arlaatigut akiuussinnaasugut KNI-mi sulisuusugut. Tassami misilittagalinnut aamma sulisoqaratta. KNI una suliffeqarfik Avannaata Qimussersuaq pingaartittarigamiuk. Taava eqqarsarpallunnitsinni imannak siullermik aalajangerpugut ajunngilaq Facebookikkut aallakaatitsisinnaavugut KNI Facebookiatigut aallarnera taavalu tikinnera. Taanna siullermik alloriaatitut aalajangipallupparput. Taava kisianni suleqatissat amerlatsikkiartornerini imannak aalajangersimavugut ajunngilaq, aallakaatitsisat tamaat aallartinngilaat taavalu naanera tikillugu. Taava qujanartumik suleqatigissagut inississoriaramik taava uagullu aamma suleqatigiit KNI-mi aamma arlaqariaratta misilittagaqareersut. Ilaatigut KNR-imi sulinikuunik aamma sulisoqaratta taava taamaalluni pilersaarusiorneq aallartissimavugut taamaasilluni aalajangerlutalu ajunngilaq aallakaatissiarissavarput. Facebookikkut Kuunngikkaluarlugu KNR-i aamma ammatikkamiuk una KNR 2 aqqutigalugu siullermik taava kinguninnguaq KNR 1-imut nuuppaat taamaalillutalu aallakaatitsisimalluta. Aallakaatitsinissanut marlunnut atortussaqartariaqaramik pissarsioqqaarsimapput KNI nammineq tamakkuninnga peqanngimmat. TV-kkut atortutigut killilerujussuupput assilisutaanaanerusoq pigivagut. Taava maani illoqarfimmi nalunnginnatsigu aamma Taseralik peqartoq videomixerimik ukua kamerat robotiaqqanik ilaasa taasarpaat aqunneqarsinnaasut. Taava taakku atornissaanut aamma suleqataarusoriarmat aamma Taseralik tassuuna attartorpagut. Taavalu Sisimiut TV taama kameraanik. Kisianni qujanavissumik tassa assilissuseqaluppugut ukiukkut ilaatigut tulluarpallaanngitsut taakkua qujanartumillu aamma imaattoq atorsinnaallutik. KNR nassiussissutaa LiveU taanna aallaqqaammut atorsimavarput. Qujanavissumik meeqqanut aamma sukkaniutitsinissaq Avannaalit Qimussersuaranut aamma tassani aalajangersimavugut aallakaatitsissalluta. Tassanilu atortut misilerarusussimavagut generalprøve taasartagaanni generalprøve atorlugu aallakaatitsisimalluta. Taava tassanilu paasisimavarput atortut suli pitsanngortariaqartut. Tassa aaqqissugaavallaanngikkaluartumik Avannaata Qimussersuarartut aallakaatinneqarput teknikkikkut aaqqitassat misissorniarlugit qimussersuartoqarnissaanullu aaqqereersinnaajumallugit. Uagut aallakaatitassiortuunnginnatta taamaattumik misikkusunnarsimagami aamma qanoruna suleriuseq atiniaripput. Aamma imatut aallakaatitassiornissami aamma suliaqaqatigiinnikuunatalu iluaqutigiinnarsimavarput tassuunakkut aallattorsimavagut suunukua aaqqitassat soorlu aallakaatitsivimmiittugut uagut iluani, illuaqqi iluani taavalu værtiusoq aamma tassuuna qanoq suleqatigissaagut. Aaqqikkusulluinnagaannut ilaavoq Oqummiannguup Tasianiit KNR-imut attaveqaatip pitsaanerusunngortinnissaa. Tusassi tassani akuleruppoq satellitsikkullu nassiussissutaa atorlutigu. Taamaalillutalu aamma atortut qanoruna pitsaanerit aamma atulerlutigit. Qujanartumillu Avannaalit Qimussersuartaviani tamakku inississoreriaratsigit, teknikkikkut ajornartorsiuteqarpallaarata aallakaatitsineq ingerlassimavoq. Atortunilli amigaateqaramik sukkaniuttut nunap timaani ingerlaarfianniit assitigut pilersuisinnaasimanngilat sukkaniuttulli utertigatik kaajallaffissaata nalaaniit mobiili atorlugu assitaliiniarsimapput. Aqqutissaa angallaveeqqaarsimavarput sumi attaveqarnersoq mobiilikkut. Aallarnerminngaanniit uku alanngorsuakkoorluni qoorukkoorani kangimut tassani attaveqannginnaavikkami. Immaqa qooruunerami peqqutaalluni taavalu qaqqajunnamut soorunami portulaartumik qaqigaanni taanna ajornajaruloq. Kisianni qaqqajunnamut portusuuminngaanneerniarutsigu toorniaqqallu ingerlaartaammat soqutiginarpallaarnavianngimmat. Taava kisianni qujanavissumik checkpoints 18-i tappikani qaqqaqaani Sisimiuninngaanniit illoqarfik ersittumut tassani mobiili qulakkeeriaratsigu imannak eqqarsalersimavugut tassa tappikaniitsisinnaalluta mobiililimmik taava nammineq mobiiliminni aallakaatitsilluni liverluni. Taava taassuma livernera linkia qarasaasiakkua aasinnaallugu. Qujanartumillu aamma iluatsikkami. Taava taamaattumik tappikani kaajallannerat aamma aallakaatitsisinnaasimallutigu. Taannatuaavoq timaatungitsinni malinnaatissinnaasoq soorunami nuannissagaluarpoq malinnaaffigiinnaavillugit kisianni tassa attaveqaatit signaalit taakku apeqqutaalluinnaramik. Taamaattumik aallakaatitsivimminngaanniit aallarfiat tikiffiat taanna annerusumik taavalu ataasinnguaq kaajallaffiani malinnaatitsisuusinnaasimavoq aamma tassani. Qujanartumik imatut naammagittaalliortoqanngilaq aamma paasigamikku malinnaatitserusuttugut imatut TV-qarfissuunngikkaluarluta. Nunap timaani ingerlaartut assitalerlugit malinnaaffiginissaat killeqartussaammat isiginnaagassanik arlalissuarnik takivallaanngitsunik suliaqareersimapput. Aallareersimatsiarnerani tassa halvanden time sinnerlugu imaqartitsiniartussaagatta taava taamaattumik aamma akunniliisarpugut immiuteriikkanik taakkulu aamma ullut sioqqutingaatsiarlugu tassa immiussineq ingerlassimavagut. Imaat pikkuuteqqarnikuulluni. Qimussertarneq taamatut oqaatuussariarakku ilernut qanoq isumaqarpa? Pingaaruteqarpoq taavalu qimussinngitsoorsinnaarpiarneq ajornanngilaa. Tassa tassani soorlu imarivaa maani qimmiutillit qimussertartut apersorneqarlutik, taavalu maani Qeqqata Kommuniani qimmileqarneq pillugamik soorlu ilaatigut aamma oqaluttuartitsivugut. Qimmeqarfeqarneq ajunngeqaaq. Aasaanerani dunkerujussuassasuit imermik imaqaruusaaginnaavittarput, taava ungasissumut imertaqqaartariaqarnata tiguseriaannaalluta. Taavalu qimmilerisoqaratta saaffigiuminartumik, taava sianerfigeriaannaallugu qaqugukkulluunniit soorlu naalliuttoqarpat toqutsissappata massakkoqqissaaq, taava sianeriaannaalluta. Qimmeq aamma qimuttoq pillugu aamma katersugaasivimminngaanniit oqaluttuartoqarpoq. Katersugaasivittut uagut ingerlatitseqqiisutut qimmip projekt iluani ilisimatusarnerup inerneri misissuataarnerani paasivarput aamma qimmerput ukiunut 10.000 missaannik pisoqaassuseqartoq. Taavalu Sibiriaminngaanniit nunatsinnut ingerlaarneranni qimmeq aamma ilaajuarsimavoq, tassanilu Saqqap kulturi nunatsinni inuit siulliit aamma qimminik nassataqartarsimasut. Taavalu aamma KNI-minngaanniit ussassaarutikkut aamma kunniissutigisarlutigit aamma taamatut ingerlassimavarput. Ullut tamaasa naapittarpatsigut. Sumiiffinni inukisaaqisuni allaat. 1774-imiilli taamaattuarnikuuvoq. Sulilu taamaappoq. Ulluinnarnimi akuulluinnarpugut. Nunatsinni niugallit tamaasa sullippagut. Kialaarumalluta, pisatsinnik tulaassisinnaajumalluta, oqimaaqatigiissumik inuusinnaajumalluta, sumiiffitsinni nerisassaatitsinnik nerisinnaajumalluta, sumiluunniit najugaqarsinnaajumalluta. Aammali nunatta siunissami piujuartitsinissaanut, imminullu pilersornissaanut. Ataatsimoorluta aaqqiisarnitsigut suleqatigiittarnitsigullu. Ataatsimoorlutami iliuuseqaraangatta piviusunngortitsisarpugut. Nunarput tamattalu siunissarput ataatsimoorfigitigit. Siunissaq ataatsimoorutsigu. Aallakaatitsinerit nunatta avataani takuneqarsinnaatikkumallugit aamma YouTubekkoortinneqarput. Tassa ilaatigut aamma ukua soorlu nunatta avataani aamma tusaratsigu malinnaaffigineqartoq Europaminngaanniit soorlu franskit aamma malinnaasimapput tyskit allaat sumi aallakaatinneqassanersoq aamma linkia soorlu piumasimallugu aamma. Nalunngisatsitut qaammatini kingullerni nunarput sammineqarujussuarpoq soqutigineqarlunilu. Avannaatalu qimussersuaqarnerani USA-miit nuimasunik isiginnaariartussanik tikeraartoqarnissaa USA-p naalakkersuisoqarfianiit pilersaarutigineqaleraluarpoq. Taakkulu Sisimiunut pippata akerliussutsimik takutitsisoqarnissaanik pilersaartoqaleraluarluni. Aallakaatitsinissamullu tamakku qanoq sunniuteqassanersut pissangatigileraluarsimavaat. Tikinneqartussaagaluarami avataaninngaanniit taava soorunami pissanganarsileraluarsimavoq uagut Namminersorlutik Oqartussat pigisaat KNI aallakaatitsisussanngorluni taavalu aamma sillimaffigalutigu taama takkuttoqarpat erfalasut allarluinnarni isigisaqalertoqassappat. Suut sillimaffigisinnaavagut, aamma taakku piareersimaffigeqqissaarsimavagut, sapinngisamik una Avannaata Qimussersua sammineqarnissaa allanut tunngasunut takuteqarnaveersaarnissaq. Tassa qujanartumik kisianni tassa ulluukkut qanillimmata avataani takkuttut imatut ajornartorsiutaasimanngillat. Soorunami takkuttoqarpoq malinnaajartortut taakku imatut maluginianngilagut. Una ulloq KNQK-p ulloritsitarisarpaa, taava tassani aaqqissuisut, taavalu ikiuuttut unammersuariallit tassani unnuk taamatut ingerlatissuaat. Qimussimik sukkaniuteqataasussat tikeraarsimalereeraangata sukkaniuttoqarnissaata tungaanut assigiinngitsunik sammisassaqartinneqartarput. Marsip 23-ani ualingaatsialereersoq qimussersuarartussat, qimussersuartussat, aaqqissuisut taakkulu ikiortaat allallu Taseralimmi nereqatigiissinneqarmata naammattuukkatta ilagaat Avannaata Qimussersuaqartarnerani tusaamasaallunilu nalunnginneqarluartoq arlaleriarlunilu qimussersuanngortarsimasoq. 79-inik ukiulik Willy Siegstad. Suli qimussertarpit? Suu, qimmeqarpunga suli. Qulit. Suu. Kisianni qanittunnguamut. Utoqqartumik qanittunnguamut. Massakkut timera pisinnaavoq aamma qimmerileralugu kajumittuaannarpunga ullormut taamaakkami qimmit inooqatigissallugu nuannarisaruara. Timersuuterujussuanngikkaluarlugu taama qimussertarputit. Tassa nuannarinnarlugu suu taamatut. Kisianni suli qimussersinnaavunga. Qimmeqarneq qimussernerlu Willymut takornartaanngilluinnarput. Tassami taamaattoorallugu qimmeqarpunga qimussertarlugu. Taamanikkut nukappialuulluni angajoqqaat qimmeqartut aamma tassa suliassanut ilaagami suu nukappiaraangaanni kisianni tamakku suliassat suliaralugit taamatut. Qimussimik sukkaniuteqataasarneq meeraalluni misilereersimavaa oqaluttuarporlu 1975 aallarnerfigalugu sukkaniuteqataasarneq pimoorutilersimagini. Inuusuttunnguit pingasoriaannarlunga meeraallunga sukkut tamaana pingasoriarnikuuvunga taavaalillunga. 75-imiuna sukkaniuttarneq aallartikkakku. Siullermik ilinniarfigiinnarnikuuara qimussimut taava 75-imi pimoorutilernikuugakku. Aamma ueriinnarlugu ingerlatiinnarnikuugakku. Sukkaniulluni aamma uerinartuugami taamatut. Kisianni pilersaarutaanngikkaluarpalluunniit ilaalluni. Nalullugu qaqugu unissallugu. Tassa 75-imi taanna aallartikkakku ukiut 50 ingerlatiinnarlugit ilaasarpugut ukiut tamaasa. Sisamariarlunga qimussersanngornikuuvunga sisamat. Taava 20-nikuullunga aamma sisamariarlunga. Tre. Normulli akornanniinnikuuvunga 15-eriarlunga qimussersuarmut. Siorna aalajangerama taama tassami naggataarniarlunga. Taava naggataanut aalajangiinnarama. Ukiut kingulliit naggataarpunga. Kisianni suli unammisumik akuusinnaarpasikkaluarpunga. Nukissaqarpunga suli. Tassa aamma imaat ingattajaaginnarluni inuunermi ajorami ilaa. Taanna aviisiliortoq apeqqutigisartagaq qangarsuartut qaqugu unissuit. Kisianni piviusunngortikkakku immaqa aviisiliortoq apeqqutissaarupput. Willy ukiut ingerlaneranni tusagassiortunit naapikkumaneqartarsimaqaaq nuannersorsiffigisarlugillu siornalu ataaseq qimussiussimavaa. Ukioq kingulleq aviisiliortoq Ilulissani qimusseqatigiumagaa naataanut ilagisinnarlugu qimusseqatigereeranni oqaasia aamma qamaniippoq aamma katakkunnanngilaq. Taava uatsinnut apersoqqilaarniarlunga apersorsinnarlunga suleqatinigut oqarfigigamigit ippassaq akerarsuaq qimusseqatigigakku. Tamakkuukujuit nuannersunut ilaapput aviisiliortoq akeralugu nalugaluarlugu taassuma oqaasia soorunami qamani. Sukkannioqqatit akerarsuartut isigineq ajoraluarlugit unillungalu akerarlaarpunga aviisiliortumik aamma taanna. Hulinnguaq puimissaassanngilaq. Neriuppunga illit akeqqiutissanngitsoq. Naapik, qanoq aamma. Willyp qimusserneq qimmeqarnerlu ukiorpassuarni ingerlassimammagu aperaara ulluinnarni nakkutigiuaannarnissaat piffissaqarfigisuaannarneraa. Uanga ulapinnartutut isiginnginnakkit imaat, nakkutigigaluarlugit tamaasa nuannaralugit pisussaaffigalugillu taamaannikuuvunga. Massakkut qulit uumatippakka. Asuli nuannarinnarlugu tassami nuannarivillugimmi aamma. Sukkanniutaanngitsutut qimusseraatit. Uanartuugami qimusserneq qimmillu inooqatigalugit aamma inooqatikkuminartuugamik. Qanorsuaq kamaatigigaluarani aamma akineq ajorami. Nuannequtaa. Qanorsuaq kamaatigigaluarani akineq ajorami. Taamatut. Qimussersuartussat suli sukkaniutinngitsut Viili aperaara kina qimussersuanngorumaarnersoq ilimagineraa. Soorunami malinnaalluni ilimagisaqarnartuaannarpoq. Aammami ilimanartorlaqartarami ikattaarami. Ilimanartoqarpoq ukioq manna. Taasaqarsinnaavit? Naamik. Taasaqarnianngilaq. Isiginnaarumaarpagut. Marsip 29-ani Avannaata Qimussersuani sukkaniukkamik Ilulissarmiu Henrik Jensen qimussersuanngorpoq. Pilluarit. Qujanaq. Qanoq misigisimavit? Asuki tassa ilungersornikorujuugatta soorunami oqiliallappugut apuussikkatta. Tununniittoq aamma aarlerinartuugamik. Aallarninni siulersortaaginnaavikkavit? Naamik, aallarnerluusaleraluarama taava kisianni qujanartumik saneqqutillattaalluni suli pavunga qaarpianut qaqinata siullinngorama tassa utimut tamaat siulliuvunga. Qanoq qatsitsigisumiilereerlutit missaani? Asuki immaqa una qanoq taasarpara una alanngorsuaq naangatsigu taava qummukajaat tulliit suli qaqinagu. Tamangaanniit. Tassinnera taava siulersortaarujoorputit? Tassa siulliurujoor. Ullumikkut ingerlaarnerit qanoq ataatsimut isigalugu oqaluttuarisinnaaviuk? Imaat qanoq oqassuunga. Qiviallakaanartorujuuvoq kingumut. Ukua aamma misilittagartuinnangajassuugami tununniit. Qanoq qanillattorneqartigisaravit aqqutaanik? Tassa saneqqutingajaavittaraluarpaannga ilaanni qujanartumik itigartarami. Qanoq iliortaravit taamatut angutinngittarninni? Avannaata Qimussersuanngoqqaata kivinneqaravit misigissutsit suut atorpigit? Asuki suliluunniit nassuiarsinnaanngilakka qanoq innerlunga kisianni nuannaarpunga, nuannaartorujuuvoq. Kalaallit Niuerfiat KNI TV-kkut aallakaatitassiortuunngikkaluartoq aallakaatitsinermi aqutsisut oqarpoq. Qimussersuartut TV-kkut isiginnaarneqarsinnaanissaat suliangaatsiaasimasoq. Suliaq annertoorujussuuvoq, tassa piareersangaatsiarnerit ingerlapput ilaana, taavalu aamma taannaannaannginnami KNI suliffeqarfissuaq una pingaarnertut aningaasaliisuugami aamma saniatigut aamma suliassaqareerluni bannerit qulakkeernissaat taavalu aamma ukua unammersuartut atisaat aamma KNI-p isumagivai tassa qalipaat taakku assigiinngitsut atorneqartartut aamma isumagisimallugit aamma tassa siammasilaartorujussuuvoq taavalu sapinngisamik una ukkanniarsaralutsigu una aallakaatitsinissaq sapinngisamik pitsaassutsimik aamma takutitsilaarnissaq malinnaatitsilaarnissaq tassami sinerissami nalunnginnatsigu Kalaallit Nunaat tamaat malinnaajunneqartuugami allaat aamma nunatta avataani. Taamaattumik aallakaatitsinissaq uani pingaartissimavarput suleqateqarluta taavalu atortunik immaqa professionaleqqissaarnik atortoqanngikkaluarluta taamaattorli aallakaatitsisinnaaneq malinnaatitsisinnaaneq pingaartillugu tassa taanna aallakaatissimalluta. Aaqqissuussaq una imaannaanngitsoq qanorlu aamma kulturikkut pingaaruteqartigisoq tapersersorneqartigisorlu tassuunakkut aamma qanoq ikiuussinnaanerput akisussaaqataanerpullu taamatut iliuuseqarnikkut aallakaatitsisinnaasimanerput aamma qujamasunnarpoq iluatsimmat taavalu aamma soorunami assigiinngitsut ilinniarfigivarput aamma uagut imaanngikkaluartoq tassa siunissami KNI aallakaatitassiortartunngussasoq taanna siunertaanngilaq tassa una uani KNR-ip aallakaatitsisinnaannginnera peqqutigiinnarpaavugut akulerunnerput tassuuna malinnaatitserusunneq taava tassuuna ikioqatigiilluta aamma KNR-i soorunami ikioqataalluartorujussuuvoq tassani kanalia aqqutigalugu aallakaatitsisinnaasimagamma. Taannalu tamatsinnut aamma ilinniutaannguatsiarpoq arlaannik akunnaattoortoqarpat nooqalu nunatsinni iliorsinnaavugut taava suliffeqarfissuit suliffeqarfeeqqallu peqatigiiffiillumi allaat tamakku aamma akulerussullutik suleqatigiinnermikkut taanna piviusunngorpoq. Qujanavissumillu Avannaata Qimussersuaq taanna anersaava taama oqaannarluni ingerlanneqarnera taanna ataatsimut isigalugu naammagisimaarnartorujussuuvoq. Ukioq mannalu aaqqissuisut Qimusseq Sisimiut suliaminnik naammassinnilluartutut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianniit KNQK-mit oqaatigineqarput. Ajunngeqaat aamma taakkua qimussit Sisimiut silarsuisut aalakkaallutik pigamik sungajussilluarnikuupput aamma suleqatigiinnerput akornatsinni ajunngitsorujussuuvoq maanga. Taanna naqisuusinnarsinnaavara. Sisimiut TV-mit nalunaarut. Sisimiut TV-ani studiami pulaartoqarluni toqqaannartumik aallakaatitsisarnissat septembarip aallartinneraniit ingerlalertussaagalugit kinguartinneqarallarput. Toqqaannartumik aallakaatitsisarnissaq aatsaat aallartissaaq. Pingasunngornermi septembarip 24-ani 2025. Nalunaaqutaq 8 qeqqaniit qulingiluat qeqqata tungaanut. Aallakaatitsinermi Sisimiuni pisartut, pisussat, oqallinnerit isummersortitsinerillu sammineqartassapput. Sammineqarsinnaasunullu siunnersuuteqarsinnaavutit Sisimiut TV saaffigalugu oqarasuaat 86 43 60 imaluunniit e-mailikkut allagaqarlutit uunga info@sistv.gl. Sisimiuniit nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Maani illoqarfimmi meeqqat inuusuttullu pujortarneruleraluttuinnarnerat innuttaasuniit maluginiarneqarpoq, tamannalu aamma atuarfinniit uppernarsarneqarpoq. Christian Petersen meeqqat atuarfianni atuartuuvoq, 14-inillu ukioqarluni pujortartalersimalluni. Ilagisartakka kammalaatikka ilaarniaannarlugit. Massakkut eqqarsaatigaakku peqqissimisarpit pujortartalersimagavit? Ilaanni soorlu timersornermik ajoqutaa. Ulluinnarni qanoq pujortartigisarpit? Assigiinneq ajorpoq. Ilaanni amerlanerusara, ilaanni ikinnerusara. Angajoqqaavit akuerinikuuaat pujortartartutit? Akuerinikuuaat, aasaanngikkuni ukiut akuerivaat. Taava qanoq akissaqartinniartarpigit, nalunngilarput akikitsuinnaanngitsoq aamma taakku? Ilaanni nammineq pisisarpunga, taava tunisittarpunga. Christian peqatimi affangajai assigalugit tupa pinngitsoorsinnaajunnaarsimavaa. Ukiormi kingulleq misissuinerit takutippaat nunatsinni inuusuttut 15-inik ukiullit 43 procentii pujortartartuusut. Naallu tamanna 2010-mi misissuineq eqqarsaatigissagaanni 9 procentimik ikileriarsimagaluartut inuusuttut pujortartalersartut suli amerlavallaarujussuarput. Meeraaneruleraluttuinnarnerallu aamma malugisassaavoq. Ilaana, malunnartorujussuuvoq massakkut inuusuttut ukiut killiartortut pujortartartut. Assersuutigiinnartigu syvende klassimiit, ottende klassimiit kaarsaaraangami affaa sinnerlugit pujortartalereersimasarput. Anitsiarfinni, Anitsiarfissuarmi oqartarnitsitut ulloq qanoq anitsiarnermi. Tusarsaasinnaasarput imaluunniit aamma silami paarsisuusut oqaatiginnissinnaasarput, oqariartorsinnaasarput, fjerde, femte klassit pujortartut naammattoorneqarsimasut. Christianlu inuusuttoqatimi pujortarnerujussuat aamma malugilluarsimavaa. Massakkut pujortartartorpassuupput angajullerni atuartut. Akullernini atuartuni aamma naammattuuisarpit? Nå, ilaannikkasuu. Illoqarfimmimi soorlu immaqa unnukkut aneerlutit imaluunniit arlaannik klubbimiikkaagavit aamma pujortarneq atugaasorujussuua? Suu, massakkut atugaasorujussuuvoq. Pujortartarneq nunatsinni peqqissutsimut akornutaanerpaat ilagaat, nunatsinnilu inuit 57 procentii ullut tamaasa pujortartartuupput. Inuuneqqortussuserpullu eqqaassagaanni nunanit allanit sanilliuffigisartakkatsinniit appasinneroqaaq. Tamanna ilaatigut pujortartarnerup kinguneranik toqujaartarnermik nappaateqalernermillu soorlu kræfteqalersarnermik peqquteqartarpoq. Meeraaneruleraluttuinnartullu pujortartalertarnerat maani Nalunnguarfiup Atuarfiani kisimi malugineqanngilaq. Naammattoorsinnaasarpakka soorlu aamma opgangimi meeqqat pujortaattut. Taava aamma naammattuinikuunngilagut pisiniarfiup silataani taasiniartut. Inersimasumik pisiniaqqussisut. Pussiunittarfiini taamaaliortartut takusarpakka ilaannilu nangartaraluarlugit kikkuusimanerput nallinnartorujussuusarput. Naammattoortarpakka kisianni imannak ullut tamaasaanngitsoq, kisianni ilaannikkut aperisarput Pisiniutilaannga cigarettit naamik uanga atigartiinnartarakkit. Tassa aperineqartarsimagaluarputit, meeqqat qassinik ukioqakkajunnerusarput? Ilai inuusuttuarisarunarput, ilai immaqa ilai apersortinneqanngitsut immaqa. Eqqaamasakka malillugit immaqa qulingiluit qulit akornanni aamma takussaasarput pujortartut. Taavalu aamma inuusuttunut ingiaqateqarlutik, immaqa inersimasumik naapitaqaleraangamik tunniuttarlugit taavalu qaangiukkaangat tigoqqittarlugit malugisarnikuuakka taamaattut. Allaat Facebookikkut takusarpakka filmiliarisimallugit ikkukkaat kommenteerisarput, ajoralugu kisianni malunnartarami soorlu ornikkutsigu meeraq oqarfigiartorlugu naamik pujortarnak sussaqanngilaatigut, oqaasissaqanngilagut nammineq una pujortarniartoq. Imaappoq immitsinnut sussareqatigiikkunnaarsimavugut inuiaqatigiit. Akueriinnartunngorsimavarput tassa ajunngilaq pujortarniarli. Ilinniartitsisullu atuartut pujortartalinnginnissaat kissaatigisorujussuugaat. Taamaattorli angajoqqaarpassuaqarpoq meeqqami pujortarnissaannik akuersiinnarnikunik. Isumaqarpunga sianiinnaarnartorujussuusoq angajoqqaajulluni akuersissagaanni. Aamma tupinnanngilaq inuusuttuaraalluni ussernartorsiorusunnartarpoq. Kisianni angajoqqaat aalajangiusimajuaannartariaqarpaat qitornami pujortannginnissaa pissutigalugu ila timivut peqqinnanngilaq. Suli timertik qarasartillu inerinneqanngitsoq pujortarnissaanut akuerigunikku ineriartornera akornusersinnaagamikku. Ajorpoq, naatsumik oqaatigalugu ajorpoq, pissusissaminiinngilaq. Tassa pisariaqaraluarpoq meeqqat atuinnginnissaat taama ukiukitsigalutik. Suna peqqutaasorajuk taama ukiukitsigisut pujortartaleriartornerat? Isumaqarpunga ullutsinni meeqqat nammineerpallaartut imaluunniit susassaqatigiinneq. Uanga nammineerlunga inersimasutut illoqarfimmi takunnikkuma oqarfiginissinnaasaraluarpunga kisianni meeqqat sussarinngilaannga. Tassa susassaqatigiinneq annikillisimavoq taavalu immaqa meeqqat nammineerpallaarput. Nammineq imminnut paarivallaarnera, imminnut isumagivallaarnera sakiunerivaa taamatut inissittoqartarnera. Uanga isumaqarpunga ungasissut isigalugu meeqqamut ineriartornermullu, inersimalernermullu peqqinnginnermut ingerlanerup ilutigigaa. Peqqinnannginnami ingammik puaa eqqarsaatigissagaanni kræftimullu. Tassa nalunngilarput sikaritsi peqqissutsimut ajoqutaasartoq. Eqqarsaatigisarpiuk taamatut inuusutsigininni unitsinnissaa? Unitsikkujuttaraluarpoq. Kisianni unitsinnaavernertarneq. Soormita? Uus pujortuulaarnga pujortartaa. Maani atuarfimmi akullerni atuartut tupa annertuumik samminikuuaat. Taassumalu kingunerisimavaa meeqqat pujortartartut ikililaarsimanerannik. Tupallu sammineqarnerunissaa aamma kissaatigineqarpoq. Tassa isumaga malillugu uteqattaarneqartuartariaqaraluarpoq pissutigalugu ukiut tamaasa trin to-mut nutaanik takkuttoqartarmat meeqqanik. Atuarfiullu aappaanut tassa Minngortuunnguup Atuarfianut pilaariarutta. Atuartut pujortartaliartarnerat maani aamma takornartaanngilaq. Atuarneq aallarteqqaarmat maluginiagaqarsimagaluarpugut, taamatut amerliartortut. Taavalu ajornartorsiutaanera annertusiartortoq. Taava kisianni tassa paasisaqariaratta iliuuseqapallassimavugut, atuartut angajulliit ataatsimoortittarneranni ataatsimiissutigalugu. Ilaatigut atuartut angajulliit sikaritserniartalerlutillu pisimagaluarput. Kisianni taanna unitsipparput. Paasisaqarniariaratta. Atuartullu pujortartarnertik atuarnerminnut aamma akornutigisarpaat. Ilaatigut tiiminut immaqa inortuissutigisinnaasarpaat pujortariarsimagaangamik, tassami atuarfik qimallugu aatsaat pujortarsinnaasaramik, taamaammat immaqa kingusinaarlutik ilaatigut takkussuuttarput. Kiffaanngissuseqarpugut ila uagut nammineq, uanga isumaga malillugu, uanga nammineq iluarisanni inuiaqatikka siunnersorsinnaannginnakku kisianni pissusissamisuunngimmat eqqartukulanerusariaqarparput. Eqqartornerusariaqarparput. Allatulli ajornartorsiutitulli ilumoorami ukiut killingaluttuinnartut pujortartut maani. Kristiallu peqatiminut siunnersuutissaqarpoq. Pujortartanngiinnaq misilittagaqanngilaq. Pujortanngiinnassap. Meeqqat inuusuttuaqqallu pujortartalinnginnissaat anguniarlugu Namminersorlutik Oqartussat ukiut tamaasa klassi pujortarfiunngitsumik taallugu unammisitsisarput. Pujortartarnerlu sapaatip akunnera tulliani aamma sammeqqikkumaarparput. Ullut 14-it matuma siorna aallakaatitsinitsinni sammisatta ilagivaat meeqqat kinguaassiutaasigut atornerlunneqartarnerat. Tamatuma kingorna anaanat ilaat qisuariarpoq. Meeqqamik atornerluisoqarsimatillugu pisortat pilertornerusumik sukkanerusumillu sulissussisariaqartut. Anaanaq kisimiittoq panimminillu atornerlugaasimasumik qitornalik naapipparput. Kiinnguaq Enoksenip pania nukarleq maanna 11-nik ukioqartoq, 2011-imi decembariugaa arfineq-marlunnik ukioqartoq, kinguaassiutaasigut kanngutsaatsiliorfigineqarsimavoq. Soorunami inuttut, angajoqqaatut inuttut nakkarnaqaaq. Kiinnguup pania angajulleq taamani 10-nik ukioqartoq nukkanilu tukkunikuullutik angerlaramik anaanaminut oqaluttuarsimavoq nukkani kinguaassiutaasigut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasoq. Kiinnguaq ingerlaannaq politiinut saaffiginnissimavoq, arfininngornerummalli oqarfigineqarsimavoq ataasinngornermi saaffiginneqqissasoq. Taavalu chokkeqqanerup iluatini nakorsiutinngitsoorlugu. Ataasinngorninngormat politiit suliassaq tiguaat. Kiinnguup paasinninneratut pisimasoq pillugu paniata politiini apersorneqarnissaani inunnik isumaginnittoqarfimmiit peqataasoqartussaasimagaluarpoq. Tutsaqartoqaranilu aamma takkuttoqanngilaq. Taava politiip nammineerluni kisimi arfineq-marlunnik ukiulik apersorpaa. Sisimiuni politiit pisortaat Johan Davidsen oqarpoq kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortoqarsimatillugu meeqqamik apersuinermi nalinginnaasumik inunnik isumaginnittoqarfimmiit peqataasoqartartoq. Erseqqissarluguli aamma suliassap qanoq annertutiginera meerarlu qassinik ukioqarnersoq apeqqutaallutik imaluunniit isumaginnittoqarfimmeersut allanik suliaqartillutik periarfissaqanngikkaangata apersuineq politiit kisimiillutik aamma ingerlassinnaasaraat. Kiinnguup pania maanna 11-nik ukioqarpoq. Kanngutsaatsuliorfigineqarneratalu kingorna ikiorniarlugu arlaleriarlugu tarnip pissusaani oqaloqatigineqartarsimavoq. Arnaali isumaqarpoq ikiuiniarneq annertunerusariaqartoq. Aqukkuminaallisorujussuuvoq, akerlioqqajaavoq soorunami. Inupiluaqqatut pissusilersulerluni pisiniarfinni tillinniarneq, uannut aningaasanik tillinneq, cigarettinik tillinneq. Meeqqat ikiaroortartut aamma ilagisalersimavai. Tamakku saniatigut niviarsiaqqap angerlarsimaffimmini iliuuserisartagai arnaata oqaluttuarai pigisani nutaanut allaat ilanngullugit aserorterusaartarsimavai. Illup iluani sumut tamaanga titartaasarluni arnaata oqarneratut assai uniffeeruttarlutik. Tillikkuni aseruiguni qannartaarannguaq aatsaat eqqissiallattutut pisartoq. Ila nilliaateqarpoq ikioqqulluni. Niviarsiaraq aamma qinngarijumikkaminut ingammillu angutinut ajortussarsiullaqqissunngorlunilu akerlilersuiniallaqqissunngorsimasoq arnaata oqaluttuaraa. Misigissusai tamarmik sakkortusiartorput. Taavalu akeqqersorsinnaanera anaanaminullu ataqqinnissinnaanera annikitsuararsuulluni. Kiinnguup pania ikiorniarlugu ukiut marluk matuma siorna suliaq aallartippoq. Ilinniartitsisut, tarnip nakorsaa, inunnik isumaginnittoqarfik, angerlarsimaffimmi ikiorti Kiinnguarlu suleqatigiillutik iliuusissanik oqaloqatigiittarsimapput. Kiinnguarli suli misigisimavoq panini ikiorneqarnerusariaqartoq. Oqarfigineqartarlunga allaat katsorsartereernikuugavit iluamik ingerlallualereeravit pisariaqanngikkaluarpoq, qinnutigalugu ila aflasternissaaluunniit, støtteqarnissaaluunniit, tamakku qinnutiginikuugaluarpakka ikiorneqarnissaa ilungersorlunga isumagigaluarpara. Kiinnguaq paniminut isiginnaaginnarusunnginnami ikiuukkusoqaluni oqarpoq. Aallaqqaataani pisoq pineraniit inuttaa malinnaaffigalugu ikiorlugu kaammattorlugulu. pisimasinnaasuugaluarpat tassa. Immaqa oqinnerusumik massakkut inuuneqassagaluarpugut. Meeraallutik kinguaassiutimikkut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasut ikiorneqalertunngikkunik peroriartornerminni ingammillu inersimasunngulernerminni kingunerluutigisartagaat Kiinnguup nammineq aqqusaareersimagamigit neriuutigaa panimit tamakku aqqusaassanngikkai. Kingunerluutissai nammineerlunga uanga nalaataarereernikuugakkit. Annilaangatigaara suliarineqajaanngippat imaluunniit katsorsarneqajaanngippat, aallunneqajaanngippat, taama meeraavallaartigaluni imaassinnaasoq atornerluinerit ingerlaqqittut. Pilertornerusumik ikiuisoqartarsinnaanera pillugu kommuni attaviginiarsimavarput ulapputeqarpallaarnerli pissutigalugu kommuni matumunnga ilanngutassiamut peqalaanissaminut piffissaqarsinnaasimanngilaq. Kiinnguaq Enoksenip ernummatigaa panini inersimaleruni namminermisulli ajornartorsiutinik imaannaanngitsunik aqqusaagaqarnissaa Kiinnguarmi nammineq meeraagallarami kinguaassiutimigut atornerluisimavoq. Meeraanerup nalaani kinguaassiutikkut kanngutsaatsuliorfigineqarneq Kiinnguaq Enoksenip marloriarluni misigisimavaa. Angutini marlunninngaanniit atornerlunneqarlunga piffissaq immikkoorlutik. Inuusuttuaranngulereersoq aamma kanngutsaatsuliorfigiteriaraluarpoq. Eqqaamanerlunngikkukki arfineq-pingasut inuit kanngutsaatsulioriaraluarnikuupput inuusuttuaraaninni. Kinguaassiutinut kanngutsaatsuliortut iliuuserisartagaattut Kiinnguaq qunusaarneqartarsimavoq kimulluunniit oqaluttuassanngitsoq. Nipangersitaanikuuvunga. Oqaatigineqarnikuunngillat. Inuunerma sinnerani nipangersimasussatut imminut inissinnikuuvunga. Qununeq annilaanganerlu Kiinnguup sivisuumik toqqortaralugit inersimasunngoriartorsimavoq kingunerlutsitsisimallunili. Imerajuttunngorlunga, ikiaroorniartalerlunga meerartaareernerma kingorna. Taavalu aappariinnerliornerit, qanoq, tatiginnissinnaanera annikitsuararsuuvoq inoqatinnut. Imigassamik ikiaroornartumillu atornerluisunngorneq Kiinnguamut oqitsuinnaasimanngilaq aalajangerporlu imminut ikiorniarluni. 2003-mi, 6-imi, 12-imilu katsorsartittarpoq. Taakkulu saniatigut inuttut ineriartornermut pikkorissarnerit arlallit, familiebehandlingit arlallit, familiehøjskolilu aqqusaarsimavai. Ulloq manna tikillugu suli inuunera aallullugu suliarivara imaaliallaannaq aaqqittoqarsinnaannginnami. Katsorsarneqartarnini ullumikkumut iluaqutigilluarsimagaluarlugu Kiinnguaq suli akiugassaqartuarnerarpoq. Qamani nipangersimatitaareernerup kingunerluutipilui, imaaliallaannaq katanneqarsinnaannginnamik inuunermalu sinnera ikilerneqarnikuullunga. Ilorraap tungaanut ingerlalereernikuugaluarluni suli ilaatigut taarsiortarnerarpoq kisimiissinnaasarani sorusussuseruuttutut misigisimasarluni inuttullu nakkaqqasarluni. Kisianni tunniutiinnarnanga sapinngisara tamaat massakkumut tikillugu angusakka kusageqaakka uanga inuttut nammineerlunga. Kiinnguaq 2012-imi imigassartorunnaarpoq piffissalli ilaani ikiaroornartumut nakkaannaqqajaasinnaasarluni. Immaqa qannartara eqqissitikkusullugu kisianni tassa sapinngisara tamaat ingalassimaniarsinnaasarpunga. Tunniutiinnarfeqarsinnaasarlungalu ilaanni. Amerikkarmiut isaasalerlugu mitaarfiat Sisimiunut aamma apuutiinnaqaaq Halloweenertullu timersortarfimmut alakkarterpagut. Nipilersukkanik appisimaartartoq DJ Miau Thailandimi diskotekimi DJ-isarsimasoq appisimaartoralugu tallimanngornerup unnukkuani Halloween Party Sisimiut timersortarfianni ingerlanneqarpoq. Takkussimasullu mitaartutut atisalersorsimapput kiinnamikkullu qalipassimallutik nuannattunnguuppullu. Halloweenip nalliussineqartarnera pillugu paasisassarsioraanni nittartagaq Kristendom.dk tamatumunnga allaatigisaqarpoq. Halloweenertarneq USA-mi taallaveqarpoq. Nalliussineqarneranilu ilaqutariit tamarmik græskarimik kiinnatut ilusilersukkamik illumik saaniititaqartarput, igalaamilluunniit saaniititaqartarlutik. Ileqqorineqartarpoq meeqqat atikkersorsimallutik matumiit matumut angalaartarlutik, kasuttoraangamillu oqartarsimapput trick or treat. Isumaqartittarpaallugooq mamakujuttunik tuneqqusut imaluunniit ersikkumisaartitsiniartut. Meeqqallu mamakujuttunik tunineqanngikkunik uteqqissapput ersiortitsillutillu. Aammalu isumaqartittarsimavaat toqoreersimasut uteqqissasut inunnillu akiniaallutik. Halloweeni USA-mi nalliussineqaraangat meeqqat inersimasullu peqataasarput ersikkumisaartitsinissarlu siunertaralugu naatsorsuutigineqartarpoq peqataasut tamarmik atisalersorsimasassasut. Halloweeni tamatigut oktoberip 31-inngoraangat nalliussineqartarpoq. Ingasattajaartumik upperinninni malillugu oktoberip 31-ata novemberillu aallaqqaataata unnuaa tassaatinneqartarpoq toqoreersimasut inunnut ersisaariniarlutik takkunnissaannut piffissaq ajornannginnerpaasartoq. Halloweeni pillugu allaatigisami oqaatigineqarpoq Halloweeni kristumiussutsimik upperisaqarnermut toqqaannartumik attuumassuteqanngitsoq. Halloweenilli nalliussineqartarneranut ileqqutoqqat aallaavigineqartut kelteritoqqaneersuupput. Kelteritoqqat tuluit nunaanneersut Halloweeni ukiumi nutaami ukiortaarsiutigalutik nalliussisartagaasa siullersarisarsimavaat. Katuullit oqaluffiata piffissap ilaani novembarip aallaqqaataa ullutut illernartutut inississimavaat, oktoberillu 31-at taasarsimavaat All Hallows Eve, tassalu taanna kingusinnerusukkut Halloweenimik taaneqartalersimasoq. Sisimiormiut Halloweeneramik ilarpassui atisalersorsimallutillu tanissimapput, soorunami tamarmiunngitsoq. Akornanniipporli isaasalerlugu akikinnersiugaralugit atisalersorsimasoq. Timersortarfik atorlugu Halloweenertitsineq aatsaat misilinneqarpoq. Aaqqissuisunullu paasiniarparput soqutigineqarluarsimanersoq. Soqutigineqalaartorujussuuvoq, taanna malugaarpoq, aamma allamik misileerusulluta innuttaasunut neqerooruteqarluta taamatut aalajangeratta misiliiniarluta. Soorlu mitaartunik aliikkusersuisitsillu immaqa taama oqarutta. Taava Halloweenernissaa taanna iluatseriarmat taamatut iligatsigu. Alutornartorujussuuvoq aamma pinnersarluariaratsigu halli ilua qullilersorluarlugulu alutornartorujussuuvoq. Ilaqutariinnut tamanullu ammasumik unnussiuaartitsisarneq peqatigiiffiup aningaasaqarniarneranut iluaqutaalluartartoq erinarsoqatigiit Sikkersut misilittagaqarluarfigilersimavaat. Oktoberip naalluinnarnerani arfininngornermi ualikkumiit unnuup tungaanut inuppaalussuit katersortarfimmiipput erinarsoqatigiit Sikkersut assigiinngitsunik sammisassaqartitsillutik katerisimaartitsineranni. Taamaattut aalakoornartortaqanngitsut akuttunermik, taamaammat uagut erinarsoqatigiit aalajangersimavugut unnummi tassani taamatut ingerlatsitsiniarluta. Ilaqutariinnut taanna amigaataagami, taamaammat uagut taanna pilersaarutigisimavarput ilaqutariinnut ataatsimoortitsineq taanna siunertaralugu. Erinarsoqatigiiugamik soorunami akunniliullugu erinarsullattaartarput. Sikkersut arlaleriaqalutik katerisimaartitsinernik taamaattunik maannamut ingerlatsisarput, kikkulluunniit akileeqqaaratik iserfigisinnaasaannik imigassartaqanngitsumillu katerisimaartitsinerusarmat meeqqaniit utoqqarnut peqataaffigineqartarpoq. Soqutigineqartaqaaq malunnarpoq, inuppassuit ilaqutariit amerlasuut tappikaniittut. Piumasut mikrofonimukariarlutik quianarsinnaasunik oqaluttuarput. Tunisoriallartoq taanna qimmersua tassanngaannaq allarami. Qangami tassa taakkua arsakorsuit, tassa pissarsuutit arsakorsuit. Pujuallaliinnarsuit uanga tassa. kappukkama. Annaliuvoq takulaartoq tuppallammat, nunamut tuppallammat sulilu naanani. Ingerlangaatsiarluni. Ingerlangaatsiaqqaarluni naasimagamiuk. Kingumut qivialeriassartoq. Anarujorujor. Anileriallaramigooq aataga. Putorpatar. Sunaaffa taanna aqut ingerlatitsisuni. Nannut amianik neriorsorneramiuk. Kalaallit illuanut apuussinnaappani. Taassuma uta neriorsuarluta upperigaaramiuk kalaallit illuanut apuussimavaa. Katerisimaartitsineq aamma peqatigiiffiup aningaasanik katersuiniarfigisarpaa. Nerisassanik allanillu tamussiutassaqqissinnaasunik tuniniaasarnertigut aningaasammi atorfissaqartilluartarpaat, soorlu siusinnerusukkut Islandimiissimapput. Aningaasallu katersortakkatik katerisimaartitsinerniit taamaattuniit ilaatigut pissarsiarisarpaat. Assorsuaq, iluaqutaasaqaaq, taamatut oqaatigisariaqarpoq. Aap. Soorunamilu kalattuunik qitittoqarumaguni pattagiartuat appiinnartarpoq. Taakkuupput unnuk manna Sisimiuniit tusartitassaatigut. Unnussiorluarniarisi. Unnuk manna Sisimiut TV-minngaanniit sammisaqarnissatsinnut isiginnaarluarisi. Unnuk manna inuusuttunnguanik Niviaalunnik pulaartoqarpunga. Inuusuttortut, qiimaleruttortut. Tassa pisimasoqarnikuugami taanna uterfigiumaarparput pisimasoq aallakaatitsinitta ingerlanerani. Siullermik tassa tikilluaqqussavara Maarit, Maarit Jensen, taava Paninnguaq Petersen, taavalu Pilunnguaq Ajaaja Olsen. Hej. Tamassa. Siullermik aperilaarlassi tassa Aasiannukarsimagusi, Rock Festivalimukarlusi, uffalu maani aamma nipilersortoqaruttortoq nuannerunaavissunik, soormi taava una, Maarit? Suu, nalunngilakkaluarlugu maani nipilersortoqalersoq. Taava uanga Aasianni rockernikuullunga aamma ukioq kingulleq. Tassa unissinnaajunnaarpunga Aasiannukarnissannut. Taavalu Pilunnguaq kammalaatera qaa, qaa taamaallugu ilaasa arlaannik aqqutissarsiorta. Namminerlu aamma maani koncerterusukkaluarluni isumai paavataalerlutik. Taava tassa aamma nipilersortussat nuannerunarsuarlutik taamanna aalajangernerput peqqutaagunarpoq. Tassa imaappoq siornatigut siullermik misilereersimagit Aasianni Rock Festival. Suu. Uerisimavutit? Uerisimavunga assut. Nuannernermut. Taava kammalaat qanoq, Pilunnguaq? Isumakka paavataarnikuupput, 2.G-ratta taava 1.G intrortittussaallutigit koncerteqartussaallunilu maani. Taavalu Aasianni kammalaatiga 18-iliilersoq. Aamma qaaqqusimmat pileritsakujullugu isumakkalu paallutik kisiannilu ukiareermat nangaakujullugu. Pileritsariarmat allagarsiivik tukkunikuusoq asuli isersimaarluta. Allagarsiivikkut Sisimiut allagarsiiviani takoriasaaramiuk ilaasussarsiortoq. Allaffigigamiuk. Ilaasavit? Qaami marlunnik. Pissiliiniarit. Taava tassa ataasinngornermi aalajangerpugut tallimanngornermi aallassalluta. Peqqissiminngilatit? Rockernerput peqqissimissutissartaqanngilaq. Aa. Nuannivataarpoq angalanertaa. Aa. Pissanganaqaaq. Suu, taanna uterfigissavarput. Taava Paninnguaq illit, qanoq ilillutit aamma soorunami aamma Aasiannukarpit? Rockimut ilaanikuuvunga pingajussaarpunga ukioq manna. Taava ukiut qulit qaangiupput siullermeerlunga ilaaqqaarpiarama. Aappassaani eqqaamanngilara qanga ilaanerlunga. Taava Inunnguup aapparma nuannarisani appisimaartussaagami Rock Festivalimi ukioq manna. Taava pilerisuttorujussuugami ilaarusulluni. Taavalu aqqutissaqarnata aavarnissatsinnullu pilersaarluta. Taava uanga aqqutissanni assumarsarama taakkungarusullunga Inunnguup nuannarisaa tusartikkusullugit. Inunnguup misiginnikuunngimmagu misigitikkusullugu. Taava allagarsiimmi aamma takuama ilaasussarsiortoq. Inunnguamut takutillugu Inunnguaq pilerisussuataarami. Inissarsiulerama Facebookimi allallunga unnuiffissaqaraanni taakkungarusullunga. Kammalaatiga allakkami aggeqqusulluni. Inunnguamut takutikkakku ingerluni Inunnguaq pilerisulerami. Taava Inunnguup sianerfigigamiuk taanna ilaasussarsiortoq inuit marluk inniminnerlugit. Taavalu ataatani oqarfigisimallugu Aasiannukartussanngortugut. Taava aavarnissarput ataasinngornermiisussaagaluarami marlunngornermut kinguartipparput, ataasinngornermi atuaqqaartussaagami. Ataataava akuersaramik rockeriarpugut inissat aqqutissarlu isumannaarmata. Rockimullu netbankikkut bilitsersilluta. Tusarnaakkasi peqqissimissutiginngilasi? Nuannisavataarpugut uagut. Aamma nuannerami Inunnguarlu qimassanata aallartilaaginnartut hallimukartarluta. Tusarnaariarluta. Maariilli kikkut ukioq manna tusarusulluinnaqqissaarsimagakkit? Tamaasa kisianni oqaannassaaq immaqa Rockstone-sikkut taakkua. Assut taakkorusussuarlunga Aasiannukarama. Taava nuannisaarsuarluta imigassamut uagut atuinngilagut kammalaatigalu. Taava kisianni nammineq tuniserusuttut tunisisarput. Putumanngilagut imannak soorlu nuannisaaginnaavippugut iggiarullutalu. Qitittarpisimi? Ilaanna. Paninnguaq illit kikkut tusarnaarusunnerpaasimagassi? Immaqa uanga Uffe Fleischer tusarusunnerpaagaluarakku. Taava kisianni appikkami uanni ilisarnarfianngitsoinnangajavisi. Ilisarnartuartaraluarpoq. Kisianni ikinnerupput taakku. Taava tulleriikkut Rockstonesikkullu iluamik ilisimannginnakkit Inunnguup nuannaarsuarami. Sunaaffa nuannersuarami. Nuannivata. Illimmi? Maarannitut tamarmik taava kisianni Rockstonesikkut assut nuannerunartillugit. Qanoq ippa maani tusarnaartitsisarnermut sanilliullugu Aasianni misigissuseq qanoq ikkami? Qiarusukka. Nuannivataarpoq. Assut. Maarit? Uanga misigisimasarama soorlu ila inuit koncertertoqaraangat soorlu qitilaarlutik imaluunniit nuannaarlutik. Ilai uninngaannartutut ittarami soorlu tusarnaarusaaginnarlutik. Taava Aasianniikkatta kikkut tamarmik nuannaarsuartut, qitittut, pississaartut. Taamannak. Kaajani siallersoq. Angerlarpugut tassa paajani manna. Nippoqqutalluta suna tamaat. Paninnguaq taakku aappamik peqqissisimanavianngilaq taakku tusarnaarusuttannut tunngatillugu. Tallimanngornermi tusarnaarluta aqaguani iterma aperigakku nuannisarsimanersoq, nuannisarsimanerarpoq. Sapaammi aamma aperigakku. Aperlattaartarakku ulloq qanoq iginera nuannisarnersoq. Aatsaat misiliiriarmat. Takuuk kisianni Aasiannukarnersi aamma immikkut tikilariarutsigu tassa umiatsiami, umiatsiaaqqami avannamukarpusi. Qanoq ippa? Pilunnguaq? Sillimaffissaqarnaqaaq. Tassami. Ila, ilaaffiginikuunngisaannarlugu. Nalullugu umiatsiami suut. Tassami soorlu ajutuuleraluarutta soqarpa, annanniutissaqarpa ilagut. Taava. Maara peqaratta fløderetsinik arlalinnik tassami ekstranik ataatsimik aamma peqaratta. Maara atortippara namminerlu fløderetseqarlunga. Taava siullermik maanngaanniit Sisimiuninngaanniit Aasiannukaratta arlaliulluta fløderetseqarpugut, taava uteratta Maarallu marluinnaalluta fløderetseqartuuvugut. Avannamukarnersi arlaannik soorlu sila ima qanoq ippa? Sarfarpoq, tuttaaqqaagut aamma, qitigut tamaasa sannerlutik. Ja. Kisianni tassa taanna aqqussua Aasianni misigisassinnut taamaakkaluartoq ajunngilaq. Suu, ornitarpoq apuuffigigatsigu. Rockeratta nuannisaqaagut. Qanormi illit, Paninnguaq, misigaajuk taanna Sisimiuninngaanniit Aasiannukarnersi? Sisimiuni Aasiannut, Aasianniillu maanga naleqqiullugu Aasiannukarnerput ajunnginneruvoq. Uternerput sussaanngilaq. Tassa taanna immikkoortuunikkami. Suu. Isernu aamma taanna pillugu maani aamma isersimasoralarpassi tassa. Aasianninngaanniit kujammukarassi ima, silalu imaat pitsaavallaannginnami. Ingasammi Attuminngaanniit maanga. Taanna Aasianninngaanniit Attumut aamma ajunngitsumik. Attuminngaanniit maanga naleqqiullugu ajunnginneruvoq. Tassa imaakkami Aasianninngaanniit Attup tungaanut nuna iluatigoornerugami. Angalasartut eqqarsaatigalugit. Taamaattumik imatorujussuaq alani ajorpoq. Kisianni tassa Attuminngaanniit Ikerisassuarminngaanniit anillakkaanni taanna Nassuttuup paavata tungaa ammanermiikkami, Marpimmut ammagami. Tassani aalangaatsiarsimagami. Maari, illit qanoq misigaajuk? Taanna eqqartulaassagutsigu ammanerani aalaleruttortoq. Misigisaq imaannaanngeqaaq, aamma puiunaatsorujussuuvoq. Tassami mallisioratta assut. Umiatsiaat ingerlaqatigiit tallimaagatta. Taava mallernerani taakkua umiatsiaat tarriivittaramik. Sussaanngilaq tassami ilaasuulluni ilagullu tassa tammissaaginnaavilluta taamanna pigatta. Taava pisut eqqaassagaanni uku immamiittukassaagamik marluullutik uanga tamaat isigaara. Tassami uanga aamma immamut tukkaluarlunga. Tassa angallatit ingerlaqatigiit tallimaapput. Taava ilissi tassa immikkut taamatut nalaataqarpusi. Malli ilaannut tigutittuarunaraluarpusi, tigutittuaraluarassi. Suu. Tassa isiginnittuni ilaagama. Qanorpiaruna pisoqartoq tassani sekundit taakku iluanni? Imaat mallinut qaqereerluta Maarat imaattoq. Tunut imatut issiagaluaratta taava balancelulluni Maarammut oqapajaarama balancelukkutta tassami tunnerloqattaassaagut. Taava Maarat uunga tankimut ingikkami akeqqissaanut. Tunumullu sammilluni. Qaqereerluta mallimut allat takkukkami portunerulluni. Taava suaarami qanormaa ila. Aana malissuaq allat aggertut tassami. Taava aquttup tunumut qiviaqqataalluni aquullu imatut paariunnaarunarlugu. Taava aqqutissagaq isigalugu unalu eqisimaarlugu. Tassanngaanniit suaarpunga. Aamma Ussi suliarpugut ingerlaannarlu oqaaseqanaasoq imaasilluta. Tassa puusingajalluta. Kapputtuusillusi taamatut 90 graderimik puusingajaavikkassi? Puusingajaavippugut immappu aamma umiatsiaq. Taavalu imatut eqisimaaraluaratta taava uanga sinaaniikkama uunga nakkarfissaq qanittuararsuullugu. Taavalu taava imatut tunngaviaratta una ikigussaarluni imaanut pereersoq orange takusimallugu atallaarsuakka. Angumerissanasoralunga tigusimagaminga. Taava nusoriarmanga aamma uanga immaqa iluaneeqataallunga makku tamaasa immami najoqqaallunga. Tassa eqqarsalereerlunga pusilerpugut, pusikkutta eqqissisimaniarsarissaagut. Taavalu aallannginnermi maluginiakkakka umiatsiaq soqarpaa, issiavigut flamingo puttasinnaasut. Taavalu puttaqussuaq ataaseq. Pusikkutta tassa taanna ingerlaannaq tiguniarlugu eqqarsarlunga ilaasullu tamarmik tassunga katersuuniarlugit. Saniatigullu paarillugu Paninnguaq. Oqorsaataalu tamaasa angittut. Kavaajaat tigullugu, tigummillugu. Tassanngaannaq qanoq ileriasaarnerpunga immaqa iluaniillunga najoqqaareerlunga anersaarusukkaluarlunga ilaa. Immaqa meeqataaginnaruma anersaanngitsuussagama aamma. Malli sakkortunermik. Taava tassanngaannaq kavaajaat tigoriassariarlugu qaqippara illuinnannik tankeqarsullugu natermut igillugu. Assut isigalugu taama pisoqarnera. Tassami uanga isigara tamaat qaqinnera immamiittut. Misigisaq tassami eqqaassagaanni uannut puiunaaqaaq. Suu, tassa aamma isigigassi tassa, oqarpunga naamik ikku ajorput. Qujanartumik tassa taakku sekundit iluanni tupinnaannartumik makeqqikkassi. Taava tassa aamma taanna sioqqullugu illit, Pilunnguaq aamma arlaannik tussiarsimagunarputit. Suu. Aqqutaajuna mallernermik suna tamaat qiviagaq qaarmat avannerlunilu nakoq qanoq sakkortutigisinnaanersoq. Imaat. Qinuvunga tassami ila isigineqartuaannarattami qinuvunga. Taava qinoreerlunga paarineqaqqulluta, ikiorneqaqqulluta. Illoqarsummik sanaasoq. Iggiarlutsigalugu atorpara. Tamaat iluamik naanngilara kisianni uunartaa eqqarsaatiginerugakku taanna malli qaartagaarpaa uanga uniffiga. Taakkua pereerlugit. Minutsit qaangiummat tassami. Tassanngaannaq ajutoorpugut. Taamatullu ajutuunngilaat taamaara oqarami. Livsfarligimik angalasugut. Taava isigeriarlugu assuisaatigut ajussanngilagut. Taava tassanngaannaq pisoqarpoq. Ajornerusumillu pisoqarani. Tassa isigalusi ingiaqataasuulluni imaannaannginnami illit Paninnguaq taamatut erfariutikkaluarputit. Sekundialuit iluanniippoq. Qanoruna pisoqartoq? Malli takkuttoq isiginnginnakku uanga taassuma nalaanniikkama takkuttoq issavimma nalaani. Suaarmata tusaavara taava igeriussaagama tingigama immamut eqqaamannginnakkaluamik. Taamaallaat eqqaamallugu immamut ilereerlunga. Sukkasuumik eqqarsarlunga qanormi iliussaagut tamatta immaqa nakkarpugut. Toqulerpugut. Taava uillunga isigilerakku ersarluataartoq isigisara Pilunnguup taakku 30-anni orange. Annassasoralunga tigugakku sunaaffa tigusimallunga taava immitsinnut nusukkatta puusissimanata umiatsiaaqqamut ikeqqillunga. Seeqqummerlunga natitaani umiatsiaaqqap imigassukuuttuioragara qingakkullu isaasoq tamarmianiagamikkuullutik. Pilunnguarlu oqalulluni qujanaqaaq tigugakkit annappakkit. Uangalu iluamik nikissinnaananga Inunnguullu Pilunnguullu eqitaartorlunga pigaanga annapputit oqaluullunga. Taavalu aquttarpoq oqalulluni qujanaqaarmi tigugit annapput, annappugut. Issiavigisannut uteqqugaluaraanga nikuissinnaananga iluamik nukissaqarnanga niukkattalik timerasajorujuuttuinnaq. Qasseriaqarfiginerpaanga ingeqqullunga. Taavalu Inunnguup kivinniarsaralunga nikuitinniarsaralunga. Nukissaqannginnerarlunga ingikkallarlunga. Inginnissannut. Nukissanikkunarami ingikkiartorama. Tassani ilaariarlungalu nooqqummanga aamma nuullunga. Initaa asseqqagami saava. Taqqamunga iluanut nuukkama. Iluamik nikorfasinnaananga. Taqqamaniirusaarlungalu eqqarsaateqavataarlunga ilumut annappugut. Immamiippunga qanoruna ilisugut tamakku. Iluamilluunniit qiviagaqarsinnaananga isigisakka tusaasakka uaninnguamiillutik eqqarsaateqavataarlunga. Taava naluara qanoq sivisutiginersoq Inunnguakkut aquttarpullu qiviarakkit isigigaannga. Aquttarpoq raatiukkut oqalulluni sunaaffa isumaqatigiittut taakkamut nuussasunga. Taava aatsaat tassani qialerpunga qaqereerama qianngivillunga. Isumaqaraluarama timera tamarmik immamiittoq. Niukka immamiissimanngillat, timera maanga killillunga immamiissimallunga. Taava Inunnguaq aamma oqarama aamma ikissasoq taakkamut. Naaggaartoraanni. Qianerulerama ilumut nuussaatit. Eqqarsarlunga erligalugu ajortumik pisoqaqqeqinammat. Naaggaartoraluarpoq. Nuunnianngikkuit nuunnavianngilanga. Taava angaalerami aatsaat. Taseralimullu pigatta. Sunaaffa aamma ilakka nuunniartut. Ilagut. Tassani nuuppusi qujanartumik arnat tassani ingeqataasut tamarmik tassunga taakkamut nuupput. Suu. Pilersuisup taakkaanut. Suu. Qujanarluinnartumik. Inunnguaq nuunngilaq ikereersunga piumaginnaarami. Aquttarpunngu marlooqatiginiarami tassani. Baajeriarlugu mianersoqqoriarlugu ilumut pulagama. Kuffertera tigusimariarmassuk atsani panertuni taarseeriarlunga. WC-tikkuariarmassuk merianngulerama assut aqquterput isigiinnaarakku. Meriarsuataarama WC-mi meriassaarullugu qarveersaannalerlugu. Kingorna sinilersimavunga. Umiatsiaakkami. Maariillu tassa taakkununnga ilaaqatigiikkassi illit tassa tamaasa isigisimavatit. Avataaninngaanniit isigaagut. Qanoq ippa? Tassa siullermik oqarama Pilunnguup oqareerneratut livsfarligimik angalasugut. Taava qanormaa isaatigut toqqarlugu isigigakku ernumassuteqartoq arlaannik. Taava maani qanormaa flygdragtikka maanna killikkamik. Taava imminut eqqissisarniarlunga ataatarpuulerama. Nipilimmik uanga nammineq tusaasinnaasunga. Taava tassanngaanniit naareerlugu Pilunnguaq tussialernerani taama tassami tussiareernerata kingorna taamanna pisoqarmat assut. Tupannaqaaq tassa tamaat eqqaamavara susoqarnera taamaasinerput. Illit Pilunnguaq uani aamma annaasseqataagavit? Qanoq tassani illit misigivit? Sakkortoqaaq, tupannaqaaq, suna tamaat tassanngaannaq periasaarpoq. Namminerlu imaaneeqataallunga nakkaqataasussaagaluarlunga tupinnaannartumik nakkanngilanga. Tassa imatoqqissaaq uninngavunga tigusassaqanngilanga allamik. Paninnguullu nusoqqallunga immamut imaannut. Namminerlu imaaneeqataalereerlunga atisakka tamaasa angittut tassa eqqarsalereerlunga pusippugut. Tassanngaannarlu immaqa taakku qinnutikka tassami ilaa. Tupinnarnermi nakkartussaallunga nakkaqataananga. Suminngaanneerujussuarlu pinersumi nukini tunineqarlunga. Artorsariarnangalu sunanga kavaajaa tigoriarlugu tassa. Ikeqqillugu umiatsiamut. Tupinnaqutaat nakkaqataasussaallunga nakkarnanga. Erninnguarlu ilaa aamma kiilorpaalunnguulluni. Qaqillugu. Angalanermi taamatut sillimaniarneq paasivarsi suna piareersimaffigissanerlugu. Naggaterpiaanut ilaa una misigisaq alianartumik kinguneqaleraluartoq. Aamma nuannersunngorpoq. Suna uani nuannersumik eqqaasinnaavisiuk misigisami? Rockerpugut tamaat. Rockernerput tamaat nuannerpoq Aasiannilu verskoortorpassuit nuanneq. Inuit kiinerluavataarput. Nuannisartitsivataarput. Inuit allanartut tassami maani takujuaannakkat qimalaarlugit nuannisavataarluta. Kammalaatitaartorlunga. Nalissaqanngilaq. Unnuk manna pulaartorisinnaagassi qujanaq. Misigisassinnillu avitseqatigisinnaagatsigu. Qujavunga Maramut, Maren Jensen, Paninnguaq Petersen. Taavalu Pilunnguaq Ajaja Olsen. Qujanaq. Qujan. Unnuk manna misigisat immikkukajak ittut ukununnga pulaartutsinnut sammiteriarlugit qujanaq isiginnaarassi, neriuppunga angalanissinni mianersorluartarumaartusi. Sisimiut TV-mit nalunaarut. Sisimiut TV-ani studiami pulaartoqarluni toqqaannartumik aallakaatitsisarnissat septembarip aallartinneraniit ingerlalertussaagaluit kinguartinneqarallarput. Toqqaannartumik aallakaatitsisarnissaq aatsaat aallartissaaq. Pingasunngornermi septembarip 24-ani 2025. Nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit qulingiluat qeqqata tungaanut. Aallakaatitsinermi Sisimiuni pisartut, pisussat, oqallinnerit isummersortitsinerillu sammineqartassapput, sammineqarsinnaasunullu siunnersuuteqarsinnaavutit Sisimiut TV saaffigalugu oqarasuaat 86 43 60 imaluunniit e-mailikkut allagaqarlutit uunga info@sistv.gl. Nipilersortartoq piffissami matumani nunatsinni nuannarineqarluartoq Inuk, Inunnguaq Petrussen, 2015-imi decembarimi Sisimiuni imerniartarfimmi Raajami tusarnaartitsivoq, 2016-ilu aallartereersoq Sisimiuneeqqilluni. Decembarimi Sisimiuniimmat oqaloqatigineqarnera aallakaatitami matumani takusinnaavat. 2015-i sioqqullugu Inuk Sisimiunut nipilersoriaqqaarnikuusimavoq tusaamaneqarpallaaranili. 2015-imili Sisimiuni imerniartarfimmut nipilersoriaqqikkami nuannarineqarlualereersimavoq. Kisianni allaaneruvoq ukioq manna appisimaarnerput. Siorna aamma appisimaaratta immaqa tassa inuit naluaatigut kikkuunersugut. Kisianni innukkaluartoq naggataatigut. Kisianni ukioq manna malunnarpoq inuit immaqa ilisaririaramitsigut, tusaanikooqqiaramитsigullu soqutiginninnerujorujussuupput assut. Alutornarpoq assut erinarsoqataasut takullugit. Qangali nipilersorniartaleramali tassa takorloortarnikuuara. Qanoq appisimaarluni, nammineq erinaatit atorlugit. Inuit tusarnaartut. Taava inuit takusinnaallugu erinarsoqataasut. Tassa uannut nuannerunartinnerpaarpaarpaarpaajunikuusara taanna. Kiisami misigivara nuann' assorsuaq pikkunarpoq taanna misigissuseq. Oqaluttuannguaq una tusartitassara ilumoorpoq uannut. Taavalu una erinaq ataaseq. Uani CD-mi kingullermi ilaasoq. Oqaluttuannguamik atilik. Taanna nuannarineqartupilussuugami ilimaginngisannik. Aali taanna erinaq ilaaqqarluinnarluni ilaanikoq. Eqqarsarlunga ilaassava ilaassanngilaa. Taallartaa immaqa paasiniarsarigaanni tusarnaaraanni. Nikallungasorujorujussuuvoq taartupilussuuvoq. Kisianni piaaralunga tassani, piaaralunga aalajangerpunga. Erinissaa nassaarigakku siullermik. Taava qiimarpaluttorujorujussuaq. Kisianni oqarpunga, ai, misilillugu taartorsuarmik taallissavara. Taava qiimarpalukkaluarluni taallartaa naalliunnalerpoq. Kisianni taanna ilannguteriasaarnikuuvoq aamma sunaaffa inuit tigulluartorujussuusimagaat. Taamaalillutik erinarsoqataarrattut assut. Alutornaq nuannerlunilu. Imerniartarfinni appisimaartilluta allat atuaat atortartorujorujussuuvugut assut. Qaqutigorujorujussuarlu immaqa unnuup ingerlanerani marluk pingasulluunniit namminerlutik erinaatigut atortarlutigit. Inuit tusarusuttaat tassani pingaarnerusarmata. Taava immaqa koncertiusimagaluarpat uagut tusartikkusutagut inunnut. Taava imerniartarfimmi inuit tusarusutaat uagut appisimaassavagut. Taava taamaammat una weekendi appisimaaratta assorujussuaq alutornarpoq. Uagut atukkagut annerpaarpaarpaamik atoratsigit tusarusunneqarmata. Tassami misigivunga tassa angorusunnikuusara qangalili angorarit. Kiisami erinaatigut imerniartarfinni atorsinnaanngorpugut. Inuk CD-mik siornatigut saqqummersitsereersimavoq. Saqqummersitseqqaarnermilu kingorna ukiut arlallit ingerlareersut erinniani taallianilu nutaat arlalissuanngormata 2015-ip ukiaani saqqummersitseqqippoq. Immaqa tassa inuuninni atukkannut tunnganerummata ilaat ukiuni sisamani kingullerni erinnat takkussuunnikut. Taamaallutik ilivitsunngoriasaarput. Inuk nipilersoqatinilu killeqaraluartumik sinerissamut nipilersoriallattaapput, naak sineriak annertunerusumik nipilersoriarfigerusuttaraluarlugu. Kisianni tassa ullutsinni angalaniarneq ajornartartorujussuuvoq, akilersinnaassusaa eqqarsaatigalugu. Akisugami ila nipilersortitsiniarneq, pingaartumik illoqarfinninngaanniit allaninngaanniit taanna ernumasoortartorujussuuvoq. Kisianni qujanartumik uagut pingasuinnaasaratta ilaatigut sisamat. Pingasuinnaasarnerput iluaqutigisinnaasarparput taamaalilluta akikinnerussammat. Aamma sungiutereernikooriaratsigu pingasuinnaasarneq. Kisianni tassa Nuummi appisimaarnerusarpugut akikila angalaqattaarusuttaraluarluta aamma. Nuummi weekendini Skylinemi immaqaluunniit Kilistinaaqqami appisimaarnerusaratta immaqa weekend allortarlugilluunniit. Taava tassani pingasoorujoortuaannarpugut ila nipilersortartutut akissarsiat imerniartarfimmi appisimaartartuulluni, annertunnginnamik. Taamaammat akilersinnaaneruniassammat aalajangernikuugama pingasuinnaalluta ilikkassavarput. Naak immaqa aallaqqaammut eqarnaraluartoq. Kisianni tassa ilikkariaratta tigusunngilluarlugulu. Tassa nuannersisinnarnikuuarput. Kiffaanngissuserujorujussuaq pingasuinnaalluni. Killeqartitsisorujussuuvoq soorlu ataasiakkaarniarluni immaqaluunniit erinat aalajangersimasut assigiinngitsunik ilaartugassat. Taakku ilungersunalaartaraluartut kisianni kiffaanngissuseqarneq tassa erinat immaqa allanngortiallassinnaallugu piumallerluni. Suulut tallilaarlugu immaqaluunniit uteqqilaarlugu nipikillaarluni sakkortusilaarluni taakku kiffaanngissuseqarfiginnartorujussuupput. Nipilersorneq Inunnguup meeraanerminiilli nuannariuaannarsimavaa angunni Iisaavaraq Petrussen nipilersortartuusoq nuannaartoralugu erinniai taalliaalu nuannaralugit. Ataatama sunnerniarnikuunngilaanga aamma ilinniartittarnikuunngilaanga soorlu guitarernermalluunniit. Immaqa aatsaat aperigaangakku una qanoq iliortarpa. Takutittarnikuuaa ilaatigut pattagissamik guitarimillu. Kisianni naamik, tassa uanga piumaffigisarnikuuara una erinniutilaannga 86 soorunami immaqaluunniit alla. Taamaallaat tassa ikiuinnartarnikuuaanga ilaatigut. Kisianni imatut sunnerniarsarinanga. Inunnguamik ateqarpunga, Nuummilu inunngorlunga, 86-erneq saavunga, soorunami, soorunami, 86 soorunami. Inuup taatsiagaa Erinaq 86 soorunami amerlasuut nalunngilaat, taannalu Inunnguup meeraalluni saqqummersitat ilaanni inuuneq nakuunermi erinarsorpaa. Ulloq manna tikillugu taassuma malippaanga 86 soorunami arlaat saniorpakku taamatut oqarfigiuaannarpara. Aamma ukiorpaalunni nipilersoqattaaginnavinnikuunitsinni qaqigaangatta ilisarsiorarluni. 86 soorunami. Tassa malersortuarpaanga immaqa malersortuarumaarpaanga. Meeraanerminiilli nipilersorneq Inunnguup ingerlakkamiuk ulloq mannamut inuuneranut sunniutilerujussuusimavoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq annertoorujussuarmik. Ingerlattuaannavippara. Immaqa ukiut qulit pimoorutivissorlugu immaqa pimooruppallaarnagulu ingerlaterujuinnavinnikuuara. Eqqarsarlunga arlaanni saqqummerumaartoq. Iluatsitsilaarlungalu arlaanni. Kisianni pingaaruteqartorujussuuvoq, naak immaqa ulluinnarni nipilersukkanik tusarnaarujussuanngikkaluarlunga. Aamma siornatigut immaqa nipilersornivittaa pivallaarnagu immaqa atortukkat, guitarit, forstærkerit, pedalillu. Atortorissaarutit nipilersuutit. Taakku soqutiginerusuaannarnikuugaluarpakka. Ilaatigut nipilersoriartarnikuuvunga atortukka pinerullugit. Kisianni tassa aatsaat ukiuni kingullerni immaqa taallat soqutiginerulerpakka erinniornerlu. Immaqa taava atortut ilikkarluareeriarakkit. Soqutaannginnerulerlutik, naak suli pingaaruteqaraluartut. Nipilersortartut allarpassuit pisarnerattut inuk nammineq erinniorlunilu taalliortalersimavoq. Ukiut qulinngorput immaqa qanillit siullerpaamik erinniorlungalu taalliorpunga. Soorlu pinngitsaalisavissulluta imaluunniit qanoruna, unammisuniittussaagatta taamanikkut. Taava nammineerluta erinaateqartariaqaratta taava erinniara taalliara siullerpaaq inuk. Taamatut atilik, pinngorpoq. Taava taamanikkulli nammineerlutik takkussuuttalernikuupput. Ila ingissinnaaneq ajorpunga oqarlunga massakkut erinniussaanga taalliussaanga. Taava taamaalillunga takkuttoqarpiarsinnaaneq ajorpoq. Kisianni takkukkaangamik ilaatigut immaqa misigissuseqarfiup nalaani immaqaluunniit ulapinnerup allarluinnarluunniit eqqarsaateqarnerup suliaqarnerup nalaani takkuteriasaartarput. arlalippassuit ataatsikkut. Immaqa erinnat pingasut sisamalluunniit takkuttarput. Aamma taanna pisarpunga immaqa ukiumut ataasiaannarluni uannut. Taava qaqutigoortorujussuusarpoq. Amerlanertigut, amerlasooriarluunniit unnuaannarsuaq arlaannik suliaqarlunga. Immaqa ilinniarnerma nalaani opgavelioruma imaluunniit sulinerma nalaani KNR-imi raatiukkut allataqaruma imaluunniit suugaluarporlu torluunniit suliarukku unnuaannarsuaq angumerisassaqarlunga ullaakkut innartariaqaavikkaluarlungaluunniit. Taava tassanngaannaq piffissaannginnerpaami imaluunniit piffissaq eqqorlugu takkuttarput arlalippassuit ataatsikkut. Erinat takkukkuni taava tulluartumik taallerniarsaralugu. Taava taallat soqutigivallaartarnikuunnginnakkit siornatigut. Taava oqaaseq siulleq allaannartarpara. Taava oqaatsit taassuma siulliup tullia nassaarissavaa. Taamaalioriuinnaavillutik tulleriiaarlutik tassanngaannaq taallat ilivitsunngortarpoq. Ilaatigullu nalusarlugu uanga sumorpiaq tunnganersoq. Immaqa ammasorujussuusinnaasarami imaluunniit toqqaannartumik sammisaqarpallaaratik. Kisianni tassa naggataatigut paasilertarpara, aa, immaqaana uunga tunngasimasoq taanna taallaq. Ilaatigut ukiut ilivitsorluunniit aatsaat immaqa kingumut qiviarlugu. Nå, immaqaana taanna taallaq tassungarpiaq tunngasimasoq. Erinniornermi amerlanerpaarpaatigut tassa takkuttut peertarpakka atoqqinnagillu. Kisianni takkukkaangamik nuannersut tassa taalleraangamik tassa. Taakku peerneq ajorput. Taallernikkut tamarmik iluatsittarput. Aatsaat piffissami kingullermi taalliorneq eqqarsaatiginerulernikuugakku. Naak immaqa erinaq nuannersoq taanna pingaartinnerusuaannarnikuugaluarlugu siullermik. Taava eqqarsartarlunga, taallaqartariaqarmat taallerniarsarissavara. Taallaq pinngoraangat eqqarsaatigineq ajorpara sumut tunngassava. Kisianni erinnap misigissusaa pinerullugu tulluarsarneruinnarlugu taallertarpara. Immaqa tassa eqqarsaatiginngikkaluarlugu sumut tunnganersoq. Aniasut aniaannartarput. Taamaalillutik. Nipilersoriaatsit assigiinngitsorpassuit akornanni Inunnguup allarpassuit assigalugit nipilersoriaatsimik nuannarisaqarnerarpoq. Reggae nuannarinerpaarparpara assorsuaq. Unnuk manna sumi tamaaniortarpoq. Ataasiakkaannguani taamaallaat reggae-uteqarpunga. Naak immaqa nammineq aalajangersinnaasuugaluarukku oqarlunga massakkut reggae-iliorartaassaanga. Tassa reggae-innuissuussagaluarput. Kisianni ajornartarami erinnat takkuttut aqunnissaasuussanersut. Erinigissaatiga. 2015-imi novembariugaa Inunnguup ataatani nukkanilu Ilulissani Sermermiuni nipilersoqatigisimavai. Ilulissani imerniartarfinni nipilersortarneq annertuumik ingerlanneqartartoq nalunngilluarpaa. Nunatsinni nipilersortartunut atugassarititaasut ilinniagaqarnerminut atatillugu misissorsimagamigit. Nunatsinni imerniartarfinni appisimaartarneq taanna sammineqarujussuariarakku ilinniarnerma nalaani allaaserinnittarlungalu akissarsiallu tungaatigut qanoq innersoq. Taava Ilulissat aamma oqartarami ila immaqa nunatsinni nipilersornerup illoqarfia pingaarneq. Taava assut tupakkama appimmata tupappunga. Kakkangaarmata Ilulissarmiut appisimaartut. Aali imerniartarfiinnartut ila taaneqarsinnaagaluartut kisianni Ilulissani imaakkami imerniartarfiit koncertillu immaqa akulerunnikuullutik. Naak Nuummiikkaluarutta immaqa imerniartarfinni appisimaarneq koncertillu immikkoorluinnaq isigineqartariaqarlutik. Taava kisianni Ilulissani immaqa ataatsimuupajaarlernikuummata. Taava aamma nipilersullammerparujorujussuit Ilulissaniillutik. Nipilersullaqqissorujussuit. Assut nuannaartorujussuarpakka. Ajukkutigillugiluunniit arlaannik aperissagaluarukkit appisimaassallunga. Inunnguup taatsiarpaa nunatsinni nipilersortarneq ilinniarnermini allaaserinnittarnermigut sammingaatsiarsimallugu misissorsimasanilu pillugit itisilerpai. Taakku suliarinikuusakka allaaserinikuusakka pingasut qiusanngorlugit avinnikuuakka. Siulleq allaaserinikuusara uunga tunnganeruvoq nunatsinni inuutissarsiutigalugu nipilersortartut atugaat. Soorlu uagut ilissi allallu arfineq-pingasuniit sisamat tungaanut suliffillit ila. Taakku nalinginnaasutut suliffittut isiginiarneqartartut. Taava illuatungaatigut immaqa unnukkut matulerisuusartut, imaluunniit taxartitsisut, imaluunniit allat, imaluunniit aalisartuusinnaappulluunniit. Tassa nikerarsinnaasunik allanngorartumik suliffeqartartut atugaat nipilersortartunut tunngatillugu allaaserinikuugakkit. Soorlu nipilersortartoq feriepengesini ajorpoq. Immaqa inissaqartinneqarneq ajorpoq aamma allarpassuit atorfillit iluanaarutigisinnaasartagaat. Aamma nipilersortartut tassaapput, imerniartarfimmi nipilersortartut tassaapput festerfiusuni imigassartorfiusunilu nipilersortut. Soorunami ilungersunarneruvoq, taamaattunik nipilersussalluni inuit nilliasut pisullu assigiinngitsunik. Taakku allaanerussutaat misissornikuuakka taavalu inuit aningaasatigut akilersinnaanersoq. Taavalu taamatut inuutissarsiutillit assigiinngitsut gruppikkaarlugit misissorlugit. Tassa taanna siulleq. Taava aappassaa taanna imerniartarfimmi nuna tamakkerlugu imerniartarfimmi appisimaarfiusartunik akissarsiat agguaqatigiissillugit teaminngortillugu misissuarinikuuakka EPI-mi, tassa eqqumiitsuliortut kattuffissuaanni suligallarama tassunga atatillugu aamma. Misissornikuuakka tassa soorlu Kujataani tassaapput akissarsiakinnerpaarpaat teaminngorlugit akissarsiakinnerpaat. Taava avammut ingerlariartuaarnitsinni ila nunatsinni akissarsiat qaffakkiartuaaginnaavipput. Ilulissat tungaanut, taava Ilulissani akissarsiat qaffasinnerpaarpaarpaarpaallutik. Allaat 500 procentimilluunniit qaffasinnerullutik Ilulissani akissarsiat. Taama nikingatigipput. Tassa uku imerniartarfiit illoqarfinni ataasiakkaani unammillernerat imminnut. Aamma nipilersortartut imminnut unammillernerat assigiinnginnami. Taava taamaalilluni aki sooq taama inissisimanersoq paasiniarnikuuakka. Taava kingulleq tassa inaarutaasumik Ilisimatusarfimmi atuarninni specialiliara Takkajaarsuaq. Nunatsinni CD-nik imaluunniit saqqummersitanik, saqqummersitsisarneq immiussisarnerlu. Taassuma ineriartornera aallaqqaataaniit 70-ikkunni. Taava ineriartuaarnera tunisat amerlassusaat saqqummersitsiviit taavalu nipilersoriaatsit assigiinngitsut. Taava tunisaaneri aamma misissoqqissaarlugit ukiumullu qassit saqqummertarnersut. Tassa 70-ikkunninngaanniit qummuinnavissua ingerlaarujoornikuupput 98-ip tungaanut. 98-imi amerlanerpaarpaarpaagamik 33 saqqummersimapput CD-t. Nunatsinni ikittunnguugaluarlutik eqqarsaatigisaanni amerlasoorujorujussuupput. Taava inuit naatsorsuutaat pisisarnermikkut ileqqui aamma taakku sanilliullugu misissorpakka. Taava tassanngaanniit 98-iminngaanniit appariartuaarnikuuvoq. Internetti, computeri teknologiilu, taakku qanoq nipilersornermut saqqummersitsisarnermullu qanoq taakku sunniuteqarnikuunersut, taakku misissuarinikuuakka. Taavalu sooq massakkut CD-t, naak siornatigut immaqa 8000, ilaatigullu 10.000 tikillugu tunisaqartarnikuupput nuannarineqarnerpaat. Massakkut nuannarineqarnerpaat iluatsitserujorujussuarunik 3000 tikillugu tunisaqarsinnaasarput. Kisianni immaqa ajunngitsumik angusillutik iluatsitsigut 1500. Nuannaartarlutillu 1000 angusinnaagunikku. Tassa taanna teknologi inuillu pisisartut naatsorsuutaat allanngornikuunerat. Tassa uagut immaqa pisisartut utoqqaat immaqa utoqqasaajuneruvusulluunniit CD-sisarput ilaa. Nuannarisatik, ilisarisatik, alianaarfigisinnaasatillu CD pisiarisarpaat tusarnaarlugillu. Kisianni una generation nutaaq pisisarpoq aqagumut eqqarsartuulluni, nutaanik ujaarlerujuinnavittuullunilu. Taakku CD-sisarnerat annikinnerarsuuvoq. Kisianni iTunesikkut, SoundCloudikkut, YouTubeikkut, Spotifyikkut allallu internetti atorlugu nipilersukkanik ujaarlertuullutik. Tassa kisianni taamaakkaluartoq saqqummersitsiniarnermi CD-liornermi. Tassa taanna mumeriarneq, nikeriarneq ajornartorujussuaq nunatsinni pissutilluinnarlugu ikittunnguugatta. Taamaallaat CD akilersinnaagallartullutik nipilersortumut saqqummersitsivimmullu. Naak atuisumut internettikkut aqqut pitsaanerpaajugaluartoq. Tassa taanna misissuarinikuuara naggataatigut. misissorsimasai sorpassuummata. Ukiunilu kingullerni nunatsinni pilersortartut malinnaavigisimammassuk sammisaqarfigisarlugillu. Apeqqutiginngitsoorsinnaanngilara ukiuni makkunani nunatsinni nipilersortartunut atugassarititaasut qanoq innersut. Soorunalimi ajoquteqarlunilu ilungersunartoqarpoq, aamma soorunalimi aamma ajunngitsortaqarpoq. Ajunngitsortai tassaapput uagut atorluarniagassagut massakkut ilungersorluta nipilersortuusugut, saqqummersitsiniartuusugut. Taava uku ilungersunartortai aaqqinniarsaralugit qanoq pinerpoq. Tassa nikeriarnerujussuup tungaatigut. Saqqummersitsiniarneq ajornakusoortorujussuanngornikuuvoq. Taanna aatsaannguaq oqaluttuarivara. Taava tunisiniarneq CD-nik. Tassa taamaammat uagut nipilersortartuusugut ila naatsorsuutigisinnaanngilarput aningaasarsiutigissallugu uku saqqummertut. Kisianni aningaasatigut akilersinnaanerulerniassappat appisimaaqattaartarpugut. Taava akitungaatigut aamma. Taava akit nikeqartuartut. Tulluarsarfiusorujussuanngornikuupput. Uanga isumaga massakkut imaappoq. Ullutsinni nipilersortartuuniaraanni, nuannarineqartorujussuugaanni aatsaat iluatsitsiffiussaaq. Immaqaluunniit nipilersortartut tulluarsarluarnerpaarpaat. Taakkuupput ajunngitsumik ingerlasinnaasut. Ullutsinni pissutsit malillugit tulluarsarluartut. Internetti atorluarlugu imminut soorlu ila Facebook atortorujussuara massakkut. Maluginiarneqarusullunga appisimaarfigerusussagakkit inuppassuit. Taava internetti atorluarneqarnissaa, taavalu saqqummersitsiniarnermi. Imminut akilersinnaajunnaarnikuuvoq CD-mik saqqummersitsineq. Taamaammat aqqutit allat suuppat, suminngaanniit aningaasaliiffigineqarsinnaavugut taamaalilluta. Kisianni uggornarnerpaaq ullumikkut, ullumanna tikillugu aamma akuerinikuusarput tassaavoq aningaasartaqanngilaq saqqummersitsineq. Naak aningaasarparpassuarnik kaaviiaartitsigaluartut immaqa 100, 200.000 tikillugu aningaasarpassuit kaaviiaartuartuartarput. Inuppassuit sulipput ila uanga erinaatikka suliakka nipilersorlungalu atukkagut aamma nipilersoqatikka peqatigalugit. Sulivugut ila suliarujorujussuuvoq. Taava immaqa saqqummersitsimik inuit arlallit assartuisut, naqiterisut, aqqutaa tamaat immaqa reklameqarsimappat TV-kkut. Aamma TV-mi sulisut ila soorunami akeqarput suut tamaat. Tamakkorparpassuit aningaasarpassuit kaaviiaarneranni aningaasarsinngitsoq ataasiinnaavoq, tassaavoq nipilersortartoq. Tassa taanna uggornarpoq. Kisianni tassa ajoraluartumik akueriinnartariaqarparput soorunami saqqummersitserusukkatta. Aningaasarserusukkuttalu tassaavoq appisimaaqattaarneq. Saqqummersissimasalli nipilersortartup aningaasarsiutigissappagit aaqqiissutissaq tassaanerarpaa. Politikkikkut taanna aaqqinneqarsinnaavoq taamaallaat. Eqqumiitsuliornikkut inatsiseqanngilagut. Aamma piginneqqaartussaanermut inatsisit imaat, imaat nunatsinni tulluarsarnerusinnaagaluarpoq ikittunnguugatta, Danmarkiminngaanniit taanna inatsisitigunikuugatsigu. Taava aamma agguataarineq, uku tapiissutinik agguaasarneq. Immaqa aamma eqqumiitsuliortumut, ila tunnissaa taanna sulissutigineqarsinnaavoq. Piumassuseqartoqarpoq politikkikkut sulialimmi. Inunnguaq, qujanaq pulaaravit. Qujanarujussuaq aggeqqusaagavit. Sisimiuni utoqqaat ornittagaanni innerulani oqalugasaat tusarsaapput sukkullu tamaana illallattaarput. Ornittagarlu juullerpalaalereerpoq. Ippassaanikkunni pinnersarlunga aallartipparput aamma meeqqat takkuttussaammata orpimmillu pinnersaallutik taakku ileqqorisaaramikku taamatut maanga orpimmik pinnersaajartorlutik. Meeqqerivimminngaanniit aggersinneqartarput. Meeqqerivimminngaanniit soqutigisaramikku maanga utoqqarnukarlutik, utoqqarnik pinnersaaqateqarlutik taanna nuannersorujussuuvoq. Maani sulerissanerlutik namminneq aalajangertarpaat isersimanitsinnilu bingoararujoorput. Allarpassuarnilli aamma sammisaqartarput. Ornittagartik ataqqisorujussuugamikku ornittuartarpaat alaagattupilussuupput aamma nuannarisaramikku maaniittarnertik maani aliikkutaqartarlutalu immitsinnut tissisaarutikujulluta oqaluttuat assigiinngitsut ingerlattaramik nuannersorujussuusarpoq. Assorsuaq nuannerpoq iserlugu. Juullerpalaartunut iserluni assut nuanneqaaq, utoqqaallu nuannersut inussiarnersut ilagalugit. Ilulissarmiu 77-inik ukiulik Perti Mathiassen Reimer ilaquttaminut tikeraarluni Sisimiuniinnermini innerulanut pulaarpoq. Perti Saqqami inunngorsimavoq peroriartorlunilu qatanngutigiit arfineq-pingasuullutik, ataataat piniartuusoq anaanaallu juumuujulluni. 1966-imilu ilaqutariit Ilulissanut nuussimapput. Saqqami meeraagallaramik juulleriartortarnera Pertip eqqaamalluarpaa. Nuannersorsuarmik meeraanikuuvunga juulleriartornerani aputit assakkutsigit taqqamunga naneruusersorlugit illunnguusagut. Juullip tungaanut meeqqat erinarsorluta sungiusartarpaatigut oqaluffimmi. 72-inik ukiulik Jens Johansen Aasiaat kitaanni qeqertami killerni inunngorsimavoq. Juulliararlu aqagukkaangat aatsaat meeqqat innareeraangata juullerpaluttunik pinnersaasoqartarsimavoq. Juullisiortarnermi siulliit nunaqarfimmi inunngorfigisanni killerni pipput. Taamanikkut aamma tassa uagut meeraanitta nalaani pinnersaanialeraangamik innartinneqartarpugut. Kisianni makikkusunnartorujussuusarami assut quiartornissaq taanna pingaaruteqartarluni taava. Kisianni tassa quiartortinniaraangamik isigut matullugu sikornersullugu tasiorluta. Taava takutikkusunngingaramikku pinnersaatitik taakku orpiullu ima. Pinnersaartarami suna tamaat iikkamut allaat tamaat ulikkaarlugu. Nuannertartorujussuupput. Juulliaqqap ullaava Pertikkut Saqqami nuannersumik aallartittarsimavaat. Juullillu qaammataani juullisiutit sungiusarsimasatik juulliaqqami oqaluffimmi erinarsortarlugit ullulleertinneqarlutillu. Meeqqat silatangiaasarput ullaakkut. Juulliaqqap ullaava. Meeqqat ataatsiniit naalagiartaramik. Taavalu soorunami inersimasut angajoqqaat ilaasarput. Taava ullulleertarpugut, ullulleerutissagut tamaasa imaattoq. Ima nangittaarlugit tulliit soorlu ilaa. Uanga atuagara allap nangissavaa naagukku. Taamannak, taamannak ullulleertarpugut, taavalu erinarsorluta. Taava unnukkut inersimasut tussiartarput. 1950-ikkunni killerni Jensip meeraaffigisaani juulliaqqami iternissaq pissanganartarsimaqaaq, ini juullerpaluttulersorneqarsimasoq aatsaat takusussaagamikku. Tassa aatsaat takusussaavugut juulliaqqami ullaakkut iterutta. Taamaakkami. Ullaakkut itertarneq nuannersorujussuuvoq. Tupinnaqaaq taamanikkut pinnersaallaqqissusia. Assullu taamatut pinnersarsimasut alutornartarluni taama imaattorluni. Aamma soorunami Taassuma saniatigut una naneruarfilerluta ila aamma silatagiaaneq taanna ingerlattarparput. Taanna ikuallattoorluni qinngarnaannartarami taamatut naneruarfimmi. Tamakkua tamarmik ullulleerlutalu tamakku tamaat eqqaamavakka. Qivioq Løvstrømip Lotte Heilmannip illuarivaa, Jørgen Peter Labaniusenilu angaarivaa, marluullutillu Qivioq mikisunnguusorli nalunngilluarpaat. Asannittuuvoq qanilaartoq. Isummaminik imaattoq, noqatsinngitsoq. Perfektionistiaraagami. Mikisorsuullunili qulumaatsorujussuusarpoq. Mikisuugallaramili meeraq silappaarissoq, sunut tamanut apersupajaartoq, taamaammat immaqa suna tamaat nalunngilaa, ilisimasanik ulikkaarpoq. Nalunngisanik ulikkaarami soorlu qasseerannguarnilli ukioqarluni Harry Potterersuit taakku atuakkat atuartarpai tamakkukujuit. Inoqatiminut ammasorujussuuvoq, soorluli killeqanngiusalluni, immaqa taamatut mikisorsuugamili taamatut killeqannginnera ataannartuunikuugami meeqqat ilaasa inuusuttuaranngornermi taanna katattaramikku ila taavalu imaattoq inoqatiminnut ittoornerulerlutik taamatut matoqqaneroorpalertarlutik. Tassa Qivioq taamaalilernikuunnginnami nuannertartorujussuuvoq. Lottep oqaatigisaatut Qivioq meeraagallarami perfektionistiaraasimavoq, tassa sapinngisamik pitsaasumik angusaqarusuttartoq. Assersuutigaalu Qiviukkut tikeraarlutik Lotte Poulai Kaaraliorluni nerisassiortoq oqaluussimagaa. Taava ammalorsaqeqqissaarnikuunnginnakkit soorlu taakkua Poulai Kaariunngillat ammaloqqissaartarput tamakkukujuit soorlu. Inequnartartorujussuuvoq. Qanoq soorlu inersimasooraq. Joorup Piitakkut ernerat Qiviorlu qaammatialunnguaannarnik nikingagamik meeraallutik peqatigiittarsimapput, ullaakkullu Natersuarmi pannakaaliornialeruttortut arajutsingajassimavaat. Igaffimminngaanniit qajuusat, manniit assigiinngitsut akuutissat eqqussorsimariarlugit qajuusalik kuisereerlutik, imeq manniit piareerlugit, suli masattumik akunngikkaat angumeriatsigit. Taavalu Natersuarmi imaattoq pannakaaliorniarlutik aallartut. Qivioq inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliaqartuuvoq, saniatigullu ph.d.-nngorniarluni massakkut ilinniagaqarluni. Inuiaqatigiinnullu tunngasunik suliaqarnissaq soqutigisaralugu. Tupinnarpallaarnikuunngillat imaattoq avatangiisit eqqarsaatigalugit. Soorlu inuiaqatigiit qanoq issusaannik soqutiginninnera aamma taamaalilluni soorlu naqissuserneqartutut isikkoqarami. Malinnaaffigalugu malunnartartorujussuuvoq soorlu nunanut allanut, ukua organisationit ingerlatsiffiit assigiinngitsut akuuffiginermini ammasuugami akuulluartorujussuarpasittarpoq. Ukioq mannamiit ukiuni pingasuni tulliuttuni Qivioq innarluutillit oqaaseqartartuattut atorfeqalissaaq ilaquttanilu Sisimiuniittut qanilliallassallugit. Soorunami tanngassimaarpugut. Taama ukiukitsigaluni taama atorferujussuaq tigulermagu. Kisianni qularinngilara qaqissinnaassagaa, tupiginngilara taamatut atorfittarmat pikkoriffinik ulikkaarmat. sullitaminut qanillisinnaanissaa uanga taanna ilimagisorujussuuara aammalu killut tungaatigut aamma ukua oqartussanut, kommuninut naalakkersuisoqarfinnut taakkulu aqutaannut angussisarnissaa imaattoq ilimanartorujussuuvoq aamma inuttaaq uteriittuugami. Hej Qivioq. Atorfinninninni pilluangaarit, qilanaarpugut illoqarfeqatigilernissannut. Takuliuk. Sisimiunut tikinnissaanut qilanaarpugut, tikilluarina. Oqarsinnaavugut aamma inuiaqatigiit imaluunniit innuttaasut peqqissussiat kissarnersiorparput. Nunatsinni innuttaasut peqqissusianik misissuineq Qeqqata Kommuniani ingerlanneqaleruttorpoq, innuttaasullu 600-t missaanniittut allagarsitinneqarsimapput misissuinermi peqataaqqullugit. Misissuisarneq 1993-imili ukiut sisamat imaluunniit ukiut arfinillit akunniliuttarlugit kommunikkaartumik ingerlanneqartarpoq. Ukioq mannamiillu 2026 ilanngullugu misissuineq ingerlanneqassaaq. Misissuinermilu paasisat sumut atorneqartarnerat pillugu misissuinermi ataqatigiissaarisoq ima oqarpoq. Atorneqartarput assigiinngitsorpassuarnut, tassa pitsaaliuinernut, aammalu pingaaruteqaramik paasissagatsigit. Inuit qanoq nikeriarpugut, qanoq isikkoqarpa, qanoq peqqinnerput isikkoqarpa, aammalu taakkua sullissigissagutsigit pitsaaliornissaanut, taava pinngitsuuinnata kisitsisinik tutsuiginartunik peqartariaqaratta. 15-ileereersimasunit ukioqqortusereersunut peqataatinneqartarput inuullu peqqissusianut tunngasut apeqqutigineqartarlutik, soorlu timikkut tarnikkullu peqqissuseq, nerisaqarneq, timimik atuisarneq sinittarnerlu, tupamik imigassamillu aalakoornartulimmik atuineq, saniatigullu imminut toquttarnermut tunngasut aliasuttarneq imaluunniit aamma nakuusertarneq apeqqutigineqartarput, taakkuinnaanngillalli. Ima oqarsinnaavugut aamma saniatigut kalaallit kulturitsinnut pingaarutillit aamma apeqqutit ilaapput, soorlu pinngortitamik atuisarneq, ilaquttanik ataatsimuuttarneq, pilisarneq, tamakkua aamma pingaaruteqartorujussuugamik uagut kalaallit inuumaritutut peqqissutullu misigissagutta aamma ilanngunneqarnissaat. Misissuineq peqqissaaviup immikkoortortaani inuunerissaavimmi ingerlanneqarpoq. Illoqarfimmiullu misissuinermi peqataasut tassunga ornigutsinneqartarlutik, nunaqarfimmiikkaannili misissuinermi peqataanissamut allagarsisimasariaqanngitsut Inge-Lise Olsen oqarpoq. Tassa 15-iminngaanniit qummut ukiullit tamarmik neqeroorfik imaluunniit periarfissaqarput peqataanissaminut. Allagarsisimasut peqataaniarunik allagarsiaminni QR-kodemik taaneqartartoq atorlugu peqataanissamut akuersinerlutik aamma nalunaarutigisinnaagaat ataqatigiissaarisoq erseqqissaavoq. Tassungalu oqarasuaatitik normuat aammalu atortik allanneqarsinnaavoq, taava taamaalilluta takusinnaassagatsigu peqataarusussimasut taamaalillugillu aamma attavigisinnaallugit. Inge-Lise Olsen neriunneqarpoq allagarsisimasut peqataanianngikkunik nalunaarumaartut, oqaatigaluguli aamma timikkut innarluuteqarneq pissutigalugu aggersinnaanngikkaanni peqataanissamut periarfissaqartoq. Aamma oqarasuaatikkut apersorneqarsinnaalluarmata, taamaattumik tassa kikkut tamarmik tikilluaqquneqarput. Apersuineq ataaseq, akunneq ataaseq affaalu imaluunniit akunnerit marluk tungaanut sivisussuseqarsinnaasartoq ataqatigiissaarisoq oqarpoq. Apeqqutit amerlagamik aammalu soorunami oqaloqatigiinnertut ikkami, taamaattumik oqarsinnaavugut immaqa inunnut sivisusutut misigineqarsinnaasoq. Inge-Lise Olsenip oqaatigereeraatut misissuineq peqqissutsitta qanoq inneranik takussutissiisussaavoq, aammali pitsaaliuinermi aqqutissiuussinermut atorneqarsinnaalluni. Pingaarutilerujussuuvoq peqataaneq, tassami taamaalilluta aamma tutsuiginartumik misissuinitta inernerinik tunisisinnaaniassagatta. Naggataatigullu Inge-Lise kaammattuivoq. Kaammattorusuppakka aamma assut Qeqqata Kommuniani najugallit peqataaqqullugit, tassami taamaalilluta oqarnittut misissuinerit inernerit taakkua tunngaviusinnaagamik aamma uagut innuttaasut peqqinnerulersinnaanissatsinnut sullisinut atorneqarsinnaallutik. Sisimiut TV-mit nalunaarut. Sisimiut TV-ani studiami pulaartoqarluni toqqaannartumik aallakaatitsisarnissat septembarip aallartinneraniit ingerlalertussaagaluit kinguartinneqarallarput. Toqqaannartumik aallakaatitsisarnissaq aatsaat aallartissaaq pingasunngornermi septembarip 24-ani 2025. Nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit qulingiluat qeqqata tungaanut. Aallakaatitsinermi Sisimiuni pisartut, pisussat, oqallinnerit isummersortitsinerillu sammineqartassapput. Sammineqarsinnaasunullu siunnersuuteqarsinnaavutit Sisimiut TV saaffigalugu oqarasuaat 86 43 60 imaluunniit e-mailikkut allagaqarlutit uunga info@sistv.gl. Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi. Unnuk manna pulaartoqarpunga. Atuagassiaq kalaalermi kingullermi saqqummersumi ilanngutassiisimasoq. Tassalu maani Sisimiuni ilisimalluagarput Aqqa Peter Lyberth aammalu Pania Maria Olsen. Pulaartoraakka. Tassa peqqutaavoq Aqqap aanaartornermi kingorna ullorsiutitut ilusilinnik allagaqarsimanera taakkulu allakkiai pillugit qanoq pinngoriartorsimanersut oqaloqatigiissutigilaassavagut aammalu taamatut nalaataqarsimanera qanoq kinguneqarsimanersoq. Isiginnaarluarisi. Siullermik Aqqa. Sooruna ullorsiusiortariaqarsimasutit? Pissutaanerpaajugunarpoq Pania nukarleq taamanikkut Rigshospitalimut uninngasunga suliaritikkiartorlunga anaanamiut sianersimanera aperaluunnilu ataataga uumavaa. Taanna oqaaseq pikkunarpallaaqimmat taama eqqarsarsimavunga arlaat suiliuseqarniarlunga. Taavalu tassa ergoterapeutinngorama Sofia Miinaptaartumik aamma illit. Qujanartumik bærbaarimik atorteriarmanga taamaalillunga tassa allallunga aallartissimavunga. Isumaqanngikkaluarpunga taamaarussuaq allassimassallunga. Kisianni tassa taamaappoq. Atuarlugu attortinnartorujussuuvoq, aamma aqqusaakkatit piffissap siullermi pisut eqqarsaatigalugit. Siullermik Pania apereqqaalaarlara, taamatut Aqqap nalaataqarnerata nalaani uani aamma allaatigisimavaa. Illit ilissi qanoq misigisimavisi? Soorunami aallaqqaammut taamatut niaqorlorujussuarluni peqqaalermat imatorsuaq eqqarsaatigisimanngilaq ila susoqalernersoq. Taava tassani aatsaat napparsimmaveqarfimmi paasigatsigu nuuliartariaqalersoq. Taava imatut eqqarsaatigisimanngilaq tassami. Qanoq ajoqutaatigisinnaasimanera. Isumaqarsimavugut aallarmat utissasut tassa taannaalluni suli. Taamaammat aatsaat Danmarkimeereermat, Nuummeereermat aatsaat maanga timmisartuarfimmi tikimmat aatsaat takuneratigut tassami. Tupannarsimavoq allarujorujussuanngorsimasoq. Tassa Aqqa soorlu nammineq illit allaatigisanni malunnarpoq assut aqqusaakkatit pikkunarsimasut oqaasinngortillugit imaluunniit naqittanngortissinnaagakkit qanoq taamatut iliorsinnaavit? Tassa taamatut eqqarsaatigivara imatut qamanermiuinnarnagit ilaatigut anninnissaa ilaa pisuut eqqarsaatigiuartarsimavara qanortuuna ilillugu tassalu. Imatut aamma isaasalerlu eqqissisiallattorujussuuvoq soorlu allaanngippoq sunarujussuaq maannakkut annillugu qamanngaanniit ilunninngaanniit ilaa. Kisianni tassa Kisianni qujanartumik aamma oqiliallappugut aammalu paasillugu allataqaat inuit nuannarigaat. Uani allaatigisanni soorlu aamma oqareersoq, imaluunniit oqareertutit aamma ataataga uumavaa. Taanna apeqqut imaaliinnarlugu apeqqutigalugu immini isumalerujorujussuuvoq. Tassa taanna pikkunarpoq meerannguamik kimilluunniit apeqqutigissallugu atunngisaannarnissaa kissaatigineraluaqisoq ilaa. Kisianni tassa taanna sakkortusimavoq taamatut Paninnguamik nukarliup apeqqutaa. Pikkunarpoq aamma taanna oqaaseq. Nalusimavarsi qanoq, ingammik soorlu illit nammineq oqartutit Pania, nalusimavarsi qanoq kingunertutigissanersoq. Qanormi massakkut taamatut piffissap taassuma iluani piffissaq siulleq eqqartulaartigu, qanoruna pisoqartoq? Ulloq taanna sulereerluni aasussaagamitsigu ernera taamanikkut mikisunnguuvoq. Taava pulaartussaaratta sianerfigivaanga naamik niaqorlunnermut aqqusaasinnaanngilassi. Qaa pulaaqquarpatsigu aaniartigu sunaaffami aana ulorianarnerpaarpaami ilaa, sunaaffa upperiaannaalluni aana. Tassa biiliulluta aavaatigut niaqqunik tigullugu sunaaffa niaqorluni qiulluni. Taava eqqarsaatiginngilarput taanna tassa kingunerani nakorsiarputit ajoquteqanngilatinngooq ilaa ullut. Tassa taamanikkut aqaguani nakorsiarpunga. Ajoraama sussaannginnama. Kisianni oqarfineqarpunga malunnartoqanngitsoq. Nakorsap taamatut paasiniaanermini malittariassanik soorunami atorlugit misissorpaanga. Kisianni tassali malugisaqanngilaq nakorsaq. Kisianni uanga sussaananga ilaa. Taamaakkaluartoq angerlartiinnarpanga taamanikkut tassa. Taavalu angerlarpunga aamma. Taava pingasunngorneq sisamanngorneq tallimanngornerlu Sisimiut Tusaataani sulivunga taamanikkut. Sussaananga. Suu. Tassa taanna pikkunartoq assut. Taamaammat Nuummut pigavit tupigusuttorujussuupput ilaa nakorsat sulisimallutit uffagu aana. Tassa. En, to, tre-riaannaasoq. Taanna assut pikkunarivara ilaatigut aamma una aamma Nuummukarpunga kisimiillunga taamanikkut tassa maanngaanniit. Nuummi nassiuppaannga kisimiillunga ilaqanngilanga imatut peqqissaasumilluunniit ataatsimilluunniit tassa. Nuummukarama taamanikkut scannertikkama paasineqarpoq tassa niaqqunni udbussningimik taaseqartartut qaarsimasoq. Tassa kronitunnguit angitigisoq. Kisianni taassuma kingorna Danmarkimi paasivaat sunaaffa anginerusimasoq taanna qaarsimasoq. Kisianni tupigeqaara uumagama tupigusuttaqaanga tikillugu uumanera taama tupinnaqaaq. Taamanikkullu tassa anaanama malittussaagamiuk. Taava ataatsimoorrassimavugut taakani illuanni nammineq uanga ineqarlunga. Tassami pissanganarnermut qanoq imaattorneqarnissaa. Taavalu taanna anaanarput aallartussaasoq ullaakkut sianertut sunaaffa tassagooq ammukaatilerat suliaritilersoq ulorianarnermut. Taava assut tupalluta anaanagalu aatsaat aallalerluni. Soorunami Danmarkimut apuuppoq suliaritereersimasoq. Sorpassuit atortuslaarnagit. Tassunngaanniillu. Pikkunaqaaq soorlu. Uagut naalaarujoorpugut tassa qatanngutikkut paaraakka ilagaakka. Taava anaanaga tassani sianerpoq suliaritereermat illuatungaanut killaarsimasoq. Taamanikkut taavalu assorsuaq isigisaarpiarsinnaavoq. Eqqarsaraluarpungaluunniit uffa toquinnarsimaguma taama inuuneq taamaattoq atorneqarsinnaanngilaq naamerluinnaq. Illuatungaanut killaarsimavoq taamanikkut. Susinnaanngitsutut misigalunga taamanikkut assut inuuneq nuannersoqanngilaq ataasinnguamilluunniit naamerluinnaqqinneq. Taamaattoq inuillu. Siumut saakkiartuaarpunga sukkaakkaluartumik kisianni tassa eqqissiviullunga taamatut ullut taakkua siumut saakkiartornera atorpara. Kisianni oqaannarlanga nuannersoqanngilaq ataasinnguamilluunniit taamatut nalaataqarneq. Taamanikkullu nukarleq nukara. Qassinik ukioqarpa? 13, tassa 13 tassani. Missaani ukioqarluni tassa taamanikkut nukarlinnguaq taanna ilaa. Assut sakkortulluni inuillu paasiniaasut siaarnguttaartut. Taamani tassa Kalaallit Nunaannut angerlarpunga, angerlarama Saanamukarpunga, Sisimiuliarnanga kisianni Saanamut. Taamani nukarlinnguaq takugakku, Saanami pikkunarnerpaarpaat uanga oqaatigereerpara. Aamma uani allatani aamma eqqaavara taanna. Taamatut nalaataqarnerup nalaani nalulluinnarsimavat aamma uani allakkanik malunnarpoq. Nalulluinnarsimava qanoq sumut qanoq inuunera, qanoq ingerlava aamma soorlu ilaqutaasuulluni, qanigisaasuulluni. Nuummi piguutit. Taanna. Nuummi genoptræningerpunga taamanikkut. Imaattoq, eqaarsaartinneqartarlungalu pigaminnga taamanikkut tassa illuatungaa nukillaaqqagami taamanikkut tassa ila eqaarsaartinneqartarama Nuummi. Taava periarami poorskip sioqqullugu taamanikkut qamaniarpara nukillaaqqagami, taava poorskip qaangereernerani illuatungaa nukkikkami anasinnaanngorlunilu. Taamanikkut nuannilartorujussuuvoq taamaattoqarneq, siuallatsiliarnera taamatut assut nuanneraa ila taamanikkut. Kisianni soorunami ilisimalluinnaqqinnaarlugu nappaatiga aningunngilluasarlugu ila. Taamanikkut. Taava tassa taamanikkut taakku ullut nukittorsarfikka saanami atorpakka. Taava angerlartussanngorlunga tassa kingorna Sisimiunut. Ima angerlarsilerama taamanikkut Sisimiunut ila. Sunaaffa taamaattussaanngivillugu pissutigalugu naaqarfigaluarama arnaata Sisimiuni ikiornissaqanngilatit pitsaanerusumik Nuumminngaanniit ila. Taamaammat uani Luakkumi taamanikkut annertunerusumik tassa Sisimiuliarusunnermi aamma ila. Meerannguakka aamma takorusunnermi ila. Taamanikkut siusinarusussaarmat tassa Nuummi tassa trænerniarat angerlarsiinnarluni tassa angerlartiinnartaqarpaa taamanikkut uffa iluamik ila ikiorniaraanni. Taanna aamma peqqissimissutigilaartarunarpaa kisiannimi. Peqqissimigaluarpunga kingorna kisianni tassa ajortorujussuugami ila. Meeraqarpunga asasanni takorusutanniillu. Qujanartumik taanna Sofia. Qujanartumik tassa taanna ergoterapeutinngooq Sofia ilisarisimalerpara taamanikkut tassa. Taassuma suliarilerpaanga. Qujanartumik. Qiimmassarlungalu assut qujanartumik taassuma Arnannguup. Taanna Arnannguaq assorsuaq ullumikkut nersualaartarpara taamatut massakkut ullumikkut taamatut killinnera taanna pisuusutut uanga oqaatigisarpara. Assorsuaq qiimmassartaraminga ornittarpaanga angerlarsimaffitsinnut ilaanni samani samaniittunga. Anisarpoq angussuanngortillunga taamatut ila. Nuannerluinnaqqinnaartumik assut qiimmassaasimavoq uannut. Ila iluatsissaqqaarput aqqa. Siumut ingerlavutit. Akornutissaasorisaatit illikariarlugit aqqutissat ingerlaarfiit ingerlaffigisassavut oqarfiginikuugaanga ila. Tassa taamaaliortarpunga. Qaratsami inissaqartigitai illikariarlugit ingerlaqqittarpunga. Taanna assut ilikkaraanni nuannerpaammat. Taamanikkut tikimmat assut allaarujorujussuugami. Soorlu angerlarsimaffimmi pivoq. Taava quiartorpoq kuutsinnissaat qulliit kaffisorniaruni matunissaat iseruni aaqqitaarluni aaqqatsinni peernagilluunniit ilaanni sofamerusaarsinnaavoq. Nasaa asuli taava taamanikkut ila sungiusamannginnikkut uanga taamaattoq. Allaat siullermik illartarlunga. Ila quiagalugu. Allaannginnami piaarisoq. Ila uffa piaarinngikasattoq. Tassani inuuneq allarujussuaq atulerparput ilaqutariit ilutsinni taamanikkut soorlumi allaanngilaq aana aqapitaqanga peqqikkallarami ilaquttanilu iggallugit isumagilluartigaat ila. Taava angerlarpoq aana inuk susinnaanngitsoq utaqqiinnartunngorsimasutut ittoq ila. Tamakkuupput assigiinngitsutigut meeqqatinnut aamma ippigineqarsimassut assorujussuaq taama immaqa oqarnissaanngorsaaq. Siullerpaatut aamma pisiniarfiliaqateeqqaalerakkit taamani. Tassa ingerlalluta. Tassa aqqutissaniluunniit imaattorparnu tassa sinaatiortorluni orluvoq. Ulikattaasalluni. Soorlu taamatut ila. Eqqumiitsorujussuuvoq aallaqqaammut. Tassa taanna sioqqullugu taamatut taamatut nalaataqarneq sioqqullugu inuunerit ulapaalaartuartuuvutit, nipilersortarputit, Sisimiut tusaataatigut tusartarpatsigit, qiimasuuvutit. Tassa ajornerpaaq taanna, ajornerpaaq tassa uanga. Uanga inuugama sulinermi nuannarisalik ila. Taavali massakkut ullormit ullormut ila susinnaajunnaartoq inuk. Taanna uanga aallaqqaammut akuerinaatissimaqaara. Kisianni tassa naggataatigut oqarsimavunga akuerisariaqarpara. Akuerinngikkukkit inuttut ingerlariaqqissinnaannginnama. Taamaammat akuerisimavara taamatut inuulernera allatulernartumik. Massakkullu ingerlaqqillunga. Taava tassa una allattoq ulapputigisimavara taamanikkut aallarteqqaarama soorunami sunaallassallugu sianiginngilluinnarpara, kisiannili qamani oqarlunga, qamuuna oqarlunga qanoq iliuuseqartariaqarpunga. Taamaalillunga ullorsiutinngua taanna aallartissimavara. Allallugu aallartikkakku ingerlalerpunga, taannaqami aamma tassa eqqaasat assigiinngitsut niaqqunik pujortorlugit periaramik. Taamaalillunga ingerlarusaarpunga. Qiartaqaqaaq taanna una allatara, ima una pissutaasimagunarami, uanga nammineq misigigakku ilaa. Misigisimanagu allassimagaluarukkit immaqa allaassagaluarpoq, kisiannili uanga unalu takusakka misigisakka nammineq allappakka, taamaammat immaqa taanna pissutaalluni qullit imaannaq kuuttarsimapput. Tassa una imminut aamma taamatut nukittorsaatigalutit allannerit atorniarsimavat? Taamatut soorlu, taamatut soorlu immaqa oqaatigaanni ajunngilaq suu. Tassa imaappoq oqarniannginnatta piumassuseqarama ila taava taanna oqaasii uanga piumassuseqaraanni ila suna tamarmi ajornanngitsumik oqaatigineqartaraluarpoq, uanga taanna atorusunngisaannarpara. Innarluuteqalernermi kingorna oqartarpunga sapinngikkukku ajussanngilaq ila. Saperukkuli ajorpoq. Kisianni qujanartumik naammassisimavara qujanavissumik. Ilungersoqalunga qamuuna timerapirusuttaraluaqaaq, kisianni tassa qanoq qasuliasarnera pissutigalugu unittarpunga taavalu qasugaangama tassa uleqqareerlunga immaqa aqaguaniluunniit taava eqqaasaqarsimariaraangama allallattaaginnartarlugu taava ilanngutillattaarlugit taamaalillugu naammassiartuaarsimallugu. Taava naammassigakku aamma saqqummersiniarsimagaluarpat? Tassa oqassaanga uanga atuakkiornerup silarsuaa uanga sianigisaqarfiginngilluinnaqqinnarakku naamerluinnaqqinnaaq. Nipilersornerup silarsuaa sianigisaqarfigara kisianni atuakkiornerup silarsuaa naamerluinnaq. Taamaattoq internetti atorlugu ujarlilerpunga saqqummiisartut nunatsinni. Apersuillunga kikkut taamaattuuppat, kikkut taamaattuuppat. Taavalu oqaloqatigiinnippunga marlunnik, kisianni ajoraluartumik oqaloqatigisakka taakkua saqqummiisartut allanik suliassaqarpallaarnertut pissutigalugu naaggaarsimavaannga. Taamaammat periarfissamik allamik ujartuilersimavunga, taamaalilluni eqqaaleriallarpara Hans Anton Lynge. Taanna meeqqat atuarfianni atuarallaaratta ilinniartitsisuillatsiarnikuugakku nalunngilara imatut ilisarisimavigikkaluarlugu taamaakkaluartulli aasiit mailimi allaffigaara aperalugu. Qujanartumik Hans Anton Lynge kalaalerminngaanniit, kalaalermik aaqqissuisup akuerisimavaanga taamatut ilanngussinnaagiga. Tassa taanna aamma iluatsippoq qujanartumik, tassa aallartippoq. Siulliit immikkoortut siulliit aana. Kisianni immikkoortut aappaa aamma ajunngilaq, anngitsorujussuussaaq. Tassa taanna tulliani saqqummertussaavoq immikkoortut tulliat. Tassa immikkoortulersuisimavutit. Immikkoortut qassiuppat? Uani kalaalermi saqqummertussani naluara Hansip qanoq aaqqissimaleraa. Kisianni tassa A4 arkit 31-upput. Kalaalermi atuartartut qilanaarutissaqassapput. Tassa qilanaarinnassapput. Taamatut nalaataqarnermi suunuku soorlu aamma ilaqutaasutut, siullermik ilaqutaasutut taamatut nalaataqartunut qanoq pissuseqarnissarput eqqumaffiginiagassaava? Eqqumaffiginiagassaq ila, unaagunarpoq ila tikimmat taava inuit qujaniartorpassuit qujanaqaaq taava naak ajunngingaarami, tassa sulileqqeriaannaavoq ila. Kisianni aqqusinermi aap naapillugu isikkuatsigu aa tassa ajoqutaarpasikkunnaarsimavoq ila. Aaqqippoq. Kisianni angerlarsimaffimmi illup iluani najortiulluni. Allaasorujussuuvoq ila inuuneq. Allaasorujussuuvoq tassani. Taavalu immaqa amigaataaneruppat immaqa ila uku arlaannik tapersersornerunissaa imaluunniit neqeroorfigineqarnissaq oqaloqatigineqarsinnaanermi immaqa ila ilaqutariittut tamakku arlaannik pisumut qanoq ila suna tamakku assigiinngitsut. Tassa amigaataasinnaapput. Tassa isumaqarsimagaluarpunga peqqikkallaarama. Napparsimaleruma ikiortissat takkussuutissapput. Sunaaffa taamaaqqajanngilluinnarpoq nunatsinni naamerluinnaqqinnaaq. Nunatsinni peqqinnissaqarfik taama siuarsimasigiunanngilaq ullumikkut naamik. Ataasinngorluunniit ikiortissamik uagutsinnit saaffiginnittoqarsimanngilaq taamanikkut. Ilaquttakka tarnimikkut annertuumik eqqugaapput. Ataasinnguamilluunniit tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqatigineqanngillat. Taamaattorli allat kammalaatima ilaat uattullu aamma nappaateqalernikuusoq Danmarkimiinnermi nalaani tamakkuninnga oqaloqateqarlunilu pisimavoq ikiorneqarlunilu. Taamaammat nunatsinni uagutsitut napparsimalertut immaqa sullinneri suli pitsaanerusinnaasut isikkoqaraluarpoq. Ajoraluartumik tassa taamaappoq. Aamma taanna immaqa ilaatigut siunertaasinnaavoq uuma ullorsiutip allanneranut imaluunniit. Suu, tassa uanga uani aamma takutikkusussimavara taamatut nappaateqaleruit imaanngilaq ikiortissatit automatiskimik imaallugit takkussukkumaarlutik. Kisianni qanoq illit qanoq iliuuseqartariaqarputit ila. Uanga oqaloqateqartarsimavugut isumaginnittoqarfimmi naak aana silaga sussaanngitsoq ila imatut paasinnissinnaarpianngikkaluarlunga ila sorsuuteqarniarsarisimavugut taamanikkut kisianni tassa. Taanna nunatsinni paasigivara napparsimaniarlunilu sorsunniarnersuaq taanna assorsuaq nunatsinni assut ilungersunarpoq. Taamatut atorlugit. Qanormi ililluni inuk napparsimasoq, soorlu illit uppeqqajaasoq qanoq ilillutit ikiortassami. Tupinnarpoq taanna taamatut nalaataqarsimasinnaanerit. Suu, aamma uanga tupigeraarama taamatut isumaqaraluarama oqarnittut ila napparsimaleruma ikiortissakka takkukkumaarput. Kisianni taamaattoqanngilaq. Illit nammineq saaffiginnittussaavutit tassa taamaakkami aamma ila allatulli ajornartumik taamaassimagunarpoq. Kisianni inuttut uagut soorlu uanga aanaartoortutut uattut ima nunatsinni immaqa ikiorneqarneri pitsaanerusutut isikkoqarsinnaagaluartutut ippoq. Ullorsiutip suliarinerani allatigut ikiorteqarsimavit? Annertunerusumik ikiorteqarsimanngilanga tamaallaat aasaq manna inuissiornissaanut tunngatillugu qatanngutinnguaq Aakulleq tamaaniimmat tassani misissortippara kukkuniartillugu annertunerusumik imatut ikiorteqanngilanga tassa nammineq uanga computerinnguaq bærbari atorlugu tassa kisimileraangama, kisimiikkaangami, kisimiinnerusarami eqqissigaangama fjernsyni tamaasa qameraarlugit kisiassaallugu tassani saallarujoortarpunga tassa. Tassa talerpiata kisiat atorakku allakkama tassa ila una saamiga qanoq nukillaangajusakkami, nukillaaqanerikkuunermi kingorna assut. Atorsinnaanngilakku immaqa oqaannarmik pitsaanerussaaq. Taamaammat talerpiga una nukittunerummat taanna kisiat atorlugu tassa allattarpunga. Tassa ilaanni ingerlarsorlunga perusukkaluartut immaqa kisianni pissuma oqarfigisarpaanga tassa. Unittarpunga taavalu tassa qasuaagama tassa unittarlunga allatoornerlunga. Qanoq kaammattuutissaqarpit naggataanut illit soorlu taamatut ilaqutaalluni nalaataqaraanni? Soorunami illoqarfimmi assigiinngissimassaq. Tapersersorneqarnissaq taavalu tassami. Tapersersoqatigiippugut ilaqutariittut ajunngitsorujussuuvoq taanna. Kisianni ilisimasaqarnerusunik immaqa avataanik qanoq tassami. Soorlu oqarneratut nammineq sorsulluni. Sukuju tamakkua immaqa. Soorlu una amigaatigisimavara uanga soorlu ilaquttat nassuiaanneqarsinnaanerat imatut. Aluu ittorsi ullumikkuminngaanniit imatut inuulerpoq allatuarneqaaq tassa. Taamaammat aamma makku mianersuutassasi. Aamma makku ilikkagassasi tassa taama immaqa taamaammat. Taamanikkut nukarlinnguaq, paninnguaq nukarleq. Allaat kukkuagama oqartarpoq. Ataa sianiippallaarnak ila. Uffalu siani kukku ipaqalu. Tassami nassuiaanneqannginnami nalugamiuk ila ataatani taamaattunngortoq ila taamaammat. Taamaattoq sakkortoorujussuupput uani ila. Asasamik paninnguamik taama oqarfigineqarneq. Immaqa taava oqaloqatigineqarsimasinnaaluarpugut ila. Aajuku kinguneri aana uku sianiissavasi taamaattussanngilaq ila. Tamakkorpassuit. Aqqa taamatut nalaataqarneq, nalaataqarninni suna immikkut illit maluginiarsimaviuk? Suna illit immikkut maluginiarpiuk, suna arlaatigut kaammattuutissaqarpit? Tassa taanna immaqa nunatsinni ikiueriaaseq taanna immaqa arlaatigut missilaagassaassasoq isikkoqarpoq. Tassami internetsimi atuaraanni tamakku Danmarkimi qanoq pisortut soorlu Danmarkimi uagutsitut aanaartoorsimasut peqatigiiffeqarput, immaqa kattuffissuaqarput ila. Tassuuna massakkut uanga ilaasortanngornikuuvunga taamaammat neriuppunga ilaatigut tassa taanna sullissineq immaqa nunatsinni pitsaanerusariaqartutut isikkoqartoq eqqaalera taamatut. Uanga imatut ullumikkut allanut naleqqiullunga ajunnginnerusutut isikkoqarpunga ila. Allaqarpoq tukillaavissimasutut susinnaajunnaarsimasutut taamaammat sullissineq taamaattunut inunnut pitsaanerusariaqartutut isikkoqarpoq. Uani eqqaavat, aatsaannguaq eqqaava soorlu taanna støtteqarnerit. Tassa tapersersorneqarnikuugaluarpunga siusinnerusukkut tamaat tikeqqaarama taamanikkut støtteqarlunga tassalu ingerlaqatigisartakkannik ullut tamaasa ilaa. Kisianni tassa piffissap ingerlanerani taakkua atorunnaariartuaarsimavakka. Taassuma saniatigut tassa ergoterapeuteq aamma tapersersortigilluariarakku taamaalillunga tassa isasalerlugu silattuariartuaarsimavunga assut qujanartumillu. Massakkumullu namminiilerlutit. Tassa ullumikkut nammineerpunga tassa ikiorneqarnanga nammineq uanga ingerlasarpunga. Qujasarpunga iganeq uanga nuannarisorujussuugakku, iganeq puigorsimannginnakku ullumikkut iganiarsarisarpunga suna tamaat eqqumiitsunngorlugu, mamartunngorlugu igasarpunga siusinnerusukkut. Oqartarpunga aamma soorlu siusinnerusukkut soorlu naasut nuannarisorujussuugakka. Kisianni ullumikkut soqutigiunnaarsimavakka imatut. Siullermik kaajiliorneq, naa, inuunerma, naa, inuuneq qaratsama qiagaat kaajiliorneq. Kisianni ullumikkut kaajiliortarpunga ilaa nuannarisorujussuara kaajilissallugit. Immaqa qarasanniit aaqqissaaq. Tassa imaappoq taama nalaataqaqqaarninni oqaatsitit inuuneq isumaqaruttuttut illuni. Massakkut uummaqqissimasoq massakkut. Tassa neriunnera assut pigisimavara ilaa qanoq siunissami neriunnera nikallernaveersaarlunga pivunga ilaa. Arlaannik nalaataqaraangama nuanniitsivik tassa oqarnertut illikariarlinnarlugu aqqusineq ingerlarfigeqqilertarpara. Qujanaq, qujavunga isersimasorisannut taamatut avitseqatigisinnaagatsigut aamma atuagassiaq Kalaaleq saqqummeqqinnissaanut qilanaarpugut allassimasavit atuaqqinnissaanut. Isiginnaartunut unnuk manna qujanaq isiginnaarsinnaagatsigut. Sisimiut TV-mi Unnukillisaarfik marlunngornerni tulliuttuni tallimani unnukkut nalunaaqutaq quleqeqqaninngaanniit Sisimiut TV-ata aallakaatitsiviani aallakaatinneqartartussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallakaatitsinissatsinni tulliuttuni inuit assigiinngitsut maanga pulaartorisarumaarpagut, taamaalillutalu eqqartugassat assigiinngitsut qaqittarumaarlutigit. Unnuk manna pulaartussara siulleq arnaq inuusuttunnguuvoq, aasaq manna nammineq misigisassarsiornermini nunanut allanut angalasimasoq, tassa USA-mut, tassa USA-p naalagaaffiisa ilaanut Hawaiimut angalasimagami. Pilunnguaq Ajaja Olsen, tamassa. Qujanaq. Pilunnguaq, illit tassa nammineq suliniutigalugu akilerlugulu Hawaiimut angalasimavutit. Soorlu taamatut angalanissamut periarfissat assigiinngitsut atorneqarsinnaasarput, soorlu AFS imaluunniit allat suugaluarnersut, taama tapersersorneqarluni aningaasaliiffigineqarlunilu periarfissaasut. Kisianni illit nammineq akilerlugu suliniutigalugulu tamanna aaqqissimavat, taamaalillutit juunip naajartorneraninngaanniit aggustip aallartisimalaalernissaa tikillugu angalallutit. Sooruna taanna nammineq akilertariaqarsimagit? Nammineq periarfissarsiornikuugama, ilinniartuugama GUX-imi. Taava ima periarfissat ammasut sommerferiarnissatsinnut piareersakannerpara. Piffissaq sivikitsoq atorpara, taava kisianni sukkasuumik iliuuseqarsinnaanera atorlugu taanna qinerpara. Googlelu atorlugu. Hawaii qinersimavat, taava sooruna taanna nuna qineqqissaarit USA-p ilaaniittoq? Pilerinarmat, paradisiummat. Taava tassa angajoqqaarsiaqarsimavutit, kikkuuppat taakkua angajoqqaarsiatit? Faajita Kaatsa, taava ataatarsiaka Pennimik ateqarpoq. Sulerisuuppat? Ataatarsiaka DJ-uvoq, taava anaanarsiama ikiortarpaa. Pikkorissarnissaq tuluttut oqaatsinik taanna siunertarisimagakku, arlaannik atuariartorfeqarsimassaatit, suna atuarfik? IF-i atuariartorfigivara, privatskoliuvoq. Taava tassunga atuariartortarpunga imaattumut Honolulu illoqarfissuartaanut Hawaii. Taava tassaniippat aamma kikkut atuartut suminngaanneersut? Nunarsuaq tamakkerlugu Japani, Argentina, Switzerland, Frankrike, sumi tamaanngaanneersut, Kinamiut, Taiwanermiut, sorpassuarninngaanneerput. Angusaqarniarnissaq taanna imaluunniit pikkorinnerulernissat anguniarusussimavat. Atuarfinni tamanna naammassimanngilaq. Ulluinnarni kalaallisuinnaq oqaluttuuvugut, taavalu soorlu qallunaaqaraangat qallunaatut akisarpugut, taakku nalinginnaasuupput, taava tuluttut ulluinnarni tusarneq ajorpugut, raatiukkullu iluamik tusarneq ajorlutik, nipilersukkat eqqaasanngikkaanni. Amerikkarmiut tuluillu oqaasii tassami assigiikannertorujussuupput, kisianni aamma assigiinngissuteqartarput, ilaa. Suu. Ilinniutigeqaara ulloq unnuarlu ima tuluttuinnaavissuaq eqqarsartariaqartarami, suna tamaviaqara sannutsaqattaaginnaavillugu, oqaatsit paasinngisakka immaqaluunniit oqaatigisassakka siullermik piareersakannertarakkit soorlu akissutissakka qarasannutsaqattaarlugit. Taava kisianni piffissap ingerlanerani sukkasoorujussuarmik ilikkupallappakka, eqqarsaatiginagit oqaluinnartalerlunga kukkunissaat soqutiginagit ernumassutissaqarnanga. Sukkanerujussuarmik suleriaaseqalerlunga. Misigisassarsiorsimavutit assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarluarsimallutillumi. Taakkulu ilaat tassa misilissimavaat timmisartuminngaanniit kigaallassaamik, tassa faldskærmimik qallunaatut taaneqartartumik pissillutit. Taava tuluttoorlugu skydive. Qanoruna ilioraajuk taanna misilissimagit? Tassa soqutigisarigakkit tamakku pissanganartut, soorlu inuunermi puigunaatsut pissanganartut misigissallugit assut soqutigisarivakka. Taavalu Hawaiimiinninni periarfissaqarlunga skydivernissanni. Taava skydiveriasaarlunga. Ilitsersorneqalaarsimassaatit tassami pissiinnaavilluni pissittoqarsinnaanavianngimmat. Suu, sungiusalaarpugut 5 minutsiunngilaq aamma. Annikitsuararsuuvoq, siili ateriarlutigit timi nikinnissaat taakkua sungiusalaarpagut. Qanormi misigivit pissikkavit nunamut tunnissasut tungaanut? Nuannertorujussuuvoq, oqaasertaleruminaalluni nuannerpoq, misigisat nuanniataarpoq. Kusanaq, nuna kusanaqaaq. Tassa misigisassarsioravit aamma qularnanngitsumik tamakkua atuarfimmeeqatitit kammalaatitaartorlutillu assigiinngitsunik attaveqarfittaarsimassaatit, qanoq iluaqutaatigissasoraagit tamakkua naapitatit? Iluaqutissartaqaaq, nuannersoqaqaaq, taava soorlu internetteqarnertigut, Facebookikkut, Instagrammi tamakku arlaatigut attavigisinnaasarpakka suli. Taavalu soorlu appeq aanikuusaa WhatsAppi. Tassuuna allaqatigiinneri, taakani angerlarsimaffitsinni. Tamaasa takusinnaasarlugit ilannguttarluninngalu soorlu. Suli attaveqatigiittorujussuuvugut. Tuluit oqaasiinut pikkorinnerulernissaq anguniarakku, qanoq uteravit, misigisimavit, ilikkarnerulerpit? Assut maluginngisannik kalaallisut oqaluutikkaluarlunga malugiitsoorlugu tuluttut akisaqattaartoortarpunga, qallunaatullu oqaloriaruttorlunga tuluttut oqaluleqqittoortarlunga. Assersuutigisinnaavarput taanna aamma tasamani ilinniartitsisorisassat ilaa qallunaatut oqalussinnaasut naammattoorsimavoq. Suu. Taavalu qallunaatut oqaloriaraluarlutit. Suu. Itsigarlungalu. Taava tuluttut oqaluinnartariaqarlutit. Suu. Tassa assersuutissarpassuaqarsinnaagaluarpugut kisianni taamatut naatsumik oqaatigalugu qanoq iluaqutaatigiva taamatut angalanerit naak immaqa ilinnut akisulaarsinnaagaluartoq? Akisulaarsinnaagaluartoq imminut akilerluaqaaq. Aamma imminut tatiginnissinnaanermut annertusaataarujussuugami. Taavalu soorlu allat periarfissat aamma ujartornissaannut ajornannginnerujussuanngorluni. Taavalu immaqa eksamenernissannut maannakkut aasamut naammassinissannut. Aamma ajornannginnerulerluni soorlu eqqarsartaatit imaanerulerlutik ajunngilaq sapernavianngilaq. Inuusuttoqatitit qanoq kaammattorsinnaavigit soorlu AF-issi allallu assigisaat tamakku periarfissaqarfiginngippatigit taava nammineerluni suliniutigalugu angalassagaanni qanoq kaammattuisinnaavigit? Periarfissarsiorluarnissaanik kissaanartorujussuupput, Google qanorsuarluunniit atorneqarsinnaatillugu atorluarsinnaavoq. Periarfissarpassuit tassani nassaarineqarsinnaapput aamma. Qularnanngitsumik assigiinngitsorpassuarnik oqaluttuassaqaraluarputit, qujanaq maanga pulaalaarsinnaagavit. Qujan. Sammisassatta tullia perorsaanermut tunngassuteqarpoq. Tassa meeqqat inersimasunut ataqqinnittarnerat taanna aallaavigalugu eqqartuissagatta. Assersuutigalugu illit immaqa nammineq naammattuugaqarsimassaatit meeraq pissusissarinngisaminik iliortoq iluarinagu uparuarukku oqarfigalugu: Hej, taamaaliornak, imaluunniit ajortumik iliorputit. Taava meeraq immaqa akisimassaaq oqaasissaqanngilatit illit susassarinngilarma. Ataataginngilakkit imaluunniit anaanaginngilakkit. Taamatut naammattuugaqarsimasumik maanna oqaloqateqassaagut, maangalu tikilluaqqussavakka Prebenni aamma Aanissi. Prebenni, illit aallarniutigalutit tassa oqaluttuartilaannguassavakkit, nammineq naammattuuisimavutit meeqqamik taamatut soorlu pissusissarinngisaminik iliortumik uparuaagavit akineqarsimagavit illit susassarinngilarma. Qanoruna pisoqarami? Suliartortillunga Nalunnguarfiup Atuarfiatigut, Nalunnguarfiup Atuarfia saneqqutilerlugu, meeqqat sisamat ataatsimoortut takuakka. Taavalu nukappiaraq ataaseq milloortoq nipituumillu oqaluttoq. Taavalu issialluni niviarsiarannguaq qialluni. Taava taamatut misigisaq sakkortulaaqimmat ornillugit pivakka ingammik taanna nukappiaraq, sooq taamaasiorpit, sooq milloorpiuk, sooq taamatut pissaviuk. Tassa angerlaannavissuaq taamatut ilittulli tassa oqarpoq: Oqaasissaqanngilatit. Soorlulu uanga takkutinngivittutut pissuseqarluni niviarsiaqqap eqqaanukarpoq, ingeqatigalugulu, tassalu tassaniippoq aamma meeqqat mikinerumaat marluk aamma issiallutik, taanna niviarsiarannguaq immaqa nalligalugu issiaqatigigaat. Taava pigaluarlugu apereqqippara: Sooruna taamatut pissuseqarpit, nipangerniarit, oqaasissaqanngilatit, taavalu taanna niviarsiaraq saaqqillugu. Taava soorunalimi apereqqikkaluarpara: Sooq taamatut pissuseqassavit, sooq annersaassavit, nilliallutillu pissavit, illit nammineq taamatut pineqaraluaruit qanoq misigissagaluarpit? Kisianni tassa taanna nukappiaraq susassaanngilaq, taava aperalugulu: Sooruna taamaasiorpit, atuariartorusunngimmat? Taavalu alaqqillunga taanna niviarsiaraq pilerpaa: Qaa, atuariartorniarit. Taannalu niviarsiarannguaq tassa susinnaaneq qeqattaqqalluni. Aanissi, illit ukiorpassuarni meeqqerisunik imaluunniit aamma allanik meeqqanut tunngasunik sullissisunik pikkorissaasarsimavutit perorsaanermut tunngasunik. Ullumikkut meeqqat soorlu Prebenip naammattoorsimasaatut akissuteqartut, ila susassarinngilarma nipangerniarit. Sumununa killissimagatta meeqqat taamatut akisinnaanngorsimasut? Uanga isumaqarpunga ukua meeqqat pisinnaatitaaffii aamma paatsoorujussuarneqarsimasut, meeqqat pisinnaatitaaffeqarput, kisianni pisinnaatitaaffeqaraluarlutik perorsarneqartussaapput. Tassanilu perorsaasut tassaasussaapput siullerpaat angajoqqaat. Taamatullu Prebenip akineqartarsimaneranut tunngatillugu isumaqarluinnarpunga angajoqqaat amerlasoorparpassuit qitornaminnik imatut oqaloqateqartanngillat, makkua ullumikkut atugaasut mobiltelefonit, fjernsynit allarpassuillu tamakkua meeqqat sammisorujussuuaat annertunerusumillu angajoqqaat meeqqallu imminnut annertunerusumik attaveqassanatik. Taavalu una oqaatigisara, meeqqat pisinnaatitaaffii, meeqqat pisinnaatitaaffimminnik ajoqersuunneqartarput, taamaakkaluartoq taakkua killeqartorujussuupput, qanoq meeqqat pisinnaatitaaffinnik nalussanngilaa, kisianni taamaakkaluartoq inersimasut tassaavoq meeqqanut perorsaaqataasussaq. Taamaattumillu una meeqqat taamatut akipiluisarnerat isumaqarpunga meeqqaninngaanniit immaqa paatsoorneqartarpoq, meeqqat ilaannik paatsoorneqartarpoq. Angajoqqaallu meeqqallu aamma imminnut ungasipallaalersimasut uanga nalilertarpakka pissutigalugu makkua oqaatigereerikkattut atorneqartorujussuugamik. Preben, illit taamatut qisuariarfigineqaravit soorlu oqaasissaqanngilatit ilaa akulerunnak. Qanoq illit nammineq misigiviuk taamatut meeqqaminngaanniit akineqarlutit? Soorunami attortittorujussuuvunga taamatut isiginnaarlugu meeraq qanoq akilloritsigisoq. Akunnattuunngivilluni iliuuseqartoq. Soorlu inersimasunnguaq, ila inersimasunnguatut pissuseqarluni nalunngivillugu oqaasissani taavalu aamma inissisimanini nalunngivillugu taavalu uanga allaavunga oqaasissaqanngitsutut inissinnera. Attortippunga taavalu imatut aperalunga arraa immaqa aamma uagut inersimasuusugut arlaatigut pisooqataasimassaagut soorlu immaqaluunniit angajoqqaavisugut immaqaana uagut pissusigut taamatut isigingaaramikkit soorunalimi aamma namminneq taamatut aamma pissuseqalertut, pissusissamissooq nasoralugu, soorlu nipituuliorneq imaluunniit annersaaneq aaqqiissutissatut. Aanissi taanna tassa isigisatsinnit ineriartortinneqartarpugut perorsaanermi aamma taanna qularnanngitsumik taamannarpassuaqarluni oqaatigineqartarnikuuvoq. Taamatut perorsariaaseq nunarsuarmi sumiikkaluaraanniluunniit sammineqartillugu. Ilumut isigisatsinnit aamma taamatut pissuseqalersinnaasarpugut. Soorunalimi. Tassa uagut angajoqqaatut tassaavugut, angajoqqaat tassaapput meeqqap kialuunniit isaasalerlugu ilinniartitsisui pingaarnerpaat angerlarsimaffitsinninngaanniit ilinniartarpugut qanoq inoqatitsinnut pissuseqassanerluta taamaalillutillu ukua Prebenip naammattuugai soorunami tassa ilinniareersimapput, misigisartakkatik takusartakkatillu aallaavigalugit. Qanoruna iliuuseqarutta taamatut pissuseqarunnaarsitsisinnaavugut? Aanissi. Soorunami una oqaaseqaassavara angajoqqaarparpassuaqarpoq perorsaalluartunik meerartaminnillu paaqqinnilluartunik maligassiuisunillu. Kisianni aamma angajoqqaaqarpoq pisariaqartitsisunik angajoqqaaqatitik allat immaqa ilagalugit meeqqat peroriartornermini pisassai, qanoq ilikkagassai pillugit pikkorissortariaqalersimasunik. Assersuutigiinnarlugu piffissami kingullermi massakkut takusuarparput tusagassiuutitigut isertitsisarfimmiittut allaat ilai oqartarput peroriartornermini aqqusaakkani nuanniittangaarmata kamassaqalerluni, kamassaq arlaannut tuttarami aserorterinerit assigisarpassuillu tassa meeqqap oqaasinngortitsinani kamassaasaramigit. Taamatut isigisatsinni pissusissarinngisanik iliornerit meeqqanut perorsaatigissanngikkutsigit taava angajoqqaatut qanoq iliortariaqarpugut? Tassami soorunami meeqqagut ajunngitsumik pisussaavagut aamma perorsartussaavagut kisianni aamma perorsaanitsinni tunngavilersuutigisartakkagut aamma ajunngitsumik saqqummiunneqartartussaapput uagut perorsaanitsinni ajornartorsiutigiuaannartarparput assersuutigiinnassavara meeqqagut soorlu unnukkut aneertarput kisianni uagut meeqqagut aarlartittarpagut piffissaq eqqortinniarlugu. Tunngavilersuutigisarpaat ilaatigut naagga aarlarusunngilanga aamma makkua kammalaaterpassuakka uanga aneerput. Kisianni uagut aalajangersimaqqinnaartumik pissuseqarfigagut oqarfigagut illit tassa aarlartussaavutit aamma aqagu atuariartortussaavutit ila taamatut eqqissillutit pisussaavutit. Taava aperisarput sooruna taamatut uagut aarlartitaassasugut taava akisarpakka soormi meeqqat allat taamaassanngillat uanga oqartarpunga uanga meeqqat allat akisussaaffiginngilakka uanga illit akisussaaffigaakkit toqqissisimanissat aallaavigalugu taamatut uagut perorsaavugut. Naatsunnguamik ilassutissaqaruit. Aap. Tassa taanna Prebenip oqaasia ilumoortorujussuuvoq. Meeqqap aamma pisariaqartittuarpaa soorlu Prebenip oqarnerat nassuiaanneqarnissani taanna nalunngikutsoorparput sooruna uagut killilersugaasugut allallu meeqqat uagutsitut utoqqaatigisut meeraatigisut aneersinnaatitaasut. Kisianni tassa nassuiaalluarlugit meeqqat paasinnittarput, meeqqap ukiui malillugit nassuiaallugit paasinnittarput paasinnillaqqissorujussuullutillu. Killilersuineruna aamma taanna paatsoorneqalaartartoq asangaaraminga killilersunngilaanga, soorlu asagaminga killilersunngilaanga. Uffa akerlianik imaattussaasoq asangaarakkuna killilersoriga. Qularnanngilaq oqallinneq taanna tamaanga naanavianngitsoq tassami perorsaanermut tunngasut inuunitsinni oqallisissaalaartuartarmata. Preben Berthelsen Ingemann aamma Anissi Johnsen qujanaq pulaarassi. Novembarip tallimaani arfininngornikkut unnukkut Sisimiut timersortarfianni inuppassuit katersuupput tilluuttunik, tassa qaqutigoortumik Sisimiuni pisumik isiginnaariarlutik. Taanna pillugu maani aallakaatitsimeeratigaakka Otto Kielsen Akku, taavalu aamma tilluuttartoq Looqi Andreasen tamassa. Qujanaq. Akku iluatsilluarpa? Aa, ilaanni assut nuannersumik, qujanartumik iluatsippoq aamma tilluuttunik. Imatut ajutuumeerteqarnini naammassumik assorujussuaq nuannaarpugut. Sunaana siunertariit taamatut unammisoqarnissaa anguniarlugu maani Sisimiuni? Tassa inuusuttut soorlu una Looqi tilluuttuttutut piginnaanillit soqutiginnitsit kajumissuseqartullu ingerlaqqinnissaat. Taanna tilluunermut timersuumi tunngaviuvoq. Tassa pingaarnerpaasaq taanna. Inuusuttut ineriartoqqinnissaat tilluunnikkut aqqutissaqartinniarlugu illoqarfiani taamatut unammisitsivugut. Tilluuttoqarnerata kingorna taakku unammisut qanoq misigineraat illit nammineq maluginiarpiuk? Pilluarneq taanna takusinnaavara taavalu ugguarneq ajorsarnermut soorunami kisianni tamakkiisumik misigisaavoq ataatumuunnermik imaqarluni aamma tamatsinnut, ja. Siullerpaamik illit taamatut unamminerarputit. Suu. Qanoq misigiviuk? Pissanganarpoq allaqqammat. Aallartilluni oqilinartorujussuuvoq. Hjemmebaneuataarpoq. Inuppassuit tassa illersoraatut tusaaneqarsinnaavoq aamma. Suu. Qanoq misiginarpa taamatut illersorteqarluni? Tupannalaarpoq. Nuannersorujussuuvoq. Unammisammi qanoq ilinnut tassami nallersuuppiuk? Uanni oqinnerugami oqitsorsiorpoq. Kisianni akiorluarpaatit. Suu, immaqa taama suu, oqarsinnaavit. Akiorluartorujussuuvoq. Qangaana tilluuttaleravit illit? Februar, februar. Tassa taava unamminermi imatut misilittagaqanngilatit aatsaat tassani unammisoqarmat ila misiliivutit. Suu. Qanoq piareersarsimatigivit taava unamminissap tungaanut? Tassa sungiusartuaannanngippugut sapaatip akunnermi pingasoriarluta. Sisimiuni tassa tilluuttartut siornatigut aamma ingerlasarsimapput kisianni ukioq manna aallarteqqippusi. Qanoq soqutigineqartigiva Sisimiuni taamatut tilluuttarneq? Aallarteqqaaratta februarimi soqutigineqartorujussuuvoq taava soorunami pisitsineq ajoratta appariartortut malunnarpoq soqutigineqarnera. Kisianni ukiamut aallarmat ingerlateqqileratsigilu aasap naanerani soqutiginnittut taakku atorluarlugit peqataaginnavinnikkullu unammisitsinissaq piareersarparput. Taannalu naammassimmat takusinnaavarput siunertaq upperilerlugu piviusunngortoq qanoq soqutigineqarnera annertusitigisoq takeqqipparput. Atortuuteqarpusi tassa sungiusarnermi atortut tilluutit allallu atorneqartartut. Tassa peqatigiiffissat tamakkua tamaasa piareersimasuutigivai? Tassa taakku pigineqareersut qujanartumik aallartipput kisianni taakku pigisagut tassaagamik ullumikkumut naleqqutinngitsut. Ullumikkumut naapertuutinik peqannginnatta tassa siunertarpoq piviusunngortinniarlugu peqalernissarput unammisitsineq aamma taamatut aaqqissuorparput tassani aamma tunngaveqartumik. Inuusuttut ullumikkut timersornermi tilluunermi ingerlatsigissaginik pisariaqartinik maleruagassanullu naapertuuttunik peqassapput. Atortoqartillu aamma atortugissaartariaqarput timersuut pitsaasumik nunani allani naapertuuttumik ingerlassinnaaginik. Sungiusarnermi suunuku mianersorfigisariaqartut tassami tilluuttartuunik aamma niaqqumik eqquisaqattaarnermik ilaqartarmat mianersorfissaqalaartorujussuusarput suut sillimaffigisarpigit? Tassa mikinerugaangamik invitillaqqittarput. Taava ataaninngaanniit takkuteriataarnissaa uanga sissuertorujussuussavara. Taava aamma soorunami perlasinnginnissaq imaluunniit soorlu ajutuunnginnissaq tamakkua sungiusartarsimassavasi. Suu. Taliusialaarlugit. Talikkaanerugatta siaarsinnaanerugatsigit. Akku suunuku sillimaffigisariaqaraat taamatut ajutooratik tilluunneq ingerlattassagunikku? Tassa talitik uani inissisimatissavaat alleruminni. Taavalu timertik sungiusartuassavaat tilluusinnaanngorlutik. Teknikkinik taasarpaat ilinniassavaat. Tassani nunatsinni takusartakkagut tilluuttartut pikkorissuit amerlaqaat. Kisianni kalaallit uani takutittagaat tassaanerpaavoq piumassuseq timersornermut unamminerlu annertoorujussuarmik pigivaat. Taava amigaatigivarput teknikkimik taasartagaat tassa tilluuriaat assigiinngitsut takissallugit nunanut allanut tillooriaatsit toqqaannartumik. Taakkulu angissagitsigiit nunanut allanut Danmarkimut assersuutigalugu unamminerusariaqarpugut Qallunaat Nunaanukarluta. Kisianni aamma pingaarpoq nunatsinni ingerlanissarput. Tikeraasi qanoq igivaat Sisimiunukarnertik? Tikeraannguaq tassa pitsageqaarput, aamma pitsageqaat maaniikkamik assorujussuaq nuannisartut maluginiarparput. Aamma aaqqissuarput assut tanngassimaarutigivaat ilami 2016 uani nunatsinni soqarnavianngikkaluarpoq tilluunnermut aaqqissuisimanngikkutta. Sisimiuni taamatut tilluutsitsineq tulleqassava? Ila tassa aappaagu novembarimi sapaatip akunnera naanera siulleq timersortarfimmi inniminnereerparput. Taava ingerlattarniarparput ukiut tamaasa kisianni anginerutikkusupparput aappaagu taanna unammisitsinissarput. Soorlu assersuutigalugu aamma nunat allaninngaanniit angusaqarluarnikuuneq tikisitsinissarput siunertaralugu. Kisianni aamma tassaniinnaanianngilagut aamma Nuummi suleqatigilluarparput bokseklubbin nanoq tassa PK Nanoq taasarpaat qallunaatut taakku ateqarami. Uagut Sisimiuni tilluuttartut kalaallisut ateqaratta. Taakkua suleqatigilluaratsigit upernaamik unammisitsinissarput naatsorsuutigivaat. Taava nuliarnissarput tassa neriuutigivarput peqatiginissaa aamma suleqatigilluaratsigit angerusullugu. Taavalu aamma upernaap ingerlanerani neriukkaluarpunga Ilulissani unammisitsinnaagimaartugut tassami Ilulissat soorlu illoqarfik Sisimiusut annertugaluarluni soqanngimmat aamma taamatut ingerlasoqanngimmat tusartakkat malillugit. Maani Sisimiuni tilluuttartuut atorlugit unammisassalerlugit taamatut. Timersornerup taassuma tilluunnerup anersaava ingerlateqqikkusukkaluarparput taava aningaasaliisussagut ujartussamaarpakka taavunga aamma Ilulissani. Tilluuttartutta misilitaat angineriniassammat. Looqi, qanoq takorloorpiuk sivisutigisumik tilluuttartuussallutit aallarterlaaguutimmi? Naluara. Kisianni ingerlattuaannarusuppara. Nuannersorujussuuvoq tilluulluni. Ilinnut qanoq sunniuteqarsimava soorlu timinnut imminut tatiginermut allanullu? Siullermik timera alliartupallappoq qasujaallunartorujussuullunilu. Taakku maluginiarnartorujussuupput. Taamaallunga qutsavigissavassi Sisimiut tilluuttartuninngaanniit Otto Kielsen Akku taavalu tilluuttartoq aamma Looqi Andreassen, qujanaq pulaarassi, tullissaanut qilanaalereersinnaagunarpugut. Taamaalillutalu Sisimiut TV-mi unnukillisaarfik tamaanga naasinnaanngorparput, marlunngorpat tulliani takkuteqqikkumaarpugut, sinilluassamaarniarisi. Sisimiut TV-mit nalunaarut. Sisimiut TV-ani studiami pulaartoqarluni toqqaannartumik aallakaatitsisarnissat septembarip aallartinneraniit ingerlalertussaagaluit kinguartinneqarallarput. Toqqaannartumik aallakaatitsisarnissaq aatsaat aallartissaaq. Pingasunngornermi septembarip 24-ani 2025. Nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit qulingiluat qeqqata tungaanut. Aallakaatitsinermi Sisimiuni pisartut, pisussat, oqallinnerit isummersortitsinerillu sammineqartassapput. Sammineqarsinnaasunullu siunnersuuteqarsinnaavutit Sisimiut TV saaffigalugu oqarasuaat 86 43 60 imaluunniit e-mailikkut allagaqarlutit uunga info@sistv.gl. Avannaata Qimussersuaaraa meeqqanik sukkaniutsitsineq aamma Avannaata Qimussersua inersimasunik sukkaniutsitsineq 2025-mi marsip naajartornerani Sisimiuni Oqummiannguup Tasiani ingerlanneqarput. Meeqqat inersimasullu peqataasussat qimmii ilanngullugit Avannaaniit Sisimiunut timmisartumik assartorneqarput pisariitsuinnaanngilarlu. Aallaqqaammulli assartuineq eqqarsaatigalugu qimussit pingasukkaarnissaat taanna allaqqussinnaasimanngilaq. Aamma piumagaluaruttaluunniit timmisartussaqassuseq. Saniatigullu aamma piluutissaqassuseq. Saniatigullu aamma mittarfilinni mittarfeqarfiit sulisussaqarnerat ammassappaat, ammassanngillaat, tamakku tamarmik qaleriaartarami qaavatigullu aamma qanimanartoqartillugu sinerissami Tunumilu, Avannaanilu arlaanni sumiluunniit sineriammi. Taakkua siulliusussaatitaapput. Timmisartussaqarnerminni naleqqussaasarput. Taakkulu tamakkulu susinnaanngilluinnarpugut. Kisianni tassa taamaapput aqqutaa imaannaasanngilaq. Avannga Upernaviup avannaatungaani Nuussuarmiit Kangaatsiap kujatinnguanut Niaqornaarsuk ilanngullugu sukkaniuteqataasussat 30, taakkulu qimmii katillugit 300 missaanniittut assartorneqarput, silalu akunnattoortitsingajaavissimagaluarpoq tikittussat ilaat kinguaattuuleraluarmata. Kinguaattoortoqassappallu isumaliutaalersimagaluarpoq assartorneqartut Kangerlussuarmut nioriarlugit nunakkut Sisimiunut assartorneqarsinnaanissaat. Maani silap pingaartumik aallaqqaammut assartuiffiit ullut sinneri eqqarsaatigalugu nittaallertarluni pineraatigut ilimasaarneqarnikuuvugut allatut ajornassappat piluutit aalajangerumaaraat Kangerlussuarmi nunaqartarsinnaanera. Taamaalilluta aaqqissuisunut aamma piareersaasiortitsisarpugut assartorneqarnissaa soorlu snescooterinik kalinneqassappata, assersuutigalugu. Assartorneqartut Kangerlussuarmut niuneqassagaluarpata suliassaq annertuneruliinnartussaagaluarpoq. Assartorneqartut oqitsuinnaanngitsunik nassataqarmata. Kalunnerit qimmit nerisassaat tamakku tamarmik malitsigisarpaat qulakkeerneqartussat taamaalilluni. Aqqutaa takusimavoq maanga Avannaata Qimussersuarfiussami Sisimiunut qulakkeerinninnissap tungaanut. Meeqqat Avannaata Qimussersuaranngorniunnissaat pingasunngornermi marsip 26-ani ingerlanneqartussaasoq kinguartittariaqassanersoq aamma sillimaffigisimavaat. Ukua meeqqat tikittussat avataaniit pissanganarsileraluarput, sisamanngornermi tallimanngornermulluunniit nuunneqarsinnaanerat taanna aamma pissanganarsileraluarami. Ukioq manna qinersinissaq marluk ullui imminnut ungasippallaanngitsut pisussanngormata KNR-i nalunaaruteqarpoq Avannaata Qimussersuaqarnissaa aallakaatissinnaanngikkallaritsik, taamaariarmallu Kalaallit Niuerfianni KNI-mi sulisut eqqarsarsimapput namminneq qanoq iliorsinnaanerlutik. Avannaata Qimussersuaq nalinginnaasumik tassa KNR-imi aallakaatinneqartuaannarpoq ukiut tamaasa. Taava kisianni tassa paasivarput KNR-i aallakaatitsisinnaajunnaartoq qinersisoqarnissaa peqqutigalugu, sinerissap mangalasussaanera peqqutigalugu. Taava eqqarsarpallussimavugut atagu immaqaliaasiit aamma arlaatigut akiuussinnaasugut KNI-mi sulisuusugut. Tassami misigittagalinnut aamma sulisoqaratta. KNI una suliffeqarfik Avannaata Qimussersuaq pingaartittarigamiuk. Taava eqqarsapallunnitsinni imannak siullermik aalajangerpugut ajunngilaq Facebookikkut aallakaatitsisinnaavugut KNI Facebookiatigut aallarnera taavalu tikinnera. Taanna siullermik alloriaatitut aalajangipallupparput. Taava kisianni suleqatissat amerlatsikkiartornerini imannak aalajangersimavugut ajunngilaq, aallakaatitsisat tamaat aallartinngilaat taavalu naanera tikillugu. Taava qujanartumik suleqatigissagutsigu inississoriaramik taava uagullu aamma suleqatigiit KNI-mi aamma arlaqariaratta misigittagaqareersut. Ilaatigut KNR-imi sulinikuunikka aamma sulisoqaratta taava taamaalluni pilersaarusiorneq aallartissimavugut taamaasilluni aalajangerlutalu ajunngilaq aallakaatissiarissavarput. Facebookikkut Kuunngikkaluarlugu KNR-i aamma ammatikkamiuk una KNR 2 aqqutigalugu siullermik taava kinguninnguaq KNR 1-imut nuuppaat taamaalillutalu aallakaatitsisimallutalu. Aallakaatitsinissanut marlunnut atortussaqartariaqaramik pissarsioqqaarsimapput KNI nammineq tamakkuninnga peqanngimmat. TV-kkut atortutigut killilerujussuupput assigiissutaanaanerusut pigivagut. Taava maani illoqarfimmi nalunnginnatsigu aamma Taseralik peqartoq videomixerimik ukua kamerat robotiaqqanik ilaasa taasarpaat aqunneqarsinnaasut. Taava taakku atornissaanut aamma suleqataarusoriarmat Taseralik tassuuna attartorpagut. Taavalu Sisimiut TV taama kameraanik. Kisianni qujanavissumik tassa assigiissuteqaraluppugut ukiukkut ilaatigut tulluarpallaanngitsut taakkua qujanartumillu aamma imaattoq atorsinnaallutik. KNR nassiussissutaa Live View taanna aallaqqaammut atorsimavarput. Qujanavissumik meeqqanut aamma sukkaniutitsinissaq Avannaata Qimussersuaranut aamma tassani aalajangersimavugut aallakaatitsissalluta. Tassanilu atortut misilerarusussimavagut generalprøve taasartagaanni generalprøve atorlugu aallakaatitsisimalluta. Taava tassanilu paasisimavarput atortut suli pitsanngortariaqartut. Tassa aaqqissugaavallaanngikkaluartumik Avannaata Qimussersuarartut aallakaatinneqarput teknikkikkut aaqqitassat misissorniarlugit qimussersuartoqarnissaanullu aaqqereersinnaajumallugit. Uagut aallakaatitassiortuunnginnatta taamaattumik misikkusunnarsimagami aamma qanoruna suleriuseq atiniaripput. Aamma imatut aallakaatitassiornissami aamma suliaqaqatigiinnikuunatalu iluaqutigiinnarsimavarput tassuunakkut aallattorsimavugut suunukua aaqqitassat soorlu aallakaatitsivimmiittugut uagut iluani, illuaqqi iluani taavalu vertiusoq aamma tassuuna qanoq suleqatigissaagut. Aaqqikkusulluinnagaannut ilaavoq Oqummiannguup Tasianiit KNR-imut attaveqaatip pitsaanerusunngortinnissaa. Tusassi tassani akuleruppoq satellitsikkullu nassiussissutaa atorlutigu. Taamaalillutalu aamma atortut qanoruna pitsaanerit aamma atulerlutigit. Qujanartumillu Avannaata Qimussersuartaviani tamakku inississoreriaratsigit, teknikkikkut ajornartorsiuteqarpallaarata aallakaatitsineq ingerlassimavoq. Atortunilli amigaateqaramik sukkaniuttut nunap timaani ingerlaarfianniit assitigut pilersuisinnaasimanngilat, sukkaniuttulli utertigatik kaajallaffissaata nalaaniit mobiili atorlugu assitaliiniarsimapput. Aqqutissaa angallavigeqqaarsimavarput sumi attaveqarnersoq mobiilikkut. Aallarnerminngaanniit uku alanngorsuakkoorluni qoorukkoorani kangimut tassani attaveqannginnaavikkami. Immaqa qooruunerami peqqutaalluni taavalu qaqqajunnamut soorunami portulaartumik qaqigaanni taanna ajornajaruloq. Kisianni qaqqajunnamut portusuuminngaanneerniarutsigu toorniaqqallu ingerlaartaammat soqutiginarpallaarnavianngimmat. Taava kisianni qujanavissumik checkpoints 18-i tappikani qaqqaqaani Sisimiuninngaanniit illoqarfik ersittumut tassani mobiili qulakkeeriaratsigu imannak eqqarsalersimavugut tassa tappikaniitsisinnaalluta mobiililimmik taava nammineq mobiiliminnik aallakaatitsilluni liverluni. Taava taassuma livernera linkia qarasaasiakkua aasinnaallugu. Qujanartumillu aamma iluatsikkami. Taava taamaattumik tappikani kaajallannerat aamma aallakaatissinnaasimallutigu. Tassa taannatuaavoq timaatungitsinni malinnaatissinnaasoq, soorunami nuannissagaluarpoq malinnaaffigiinnaavillugit, kisianni tassa attaveqaatit signaalit taakku apeqqutaalluinnaramik. Taamaattumik aallakaatitsivimminngaanniit aallarfiat tikiffiat taanna annerusumik taavalu ataasinnguaq kaajallaffiani malinnaatitsisuusinnaasimavoq aamma tassani. Qujanartumik imatut naammagittaalliortoqanngilaq aamma paasigamikku malinnaatitserusuttugut imatut TV-qarfissuunngikkaluarluta. Nunap timaani ingerlaartut assitalerlugit malinnaaffiginissaat killeqartussaammat isiginnaagassanik arlalissuarnik takivallaanngitsunik suliaqareersimapput. Aallareersimatsiarnerani tassa halvanden time sinnerlugu imaqartitsiniartussaagatta, taava taamaattumik aamma akunniliisarpugut immiuteriikkanik, taakkulu aamma ullut sioqqutingaatsiarlugu tassa immiussineq ingerlassimavagut. Taama imaattukkuuteqarnikuulluni. Qimussertarneq taamatut oqaatuusseriarakku ilernut qanoq isumaqarpa? Pingaaruteqarpoq taavalu qimussinngitsoorsinnaarpiarneq ajornanngilaa. Tassa tassani soorlu imarivaa maani qimmiutillit qimussertartut apersorneqarlutik, taavalu maani Qeqqata Kommuniani qimmiliveqarneq pillugu soorlu ilaatigut aamma oqaluttuartitsivugut. Qimmeqarfeqarneq ajunngeqaaq. Aasaanerani tuunkerujussuassasuit imermik imaqaruusaaginnaavittarput, taava ungasissumut imertaqqaartariaqarnata tiguseriaannaalluta. Taavalu qimmilerisoqaratta saaffigiuminartumik, taava sianerfigeriaannaallugu qaqugukkulluunniit soorlu naalliuttoqarpat toqutsissappata massakkoqqissaaq, taava sianeriaannaalluta. Qimmeq aamma qimuttoq pillugu aamma katersugaasivimminngaanniit oqaluttuartoqarpoq. Katersugaasivittut uagut ingerlatitseqqiisutut qimmip projektip iluani ilisimatusarnerup inerneri misissuataarnerani paasivarput aamma qimmerput ukiunik 10.000 missaannik pisoqaassuseqartoq. Taavalu Sibiriaminngaanniit nunatsinnut ingerlaarneranni qimmeq aamma ilaajuarsimavoq, tassanilu Saqqaq kulturi nunatsinni inuit siulliit aamma qimminik nassataqartarsimasut. Taavalu aamma KNI-minngaanniit ussassaarutikkut aamma kunniissutigisarlutigit aamma taamatut ingerlassimavarput. Ullut tamaasa naapittarpatsigut. Sumiiffinni inukisaaqisuni allaat. 1774-imiilli taamaattuarnikuuvoq. Sulilu taamaappoq. Ulluinnarnimi akuulluinnarpugut. Nunatsinni niungallit tamaasa sullippagut. Kialaarumalluta, pisatsinnik tulaassisinnaajumalluta, oqimaaqatigiissumik inuusinnaajumalluta, sumiiffitsinni nerisassaatitsinnik nerisinnaajumalluta, sumiluunniit najugaqarsinnaajumalluta. Aammali nunatta siunissami piujuartitsinissaanut, imminullu pilersornissaanut. Ataatsimoorluta aaqqiisarnitsigut suleqatigiittarnitsigullu. Ataatsimoorlutami iliuuseqaraangatta piviusunngortitsisarpugut. Nunarput tamattalu siunissarput ataatsimoorfigitigit. Siunissaq ataatsimoorutsigu. Aallakaatitsinerit nunatta avataani takuneqarsinnaatikkumallugit aamma YouTubekkoortinneqarput. Tassa ilaatigut aamma ukua soorlu nunatta avataani aamma tusaratsigu malinnaaffigineqartoq Europaminngaanniit soorlu franskit aamma malinnaasimapput, tyskit allaat sumi aallakaatinneqassanersoq aamma linkia soorlu piumasimallugu aamma. Nalunngisatsitut qaammatini kingullerni nunarput sammineqarujussuarpoq soqutigineqarlunilu. Avannaatalu qimussersuaqarnerani USA-miit nuimasunik isiginnaariartussanik tikeraartoqarnissaa USA-p naalakkersuisoqarfianiit pilersaarutigineqaleraluarpoq. Taakkulu Sisimiunut pippata akerliussutsimik takutitsisoqarnissaanik pilersaartoqaleraluarluni. Aallakaatitsinissamullu tamakku qanoq sunniuteqassanersut pissangatigileraluarsimavaat. Tikinneqartussaagaluarami avataaninngaanniit taava soorunami pissanganarsileraluarsimavoq uagut Namminersorlutik Oqartussat pigisaat KNI aallakaatitsisussanngorluni taavalu aamma sillimaffigalutigu taama takkuttoqarpat erfalasuat allarluinnarnik isigisaqalertoqassappat. Suut sillimaffigisinnaavagut, aamma taakku piareersimaffigeqqissaarsimavagut, sapinngisamik una Avannaata Qimussersuaq sammineqarnissaa allanut tunngasunut takutitaqarnaveersaarnissaq. Tassa qujanartumik kisianni tassa ulluukkut qanillimmata avataani takkuttut imatut ajornartorsiutaasimanngillat. Soorunami takkuttoqarpoq malinnaajartortut taakku imatut maluginianngilagut. Una ulloq KNQK ulloritsitarisarpaa, taava tassani aaqqissuisut, taavalu ikiuuttut unammersuariallit tassani unnuk taamatut ingerlatissuat. Qimussimik sukkaniuteqataasussat tikerarsimalereeraangata sukkaniuttoqarnissaata tungaanut assigiinngitsunik sammisassaqartinneqartarput. Marsip 23-ani ualingaatsialereersoq qimussersuarartussat, qimussersuartussat, aaqqissuisut taakkulu ikiortaat allallu Taseralimmi nereqatigiissinneqarmata naammattuukkatta ilagaat Avannaata Qimussersuaqartarnerani tusaamasaallunilu nalunnginneqarluartoq arlaleriarlunilu qimussersuanngortarsimasoq 79-inik ukiulik Willy Siegstad. Suli qimussertarpit? Suu, qimmeqarpunga suli. Qulit. Suu. Kisianni qanittunnguamut utoqqartumik qanittunnguamut. Massakkut timera pisinnaavoq aamma qimmerileralugu kajumittuaannarpunga ullormut taamaakkami qimmit inooqatigissallugu nuannarisarumaarpara. Timersuuterujussuanngikkaluarlugu taama qimussertarputit. Tassa nuannarinnarlugu suu taamatut. Kisianni suli qimussersinnaavugut. Qimmeqarneq qimussernerlu Willymut takornartaanngilluinnarput. Tassami taamaattooraallugu qimmeqarpunga qimussertarlugu. Taamanikkut nukappialuulluni angajoqqaat qimmeqartut aamma tassa suliassanut ilaagami suu nukappiaraangaanni kisianni tamakku suliassat suliaralugit taamatut. Qimussimik sukkaniuteqataasarneq meeraalluni misilereersimavaa oqaluttuarporlu 1975 aallarnerfigalugu sukkaniuteqataasarneq pimoorutilersimagini. Inuusuttunnguani pingasoriaannarlunga meeraallunga sukkut tamaana pingasoriarnikuuvunga taavannissaq. 75-imiuna sukkaniuttarneq aallartikkakku. Siullermik ilinniarfigiinnarnikuuara qimussimut taava 75-imi pimoorutilernikuugakku. Aamma ueriinnarlugu ingerlatiinnarnikuugakku. Sukkaniulluni aamma uerinartuugami taamatut. Kisianni pilersaarutaanngikkaluarpalluunniit ilaallu. Nalullugu qaqugu unissallugu. Tassa 75-imi taanna aallartikkakku ukiut 50 ingerlatiinnarlugit ilaalerpugut ukiut tamaasa. Sisamariarlunga qimussersuanngornikuuvunga sisamat. Taava 20-nikuullunga aamma sisamariarlunga. Tre. Normullu akornanniinnikuuvunga 15-eriarlunga qimussersuarmik. Siorna aalajangerama taama tassami naggataarniarlunga. Taava naggataanut aalajangiinnarama. Ukiut kingulliit naggataarpunga. Kisianni suli unammisunga akuusinnaarpasikkaluarpunga. Nukissaqarpunga suli. Aamma ilaaqqinngiinnarpit? Tassa aamma imaat ingattaaginnarluni inuunermi ajorami ilaa. Taanna aviisiliortoq apeqqutigisartagara qangarsuartut qaqugu unissuit. Kisianni piviusunngortikkakku immaqa aviisiliortoq apeqqutissaarupput. Willy ukiut ingerlaneranni tusagassiortunit naapikkumaneqartarsimaqaaq nuannersorsiffigisarlugillu siornalu ataaseq qimussiussimavaa. Ukioq kingulleq aviisiliortoq Ilulissani qimusseqatigiumaraa naa taanna ilagisinnarlugu qimusseqatigereeranni oqaasia aamma qamaniippoq aamma kalakkunnanngilaq. Taava uatsinnut apersoqqilaarniarlunga apersorsinnarlunga suleqatinigut oqarfigigamigit ippassaq akerarsuara qimusseqatigigakku. Tamakkuukujuit nuannersunut ilaapput aviisiliortut akeraralugu nalugaluarlugu taassuma oqaasia soorunami qamani. Sukkannioqqatit akerarsuartut isigineq ajoraluarlugit unillungalu akerarlaarpunga aviisiliortumik aamma taanna. Hulunguup puigussaassagit. Neriuppunga illit akeqqiutissanngitsut. Naapik, qanoq aamma. Willyp qimusserneq qimmeqarnerlu ukiorpassuarni ingerlassimammagu aperaara ulluinnarni nakkutigiuaannarnissaat piffissaqarfigisuaannarneraa. Uagut pinnartutut isiginnginnakkit imaat, nakkutigigaluarlugit tamaasa nuannaralugit pisussaaffigalugit taamaannikuuvunga. Massakkut qulit uumatippakka. Asuli nuannarinnarlugu tassami nuannarivillugimmi aamma. Sukkanniutaanngitsutut qimusseraatit. Uanartuugami qimusserneq qimmillu inooqatigalugit aamma inooqatikkuminartuugami. Qanorsuaq kamaatigigaluarani aamma akini ajorami. Nuannequtaa. Qanorsuaq kamaatigigaluarani akini ajorami. Taamatut. Qimussersuartussat suli sukkaniutinngitsut Viili aperaara kina qimussersuanngorumaarnersoq ilimagineraa. Soorunami malinnaalluni ilimagisaqarnartuaannarpoq. Aammami ilimanartorlaqartarami ikattaarami. Ilimanartoqarpoq ukioq manna. Taasaqarsinnaavit? Naamik. Taasaqarnianngilaq. Isiginnaarumaarpagut. Marsip 29-ani Avannaata Qimussersuani sukkaniukkamik Ilulissarmiu Henrik Jensen qimussersuanngorpoq. Pilluarit. Qujanaq. Qanoq misigisimavit? Asuki tassa ilungersornikorujuugatta soorunami oqiliallappugut apusikkatta. Tununniittoq aamma aarlerinartuugami. Aallarninni siulersortaaginnaavikkavit? Naamik, aallarnerluusaleraluarama, taava kisianni qujanartumik saneqqutillattaalluni suli pavunga qaarpiaanut qaqinatta siullinnguamik tassa utimut tamaat siulliuvunga. Qanoq qatsitsigisumiilerlutit missaani? Asuki immaqa una qanoq taasarpara una alanngorsuaq naangatsigu taava qummukajaat tulliit suli qaqinagu. Tamaanngaanniit. Tassa sinnera taava siulersortaarujoorputit? Tassa siulliurujoor. Ullumikkut ingerlaarnerit qanoq ataatsimut isigalugu oqaluttuarisinnaavit? Imaat qanoq oqassuunga. Qiviallakaanartorujuuvoq kingumut. Ukua aamma misilittagartuinnangajassuugami tununniit. Qanoq qanillattorneqartigisaravit aqqutaanik? Tassa saneqqutingajaavittaraluarpaannga ilaanni qujanartumik itigartarami. Qanoq iliortaravit taamatut angutinngittarninni? Avannaata Qimussersuanngoqqaataa kivinneqaravit misigissutsit suut atorpigit? Asuki suliluunniit nassuiarsinnaanngilakka qanoq innerlunga, kisianni nuannaarpunga, nuannaartorujuuvoq. Kalaallit Niuerfiat KNI TV-kkut aallakaatitassiortuunngikkaluartoq aallakaatitsinermi aqutsisoq oqarpoq qimussersuartut TV-kkut isiginnaarneqarsinnaanissaat suliangaatsiaasimasoq. Suliaq annertoorujussuuvoq, tassa piareersangaatsiarnerit ingerlapput ilaana, taavalu aamma taannaannaannginnami KNI suliffeqarfissuup una pingaarnertut aningaasaliisuugami aamma saniatigut aamma suliassaqareerluni bannerit qulakkeernissaat taavalu aamma ukua unammersuartut atisaat aamma KNI-p isumagivai tassa qalipaat taakku assigiinngitsut atorneqartartut aamma isumagisimallugit aamma tassa siammasilaartorujussuuvoq taavalu sapinngisamik una ukkanniarsaralutigu una aallakaatitsinissaq sapinngisamik pitsaassutsimikkut aamma takutitsilaarnissaq, malinnaatitsilaarnissaq tassami sinerissami nalunnginnatsigu Kalaallit Nunaat tamaat malinnaajunneqartuugami allaat aamma nunatta avataaniit. Taamaattumik aallakaatitsinissaq uani pingaartissimavarput suleqateqarluta taavalu atortunik immaqa professionaleqqissaarnik atortoqanngikkaluarluta taamaattorli aallakaatitsisinnaaneq malinnaatitsisinnaaneq pingaartillugu tassa taanna aallakaatissimalluta. Aaqqissuussaq una imaannaanngitsoq qanoq aamma kulturikkut pingaaruteqartigisoq, tapersersorneqartigisorlu. Tassuunakkut aamma qanoq ikiuussinnaanerput, akisussaaqataanerpullu, taamatut iliuuseqarnikkut aallakaatitsisinnaasimanerput aamma qujamasunnarpoq iluatsimmat. Taavalu aamma soorunami assigiinngitsut ilinniarfigivarput aamma uagut imaanngikkaluartoq. Tassa siunissami KNI aallakaatitassiortartunngussasoq taanna siunertaanngilaq. Tassa una uani KNR-ip aallakaatitsisinnaannginnera peqqutigiinnarpaa uagut akulerunnerput tassuuna malinnaatitserusunneq. Taava tassuuna ikioqatigiilluta aamma KNR-i soorunami ikioqataalluartorujussuuvoq tassani kanalia aqqutigalugu aallakaatitsisinnaasimagatta. Taannalu tamatsinnut aamma ilinniutaannguatsiarpoq arlaannik akunnaattoortoqarpat nooqalu nunatsinni iliorsinnaavugut taava suliffeqarfissuit, suliffeqarfeeqqallu peqatigiiffiillumi allaat tamakku aamma akulerussullutik suleqatigiinnermikkut taanna piviusunngorpoq. Qujanavissumillu tassa Avannaata Qimussersua taanna anersaava taama oqaannarluni ingerlanneqarnera taanna ataatsimuut isigalugu naammagisimaarnartorujussuuvoq. Ukioq mannalu aaqqissuisut Qimusseq Sisimiut suliaminnik naammassinnilluartutut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianniit KNQK-mit oqaatigineqarput. Ajunngilaq aamma taakkua qimussit Sisimiut siulersuisui aalakkaallutik pigamik sungiussilluarnikuupput. Aamma suleqatigiinnerput akornatsinni ajunngitsorujussuuvoq maanga. Taanna naqissusinnarsinnaavara. Sisimiut TV-mit nalunaarut. Sisimiut TV-ani studiami pulaartoqarluni toqqaannartumik aallakaatitsisarnissat septembarip aallartinneraniit ingerlalertussaagalugit kinguartinneqarallarput. Toqqaannartumik aallakaatitsisarnissaq aatsaat aallartissaaq. Pingasunngornermi septembarip 24-ani 2025. Nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit qulingiluat qeqqata tungaanut. Aallakaatitsinermi Sisimiuni pisartut, pisussat, oqallinnerit isummersortitsinerillu sammineqartassapput. Sammineqarsinnaasunullu siunnersuuteqarsinnaavutit Sisimiut TV saaffigalugu oqarasuaat 86 43 60 imaluunniit e-mailikkut allagaqarlutit uunga info@sistv.gl. Sisimiuniit nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Maani illoqarfimmi meeqqat inuusuttullu pujortarneruleraluttuinnarnerat innuttaasuniit maluginiarneqarpoq, tamannalu aamma atuarfinniit uppernarsarneqarpoq. Christian Petersen meeqqat atuarfianni atuartuuvoq, 14-inillu ukioqarluni pujortartalersimalluni. Ilagisartakka kammalaatikka ilaarniaannarlugit. Massakkut eqqarsaatigaakku peqqissimasarpit pujortartalersimagavit? Ilaanni soorlu timersornermik ajoqutaa. Ulluinnarni qanoq pujortartigisarpit? Assigiinneq ajorpoq. Ilaanni amerlanerusara ilaanni ikinnerusara. Angajoqqaavit akuerinikuuaat pujortartartutit? Akuerinikuuaat, aasaanngikkuni ukiut akuerivaat. Taava qanoq akissaqartinniartarpigit, nalunngilarput akikitsuinnaanngitsut aamma taakku? Ilaanni nammineq pisisarpunga taama tunisittarpunga. Christian peqatimi affangajai assigalugit tupa pinngitsoorsinnaajunnaarsimavaa. Ukiormi kingulleq misissuinerit takutippaat nunatsinni inuusuttut 15-inik ukiullit 43 procentii pujortartartuusut. Naallu tamanna 2010-mi misissuineq eqqarsaatigissagaanni 9 procentimik ikileriarsimagaluartut inuusuttut pujortartalersartut suli amerlavallaarujussuarput. Meeraaneruleraluttuinnarnerallu aamma malugisassaavoq. Ilaana, malunnartorujussuuvoq massakkut inuusuttut ukiut killiartortut pujortartartut. Assersuutigiinnartigu syvende klassimiit, ottende klassimiit kaarsaaraangami affaa sinnerlugit pujortartalereersimasarput. Anitsiarfinni, Anitsiarfissuarmi oqartarnitsitut ulloqeqqanut Anitsiarnermi tusarsaasinnaasarput imaluunniit aamma silami paarsisuusut oqaatiginnissinnaasarput, oqariartorsinnaasarput, fjerde, femte klassit pujortartut naammattoorneqarsimasut. Christianlu inuusuttoqatimi pujortarnerujussuat aamma malugilluarsimavaa. Massakkut pujortartartorpassuupput angajullerni atuartut. Akullernini atuartuni aamma naammattuuisarpit? Nå, ilaannikkasuu. Illoqarfimmimi soorlu immaqa unnukkut aneerlutit imaluunniit arlaannik klubbimiikkaagavit aamma pujortarneq atugaasorujussuua? Suu, massakkut atugaasorujussuuvoq. Pujortartarneq nunatsinni peqqissutsimut akornutaanerpaat ilagaat, nunatsinnilu inuit 57 procentii ullut tamaasa pujortartartuupput. Inuuneqqortussuserpullu eqqaassagaanni nunanit allanit sanilliuffigisartakkatsinniit appasinneroqaaq. Tamanna ilaatigut pujortartarnerup kinguneranik toqujaartarnermik nappaateqalernermillu soorlu kræfteqalersarnermik peqquteqartarpoq. Meeraaneruleraluttuinnartullu pujortartalertarnerat maani Nalunnguarfiup Atuarfiani kisimi malugineqanngilaq. Naammattoorsinnaasarpakka soorlu aamma opgangimi meeqqat pujortaattut. Taava aamma naammattuinikuunngilagut pisiniarfiup silataani taasiniartut. Inersimasumik pisiniaqqussisut. Bussi unittarfiini taamaaliortartut takusarpakka ilaannilu nangartaraluarlugit kikkuusimanerput. Nallinnartorujussuusarput. Naammattoortarpakka kisianni ullut tamaasa, kisianni ilaannikkut aperisarput Pisiniutilaannga cigarettinngaanniit uanga atigartiinnartarakkit. Tassa aperineqartarsimagaluarputit, meeqqat qassinik ukioqakkajunnerusarput? Ilai inuusuttuarisarunarput, ilai immaqa ilai apersortinneqanngitsut immaqa. Eqqaamasakka malillugit immaqa qulingiluit qulit akornanni aamma takussaasarput pujortartut. Taavalu aamma inuusuttunut ingiaqateqarlutik, immaqa inersimasumik naapitaqaleraangamik tunniuttarlugit taavalu qaangiukkaangata tigoqqittarlugit malugisarnikuuakka taamaattut. Allaat Facebookikkut takusarpakka filmiliarisimallugit ikkukkaat kommenteriisarput, ajoralugu kisianni malunnartarami soorlu ornikkutsigu meeraq oqarfigiartorlugu naamik pujortarnak sussaqanngilaatigut, oqaasissaqanngilagut nammineq una pujortarniartoq. Imaappoq immitsinnut sussareqatigiikkunnaarsimavugut inuiaqatigiit. Akueriinnartunngorsimavarput tassa ajunngilaq pujortarniarli. Ilinniartitsisullu atuartut pujortartalinnginnissaat kissaatigisorujussuuaat. Taamaattorli angajoqqaarpassuaqarpoq meeqqami pujortarnissaannik akuersiinnarnikunik. Isumaqarpunga sianiinnaarnartorujussuusoq angajoqqaajulluni akuersissagaanni. Aamma tupinnanngilaq inuusuttuaraalluni ussernartorsiorusunnartarpoq. Kisianni angajoqqaat aalajangiusimajuaannartariaqarpaat qitornami pujortannginnissaa pissutigalugu ila timimut peqqinnanngilaq. Suli timertik qaasartillu inerinneqanngitsoq pujortarnissaanut akuerigunikkit ineriartornera akornusersinnaagamikku. Ajorpoq, naatsumik oqaatigalugu ajorpoq, pissusissaminiinngilaq. Tassa pisariaqaraluarpoq meeqqat atuinnginnissaat taama ukiukitsigalutik. Suna peqqutaasoraajuk taama ukiukitsigisut pujortartaleriartornerat? Isumaqarpunga ullutsinni meeqqat nammineerpallaartut imaluunniit susassaqatigiinneq. Uanga nammineerlunga inersimasutut illoqarfimmi takunnikkuma oqarfiginissinnaasaraluarpunga kisianni meeqqat sussarinngilaannga. Tassa susassaqatigiinneq annikillisimavoq taavalu immaqa meeqqat nammineerpallaarput. Nammineq imminnut paarivallaarnera, imminnut isumagivallaarnera sakigunerivaat taamatut inissittoqartarnera. Uanga isumaqarpunga ungasissut isigalugu meeqqamut ineriartornermullu, inersimalernermullu peqqinnginnermut ingerlanerup ilutigigaa. Peqqinnannginnami ingammik puaa eqqarsaatigissagaanni kræftimullu. Tassa nalunngilarput sikaritsi peqqissutsimut ajoqutaasartoq. Eqqarsaatigisarpiuk taamatut inuusutsigininni unitsinnissaa? Unitsikkujuttaraluarpoq. Kisianni unitsinnaavernertarneq. Soormita? Uus pujortuulaarnga pujortartaa. Maani atuarfimmi akullerni atuartut tupa annertuumik samminikuuaat. Taassumalu kingunerisimavaa meeqqat pujortartartut ikililaarsimanerannik. Tupallu sammineqarnerunissaa aamma kissaatigineqarpoq. Tassa isumaga malillugu uteqattaarneqartuartariaqaraluarpoq pissutigalugu ukiut tamaasa trin to-mut nutaanik takkuttoqartarmat meeqqanik. Atuarfiullu aappaanut tassa Minngortuunnguup Atuarfianut pilaariarutta. Atuartut pujortartaliartarnerat maani aamma takornartaanngilaq. Atuarneq aallarteqqaarmat maluginiagaqarsimagaluarpugut, taamatut amerliartortut. Taavalu ajornartorsiutaanera annertusiartortoq. Taava kisianni tassa paasisaqariaratta iliuuseqapallassimavugut, atuartut angajulliit ataatsimoortittarneranni ataatsimiissutigalugu. Ilaatigut atuartut angajulliit sikaritserniartalerlutillu pisimagaluarput. Kisianni taanna unitsipparput. Paasisaqarniariaratta. Atuartullu pujortartarnertik atuarnerminnut aamma akornutigisarpaat. Ilaatigut tiiminut immaqa inortuissutigisinnaasarpaat pujortariarsimagaanni, tassami atuarfik qimallugu aatsaat pujortarsinnaasarami. Taamaammat immaqa kingusinaarlutik ilaatigut takkussuuttarput. Kiffaanngissuseqarpugut ila uagut nammineq, uanga isumaga malillugu, uanga nammineq iluarisanni inuiaqatikka siunnersorsinnaannginnakkit kisianni pissusissamisuunngimmat eqqartukulanerusariaqarparput. Eqqartornerusariaqarparput. Allatulli ajornartorsiutitulli ilumoorami ukiut killingaluttuinnartut pujortartut maani. Kristiallu peqatiminut siunnersuutissaqarpoq. Pujortartanngiinnaq misilittagaqanngilaq. Pujortanngiinnassap. Meeqqat inuusuttuaqqallu pujortartalinnginnissaat anguniarlugu Namminersorlutik Oqartussat ukiut tamaasa klassi pujortarfiunngitsumik taallugu unammisitsisarput. Pujortartarnerlu sapaatip akunnera tulliani aamma sammeqqikkumaarparput. Ullut 14-it matuma siorna aallakaatitsinitsinni sammisatta ilagivaat meeqqat kinguaassiutaasigut atornerlunneqartarnerat. Tamatuma kingorna anaanat ilaat qisuariarpoq. Meeqqamik atornerluisoqarsimatillugu pisortat pilertornerusumik sukkanerusumillu sulissussisariaqartut. Anaanaq kisimiittoq panimminillu atornerlugaasimasumik qitornalik naapipparput. Kiinnguaq Enoksenip pania nukarleq maanna 11-nik ukioqartoq, 2011-imi decembariugaa arfineq-marlunnik ukioqartoq, kinguaassiutaasigut kanngutsaatsuliorfigineqarsimavoq. Soorunami inuttut, angajoqqaatut inuttut nakkarnaqaaq. Kiinnguup pania angajulleq taamani 10-nik ukioqartoq nukkanilu tukkunikuullutik angerlaramik anaanaminut oqaluttuarsimavoq nukkani kinguaassiutaasigut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasoq. Kiinnguaq ingerlaannaq politiinut saaffiginnissimavoq, arfininngornerummalli oqarfigineqarsimavoq ataasinngornermi saaffiginneqqissasoq. Taavalu siorkeqqanerup iluatini nakorsiutinngitsoorlugu. Ataasinngorninngormat politiit suliassaq tiguaat. Kiinnguup paasinninneratut pisimasoq pillugu paniata politiini apersorneqarnissaani inunnik isumaginnittoqarfimmiit peqataasoqartussaasimagaluarpoq. Tutsaqartoqaranilu aamma takkuttoqanngilaq. Taava politiip nammineerluni kisimi arfineq-marlunnik ukiulik apersorpaa. Sisimiuni politiit pisortaat Johan Davidsen oqarpoq kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortoqarsimatillugu meeqqamik apersuinermi nalinginnaasumik inunnik isumaginnittoqarfimmiit peqataasoqartartoq. Erseqqissarluguli aamma suliassap qanoq annertutiginera meerarlu qassinik ukioqarnersoq apeqqutaallutik imaluunniit isumaginnittoqarfimmeersut allanik suliaqartillutik periarfissaqanngikkaangata apersuineq politiit kisimiillutik aamma ingerlassinnaasaraat. Kiinnguup pania maanna 11-nik ukioqarpoq. Kanngutsaatsuliorfigineqarneratalu kingorna ikiorniarlugu arlaleriarlugu tarnip pissusaani oqaloqatigineqartarsimavoq. Arnaali isumaqarpoq ikiuiniarneq annertunerusariaqartoq. Aqukkuminaallisorujussuuvoq, akerlioqqajaavoq soorunami. Inupiluaqqatut pissusilersulerluni pisiniarfinni tillinniarneq, uannut aningaasanik tillinneq, cigarettinik tillinneq. Meeqqat ikiaroortartut aamma ilagisalersimavai. Tamakku saniatigut niviarsiaqqap angerlarsimaffimmini iliuuserisartagai arnaata oqaluttuarai pigisani nutaanut allaat ilanngullugit aserorterusaartarsimavai. Illup iluani sumut tamaanga titartaasarluni arnaata oqarneratut assai uniffeeruttarlutik. Tillikkuni, aseruiguni, qannartaarannguaq aatsaat eqqissiallattutut pisartoq. Ila nilliaateqarpoq ikioqqulluni. Niviarsiaraq aamma qinngarijumikkaminut ingammillu angutinut ajortussarsiullaqqissunngorlunilu akerlilersuiniallaqqissunngorsimasoq arnaata oqaluttuaraa. Misigissusai tamarmik sakkortusiartorput. Taavalu akeqqersorsinnaanera anaanaminullu ataqqinnissinnaanera annikitsuararsuulluni. Kiinnguup pania ikiorniarlugu ukiut marluk matuma siorna suliaq aallartippoq. Ilinniartitsisut, tarnip nakorsaa, inunnik isumaginnittoqarfik, angerlarsimaffimmi ikiorti Kiinnguarlu suleqatigiillutik iliuusissanik oqaloqatigiittarsimapput. Kiinnguarli suli misigisimavoq panini ikiorneqarnerusariaqartoq. Oqarfigineqartarlunga allaat katsorsartereernikuugavit iluamik ingerlallualereeravit pisariaqanngikkaluarpoq, qinnutigalugu ila aflasternissaaluunniit, støtteqarnissaaluunniit, tamakku qinnutiginikuugaluarpakka ikiorneqarnissaa ilungersorlunga isumagigaluarpara. Kiinnguaq paniminut isiginnaaginnarusunnginnami ikiuukkusoqaluni oqarpoq. Aallaqqaataaniit pisoq pineraniit inuttaa malinnaaffigalugu ikiorlugu kaammattorlugulu. pisimasinnaasuugaluarpat tassa. Immaqa oqinnerusumik massakkut inuuneqassagaluarpugut. Meeraallutik kinguaassiutimikkut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasut ikiorneqalertunngikkunik peroriartornerminni ingammillu inersimasunngulernerminni kingunerluutigisartagaat Kiinnguup nammineq aqqusaareersimagamigit neriuutigaa panimit tamakku aqqusaassanngikkai. Kingunerluutissai nammineerlunga uanga nalaataarereernikuugakkit. Annilaangatigaara suliarineqajaanngippat imaluunniit katsorsarneqajaanngippat, aallunneqajaanngippat, taama meeraavallaartigaluni imaassinnaavoq atornerluinerit ingerlaqqittut. Pilertornerusumik ikiuisoqartarsinnaanera pillugu kommuni attaviginiarsimavarput ulapputeqarpallaarnerli pissutigalugu kommuni matumunnga ilanngutassiamut peqalaanissaminut piffissaqarsinnaasimanngilaq. Kiinnguaq Enoksenip ernummatigaa panini inersimaleruni namminermisulli ajornartorsiutinik imaannaanngitsunik aqqusaagaqarnissaa Kiinnguarmi nammineq meeraagallarami kinguaassiutimigut atornerlugaasimavoq. Meeraanerup nalaani kinguaassiutikkut kanngutsaatsuliorfigineqarneq Kiinnguaq Enoksenip marloriarluni misigisimavaa. Angutini marlunninngaanniit atornerlunneqarlunga piffissaq immikkoorlutik. Inuusuttuaranngulereersoq aamma kanngutsaatsuliorfigiteriaraluarpoq. Eqqaamanerlunngikkukki arfineq-pingasut inuit kanngutsaatsulioriaraluarnikuupput inuusuttuaraaninni. Kinguaassiutinut kanngutsaatsuliortut iliuuserisartagaattut Kiinnguaq qunusaarneqartarsimavoq kimulluunniit oqaluttuassanngitsoq. Nipangersitaanikuuvunga. Oqaatigineqarnikuunngillat. Inuunerma sinnerani nipangersimasussatut imminut inissinnikuuvunga. Qununeq annilaanganerlu Kiinnguup sivisuumik toqqortaralugit inersimasunngoriartorsimavoq kingunerlutsitsisimallunili. Imerajuttunngorlunga, ikiaroorniartalerlunga meerartaareernerma kingorna. Taavalu aappariinnerliornerit, qanoq tatiginnissinnaanera annikitsuararsuuvoq inoqatinnut. Imigassamik ikiaroornartumillu atornerluisunngorneq Kiinnguamut oqitsuinnaasimanngilaq aalajangerporlu imminut ikiorniarluni. 2003-mi, 6-imi, 12-imilu katsorsartittarpoq, taakkulu saniatigut inuttut ineriartornermut pikkorissarnerit arlallit, familiebehandlingit arlallit, familiehøjskolilu aqqusaarsimavai. Ulloq manna tikillugu suli inuunera aallullugu suliarivara imaaliallaannaq aaqqittoqarsinnaannginnami. Katsorsarneqartarnini ullumikkumut iluaqutigilluarsimagaluarlugu Kiinnguaq suli akiugassaqartuarnerarpoq. Qamani nipangersimatitaareernerup kingunerluutipilui, imaaliallaannaq katanneqarsinnaannginnamik inuunermalu sinnera ikilerneqarnikuullunga. Ilorraap tungaanut ingerlalereernikuugaluarluni suli ilaatigut taarsiortarnerarpoq kisimiissinnaasarani sorusussuseruuttutut misigisimasarluni inuttullu nakkaqqasarluni. Kisianni tunniutiinnarnanga sapinngisara tamaat massakkumut tikillugu angusakka kusageqaakka uanga inuttut nammineerlunga. Kiinnguaq 2012-imi imigassartorunnaarpoq piffissalli ilaani ikiaroornartumut nakkaannaqqajaasinnaasarluni. Immaqa qannartara eqqissitikkusullugu kisianni tassa sapinngisara tamaat ingalassimaniarsinnaasarpunga. Tunniutiinnarfeqarsinnaasarlungalu ilaanni. Amerikkarmiut isaasalerlugu mitaarfiat Sisimiunut aamma apuutiinnaqaaq Halloweenertullu timersortarfimmut alakkarterpagut. Nipilersukkanik appisimaartartoq DJ Miau Thailandimi diskotekimi DJ-isarsimasoq appisimaartoralugu tallimanngornerup unnukkuani Halloween Party Sisimiut timersortarfianni ingerlanneqarpoq. Takkussimasullu mitaartutut atisalersorsimapput kiinnamikkullu qalipassimallutik nuannattunnguuppullu. Halloweenip nalliussineqartarnera pillugu paasisassarsioraanni nittartagaq Kristendom.dk tamatumunnga allaatigisaqarpoq. Halloweenertarneq USA-mi taallaaveqarpoq. Nalliussineqarneranilu ilaqutariit tamarmik græskarimik kiinnatut ilusilersukkamik illumik saaniititaqartarput, igalaamilluunniit saaniititaqartarlutik. Ileqqorineqartarpoq meeqqat atikkersorsimallutik matumiit matumut angalaartarlutik, kasuttoraangamillu oqartarsimapput trick or treat. Isumaqartittarpaallugooq mamakujuttunik tuneqqusut imaluunniit ersikkumisaartitsiniartut. Meeqqallu mamakujuttunik tunineqanngikkunik uteqqissapput ersiortitsillutillu. Aammalu isumaqartittarsimavaat toqoreersimasut uteqqissasut inunnillu akiniaallutik. Halloweeni USA-mi nalliussineqaraangat meeqqat inersimasullu peqataasarput ersikkumisaartitsinissarlu siunertaralugu naatsorsuutigineqartarpoq peqataasut tamarmik atisalersorsimasassasut. Halloweeni tamatigut oktoberip 31-inngoraangat nalliussineqartarpoq. Ingasattajaartumik upperinninni malillugu oktoberip 31-ata novemberillu aallaqqaataata unnuaa tassaatinneqartarpoq toqoreersimasut inunnut ersisaariniarlutik takkunnissaannut piffissaq ajornannginnerpaasartoq. Halloweeni pillugu allaatigisami oqaatigineqarpoq Halloweeni kristumiussutsimik upperisaqarnermut toqqaannartumik attuumassuteqanngitsoq. Halloweenilli nalliussineqartarneranut ileqqutoqqat aallaavigineqartut kelteritoqqaneersuupput. Kelteritoqqat tuluit nunaanneersut Halloweeni ukiumi nutaami ukiortaarsiutigalutik nalliussisartagaasa siullersarisarsimavaat. Katuullit oqaluffiata piffissap ilaani novemberip aallaqqaataa ullutut illernartutut inississimavaat, oktoberillu 31-at taasarsimavaat All Hallows Eve, tassalu taanna kingusinnerusukkut Halloweenimik taaneqartalersimasoq. Sisimiormiut Halloweeneramik ilarpassui atisalersorsimallutillu tanissimapput, soorunami tamarmiunngitsoq. Akornanniipporli isaasalerlugu akikinnersiugaralugit atisalersorsimasoq. Timersortarfik atorlugu Halloweenertitsineq aatsaat misilinneqarpoq. Aaqqissuisunullu paasiniarparput soqutigineqarluarsimanersoq. Soqutigineqalaartorujussuuvoq, taanna malugaarpoq, aamma allamik misileerusulluta innuttaasunik neqerooruteqarluta taamatut aalajangeratta misiliginiarluta. Soorlu mitaartunik aliikkusersuisitsilluta immaqa taama oqarutta. Taava Halloweenernissaa taanna iluatseriarmat taamatut iligatsigu. Alutornartorujussuuvoq aamma pinnersarluariaratsigu haalip ilua qullilersorluarlugulu alutornartorujussuuvoq. Ilaqutariinnut tamanullu ammasumik unnussiuaartitsisarneq peqatigiiffiup aningaasaqarniarneranut iluaqutaalluartartoq erinarsoqatigiit Sikkersut misilittagaqarluarfigilersimavaat. Oktoberip naalluinnarnerani arfininngornermi ualikkumiit unnuup tungaanut inuppaalussuit katersortarfimmiipput erinarsoqatigiit Sikkersut assigiinngitsunik sammisassaqartitsillutik katerisimaartitsineranni. Taamaattut aalakoornartortaqanngitsut akuttunermik, taamaammat uagut erinarsoqatigiit aalajangersimavugut unnummi tassani taamaattut ingerlatsitsiniarluta. Ilaqutariinnut taanna amigaataagami, taamaammat uagut taanna pilersaarutigisimavarput ilaqutariinnut ataatsimoortitsineq taanna siunertaralugu. Erinarsoqatigiiugamik soorunami akunniliullugu erinarsullattaartarput. Sikkersut arlaleriaqalutik katerisimaartitsinernik taamaattunik maannamut ingerlatsisarput kikkulluunniit akileeqqaaratik iserfigisinnaasaannik imigassartaqanngitsumillu katerisimaartitsinerusarmat meeqqaniit utoqqarnut peqataaffigineqartarpoq. Soqutigineqartaqaaq malunnarpoq, inuppassuit ilaqutariit amerlasuut tappikaniittut. Piumasut mikrofonimukariarlutik quianarsinnaasunik oqaluttuarput. Una soriallartoraa taanna qimmersua tassanngaannaq allarami. Qangami tassa taakkua arsakorlugit, tassa pissaarsuutit arsakorlugit. Pujuassaliinnarlugit uanga tassunga kappukkama. Annaliup takulaartoq tuppallammat, nunamut tuppallammat sulilu naanani. Ingerlangaatsiarluni. Ingerlangaatsiaqqaarluni naasimagamiuk kingumut qivialeriassartoq anarujorujoq. Anileriallaramiuk aataga. Putupatar. Sunaaffa taanna aqut ingerlatitsisuni nannut amianik neriorsorneramiuk kalaallit illuanut apuussinnaappani. Taassumagu tassa neriorsuarluta upperigaaramiuk kalaallit illuanut apuussimavaa. Katerisimaartitsineq aamma peqatigiiffiup aningaasanik katersuiniarfigisarpaa. Nerisassanik allanillu tamussiutassaqqissinnaasunik tuniniaasarnertigut aningaasammi atorfissaqartilluartarpaat, soorlu siusinnerusukkut Islandimiissimapput. Aningaasallu katersortakkatik katerisimaartitsinerniit taamaattuniit ilaatigut pissarsiarisarpaat. Assorsuaq, iluaqutaasaqaaq, taamatut oqaatigisariaqarpoq. Aap. Soorunamilu kalattuunik qitittoqarumaguni pattagiartuat appiinnartarpoq. Taakkuupput unnuk manna Sisimiuniit tusartitassaatigut. Unnussiorluarniarisi. Unnuk manna Sisimiut TV-minngaanniit sammisaqarnissatsinnut isiginnaarluarisi. Unnuk manna inuusuttunnguanik Niviaalunnik pulaartoqarpunga. Inuusuttortut, qiimaleruttortut. Tassa pisimasoqarnikuugami taanna uterfigiumaarparput pisimasoq aallakaatitsinitta ingerlanerani. Siullermik tassa tikilluaqqussavara Maarat, Maarat Jensen, taava Paninnguaq Petersen, taavalu Pilunnguaq Ajaaja Olsen. Hej. Tamassa. Siullermik aperilaarlassi tassa Aasiannukarsimavusi, rockfestivalimukarlusi, uffalu maani aamma nipilersortoqaruttortoq nuannerunaavissunik, soormi taava una, Maarat? Suu, nalunngilakkaluarlugu maani nipilersortoqalersoq. Taava uanga Aasianni rockernikuullunga aamma ukioq kingulleq. Tassa unissinnaajunnaarpunga Aasiannukarnissannut. Taavalu Pilunnguaq kammalaatera qaa, qaa taamaallugu ilaasa arlaannik aqqutissarsiorta. Namminerlu aamma maani koncerterusukkaluarluni isumai paavataalerlutik. Taava tassa aamma nipilersortussat nuannerunarsuarlutik taamanna aalajangerneq peqqutaagunarpoq. Tassa imaappoq siornatigut siullermik misilerorsimavoq Aasianni Rock Festival. Suu. Uerisimavutit? Uerisimavunga assut. Nuannernermik. Taava kammalaataa qanoq, Pilunnguaq? Isumakka paavataarnikuupput, 2.G-ratta taava 1.G intrortittussaallutigit koncerteqartussaallunilu maani. Taavalu Aasianni kammalaatiga 18-iliilersoq. Aamma qaaqqusimmat pileritsakujullunga isumakkalu paallutik kisiannili ukiareermat nangaakujullunga. Pileritsariarmat allagarsiimmik tukkunikuusoq. Asuli isersimaarluta. Allagarsiivikkut Sisimiut allagarsiiviani takoriasaaramiuk ilaasussarsiortoq. Allaffigigamiuk. Ilaasavit? Qaami marlunnik. Pissiliiniarit. Taava tassa ataasinngornermi aalajangerpugut tallimanngornermi aallassalluta. Peqqissiminngilatit? Rockernerput peqqissimissutissartaqanngilaq. Nuannivataarpoq angalanertaa. Pissanganaqaaq. Suu, taanna uterfigissavarput. Taava Paninnguaq, illit qanoq ilillutit aamma, sooruna aamma asianukarpit? Rockimut ilaanikuuvunga pingajussaarpunga ukioq manna. Taava ukiut qulit qaangiupput siullermeerlunga ilaaqqaarpiarama. Aappassaani eqqaamanngilara qanga ilaanerlunga. Taava Inunnguup aapparma nuannarisani appisimaartussaagami Rock Festivalimi ukioq manna. Taava pilerisuttorujussuugami ilaarusulluni. Taavalu aqqutissaqarnata aavarnissatsinnullu pilersaarluta. Taava uanga aqqutissanni assumarsarama taakkungarusullunga Inunnguup nuannarisaa tusartikkusullugit. Inunnguup misiginnikuunngimmagu misigitikkusullugu. Taava allagarsiimmi aamma takuama ilaasussarsiortoq. Inunnguamut takutillugu Inunnguaq pilerisussuataarami. Inissarsiulerama Facebookimi allallunga unnuiffissaqaraanni taakkungarusullunga. Kammalaatiga allakkami aggeqqusulluni. Inunnguamut takutikkakku ingerluni Inunnguaq pilerisulerami. Taava Inunnguup saanerfigigamiuk taanna ilaasussarsiortoq inuit marluk inniminnerlugit. Taavalu ataatani oqarfigisimallugu Aasiannukartussanngortugut. Taava aavarnissarput ataasinngornermiisussaagaluarami marlunngornermut kinguartipparput, ataasinngornermi atuaqqaartussaagama. Ataataga akuersaarama rockeriarpugut inissat aqqutissarlu isumannaarmata. Rockimullu netbankikkut billetsersilluta. Tusarnaakkasi peqqissimissutiginngilasi? Nuannisavataarpugut uagut. Aamma nuannerami Inunnguarlu qimassanata aallartilaaginnartut hallimukartarluta. Tusarnaariarluta. Maarit, kikkut ukioq manna tusarusulluinnaqqissaarsimagakkit? Tamaasa kisianni oqaannassaaq immaqa Rockstone-sikkut taakkua. Assut taakkorusussuarlunga Aasiannukarama. Taava nuannisaarsuarluta imigassamut uagut atuinngilagut kammalaatigalu. Taava kisianni nammineq tuniserusuttut tunisisarput. Putumanngilagut imannak soorlu nuannisaaginnaavippugut iggiarullutalu. Qitittarpisimi? Ilaanna. Paninnguaq, illit kikkut tusarnaarusunnerpaasimagassigit? Immaqa uanga Uffe Larsia tusarusunnerpaagaluarakku. Taava kisianni appikkami uannut ilisarnarfianngitsoinnangajavisi. Ilisarnartuartaraluarpoq. Kisianni ikinnerupput taakku. Taava tulleriikkut Rockstonesikkullu iluamik ilisimannginnakkit Inunnguup nuannaarsuarami. Sunaaffa nuannersuarami. Nuannivata. Illimmi? Maarannitut tamarmik taava kisianni Rockstonesikkut assut nuannerunartillugit. Qanoq ippa maani tusarnaartitsisarnermut sanilliullugu Aasianni misigissuseq qanoq ikkami? Qiarusukka. Nuannivataarpoq. Assut. Maarit? Uanga misigisimasarama soorlu ila inuit koncertertoqaraangat soorlu qitilaarlutik imaluunniit nuannaarlutik. Ilai uninngaannartutut ittarami soorlu tusarnaarusaaginnarlutik. Taava Aasianniikkatta kikkut tamarmik nuannaarsuartut, qitittut, pississaartut. Taamannak. Kaajani siallersoq. Angerlarpugut tassa paajani manna. Nippoqqutalluta suna tamaat. Paninnguaq, taakku aappamik peqqissisimanavianngilaq taakku tusarnaarusuttannut tunngatillugu. Tallimanngornermi tusarnaarluta aqaguani itermat aperigakku nuannisarsimanersoq, nuannisarsimanerarpoq. Sapaammi aamma aperigakku. Aperallattartarakku ulloq qanoq iginera nuannisarnersoq. Aatsaat misileeriarmat. Ajunngilluinnarpoq. Takuat kisianni Aasiannukarnersi aamma immikkut tikilariarutsigu tassa umiatsiamik, umiatsiaaqqamik avunnamukarpusi. Qanoq ippa? Pilunnguaq? Sillimaffissaqarnaqaaq. Tassami. Ila, ilaaffiginikuunngisaannarlugu. Nalullugu umiatsiamik suut. Tassami soorlu ajutuuleraluarutta soqarpa, annanniutissaqarpa ilagut. Taava. Maara peqaratta fløderetsinik arlalinnik tassami ekstranik ataatsimik aamma peqaratta. Maara atortippara namminerlu fløderetseqarlunga. Taava siullermik maanngaanniit Sisimiuninngaanniit Aasiannukaratta arlaliulluta fløderetseqarpugut, taava uteratta Maarallu marluinnaalluta fløderetseqartuuvugut. Avunnamukarnersi arlaannik soorlu sila ima qanoq ippa? Sarfarpoq, tuttaaqqaagut aamma, qitigut tamaasa sannerlutik. Ja. Kisianni tassa taanna aqqussua Aasianni misigisassinnut taamaakkaluartoq ajunngilaq. Suu, ornitarpoq apuuffigigatsigu. Rockeratta nuannisaqaaq. Qanormi illit, Paninnguaq, misigaajuk taanna Sisimiuninngaanniit Aasiannukarnersi? Sisimiuni Aasiannut, Aasianniillu maanga naleqqiullugu Sisimiunukarneq, Aasiannukarnerput ajunnginneruvoq. Uternerput sussaanngilaq. Tassa taanna immikkoortuineq ikkami. Suu. Uterneq aamma taanna pillugu maani aamma isersimasoralarpassi tassa. Aasianninngaanniit kujammukarassi ima, silalu imaat pitsaavallaannginnami. Ingasammi Attuminngaanniit maanga. Taanna Aasianninngaanniit Attumut aamma ajunngitsumik. Attuminngaanniit maanga naleqqiullugu ajunnginneruvoq. Tassa imaakkami Aasianninngaanniit Attup tungaanut nuna iluatigoornerugami. Angalasartut eqqarsaatigalugit. Taamaattumik imatorujussuaq alani ajorpoq. Kisianni tassa Attuminngaanniit Ikerasassuarminngaanniit anillakkaanni taanna Nassuttuup paavata tungaa ammanermiikkami, imarpimmut ammagami. Tassani aalangaatsiarsimagami. Maari, illit qanoq misigaajuk? Taanna eqqartulaassagutsigu ammanerani aalaleruttortoq. Misigisaq imaannaanngeqaaq, aamma puiunaatsorujussuuvoq. Tassami mallisioratta assut. Umiatsiaat ingerlaqatigiit tallimaagatta. Taava mallernerani taakkua umiatsiaat tarriivittaramik. Sussaanngilaq tassami ilaasuulluni ilagullu tassa tammissaaginnaavilluta taamanna pigatta. Taava pisut eqqaassagaanni uku immamiittukassaagamik marluullutik uanga tamaat isigaara. Tassami uanga aamma immamut tukkaluarlunga. Tassa angallatit ingerlaqatigiit tallimaapput. Taava ilissi tassa immikkut taamatut nalaataqarpusi. Mallit ilaannut tigutittuarunaraluarpusi, tigutittuaraluarassi. Suu. Tassa isiginnittuni ilaagama. Qanorpiaruna pisoqartoq tassani sekundit taakku iluanni? Imaat mallinut qaqereerluta Maarat imaattoq. Tunut imatut issiagaluarutta taava balancelulluni Maarammut oqapajaarama balancelukkutta tassami tunnerloqattaassaagut. Taava Maarat uunga tankimut ingikkami akeqqissaanut. Tunumullu sammilluni. Qaqereerluta mallimut allat takkukkami portunerulluni. Taava suaarami qanormaanna. Aana malissuaq allat aggertut tassami. Taava aquttup tunumut qiviaqqataalluni aquullu imatut paariunnaarunarlugu. Taava aqqutissagaq isigalugu unalu eqisimaarlugu. Tassanngaanniit suaarpunga. Aamma ussisuliarpugut ingerlaannarlu oqaaseqanaasoq imaasilluta. Tassa pusingajalluta. Kapputtuusillusi taamatut 90 graderimik pusingajaavikkassi? Pusingajaavippugut immappu aamma umiatsiaq. Taavalu imatut eqisimaaraluaratta. Taava uanga sinaaniikkama uunga nakkarfissaq qanittuararsuullugu. Taavalu taava imatut tutriaratta una ikiussaarluni imaanut pereersoq orangea takusimallugu atallaarsuakka. Angumerissanasoralunga tigusimagaminga. Taava nusoriarmanga aamma uanga immaqa iluaneeqataallunga makku tamaasa immami najoqqaallunga. Tassa eqqarsalereerlunga pusilerpugut, pusikkutta eqqissisimaniarsarissaagut. Taavalu aallannginnermi maluginiakkakka umiatsiaq soqarpaa, issiavigu flamingo puputtasinnaasut. Taavalu puttaqussuaq ataaseq. Pusikkutta tassa taanna ingerlaannaq tiguniarlugu eqqarsarlunga ilaasullu tamarmik tassunga katersuuniarlugit. Saniatigullu paarillugu Paninnguaq. Oqorsaataalu tamaasa angittut. Kavaajaat tigullugu, tigummillugu. Tassanngaannaq qanoq ileriasaarnerpunga immaqa iluaniillunga najoqqaareerlunga anersaarusukkaluarlunga ilaa. Immaqa meeqqataaginnaruma anersaanngitsuussagama aamma. Malli sakkortunermik. Taava tassanngaannaq kavaajaat tigoriassariarlugu qaqippara illuinnannik tankeqarsullugu natermut igillugu. Assut isigalugu taama pisoqarnera. Tassami uanga isigara tamaat qaqinnera immamiittut. Misigisaq tassami eqqaassagaanni uannut puiunaaqaaq. Suu, tassa aamma isigigassi tassa oqarpunga naamik ikku ajorput. Qujanartumik tassa taakku sekundit iluanni tupinnaannartumik makeqqikkassi. Taava tassa aamma taanna sioqqullugu illit, Pilunnguaq, aamma arlaannik tussiarsimagunarputit. Suu. Aqqutaajuna mallernermik suna tamaat qiviagaq qaarmat avannerlunilu nakoq qanoq sakkortutigisinnaanersoq. Imaat. Qinuvunga tassami ila isigineqartuaannarattami qinuvunga. Taava qinoreerlunga paarineqaqqulluta, ikiorneqaqqulluta. Illoqarsummik sanaasoq. Iggiarlutsigalugu atorpara. Tamaat iluamik naanngilara kisianni unartaa eqqarsaatiginerugakku taanna malli qaartagaarpaa uanga uniffiga. Taakkua pereerlugit minutsit qaangiummat tassami. Tassanngaannaq ajutoorpugut. Taamatullu ajutuunngilaat taava Maara oqarami livsfarligimik angalasugut. Taava isigeriarlugu assuisaatigut ajussanngilagut. Taava tassanngaannaq pisoqarpoq. Ajornerusumillu pisoqarani. Tassa isigalusi ingiaqataasuulluni imaannaannginnami illit Paninnguaq taamatut erfariutikkaluarputit. Sekundialuit iluanniippoq. Qanoruna pisoqartoq? Malli takkuttoq isiginnginnakku uanga taassuma nalaaniikkama takkuttoq issiavimma nalaani. Suaarmata tusaavara taava igeriussaagama tingigama immamut eqqaamannginnakku ilaa. Taamaallaat eqqaamallugu immami ilareerlunga. Sukkasuumik eqqarsarlunga qanormi iliussaagut tamatta immaqa nakkarpugut. Toqulerpugut. Taava uillunga isigilerakku ersarluataartut isigisara Pilunnguup taakku 30-anni orange. Annassasoralunga tigugakku sunaaffa tigusimallunga taava immitsinnut nusukkatta puussissimanata umiatsiaaqqamut ikeqqillunga. Seeqqummerlunga natitaani umiatsiaaqqap imigassukuuttuioragara qingakkullu isaasoq tamarmianiagamikkuullutik. Pilunnguarlu oqalulluni qujanaqaatigakkit annappakkit. Uangalu iluamik nikissinnaananga Inunnguullu Pilunnguullu eqitaartorlunga pigaanga annapputit oqaluullunga. Taavalu aquttarpoq oqalulluni qujanaqaarmi tigugit annappugut. Issiavigisannut uteqqugaluaraanga nikuissinnaananga iluamik nukissaqarnanga niukkattalik timerasajorujuuttuinnaq. Qasseriaqarfiginerpaanga ingeqqullunga. Taavalu Inunnguup kivinniarsaralunga nikuitinniarsaralunga. Nukissaqannginnerarlunga ingikkallarlunga. Inginnissannut. Nukissanikkunarama ingikkiartorama. Tassani ilaariarlungalu nooqqummanga aamma nuullunga. Initaa asseqqagami saava. Taqqamunga iluanut nuukkama. Iluamik nikorfasinnaananga. Taqqamaneeruusaarlungalu eqqarsaateqavataarlunga ilumut annappugut. Immamiippunga qanoruna ilisugut tamakku. Iluamilluunniit qiviagaqarsinnaananga isigisakka tusaasakka uaninnguamiillutik eqqarsaateqavataarlunga. Taava naluara qanoq sivisutiginersoq Inunnguakkut aquttarpullu qiviarakkit isigigaannga. Aquttarpoq raatiukkut oqalulluni sunaaffa isumaqatigiittut Taakkamut nuussasunga. Taava aatsaat tassani qialerpunga qaqereerama qianngivillunga. Isumaqaraluarama timera tamarmi immamiittoq. Niukka immamiissimanngillat, timera maanga killillunga immamiissimallunga. Taava Inunnguaq aamma oqarama aamma ikissasut Taakkamut. Naaggaartoraanni. Qianerulerama ilumut nuussaatit. Eqqarsarlunga erligalugu ajortumik pisoqaqqinammat. Naaggaartoraluaq. Nuunnianngikkuit nuunnavianngilanga. Taava angaalerami aatsaat. Taseralimullu pigatta. Sunaaffa aamma ilakka nuunniartut. Ilagut. Tassani nuuppusi qujanartumik arnat tassani ingeqataasut tamarmik tassunga Taakkamut nuupput. Suu. Pilersuisup Taakkaanut. Suu. Qujanarluinnartumik. Inunnguaq nuunngilaq ikereersunga piumainnaarami. Aquttarpunga marlooqatiginiaramiuk tassa. Paariariarlugu mianersoqqoriarlugu ilumut pulagama. Kuffertera tigusimariarmassuk aatsaat panertunik taarseeriarlunga. WC-tikkuariarmassuk merianngulerama assut aqquterput isigiunnaarakku. Meriarsuataarama WC-mi meriassaarullunga qarveersaannalerlunga. Kingorna sinilersimavunga. Umiatsiaat Taakkami. Maariillu tassa, taakkununnga ilaaqatigiikkassi illit tassa tamaasa isigisimavatit. Avataaninngaanniit isigaagut. Qanoq ippa? Tassa siullermik oqarama Pilunnguup oqareerneratut, livsfarligimik angalasugut. Taava qanormaa isaatigut toqqarlugu isigigakku ernumassuteqartut arlaannik. Taava maani qanormaa flydrætikka maanna killikkamik. Taava imminut eqqissisarniarlunga ataatarpuulerama. Nipilimmik uanga nammineq tusaasinnaasannik. Taava tassanngaanniit naareerlugu Pilunnguaq tussialernerani taama tassami tussiareernerata kingorna taamanna pisoqarmat assut tupannaqaaq, tassa tamaat eqqaamavara susoqarnera taamaasinerput. Illit Pilunnguaq uani aamma annaasseqataagavit, qanoq tassani illit misigivit? Sakkortoqaaq, tupannaqaaq, suna tamaat tassanngaannaq periasaarpoq. Namminerlu imaaneeqataallunga nakkaqataassussaagaluarlunga tupinnaannartumik nakkanngilanga. Tassa imatoqqissaaq uninngavunga tigusassaqanngilanga allamik. Paninnguullu nusoqqallunga immamut imaannut. Namminerlu imaaneeqataalereerlunga atisakka tamaasa angittut tassa eqqarsalereerlunga pusippugut. Tassanngaannarlu immaqa taakku qinnutikka tassami ilaa. Tupinnarnermi nakkartussaallunga nakkaqataananga. Suminngaanneerujussuarlu pinersumi nukini tunineqarlunga. Artorsariarnangalu sunanga kavaajaa tigoriarlugu tassa ikeqqillugu umiatsiamut. Tupinnaqutaat nakkaqataasussaallunga nakkarnanga. Unannguarlu ilaa aamma kiilorpaalunnguulluni qaqillugu. Angalanermi taamatut sillimaniarneq paasivarsi suna piareersimaffigissanerlugu. Naggaterpiaanut ilaa una misigisaq alianartumik kinguneqaleraluartoq. Aamma nuannersunngorpoq. Suna uani nuannersumik eqqaasinnaavisiuk misigisami? Rockerpugut tamaat. Rockernerput tamaat nuannerpoq Aasiannilu verskoortorpassuit nuanneq. Inuit kiinerluavataarput nuannisartitsivataarlugit. Inuit allanartut tassami maani takujuaannakkat qimalaarlugit nuannisavataarluta kammalaatitaartorlunga. Nalissaqanngilaq. Unnuk manna pulaartorisinnaagassi qujanaq. Misigisassinnillu avitseqatigisinnaagatsigu. Qujavunga Maarammut, Maren Jensen, Paninnguaq Petersen. Taavalu Pilunnguaq Ajaja Olsen. Qujanaq. Qujan. Unnuk manna misigisat immikkukajaat ittut ukununnga pulaartutsinnut sammiteriarlugit qujanaq isiginnaarassi, neriuppunga angalanissinni mianersorluartarumaartusi. Sisimiut TV-mit nalunaarut. Sisimiut TV-ani studiami pulaartoqarluni toqqaannartumik aallakaatitsisarnissat septembarip aallartinneraniit ingerlalertussaagaluit kinguartinneqarallarput. Toqqaannartumik aallakaatitsisarnissaq aatsaat aallartissaaq. Pingasunngornermi septembarip 24-ani 2025. Nalunaaqutaq 8-qeqqaniit qulingiluat qeqqata tungaanut. Aallakaatitsinermi Sisimiuni pisartut, pisussat, oqallinnerit isummersortitsinerillu sammineqartassapput. Sammineqarsinnaasunullu siunnersuuteqarsinnaavutit Sisimiut TV saaffigalugu oqarasuaat 86 43 60 imaluunniit e-mailikkut allagaqarlutit uunga info@sistv.gl. Nipilersortartoq piffissami matumani nunatsinni nuannarineqarluartoq Inuk, Inunnguaq Petrussen, 2015-imi decembarimi Sisimiuni imerniartarfimmi Raajami tusarnaartitsivoq, 2016-ilu aallartereersoq Sisimiuneeqqilluni. Decembarimi Sisimiuniimmat oqaloqatigineqarnera aallakaatitami matumani takusinnaavat. 2015-i sioqqullugu Inuk Sisimiunut nipilersoriaqqaarnikuusimavoq tusaamaneqarpallaaranili. 2015-imili Sisimiuni imerniartarfimmut nipilersoriaqqikkami nuannarineqarlualereersimavoq. Allaaneruvoq ukioq manna appisimaarnerput. Siorna aamma appisimaaratta immaqa tassa inuit nalugaatigut kikkuunersugut. Kisianni innukkaluartoq naggataatigut. Kisianni ukioq manna malunnarpoq inuit immaqa ilisaririaramitsigut, tusaanikooriaramitsigullu soqutiginninnerujorujussuupput assut. Alutornarpoq assut erinarsoqataasut takullugit. Qangali nipilersorniartaleramali tassa takorloortarnikuuara. Qanoq appisimaarluni, nammineq erinaatit atorlugit. Inuit tusarnaartut. Taava inuit takusinnaallugu erinarsoqataasut. Tassa uannut nuannerunartinnerpaarpaarpaarpaajunikuusara taanna. Kiisami misigivara nuann' assorsuaq pikkunarpoq taanna misigissuseq. Oqaluttuannguaq una tusartitassara ilumoorpoq uannut. Taavalu una erinaq ataaseq. Uani CD-mi kingullermi ilaasoq. Oqaluttuannguamik atilik. Taanna nuannarineqartupilussuugami ilimaginngisannik. Aali taanna erinaq ilaaqqarluinnarluni ilaanikoq. Eqqarsarlunga ilaassava ilaassanngilaa. Taallartaa immaqa paasiniarsarigaanni tusarnaaraanni. Nikallungasorujorujussuuvoq taartupilussuuvoq. Kisianni piaaralunga tassani piaaralunga aalajangerpunga. Erinissaa nassaarigakkit siullermik. Taava qiimarpaluttorujussuuvoq. Kisianni oqarpunga, ai, misilillugu taartorsuarmik taallissavara. Taava qiimarpalukkaluarluni taallartaa naalliunnaalaarpoq. Kisianni taanna ilannguteriasaarnikuuvoq aamma sunaaffa inuit tigulluartorujussuusimagaat. Taamaalillutik erinarsoqataarrattut assut. Alutornaq nuannerlunilu. Imerniartarfinni appisimaartilluta allat atugaat atortartorujorujussuuvugut assut. Qaqutigorujorujussuarlu immaqa unnuup ingerlanerani marluk pingasulluunniit nammineerlutik erinaatigut atortarlutigit. Inuit tusarusuttaat tassani pingaarnerusarmata. Taava immaqa koncertiusimagaluarpat uagut tusartikkusutagut inunnut. Taava imerniartarfimmi inuit tusarusutaat uagut appisimaassavagut. Taava taamaammat una weekendi appisimaaratta assorujussuaq alutornarpoq. Uagut atukkagut annerpaarpaarpaamik atoratsigit tusarusunneqarmata. Tassami misigivunga tassa angorusunnikuusara qangali angorarit. Kiisami erinaatigut imerniartarfinni atorsinnaanngorpagut. Inuk CD-mik siornatigut saqqummersitsereersimavoq. Saqqummersitseqqaarnermilu kingorna ukiut arlallit ingerlareersut erinniani taallianilu nutaat arlalissuanngormata 2015-ip ukiaani saqqummersitseqqippoq. Immaqa tassa inuuninni atukkannut tunnganerummata ilaat ukiuni sisamani kingullerni erinnat takkussuunnikut. Taamaallutik ilivitsunngoriasaarput. Inuk nipilersoqatinilu killeqaraluartumik sinerissamut nipilersoriallattaapput naak sineriak annertunerusumik nipilersoriarfigerusuttaraluarlugu. Kisianni tassa ullutsinni angalaniarneq ajornartartorujussuuvoq, akilersinnaassusaa eqqarsaatigalugu. Akisugami ila nipilersortitsiniarneq, pingaartumik illoqarfinninngaanniit allaninngaanniit taanna ajornakusoortartorujussuuvoq. Kisianni qujanartumik uagut pingasuinnaasaratta ilaatigut sisamat. Pingasuinnaasarnerput iluaqutigisinnaasarparput taamaalilluta akikinnerussammat. Aamma sungiutereernikoriaratsigu pingasuinnaasarneq. Kisianni tassa Nuummi appisimaarnerusarpugut ila angalaqattaarusuttaraluarluta aamma. Nuummi weekendini Skylinemi immaqaluunniit Kilistinaaqqami appisimaarnerusaratta immaqa weekendi allortarluguluunniit. Taava tassani pingasoorujortuaannarpugut ila nipilersortartutut akissarsiat imerniartarfimmi appisimaartartuulluni, annertunnginnamik. Taamaammat akilersinnaaneruniassammat aalajangernikuugama pingasuinnaalluta ilikkassavarput. Naak immaqa aallaqqaammut eqarneraluartoq. Kisianni tassa ilikkariaratta tigusunngilluarlugulu. Tassa nuannersisinnarnikuuarput. Kiffaanngissuserujorujussuaq pingasuinnaalluni. Killeqartitsisorujussuuvoq soorlu ataasiakkaarniarluni immaqaluunniit erinat aalajangersimasut assigiinngitsunik ilaartugassat. Taakku ilungersunalaartaraluartut kisianni kiffaanngissuseqarneq tassa erinat immaqa allanngortiallassinnaallugu piumallerluni. Suulut tallilaarlugu immaqaluunniit uteqqilaarlugu nipikillaarluni sakkortusilaarluni taakku kiffaanngissuseqarfiginnartorujussuupput. Nipilersorneq Inunnguup meeraanerminiilli nuannariuaannarsimavaa angunni Iisaavara Petrussen nipilersortartuusoq nuannaartoralugu erinniai taalliailu nuannaralugit. Ataatama sunnerniarnikuunngilaanga aamma ilinniartittarnikuunngilaanga soorlu guitarernermalluunniit. Immaqa aatsaat aperigaangakku una qanoq iliortarpa. Takutittarnikuuaa ilaatigut pattagissamik guitarimillu. Kisianni naamik, tassa uanga piumaffigisarnikuuara una erinniutilaannga 86 soorunami immaqaluunniit alla. Taamaallaat tassa ikiuinnartarnikuuaanga ilaatigut. Kisianni imatut sunnerniarsarinanga. Inunnguamik ateqarpunga, Nuummilu inunngorlunga, 86-erneq saavunga, soorunami, soorunami, 86 soorunami. Inuup taatsiagaa Erinaq 86 soorunami amerlasuut nalunngilaat, taannalu Inunnguup meeraalluni saqqummersitat ilaanni inuuneq nakuunermi erinarsorpaa. Ulloq manna tikillugu taassuma malippaanga 86 soorunami arlaat saneqqukkukku taamatut oqarfigiuaannarpara. Aamma ukiorpaalunni nipilersoqattaaginnavinnikuunitsinni qaqigaangatta ilisarsiorarluni. 86 soorunami. Tassa malersortuarpaanga immaqa malersortuarumaarpaanga. Meeraanerminiilli nipilersorneq Inunnguup ingerlakkamiuk ulloq mannamut inuuneranut sunniutilerujussuusimavoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq annertoorujussuarmik. Ingerlattuaannavippara. Immaqa ukiut qulit pimoorutsivissorlugu immaqa pimooruppallaarnagulu ingerlaterujuinnavinnikuuara. Eqqarsarlunga arlaannik saqqummerumaartoq. Iluatsitsilaarlungalu arlaannik. Kisianni pingaaruteqartorujussuuvoq, naak immaqa ulluinnarni nipilersukkanik tusarnaarujussuanngikkaluarlunga. Aamma siornatigut immaqa nipilersornivittaa pivallaarnagu immaqa atortukka guitarit, forstærkerit, pedalillu atortorissaarutit nipilersuutit. Taakku soqutiginerusuaannarnikuugaluarpakka. Ilaatigut nipilersoriartarnikuuvunga atortukka pinerullugit. Kisianni tassa aatsaat ukiuni kingullerni immaqa taallat soqutiginerulerpakka erinniornerlu. Immaqa taava atortut ilikkarluareeriarakkit. Soqutaannginnerulerlutik, naak suli pingaaruteqaraluartut. Nipilersortartut allarpassuit pisarnerattut inuk nammineq erinniorlunilu taalliortalersimavoq. Ukiut qulinngorput immaqa qanillit siullerpaamik erinniorlungalu taalliorpunga. Soorlu pinngitsaalisavissulluta imaluunniit qanoruna, unammisuniittussaagatta taamanikkut. Taava nammineerluta erinaateqartariaqaratta taava erinniara taalliara siullerpaaq inuk. Taamatut atilik, pinngorpoq. Taava taamanikkulli nammineerlutik takkussuuttalernikuupput. Ila ingissinnaaneq ajorpunga oqarlunga massakkut erinniussaanga taalliussaanga. Taava taamaalillunga takkuttoqarpiarsinnaaneq ajorpoq. Kisianni takkukkaangamik ilaatigut immaqa misigissuseqarfiup nalaani immaqaluunniit ulapinnerup allarluinnarluunniit eqqarsaateqarnerup suliaqarnerup nalaani takkuteriasaartarput. arlalippassuit ataatsikkut immaqa erinnat pingasut sisamalluunniit takkuttarput. Aamma taanna pisarpunga immaqa ukiumut ataasiaannarluni uannut. Taava qaqutigoortorujussuusarpoq. Amerlanertigut, amerlasooriarluunniit unnuaannarsuaq arlaannik suliaqarlunga. Immaqa ilinniarnerma nalaani opgavelioruma imaluunniit sulinerma nalaani KNR-imi raatiukkut allataqaruma imaluunniit suugaluarporlu torluunniit suliarukku unnuaannarsuaq angumerisassaqarlunga ullaakkut innartariaqaavikkaluarlungaluunniit. Taava tassanngaannaq piffissaannginnerpaami imaluunniit piffissaq eqqorlugu takkuttarput arlalippassuit ataatsikkut. Erinat takkukkuni taava tulluartumik taallerniarsaralugu. Taava taallat soqutigivallaartarnikuunnginnakkit siornatigut. Taava oqaaseq siulleq allaannartarpara. Taava oqaatsi taassuma siulliup tullia nassaarissavaa. Taamaalioriuinnaavillutik tulleriiaarlutik tassanngaannaq taallat 11-inngortarpoq. Ilaatigullu nalusarlugu uanga sumorpiaq tunnganersoq. Immaqa ammasorujussuusinnaasara imaluunniit toqqaannartumik sammisaqarpallaaratik. Kisianni tassa naggataatigut paasilertarpara, immaqaana uunga tunngasimasoq taanna taallaq. Ilaatigut ukiut 11-itsorluunniit aatsaat immaqa kingumut qiviarlugu. Nå, immaqaana taanna taallaq tassungarpiaq tunngasimasoq. Erinniornermi amerlanerpaarpaatigut tassa takkuttut peertarpakka atoqqinnagillu. Kisianni takkukkaangamik nuannersut tassa taalleraangamik tassa. Taakku peerneq ajorput. Taallernikkut tamarmik iluatsittarput. Aatsaat piffissami kingullermi taalliorneq eqqarsaatiginerulernikuugakku. Naak immaqa erinaq nuannersoq taanna pingaartinnerusuaannarnikuugaluarlugu siullermik. Taava eqqarsartarlunga, taallaqartariaqarama taallerniarsarissavara. Taallaq pinngoraangat eqqarsaatigineq ajorpara sumut tunngassava. Kisianni erinnap misigissusaa pinerullugu tulluarsarneruinnarlugu taallertarpara. Immaqa tassa eqqarsaatiginiarlugu sumut tunnganersoq. Aniasut aniaannartarput. Taamaalillutik. Nipilersoriaatsit assigiinngitsorpassuit akornanni Inunnguup allarpassuit assigalugit nipilersoriaatsimik nuannarisaqarnerarpoq. Reggae nuannarinerpaarparput taava assorsuaq. Unnuk manna sumi tamaaniortarpoq. Ataasiakkaannguani taamaallaat reggae-uteqarpunga. Naak immaqa nammineq aalajangersinnaasuugaluarukku oqarlunga massakkut reggae-lioqattaassaanga. Tassa reggae-nnuissuussagaluarput. Kisianni ajornartarami erinnat takkuttut aqunnissaasuussanersut. Erinnissaatiga. 2015-imi novembariugaa Inunnguup ataatani nukkanilu Ilulissani Sermermiuni nipilersoqatigisimavai. Ilulissani imerniartarfinni nipilersortarneq annertuumik ingerlanneqartartoq nalunngilluarpaa. Nunatsinni nipilersortartunut atugassarititaasut ilinniagaqarnerminut atatillugu misissorsimagamigit. Nunatsinni imerniartarfinni appisimaartarneq taanna samminikoorujussuugaluarakku ilinniarnerma nalaani allaaserinnittarlungalu akissarsiallu tungaatigut qanoq innersoq. Taava Ilulissat aamma oqartarami ila immaqa nunatsinni nipilersornerup illoqarfia pingaarneq. Taava assut tupakkama appimmata tupappunga. Kakkangaarmata Ilulissarmiut appisimaartut. Aali imerniartarfiinnartut ila taaneqarsinnaagaluartut kisianni Ilulissani imaakkami imerniartarfiit koncertillu. Immaqa akulerunnikuullutik. Naak Nuummiikkaluarutta immaqa imerniartarfinni appisimaarneq. Koncertillu. Immikkoorluinnaq isigineqartariaqarlutik. Taava kisianni Ilulissani immaqa ataatsimuupajaarlernikuummata. Taava aamma nipilersullammarpassuarujorujussuit Ilulissaniillutik. Nipilersullaqqissorujussuit. Assut nuannaartorujussuarpakka. Ajukkutingajallungaluunniit arlaannik aperissagaluarukkit appisimaassallunga. Inunnguup taatsiarpaa nunatsinni nipilersortarneq ilinniarnermini allaaserinnittarnermigut sammingaatsiarsimallugu misissorsimasanilu pillugit itisilerpai. Taakku suliarinikuusakka allaaserinikuusakka pingasut qiusanngorlugit avinnikuuakka. Siulleq allaaserinikuusara uunga tunnganeruvoq nunatsinni inuutissarsiutigalugu nipilersortartut atugaat. Soorlu uagut ilissi allallu arfineq-pingasuni sisamat tungaanut suliffillit ila. Taakku nalinginnaasutut suliffittut isiginiarneqartartut. Taava illuatungaatigut immaqa unnukkut matulerisuusartut, imaluunniit taxartitsisut, imaluunniit allat, imaluunniit aalisartuusinnaappulluunniit. Tassa nikerarsinnaasunik allanngorartumik suliffeqartartut atugaat nipilersortartunut tunngatillugu allaaserinikuugakkit. Soorlu nipilersortartoq feriepengesineq ajorpoq. Immaqa inissaqartinneqarneq ajorpoq aamma allarpassuit atorfillit iluanaarutigisinnaasartagaat. Aamma nipilersortartut tassaapput, imerniartarfinnut nipilersortartut tassaapput festerfiusuni imigassartorfiusunilu nipilersortut. Soorunami ilungersunarneruvoq, taamaattunik nipilersussalluni inuit nilliasut pisuullu assigiinngitsunik. Taakku allaanerussutaa misissornikuuakka taavalu aningaasatigut akilersinnaanersoq. Taavalu taamatut inuutissarsiutillit assigiinngitsut quppikkaarlugit misissorlugit. Tassa taanna siulleq. Taava aappassaa taanna imerniartarfik nuna tamakkerlugu imerniartarfinni appisimaarfiusartunik akissarsiat. Agguaqatigiissillugit tiiminngortillugu misissuarinikuuakka EPE-mi, tassa eqqumiitsuliortut kattuffissuaanni suligallarama tassunga atatillugu aamma. Misissornikuuakka tassa soorlu Kujataani tassaapput akissarsiakinnerpaarpaat tiiminngorlugit akissarsiakinnerpaat. Taava avammut ingerlariartuaarnitsinni ila nunatsinni akissarsiat qaffakkiartuaaginnaavipput. Ilulissat tungaanut, taava Ilulissani akissarsiat qaffasinnerpaarpaarpaarpaallutik. Allaat 500 procentimilluunniit qaffasinnerullutik Ilulissani akissarsiat. Taama nikingatigipput. Tassa uku imerniartarfiit illoqarfinni ataasiakkaani unammillernerat imminnut. Aamma nipilersortartut imminnut unammillernerat assigiinnginnami. Taava taamaalilluni aki sooq taama inissisimanersoq paasiniarnikuuakka. Taava kingulleq tassa inaarutaasumik Ilisimatusarfimmik atuarninni specialiliara Takkajaarsuaq. Nunatsinni CD-nik imaluunniit saqqummersitanik, saqqummersitsisarneq immiussisarnerlu. Taassuma ineriartornera aallaqqaataaniit 70-ikkunni. Taava ineriartuaarnera tunisat amerlassusaat saqqummersitsiviit taavalu nipilersoriaatsit assigiinngitsut. Taava tunisaaneri aamma misissoqqissaarlugit ukiumullu qassit saqqummertarnersut. Tassa 70-ikkunninngaanniit qummuinnavissuaq ingerlaarujoornikuupput 98-ip tungaanut. 98-imi amerlanerpaarpaarpaagamik 33 saqqummersimapput CD-t. Nunatsinni ikittunnguugaluarlutik eqqarsaatigissaannik amerlasoorujorujussuupput. Taava inuit naatsorsuutaat pisisarnermikkut ileqqui aamma taakku sanilliullugu misissorpakka. Taava tassanngaanniit 98-iminngaanniit appariartuaarnikuuvoq. Internetti, computeri teknologiilu taakku qanoq nipilersornermut saqqummersitsisarnermullu qanoq taakku sunniuteqarnikuunersut taakku misissugarinikuuakka. Taavalu sooq massakkut CD-t naak siornatigut immaqa 8000, ilaatigullu 10.000 tikillugu tunisaqartarnikuupput nuannarineqarnerpaat. Massakkut nuannarineqarnerpaat iluatsitserujorujussuarunik 3000 tikillugu tunisaqarsinnaasarput. Kisianni immaqa ajunngitsumik angusillutik iluatsitsigut 1500. Nuannaartarlutillu 1000 angusinnaagunikku. Tassa taanna teknologi inuillu pisisartut naatsorsuutaat allanngornikuunerat. Tassa uagut immaqa pisisartut utoqqaat immaqa utoqqasaajunerusulluunniit CD-sisarput ilaa. Nuannarisatik, ilisarisatik, alianaarfigisinnaasatillu CD pisiarisarpaat tusarnaarlugillu. Kisianni una generation nutaaq pisisarpoq aqagumut eqqarsartuulluni, nutaanik ujaarlerujuinnavittuullunilu. Taakku CD-sisarnerat annikinnerarsuuvoq. Kisianni iTunesikkut, SoundCloudikkut, YouTubekkut, Spotifykkut allallu internetti atorlugu nipilersukkanik ujaarlertuullutik. Tassa kisianni taamaakkaluartoq saqqummersitsiniarnermi CD-liornermi. Tassa taanna mumeriarneq, nikeriarneq ajornartorujussuaq nunatsinni pissutilluinnarlugu ikittunnguugatta. Taamaallaat CD akilersinnaagallartullutik nipilersortumut saqqummersitsivimmullu. Naak atuisumut internetikkut aqqut pitsaanerpaajugaluartoq. Tassa taanna misissorsuarinikuuara naggataatigut. Misissorsimasai sorpassuummata ukiunilu kingullerni nunatsinni pilersortartut malinnaavigisimammagit sammisaqarfigisarlugillu. Apeqqutiginngitsoorsinnaanngilara ukiuni makkunani nunatsinni nipilersortartunut atugassarititaasut qanoq innersut. Soorunalimi ajoquteqarlunilu ilungersunartoqarpoq, aamma soorunalimi aamma ajunngitsortaqarpoq. Ajunngitsortai tassaapput uagut atorluarniagassagut massakkut ilungersorluta nipilersortuusugut, saqqummersitsiniartuusugut. Taava uku ilungersunartortai aaqqinniarsaralugit qanoq pinerpoq. Tassa nikeriarnerujussuup tungaatigut. Saqqummersitsiniarneq ajornakusoortorujussuanngornikuuvoq. Taanna aatsaat oqaluttuarivara. Taava tunisiniarneq CD-nik. Tassa taamaammat uagut nipilersortartuusugut ila naatsorsuutigisinnaanngilarput aningaasarsiutigissallugu uku saqqummertut. Kisianni aningaasatigut akilersinnaanerulerniassapput appisimaaqattaartarpugut. Taava akitungaatigut aamma. Taakku akinikeqartuartut. Tulluarsarfiusorujussuanngornikuupput. Uanga isumaga massakkut imaappoq. Ullutsinni nipilersortartuuniaraanni, nuannarineqartorujussuugaanni aatsaat iluatsitsiffiussaaq. Immaqaluunniit nipilersortartut tulluarsarluarnerpaarpaat. Taakkuupput ajunngitsumik ingerlasinnaasut. Ullutsinni pissutsit malillugit tulluarsarluartut. Internetti atorluarlugu imminut nittarsarluarlugu ila Facebook atortorujussuara massakkut. Maluginiarneqarusullunga appisimaarfigerusussagakkit inuppassuit. Taava internetti atorluarneqarnissaa taavalu saqqummersitsiniarnermi imminut akilersinnaajunnaarnikuuvoq CD-mik saqqummersitsineq. Taamaammat aqqutit allat suuppat suminngaanniit aningaasaliiffigineqarsinnaavugut taamaalilluta. Kisianni uggornarnerpaaq ullumikkut ulloq manna tikillugu aamma akuerinikuusarput tassaavoq aningaasartaqanngilaq saqqummersitsineq. Naak aningaasarparpassuarnik kaaviiaartitsigaluartut immaqa 100, 200.000 tikillugu aningaasarpassuit kaaviiaartuartuartarput. Inuppassuit sulipput ila uanga erinaatikka suliakka nipilersorlungalu atukkagut aamma nipilersoqatikka peqatigalugit. Sulivugut ila suliarujorujussuuvoq. Taava immaqa saqqummersitsivimmi inuit arlallit assartuisut, naqiterisut, aqqutaa tamaat immaqa reklameqarsimappat TV-kkut. Aamma TV-mi sulisut ila. Soorunami akeqarput suna tamaat. Tamakkorparparpassuit aningaasarpassuit kaaviiaarneranni. Aningaasarsinngitsoq ataasiinnaavoq tassaavoq nipilersortartoq. Tassa taanna uggornarpoq. Kisianni tassa ajoraluartumik akueriinnartariaqarparput. Soorunami saqqummersitserusukkatta. Aningaasarserusukkuttalu tassaavoq appisimaaqattaarneq. Saqqummersissimasalli nipilersortartup aningaasarsiutigissappagit aaqqiissutissaq tassaanerarpaa. Politikkikkut taanna aaqqinneqarsinnaavoq taamaallaat. Eqqumiitsuliornikkut inatsiseqanngilagut. Aamma piginneqqaartussaanermut inatsisit imaat, imaat nunatsinni tulluarsarnerusinnaagaluarpoq ikittunnguugatta Danmarkiminngaanniit taanna inatsisitigunikuugatsigu. Taava aamma agguataarineq, uku tapiissutinik agguaasarneq. Immaqa aamma eqqumiitsuliortumut, ila, tunnissaa taanna sulissutigineqarsinnaavoq. Piumassuseqartoqarpat politikkikkut sulialimmi. Inunnguaq qujanaq pulaaravit. Qujanarujussuaq aggeqqusaagama. Sisimiuni utoqqaat ornittagaanni innerulani oqalugasaat tusarsaapput, sukkullu tamaana illallattaarput. Ornittagarlu juullerpalaalereerpoq. Ippassaaniikkunni pinnersarlunga aallartipparput aamma meeqqat takkuttussaammata orpimmillu pinnersaallutik, taakku ileqqorisaramikku taamatut maanga orpimmik pinnersaajartorlutik. Meeqqerivimminngaanniit aggersinneqartarput. Meeqqerivimminngaanniit soqutigisaramikku maanga utoqqarnukarlutik, utoqqarnik pinnersaaqateqarlutik taanna nuannersorujussuuvoq. Maani sulerissanerlutik namminneq aalajangertarpaat isersimanitsinnilu bingoararujoorput. Allarpassuarnilli aamma sammisaqartarput. Ornittagartik ataqqisorujussuugamikku ornittuartarpaat alaagattupilussuupput aamma nuannarisaramikku maaniittarnertik maani aliikkutaqartarlutalu immitsinnut tissisaarutikujulluta oqaluttuat assigiinngitsut ingerlattaramik nuannersorujussuusarput. Assorsuaq nuannerpoq iserlugu. Juullerpalaartunut iserluni assut nuanneqaaq. Utoqqaallu nuannersuinissiarnersut ilagalugit. Ilulissarmiu 77-inik ukiulik Perti Mathiassen Reimer ilaquttaminut tikeraarluni Sisimiuniinnermini innerulanut pulaarpoq. Perti Saqqami inunngorsimavoq peroriartorlunilu qatanngutigiit arfineq-pingasuullutik, ataataat piniartuusoq anaanaallu juumuujulluni. 1966-imilu ilaqutariit Ilulissanut nuussimapput. Saqqami meeraagallaramik juulleriartortarnera Pertip eqqaamalluarpaa. Nuannersorsuarmik meeraanikuuara juulleriartornerani aputit assakkutsigit taqqamunga naneruusersorlugit illunnguusagut. Juullip tungaanut meeqqat erinarsorluta sungiusartarpaatigut oqaluffimmi. 72-inik ukiulik Jens Johansen Aasiaat kitaanni qeqertami killerni inunngorsimavoq. Juulliararlu aqagukkaangat aatsaat meeqqat innareeraangata juullerpaluttunik pinnersaasoqartarsimavoq. Juullisiortarnermi siulliit nunaqarfimmi inunngorfigisanni killerni pipput. Taamanikkut aamma tassa uagut meeraanitta nalaani pinnersaanialeraangamik innartinneqartarpugut. Kisianni makikkusunnartorujussuusarami assut quiartornissaq taanna pingaaruteqartarluni taava. Kisianni tassa quiartortinniaraangamik isigut matullugu sikornersulluta tasiorluta. Taava takutikkusunngingaramik pinnersaatitik taakku orpiullu ima. Pinnersaartarami suna tamaat iikkamut allaat tamaat ulikkaarlugu. Nuannertartorujussuupput. Juulliaqqap ullaava Pertikkut Saqqami nuannersumik aallartittarsimavaat, juullillu qaammataani juullisiutit sungiusarsimasatik juulliaqqami oqaluffimmi erinarsortarlugit ullulleertinneqarlutillu. Meeqqat silatangiaasarput ullaakkut. Juulliaqqap ullaava. Meeqqat ataatsiniit naalagiartaramik. Taavalu soorunami inersimasut angajoqqaat ilaasarput. Taava ullulleertarpugut, ullulleerutissagut tamaasa. Imaattoq. Ima nangittaarlugit tulliit soorlu ilaa. Uanga atuagara allap nangissavaa naagukku. Taamannak, taamannak ullulleertarpugut. Taavalu erinarsorluta. Taava unnukkut inersimasut tussiartarput. 1950-ikkunni killerni Jensip meeraaffigisaani juulliaqqami iternissaq pissanganartarsimaqaaq, ini juullerpaluttulersorneqarsimasoq aatsaat takusussaagamikku. Tassa aatsaat takusussaavugut juulliaqqami ullaakkut iterutta. Taamaakkami. Ullaakkut itertarneq nuannersorujussuuvoq. Tupinnaqaaq taamanikkut pinnersaallaqqissusia. Assullu taamatut pinnersarsimasut alutornartarluni taama imaattorluni. Aamma soorunami Taassuma saniatigut una naneruarfilerluta ila aamma silatangiaaneq taanna ingerlattarparput. Taanna ikuallattoorluni qinngarnaannartarami taama naneruarfimmi. Tamakkua tamarmik ullulleerlutalu tamakku tamaat eqqaamavakka. Qivioq Løvstrømip Lotte Heilmanni illuarivaa, Jørgen Peter Labansenilu angaarivaa, marluullutillu Qivioq mikisunnguusorli nalunngilluarpaat. Asannittuuvoq qanilaartoq. Isummaminik imaattoq, noqatsinngitsoq. Perfektionistiaraagami. Mikisorsuullunili qulumaatsorujussuusarpoq. Mikisuugallaramili meeraq silappaarissoq, sunut tamanut apersupajaartoq, taamaammat immaqa suna tamaat nalunngilaa, ilisimasanik ulikkaarpoq. Nalunngisanik ulikkaarami soorlu Qasseerannguarnilli ukioqarluni Harry Potterersuit taakku atuakkat atuartarpai tamakkukujuit. Inoqatiminut ammasorujussuuvoq, soorluli killeqanngiusalluni, immaqa taamatut mikisorsuugamili taamatut killeqannginnera ataannartuunikuugami meeqqat ilaasa inuusuttuaranngornermi taanna katattaramikku ila taavalu imaattoq inoqatiminnut ittoornerulerlutik taamatut matoqqaneroorpalertarlutik. Tassa Qiviup taamaalilernikuunnginnami nuannertartorujussuuvoq. Lottep oqaatigisaatut Qivioq meeraagallarami perfektionistiaraasimavoq, tassa sapinngisaminik pitsaasumik angusaqarusuttartoq. Assersuutigaalu Qiviukkut tikeraarlutik Lotte Paulai Kaaraliorluni nerisassiortoq oqaluussimagaa. Taava ammalorsaqeqqissaarnikuunnginnakkit soorlu taakkua Paulai Kaariunngillat, ammaloqqissaartarput tamakkukujuit soorlu. Inequnartartorujussuuvoq. Qanoq soorlu inersimasooraq. Joorupiitakkut ernerat Qiviorlu qaammatialunnguaannarnik nikingagamik meeraallutik peqatigiittarsimapput, ullaakkullu natersuarmi pannakaaliornialeruttortut arajuttingajassimavaat. Igaffimminngaanniit qajuusat, manniit assigiinngitsut akuutissat eqqussorsimariarlugit qajuusilik kuisereerlutik, imeq manniit piareerlugit, suli masattumik akunngikkaat umeriatsigit. Taavalu natersuarmi imaattoq pannakaaliorniarlutik aallartut. Qivioq inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliaqartuuvoq, saniatigullu ph.d.-nngorniarluni massakkut ilinniagaqarluni. Inuiaqatigiinnullu tunngasunik suliaqarnissaq soqutigisaralugu. Tupinnarpallaarnikuunngillat imaattoq avatangiisit eqqarsaatigalugit. Soorlu inuiaqatigiit qanoq issusaannik soqutiginninnerama taamaalilluni soorlu naqissuserneqartutut isikkoqarami. Malinnaaffigalugu malunnartartorujussuuvoq soorlu nunanut allanut, ukua ukanisassionit ingerlatsiffiit assigiinngitsut akuuffiginermini ammasuugami akuulluartorujussuarpasittarpoq. Ukioq mannamiit ukiuni pingasuni tulliuttuni Qivioq innarluutillit oqaaseqartartuattut atorfeqalissaaq ilaquttanilu Sisimiuniittut qanilliallassallugit. Soorunami tanngassimaarpugut taama ukiukitsigaluni taamak atorferujussuaq tigulermagu. Kisianni qularinngilara qaqissinnaassagaa, tupiginngilara taamatut atorfittarmat pikkoriffinik ulikkaarmat. sullitaminut qanillisinnaanissaa uanga taanna ilimagisorujussuuara aammalu killut tungaatigut aamma ukua oqartussanut, kommuninut naalakkersuisoqarfinnut taakkulu aqutaannut angussisarnissaa imaattoq ilimanartorujussuuvoq aamma inuttaaq uteriittuugami. Hej Qivioq. Atorfinninninni pilluangaarit, qilanaarpugut illoqarfeqatigiilernissanut. Takuliuk. Sisimiuni tikinnissaanut qilanaarpugut, tikilluarina. Oqarsinnaavugut aamma inuiaqatigiit imaluunniit innuttaasut peqqissusiat kissarnersiorparput. Nunatsinni innuttaasut peqqissusianik misissuineq Qeqqata Kommuniani ingerlanneqaleruttorpoq, innuttaasullu 600-t missaanniittut allagarsitinneqarsimapput misissuinermi peqataaqqullugit. Misissuisarneq 1993-imili ukiut sisamat imaluunniit ukiut arfinillit akunniliuttarlugit kommunikkaartumik ingerlanneqartarpoq. Ukioq mannamiillu 2026 ilanngullugu misissuineq ingerlanneqassaaq. Misissuinermilu paasisat sumut atorneqartarnerat pillugu misissuinermi ataqatigiissaarisoq ima oqarpoq. Atorneqartarput assigiinngitsorpassuarnut, tassa pitsaaliuinernut, aammalu pingaaruteqarami paasissagatsigit. Inuit qanoq nikeriarpugut, qanoq isikkoqarpa, qanoq peqqinnerput isikkoqarpa, aammalu taakkua sullifigissagutsigit pitsaaliornissaanut, taava pinngitsuuinnata kisitsisinik tutsuiginartunik peqartariaqaratta. 15-ileereersimasunit ukioqqortusereersunut peqataatinneqartarput inuullu peqqissusianut tunngasut apeqqutigineqartarlutik, soorlu timikkut tarnikkullu peqqissuseq, nerisaqarneq, timimik atuisarneq sinittarnerlu, tupamik imigassamillu aalakoornartulimmik atuineq, saniatigullu imminut toquttarnermut tunngasut aliasuttarneq imaluunniit aamma nakuusertarneq apeqqutigineqartarput, taakkuinnaanngillalli. Ima oqarsinnaavugut aamma saniatigut kalaallit kulturitsinnut pingaarutillit aamma apeqqutit ilaapput, soorlu pinngortitami atuisarneq, ilaquttanik ataatsimoortarneq, pilisarneq, tamakkua aamma pingaaruteqartorujussuugamik uagut kalaallit inuumarittutut peqqissutullu misigissagutta aamma ilanngunneqarnissaat. Misissuineq peqqissaaviup immikkoortortaani inuunerissaavimmi ingerlanneqarpoq. Illoqarfimmiullu misissuinermi peqataasut tassunga ornigutsinneqartarlutik, nunaqarfimmiikkaannili misissuinermi peqataanissamut allagarsimasariaqanngitsut Inge-Lise Olsen oqarpoq. Tassa 15-iminngaanniit qummut ukiullit tamarmik imaluunniit periarfissaqarput peqataanissaminut. Allagarsimasut peqataaniarunik allagarsiaminni QR-kodemik taaneqartartoq atorlugu peqataanissamut akuersinerlutik aamma nalunaarutigisinnaagaat ataqatigiissaarisoq erseqqissaavoq. Tassungalu oqarasuaatitik normuat aammalu atortik allanneqarsinnaavoq, taava taamaalilluta takusinnaassagatsigu peqataarusussimasut taamaalillugillu aamma attavigisinnaallugit. Inge-Lise Olsen neriunneqarpoq allagarsimasut peqataanianngikkunik nalunaarumaartut, oqaatigaluguli aamma timikkut innarluuteqarneq pissutigalugu aggersinnaanngikkaanni peqataanissamut periarfissaqartoq. Aamma oqarasuaatikkut apersorneqarsinnaalluarmata, taamaattumik tassa kikkut tamarmik tikilluaqquneqarput. Apersuineq ataaseq, akunneq ataaseq affaalu imaluunniit akunnerit marluk tungaanut sivisussuseqarsinnaasartoq ataqatigiissaarisoq oqarpoq. Apeqqutit amerlagamik aammalu soorunami oqaloqatigiinnertut ikkami, taamaattumik oqarsinnaavugut immaqa inunnut sivisusutut misigineqarsinnaasoq. Inge-Lise Olsenip oqaatigereeraatut misissuineq peqqissutsitta qanoq inneranik takussutissiisussaavoq aammali pitsaaliuinermi aqqutissiuussinermut atorneqarsinnaalluni. Pingaarutilerujussuuvoq peqataaneq, tassami taamaalilluta aamma tutsuiginartumik misissuinitta inernerinik tunisisinnaaniassagatta. Naggataatigullu Inge-Lise kaammattuivoq. Kaammattorusuppakka aamma assut Qeqqata Kommuniani najugallit peqataaqqullugit, tassami taamaalilluta oqarnittut misissuinerit inernerit taakkua tunngaviusinnaagamik aamma uagut innuttaasut peqqinnerulersinnaanissatsinnut sullissinnut atorneqarsinnaallutik. Sisimiut TV-mit nalunaarut. Sisimiut TV-ani studiami pulaartoqarluni toqqaannartumik aallakaatitsisarnissat septembarip aallartinneraniit ingerlalertussaagalugit kinguartinneqarallarput. Toqqaannartumik aallakaatitsisarnissaq aatsaat aallartissaaq pingasunngornermi septembarip 24-ani 2025. Nalunaaqutaq 8.30-iniit qulingiluat Qeqqata tungaanut. Aallakaatitsinermi Sisimiuni pisartut, pisussat, oqallinnerit isummersortitsinerillu sammineqartassapput, sammineqarsinnaasunullu siunnersuuteqarsinnaavutit Sisimiut TV saaffigalugu oqarasuaat 86 43 60 imaluunniit e-mailikkut allagaqarlutit uunga info@sistv.gl. Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi. Unnuk manna pulaartoqarpunga atuagassiaq kalaalermi kingullermi saqqummersumi ilanngutassiisimasoq, tassalu maani Sisimiuni ilisimalluagarput Aqqa Peter Lyberth aammalu Pania Maria Olsen. Pulaartoraakka, tassa peqqutaavoq Aqqap aanaartornermi kingorna ullorsiutitut ilusilinnik allagaqarsimanera, taakkulu allakkiai pillugit qanoq pinngoriartorsimanersut oqaloqatigiissutigilaassavagut aammalu taamatut nalaataqarsimanera qanoq kinguneqarsimanersoq. Isiginnaarluarisi. Siullermik Aqqa, sooruna ullorsiusiortariaqarsimasutit? Pissutaanerpaajugunarpoq Pania nukarleq taamanikkut Rigshospitalimut uninngasunga suliaritikkiartorlunga anaanamiut sianersimanera. Aperaluunnilu ataataga uumavaa. Taanna oqaaseq pikkunarpallaaqqimmat taama eqqarsarsimavunga arlaatigut iliuuseqarniarlunga. Taavalu tassa ergoterapeutinngorama Sofia Miinaptaartumik Amallip qujanartumik bærbaarimik atorteriarmanga taamaalillunga tassa allallunga aallartissimavunga. Isumaqanngikkaluarpunga taamaarussuaq allassimassallunga, kisianni tassa taamaappoq. Atuarlunga attortinnartorujussuuvoq, aamma aqqusaakkatit piffissap siullermi pisut eqqarsaatigalugit. Siullermik Pania apereqqaalaarlara, taamatut Aqqap nalaataqarnerata nalaani uani aamma allaatigisimavaa. Illit ilissi qanoq misigisimavisi? Soorunami aallaqqaammut taamatut niaqorlorujussuarluni peqqaalermat imatorsuaq eqqarsaatigisimanngilaq ila susoqalernersoq. Taava tassani aatsaat napparsimmaveqarfimmi paasigatsigu nuuliartariaqalersoq. Taava imatut eqqarsaatigisimanngilaq tassami qanoq ajoqutaatigisinnaasimanera. Isumaqarsimavugut aallarmat utissasut tassa taannaalluni suli. Taamaammat aatsaat Danmarkimeereermat, Nuummeereermat aatsaat maanga timmisartuarfimmi tikimmat aatsaat takuneratigut tassami tupannarsimavoq allarujorujussuanngorsimasoq. Tassa Aqqa soorlu nammineq illit allaatigisanni malunnarpoq assut aqqusaakkatit pikkunarsimasut oqaasinngortillugit imaluunniit naqitanngortissinnaagakkit qanoq taamatut iliorsinnaavit? Tassa taamatut eqqarsaatigivara imatut qamanermiuinnarnagit ilaatigut anninnissaa ilaa pisut eqqarsaatigiuartarsimavara qanortoorna ilillugu tassalu. Imatut aamma isaasalerlugu eqqissisiallattorujussuuvoq soorlu allaanngippoq sunarujussuaq maannakkut annillugu qamanngaanniit ilunninngaanniit ilaa. Kisianni tassa Kisianni qujanartumik aamma oqiliallappugut aamma paasillugu allataqaat inuit nuannarigaat. Uani allaatigisanni soorlu aamma oqareersoq, imaluunniit oqareertutit aamma ataataga uumavaa. Taanna apeqqut imaaliinnarlugu apeqqutigalugu imminut isumalerujorujussuuvoq. Tassa taanna pikkunarpoq meerannguamik kimilluunniit apeqqutigissallugu atunngisaannarnissaa kissaatigineraluaqisoq ilaa. Kisianni tassa taanna sakkortusimavoq taamatut Paninnguamik nukarliup apeqqutaa. Pikkunarpoq aamma taanna oqaaseq. Nalusimavarsi qanoq, ingammik soorlu illit nammineq oqartutit Pania, nalusimavarsi qanoq kingunertutigissanersoq. Qanormi massakkut taamatut piffissap taassuma iluani piffissaq siulleq eqqartulaartigu, qanoruna pisoqartoq? Ulloq taanna sulereerluni aasussaagamitigu ernera taamanikkut mikisunnguuvoq. Taava pulaartussaaratta sianerfigivaanga naamik niaqorlunnermut aqqusaarsinnaanngilassi. Qaa pulaaqquarpatsigu aniartigu sunaaffami aana ulorianarnerpaarpaami ilaa, sunaaffa upperiaannaalluni aana. Tassa biiliulluta aavaatigut niaqqunik tigullugu sunaaffa niaqorluni qiulluni. Taava eqqarsaatiginngilarput taanna tassa kingunerani nakorsiarputit ajoquteqanngilatinngooq ilaa ullut. Tassa taamanikkut aqaguani nakorsiarpunga. Ajoraama sussaannginnama. Kisianni oqarfineqarpunga malunnartoqanngitsoq. Nakorsap taamatut paasiniaanermini malittariassanik soorunami atorlugit misissorpaanga. Kisianni tassali malugisaqanngilaq nakorsaq. Kisianni uanga sussaananga ilaa. Taamaakkaluartoq angerlartiinnarpanga taamanikkut tassa. Taavalu angerlarpunga aamma. Taava pingasunngorneq sisamanngorneq tallimanngornerlu Sisimiut Tusaataani sulivunga taamanikkut. Sussaananga. Suu. Tassa taanna pikkunartoq assut. Taamaammat Nuummut pigavit tupigusuttorujussuupput ilaa nakorsat sulisimallutik uffagu aana. Tassa. En, to, tre-riaannaasoq. Taanna assut pikkunarivara ilaatigut aamma una aamma Nuummukarpunga kisimiillunga taamanikkut tassa maanngaanniit. Nuummut nassiuppaannga kisimiillunga ilaqanngilanga imatut peqqissaasumilluunniit ataatsimilluunniit tassa. Nuummukarama taamanikkut scannertikkama paasineqarpoq tassa niaqqunni udbussningimik taasaqartartut qaarsimasoq. Spørgekronitunnguit angitigisoq. Kisianni taassuma kingorna Danmarkimi paasivaat sunaaffa anginerusimasoq taanna qaarsimasoq. Kisianni tupigeqaara uummagama tupigusuttaqaanga ulloq manna tikillugu uumanera taama tupinnaqaaq. Taamanikkullu tassa anaanama malittussaamik. Taava ataatsimoorrassimavugut taakani illuanni nammineq uanga ineqarlunga. Tassami pissanganarnermut qanoq imaattorneqarnissaa. Taavalu taanna anaanarput aallartussaasoq ullaakkut sianertut sunaaffa tassagooq ammukaatilerat suliaritilersoq ulorianarnermut. Taava assut tupalluta anaanalu aatsaat aallalerluni. Soorunami Danmarkimut apuuppoq suliaritereersimasoq. Sorpassuit atortut slangit. Tassunngaanniillu. Pikkunaqaaq assorsuaq. Uagut naalaarujoorpugut tassa qatanngutikkut aapparaakka ilagaakka. Taava anaanaga tassani sianerpoq suliaritereermat illuatungaanut killaarsimasoq. Taamanikkut taavalu assorsuaq isigisaarpiarsi. Ai, eqqarsaraluarpunga nuunni uffa toquinnarsimaguma taama inuuneq taamaattoq atorneqarsinnaanngilaq naamerluinnaq. Illuatungaanut killaarsimavoq taamanikkut. Susinnaanngitsutut misigalunga taamanikkut assut inuuneq nuannersoqanngilaq ataasinnguamilluunniit naamerluinnaqqinneq. Taamaattoq inuillu siumut saakkiartuaarpunga sukkaakkaluartumik kisianni tassa eqqissiviillunga taamatut ullut taakkua siumut saakkiartornera atorpara. Kisianni oqaannarlanga nuannersoqanngilaq ataasinnguamilluunniit taamatut nalaataqarneq. Taamanikkullu nukarleq nukara. Qassinik ukioqarpa? 13, tassa 13 tassani. Missaani ukioqarluni tassa taamanikkut nukarlinnguaq taanna ilaa. Assut sakkortulluni inuillu paasiniaasut siaarnguttaartut. Taamani tassa Kalaallit Nunaannut angerlarpunga, angerlarama Saanamukarpunga, siviiliarnanga kisianni Saanamut. Taamani nukarlinnguaq takugakku, Saanami pikkunarnerpaarpaat uanga oqaatigisariaqarpara. Aamma uani allatani aamma eqqaavara taanna. Taamatut nalaataqarneq nalaani nalulluinnarsimavat aamma uani allakkanik malunnarpoq. Nalulluinnarsimavat qanoq sumut qanoq inuunera, qanoq ingerlava aamma soorlu ilaqutaasuulluni, qanigisaasuulluni. Nuummi piguutit. Taanna. Nuummi genoptræningerpunga taamanikkut. Imaat, eqaarsaartinneqartarlungalu pigaminnga taamanikkut tassa illuatungaa nukillaaqqagami taamanikkut tassa ila eqaarsaartinneqartarama Nuummi. Taava periarami poorskip sioqqullugu taamanikkut qamaniarpara nukillaaqqagami taava poorskip qaangereernerani illuatungaa nukkikkami aanasinnaanngorlunilu. Taamanikkut. Nuanninartorujussuuvoq taamaattoqarneq siuallatsiliarnera taamatut assut nuanneraa ila taamanikkut. Kisianni soorunami ilisimalluinnaqqinnaarlugu nappaatiga alingunngilluasarlugu ila. Taamanikkut. Taava tassa taamanikkut taakku ullut nukittorsarfikkasaanami atorpakka. Taavalu angerlartussanngorlunga taassuma kingorna Sisimiunut. Ima angerlarsilerama taamanikkut Sisimiunut ila. Sunaaffa taamaattussaanngivillugu pissutigalugu naaqarfigaluarama arnaata Sisimiuni ikiornissaqanngilasi pitsaanerusumik Nuumminngaanniit ila. Taamaammat uani Luakkumi taamanikkut annertunerusumik tassa. Sisimiuliarusunnermi aamma ila. Meerannguakka aamma takorusunnermi ila. Taamanikkut siusinerusarmat tassa Nuummi tassa trænerniara angerlarsiinnarluni tassa angerlartiinnartaqarpaa taamanikkut uffa iluamik ila ikiorniaraanni. Taanna aamma peqqissimissutigilaartarunarpaa kisiannimi. Peqqissimigaluarpunga kingorna kisianni tassa ajortorujussuugami ila. Meeraqarpunga asasanni takorusutanniillu. Qujanartumik taanna Sofia. Qujanartumik tassa taanna ergoterapeutinngooq Sofia ilisarisimalerpara taamanikkut tassa. Taassuma suliarilerpaanga. Qujanartumik. Qiimmassarlungalu assut qujanartumik taassuma arnannguup. Taanna arnannguaq assorsuaq ullumikkut nersualaartarpara taamatut massakkut ullumikkut taamatut killinnera taanna pisuusutut uanga oqaatigisarpara. Assorsuaq qiimmassartaraminga ornittarpaanga angerlarsimaffitsinnut ilaanni samaniittunga. Anisarpoq angussuanngortillunga taamatut ila. Nuannerluinnaqqinnaartumik assut qiimmassaasimavoq uannut. Ila iluatsissaqqaarput tiaqqa. Siumut ingerlavutit. Akornutissaasorisat illikariarlugit aqqutissat ingerlaarfiit ingerlaffigisassavut oqarfiginikuugaanga ila. Tassa taamaaliortarpunga. Qaratsami inissaqartinngitai illikariarlugit ingerlaqqittarpunga. Taanna assut ilikkaraanni nuannerpaammat. Taamanikkut tikimmat assut allaarujorujussuugami. Soorlu angerlarsimaffimmi pivoq. Taava quiartorpoq kuutsinnissaa qulliit. Kaffisorniaruni matunissaa. Iseruni aaqqataarluni aaqqatsinni peernagilluunniit ilaanni soffamerusaarsinnaavoq. Nasaa asuli taava taamanikkut ila sungiusamannginnikkumi uanga taamaattoq. Allaat siullermik illartarlunga. Ila quiagalugu. Allaannginnami piaarisoq. Ila uffa piaarinngikasattoq. Taanna inuuneq allarujussuaq atulerparput ilaqutariit ilutsinni taamanikkut soorlumi allaanngilaq aana aqapitaqanga peqqikkallarami ilaquttanilu iggallugit isumagilluartigai ila. Taava angerlarpoq aana inuk susinnaanngitsoq utaqqiinnartunngorsimasutut ittoq ila. Tamakkuupput assinngitsutigut meeqqatinnut aamma ippigineqarsimassut assorujussuaq taama immaqa oqarnissaanngorsuaq. Siullerpaatut aamma pisiniarfiliaqateeqqaalerakkit taamani. Tassa ingerlalluta. Tassa aqqutissaniluunniit imaattorparnut tassa sinaatiortorluni orluvoq. Ulikattaasalluni. Soorlu taamatut ila. Eqqumiitsorujussuuvoq aallaqqaammut. Tassa taanna sioqqullugu taamatut taamatut nalaataqarneq sioqqullugu inuunerit ulapaalaartuartuuvutit, nipilersortarputit, Sisimiut tusaataatigut tusartarpatsigit, qiimasuuvutit. Tassa ajornerpaaq taanna, ajornerpaaq tassa uanga. Uanga inuugama sulinermi nuannarisalik ila. Taavali massakkut ullormit ullormut ila susinnaajunnaartoq inuk. Taanna uanga aallaqqaammut akuerinnaatissimaqaara. Kisianni tassa naggataatigut oqarsimavunga akuerisariaqarpara. Akuerinngikkukkit inuttut ingerlariaqqissinnaannginnama. Taamaammat akuerisimavara taamatut inuulernera allatuarnartumik. Massakkullu ingerlaqqillugu. Taava tassa una allattoq ulapputigisimavara tamanikkut aallarteqqaarama soorunami sunaallassallugu sianiginngilluinnarpara kisiannili qamani oqarlunga, qamuuna oqarlunga qanoq iliuuseqartariaqarpunga. Taamaalillugu ullorsiutinnguaq taanna aallartissimavara. Allallugu aallartikkakku ingerlalerpunga taannaqami aamma tassa eqqaasat assigiinngitsut niaqqunik pujortorlugit periaramik. Taamaalillugu ingerlarusaarpunga. Qiartaqaqaq taanna una allatara ima una pissutaasimagunarami uanga nammineq misigigakku ilaa. Misigisimanagu allassimagaluarukku immaqa allaassagaluarpoq kisiannili uanga unalu takusakka misigisakka nammineq allappakka taamaammat immaqa taanna pissutaalluni qullit imaannaq kuuttarsimapput. Tassa una imminut aamma taamatut nukittorsaatigalutit allannerit atorniarsimavat? Taamatut soorlu, taamatut soorlu immaqa oqaatigaanni ajunngilaq suu. Tassa imaappoq oqarniannginnama piumassuseqarama ila taanna oqaasii uanga piumassuseqaraanni ila suna tamarmi ajornanngitsumik oqaatigineqartaraluarpara taanna atorusunngisaannarpara. Innarluuteqalernermi kingorna oqartarpunga sapinngikkukku ajussanngilaq ila. Saperukkuli ajorpoq. Kisianni qujanartumik naammassisimavara qujanavissumik. Ilungersoqalunga qamuuna timerapiusuttaraluaqaaq kisianni tassa qanoq qasuliasarnera pissutigalugu unittarpunga taavalu qasugaangama tassa uleqqareerlunga immaqa aqaguaniluunniit taava eqqaasaqarsimariaraangama allallattaaginnartarlugu taava ilanngutillattaarlugit taamaalillugu naammassiartuaarsimallugu. Taava naammassigakku aamma saqqummersiniarsimagaluarpat? Tassa oqassaanga uanga atuakkiornerup silarsuaa uanga sianigisaqarfiginngilluinnaqqinnarakku naamerluinnaqqinnaaq. Nipilersornerup silarsuaa sianigisaqarfigara kisiannili atuakkiornerup silarsuaa naamerluinnaq. Taamaattoq internetti atorlugu ujarlilerpunga saqqummiisartut nunatsinni. Apersuillunga kikkut taamaattuuppat, kikkut taamaattuuppat. Taavalu oqaloqatiginnippunga marlunnik kisianni ajoraluartumik oqaloqatigisakka taakkua saqqummiisartut allanik suliassaqarpallaarnertut pissutigalugu naaggaarsimavaannga. Taamaammat periarfissamik allamik ujartuilersimavunga, taamaalilluni eqqaaleriallarpara Hans Anton Lynge. Taanna meeqqat atuarfianni atuarallarat ilinniartitsisuillatsiarnikuugakku nalunngilara imatut ilisarisimavinngikkaluarlugu taamaakkaluartorli aasiit. Mailimi allaffigaara aperalugu. Qujanartumik Hans Anton Lynge kalaalerminngaanniit, kalaalermik aaqqissuisup akuerisimavaanga taamatut ilanngussinnaagaanni. Tassa taanna aamma iluatsippoq qujanartumik tassa aallartippoq. Siulliup immikkoortup siulliani, kisianni immikkoortup aappaa aamma ajunngilaq anngitsorujussuussaaq. Tassa taanna tulliani saqqummertussaavoq immikkoortup tullia. Tassa immikkoortulersuisimavutit. Immikkoortoq qassiuppat? Uani kalaalermi saqqummertussani naluara Hansip qanoq aaqqissimaleraa. Kisianni tassa A4 arkit 31-upput. Kalaalermi atuartartut qilanaarutissaqassapput. Tassa qilanaarinnassapput. Taamatut nalaataqarnermi suunuku soorlu aamma ilaqutaasutut, siullermik ilaqutaasutut taamatut nalaataqartunut qanoq pissuseqarnissarput eqqumaffiginiagassaava? Eqqumaffiginiagassaq ila, unaagunarpoq ila tikimmat taava inuit qujaniartorpassuit qujanaqaaq taava taanna ajunngingaarami, tassa sulileqqeriaannaavoq ila. Kisianni aqqusinermi aap naapillugu isikkuatsigu tassa ajoqutaarpasikkunnaarsimavoq ila. Aaqqippoq. Kisianni angerlarsimaffimmi illup iluani najortiulluni. Allaasorujussuuvoq ila inuuneq. Allaasorujussuuvoq tassani. Taavalu immaqa amigaataaneruppat immaqa ila uku arlaannik tapersersornerunissaat imaluunniit neqeroorfigineqarnissaq oqaloqatigineqarsinnaanernit immaqa ila ilaqutariittut tamakku arlaannik pisumut qanoq ila suna tamakku assigiinngitsut. Tassa amigaataasinnaapput. Tassa uanga isumaqarsimagaluarpunga peqqikkallarama. Napparsimaleruma ikiortissat takkussuutissapput. Sunaaffa taamaaqqajanngilluinnarpoq nunatsinni naamerluinnaqqinneq. Nunatsinni peqqinnissaqarfik taama siuarsimasigiunanngilaq ullumikkut naamik. Ataasinnguamilluunniit ikiortissamik uagutsinnit saaffiginnittoqarsimanngilaq taamanikkut. Ilaquttakka tarnimikkut annertuumik eqqugaapput. Ataasinnguamilluunniit tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqatigineqanngillat. Taamaattorli allat kammalaatima ilaat uattut aamma nappaateqalernikuusoq Danmarkimiinnermi nalaani tamakkuninnga oqaloqateqarlunilu pisimavoq ikiorneqarlunilu. Taamaammat nunatsinni uagutsitut napparsimalertut immaqa sullinneri suli pitsaanerusinnaasut isikkoqaraluarpoq. Ajoraluartumik tassa taamaappoq. Aamma taanna immaqa ilaatigut siunertaasinnaavoq uuma ullorsiutip allanneranut imaluunniit. Suu, tassa uanga uani aamma takutikkusussimavara taamatut nappaateqaleruit imaanngilaq ikiortissatik automatiskimik imaallugit takkussukkumaartut. Kisianni qanoq illit qanoq iliuuseqartariaqarputit ilaa. Uanga oqaloqateqartarsimavugut isumaginnittoqarfimmi naak aana silaga sussaanngitsoq ilaa imatut paasinnissinnaarpianngikkaluarlunga ilaa sorsuuteqarniarsarisimavugut taamanikkut kisianni tassa. Taanna nunatsinni paasigivara napparsimaniarlunilu sorsunniarnersuaq taanna assorsuaq nunatsinni assut ilungersunarpoq. Taamatut atorlugit. Qanormi ililluni inuk napparsimasoq, soorlu illit uppeqqajaasoq qanoq ilillutit tassami. Tupinnarpoq taanna taamatut nalaataqarsimasinnaanerit. Suu, aamma uanga tupigereerama taamatut isumaqaraluarama oqarnittut ilaa napparsimaleruma ikiortissakka takkukkumaarput. Kisianni taamaattoqanngilaq. Illit nammineq saaffiginnittussaavutit pilersaat taamaakkami aamma ilaa allatut ajornartumik taamaassimagunarpoq. Kisianni inuttut uagut soorlu uanga aanaartoortutut uattut ima nunatsinni immaqa ikiorneqarneri pitsaanerusutut isikkoqarsinnaagaluartutut ippoq. Ullorsiutip suliarinerani allatigut ikiorteqarsimavit? Annertunerusumik ikiorteqarsimanngilanga tamaallaat aasaq manna inuissiornissamut tunngatillugu qatanngutinnguaq Akulleq tamaaniimmat tassani misissortippara kukkuniartillugu annertunerusumik imatut ikiorteqanngilanga tassa nammineq uanga computerinnguaq bærbari atorlugu tassa kisimileraangama, kisimiikkaangami, kisimiinnerusarami eqqissigaangama fjernsyni tamaasa qameraarlugit kisiassaallugu tassani saallerujoortarpunga tassa. Tassa talerpiata kisiat atorakku allakkama tassa ilaa una saamiga qanoq nukillaangajusakkami, nukillaaqanerikkuunermi kingorna assut. Atorsinnaanngilakku immaqa oqaannarmik pitsaanerussaq. Taamaammat talerpiga una nukittunerumma taanna kisiat atorlugu tassa allattarpunga. Tassa ilaanni ingerlarsorlunga perusukkaluartut immaqa kisianni pissuma oqarfigisarpakka tassa. Unittarpunga taavalu tassa qasuaagama tassa unittarlunga allattoornerlunga. Qanoq kaammattuutissaqarpit naggataanut illit soorlu taamatut ilaqutaalluni nalaataqaraanni? Soorunami illoqarfimmi assigiinngissimassaq. Tapersersorneqarnissaq taavalu tassami. Tapersersoqatigiippugut ilaqutariittut ajunngitsorujussuuvoq taanna. Kisianni ilisimasaqarnerusuni immaqa avataanik qanoq tassami. Soorlu oqarneratut nammineq sorsulluni. Sukuju tamakkua immaqa. Soorlu una amigaatigisimavara uanga soorlu ilaquttat nassuiaanneqarsinnaanerat imatut. Aluu ittorsi ullumikkuminngaanniit imatut inuulerpoq allatulernaqaaq tassa. Taamaammat aamakku mianersuutassasi. Aamakku ilikkagassasi tassa taama immaqa taamaammat. Taamanikkut nukarlinnguaq, paninnguaq nukarleq. Allaat kukkuagama oqartarpoq. Ataa sianiippallaarnak ilaa. Uffalu siani kukku ima qanoq. Tassami nassuiaanneqannginnami nalugamiuk ilaa ataatani taamaattunngortoq ilaa taamaammat. Taamaattoq sakkortoorujussuupput uanni ilaa. Asasami paninnguami taama oqarfigineqarneq. Immaqa taava oqaloqatigineqarsimasinnaagaluarpugut ilaa. Aajuku kinguneri aana uku sianiissavasi taamaattussanngilaq ilaa. Tamakkorpassuit. Aqqa taamatut nalaataqarneq, nalaataqarninni suna immikkut illit maluginiarsimaviuk? Suna illit immikkut maluginiarpiuk, suna arlaatigut kaammattuutissaqarpit? Tassa taanna immaqa nunatsinni ikiueriaaseq taanna immaqa arlaatigut missilaagassaassasoq isikkoqarpoq. Tassami internetsimi atuaraanni tamakku Danmarkimi qanoq pisortut, soorlu Danmarkimi uagutsitut aanaartoorsimasut peqatigiiffeqarput, immaqa kattuffissuaqarput ilaa. Tassuuna massakkut uanga ilaasortanngornikuuvunga taamaammat neriuppunga ilaatigut tassa taanna sullissineq immaqa nunatsinni pitsaanerusariaqartutut isikkoqartoq eqqaalera taamatut. Uanga imatut ullumikkut allanut naleqqiullunga ajunnginnerusutut isikkoqarpunga ilaa. Allaqarpoq nukillaavissimasut susinnaajunnaarsimasut taamaammat sullissineq taamaattunut inunnut pitsaanerusariaqartutut isikkoqarpoq. Uani eqqaavat, aatsaannguaq eqqaavat soorlu taanna støtteqarnerit. Tassa tapersersorneqarnikuugaluarpunga siusinnerusukkut tamaat tikeqqaarama taamanikkut støtteqarlunga tassalu ingerlaqatigisartakkanni ullut tamaasa ilaa. Kisianni tassa piffissap ingerlanerani taakkua atorunnaariartuaarsimavakka. Taassuma saniatigut tassa ergoterapeuteqarama aamma tapersersortigilluariarakku taamaalillunga tassa isasalerlugu silattuariartuaarsimavunga assut. Qujanartumillu. Massakkumullu namminiilerlutit. Tassa ullumikkut nammineerpunga tassa ikiorneqarnanga nammineq uanga ingerlasarpunga. Qujanarpunga iganeq uanga nuannarisorujussuugakku, iganeq puigorsimannginnakku ullumikkut. Iganiarsarisarpunga suna tamaat eqqumiitsunngorlugu, mamartunngorlugu igasarpunga siusinnerusukkut. Oqartarpunga aamma soorlu siusinnerusukkut soorlu naasut nuannarisorujussuugakka. Kisianni ullumikkut soqutigiunnaarsimavakka imatut. Siullermik kaagiliorneq, naa, inuunerma, naa, inuunerma qaratsama qiagaat kaagiliorneq. Kisianni ullumikkut kaagiliortarpunga ilaa nuannarerujussuara kaagiliortarpunga. Immaqa qarasannit aaqqissi. Tassa imaappoq, taama nalaataqaqqaarninni oqaatsitit inuuneq isumaaruttutut illuni. Massakkut uummaqqissimasoq massakkut. Tassa neriunnera assut pigisimavara ilaa qanoq siunissami neriunnera nikallernaveersaarlunga pivunga ilaa. Arlaannik nalaataqaraangama nuanniitsumik tassa oqarnertut illikariarlinnarlugu aqqusineq ingerlarfigeqqilertarpara. Qujanaq, qujavunga isersimasorisannut taamatut avitseqatigisinnaagatsigut aamma atuagassiaq Kalaaleq saqqummeqqinnissaanut qilanaarpugut allassimasavit atuaqqinnissaanut. Isiginnaartunut unnuk manna qujanaq isiginnaarsinnaagatsigut. Sisimiut TV-mi unnukillisaarfik marlunngornerni tulliuttuni tallimani unnukkut nalunaaqutaq quleqeqqaninngaanniit Sisimiut TV-ata aallakaatitsiviani aallakaatinneqartartussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallakaatitsinissatsinni tulliuttuni inuit assigiinngitsut maanga pulaartorisarumaarpagut, taamaalillutalu eqqartugassat assigiinngitsut qaqittarumaarlutigit. Unnuk manna pulaartussara siulleq Arne inuusuttunnguuvoq, aasaq manna nammineq misigisassarsiornermini nunanut allanut angalasimasoq, tassa USA-mut, tassa USA-p naalagaaffiisa ilaanut Hawaiimut angalasimagami. Pilunnguaq Ajaja Olsen, tamassa. Qujanaq. Pilunnguaq, illit tassa nammineq suliniutigalugu akilerlugulu Hawaiimut angalasimavutit. Soorlu taamatut angalanissamut periarfissat assigiinngitsut atorneqarsinnaasarput, soorlu AFS imaluunniit allat suugaluarnersut, taama tapersersorneqarluni aningaasaliiffigineqarlunilu periarfissaasut. Kisianni illit nammineq akilerlugu suliniutigalugulu tamanna aaqqissimavat, taamaalillutillu juunip naajartorneraninngaanniit aggustip aallartisimalaalernissaa tikillugu angalallutit. Sooruna taanna nammineq akilertariaqarsimagit? Nammineq periarfissarsiornikuugama, ilinniartuugama GUX-imi. Taava ima periarfissat ammasut sommerferiarnissatsinnut piareersakannerpara. Piffissaq sivikitsoq atorpara, taava kisianni sukkasuumik iliuuseqarsinnaanera atorlugu taanna qinerpara. Googlilu atorlugu. Hawaii qinersimavat, taava sooruna taanna nuna qineqqissaarit USA-p ilaaniittoq? Pilerinarmat, paradisiummat. Taava tassa angajoqqaarsiaqarsimavutit, kikkuuppat taakkua angajoqqaarsiatit? Faaji Takata, taava ataatarsiaka Pennimik ateqarpoq. Sulerisuuppat? Ataatarsiaka DJ-uvoq, taava anaanarsiama ikiortarpaa. pikkorissarnissaq tuluttut oqaatsinik taanna siunertarisimagakku arlaannik atuariartorfeqarsimassaatit, suna atuarfik? IF-i atuariartorfigivara, privatskoleuvoq. Taava tassunga atuariartortarpunga imaattumut Honolulu illoqarfissuartaani Hawaii. Taava tassaniippat aamma kikkut atuartut suminngaanneersut? Nunarsuaq tamakkerlugu Japani, Argentina, Switzerland, Frankrike, sumi tamaanngaanneersut, Kinamiut, Taiwanermiut, sorpassuarninngaanneerput. Angusaqarniarnissaq taanna imaluunniit pikkorinnerulernissat anguniarusussimavat. Atuarfinni tamanna naammassimanngilaq. Ulluinnarni kalaallisuinnaq oqaluttuuvugut, taavalu soorlu qallunaaqaraangat qallunaatut akisarpugut, taakku nalinginnaasuupput, taava tuluttut ulluinnarni tusarneq ajorpugut, raatiukkullu iluamik tusarneq ajorlutik nipilersukkat eqqaasanngikkaanni. Amerikkarmiut tuluillu oqaasii tassami assigiikannertorujussuupput kisianni aamma assigiinngissuteqartarput ilaa. Suu. Ilinniutigeqaara ulloq unnuarlu imaat tuluttuinnaavissuaq eqqarsartariaqartarami suna tamaviaqara sannutseqattaaginnaavillugu oqaatsit paasinngisakka immaqaluunniit oqaatigisassakka siullermik piareersakannertarakkit soorlu akissutissakka qarasannutseqattaarlugit. Taava kisianni piffissap ingerlanerani sukkasoorujussuarmik malikkupallappakka eqqarsaatiginagu oqaluinnartalerlunga kukkunissara soqutiginagu ernumassutissaqarnanga. Sukkanerujussuarmik suleriaaseqalerlunga. Misigisassarsiorsimavutit assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarluarsimallutillumi. Taakkulu ilaat tassa misilissimavaat timmisartuminngaanniit kigaallassaamik tassa faldskærmimik qallunaatut taaneqartartumik pissillutit. Taava tuluttoorlugu skydive. Qanoruna iliorajuk taanna misilissimagit? Tassa soqutigisarigakkit tamakku pissanganartut, soorlu inuunermi puigunaatsut pissanganartut misigissallugit assut soqutigisarivakka. Taavalu Hawaiimiinninni periarfissaqarlunga skydivernissanni. Taava skydiveriasaarlunga. Ilitsersorneqalaarsimassaatit tassami pissiinnaavilluni pissittoqarsinnaanavianngimmat. Suu, sungiusalaarpugut 5 minutsiunngilaq aamma. Annikitsuararsuuvoq, siili ateriarlutigit timi nikinnissaat taakkua sungiusalaarpagut. Qanormi misigivit pissikkavit nunamut tunniussassap tungaanut? Nuannertorujussuuvoq, oqaasertaleruminaalluni nuannerpoq, misigisat nuanniataarpoq. Kusanaq, nuna kusanaqaaq. Tassa misigisassarsioravit aamma qularnanngitsumik tamakkua atuarfimmeeqatitit kammalaatitaartorlutillu assigiinngitsunik attaveqarfittaarsimassaatit, qanoq iluaqutaatigissasoraagit tamakkua naapitatit? Iluaqutissartaqaaq, nuannersoqaqaaq, taava soorlu internetteqarnertigut, Facebookikkut, Instagrammi tamakku arlaatigut attavigisinnaasarpakka suli. Taavalu soorlu appeq aanikuusaa WhatsAppi. Tassuuna allaqatigiinneri taakani angerlarsimaffitsinni. Tamaasa takusinnaasarlugit ilannguttarluninngalu soorlu. Suli attaveqatigiittorujussuuvugut. Tuluit oqaasiinut pikkorinnerulernissaq anguniarakku, qanoq uteravit, misigisimavit, ilikkarnerulerpit? Assut maluginngisannik kalaallisut oqaluutikkaluarlunga malugiitsoorlugu tuluttut akisaqattaartoortarpunga, qallunaatullu oqaloriaruttorlunga tuluttut oqaluleqqittoortarlunga. Tassa assersuutigisinnaavarput taanna aamma tasamani ilinniartitsisorisassat ilaa qallunaatut oqalussinnaasut naammattoorsimavoq. Suu. Taavalu qallunaatut oqaloriaraluarlutit. Suu. Itsigarlungalu. Taava tuluttut oqaluinnartariaqarlutit. Suu. Suu. Tassa assersuutissarpassuaqarsinnaagaluarpugut kisianni taamatut naatsumik oqaatigalugu qanoq iluaqutaatigiva taamatut angalanerit naak immaqa ilinnut akisulaarsinnaagaluartoq? Akisulaarsinnaagaluartoq imminut akilerluaqaaq. Aamma imminut tatiginnissinnaanermut annertusaataarujussuugami. Taavalu soorlu allat periarfissat aamma ujartornissaannut ajornannginnerujussuanngorluni. Taavalu immaqa eksamenernissannut maannakkut aasamut naammassinissannut. Aamma ajornannginnerulerluni soorlu eqqarsartaatit imaanerulerlutik ajunngilaq sapernavianngilat. Inuusuttoqatitit qanoq kaammattorsinnaavigit soorlu AF-issi allallu assigisaat tamakku periarfissaqarfiginngippatigit taava nammineerluni suliniutigalugu angalassagaanni qanoq kaammattuisinnaavigit? Periarfissarsiorluarnissaanik kissaanartorujussuupput, Google qanorsuarluunniit atorneqarsinnaatillugu atorluarsinnaavoq. Periarfissarpassuit tassani nassaarineqarsinnaapput aamma. Qularnanngitsumik assigiinngitsorpassuarnik oqaluttuassaqaraluarputit, qujanaq maanga pulaalaarsinnaagavit. Qujan. Sammisassatta tullia perorsaanermut tunngassuteqarpoq. Tassa meeqqat inersimasunut ataqqinnittarnerat taanna aallaavigalugu eqqartuissagatta. Assersuutigalugu illit immaqa nammineq naammattuugaqarsimassaatit meeraq pissusissarinngisaminik iliortoq iluarinagu uparuarukku oqarfigalugu: Hej, taamaaliornak, imaluunniit ajortumik iliorputit. Taava meeraq immaqa akisimassaaq oqaasissaqanngilatit illit susassarinngilarma. Ataataginngilakkit imaluunniit anaanaginngilakkit. Taamatut naammattuugaqarsimasumik maanna oqaloqateqassaagut, maangalu tikilluaqqussavakka Prebenni aamma Aanissi. Prebenni, illit aallarniutigalutit tassa oqaluttuartilaannguassavakkit. Nammineq naammattuuisimavutit meeqqamik taamatut soorlu pissusissarinngisaminik iliortumik uparuaagavit akineqarsimagavit illit susassarinngilarma. Qanoruna pisoqarami? Suliartortillunga Nalunnguarfiup Atuarfiatigut, Nalunnguarfiup Atuarfia saneqqutilerlugu, meeqqat sisamat ataatsimoortut takuakka. Taavalu nukappiaraq ataaseq milloortoq nipituumillu oqaluttoq. Taavalu issialluni niviarsiarannguaq qialluni. Taava taamatut misigisaq sakkortulaaqimmat ornillugit pivakka ingammik taanna nukappiaraq, sooq taamaasiorpit, sooq milloorpiuk, sooq taamatut pissaviuk. Tassa ingerlaannavissuaq taamatut ilittulli tassa oqarpoq oqaasissaqanngilatit. Soorlulu uanga takkutinngivittutut pissuseqarluni niviarsiaqqap eqqaanukarpoq, ingeqatigalugulu tassalu tassaniippoq aamma meeqqat mikinerumaat marluk aamma issiallutik taanna niviarsiarannguaq immaqa nalligalugu issiaqatigigaat. Taava pigaluarlugu apereqqippara sooruna taamatut pissuseqarpit, nipangerniarit oqaasissaqanngilatit taavalu taanna niviarsiaraq saaqqillugu. Taava soorunalimi apereqqikkaluarpara sooq taamatut pissuseqassavit, sooq annersaassavit nilliallutillu pissavit, illit nammineq taamatut pineqaraluaruit qanoq misigissagaluarpit. Kisianni tassa taanna nukappiaraq susassaanngilaq, taava aperalugulu sooruna taamaasiorpit atuariartorusunngimmat, taavalu alaqqillunga taanna niviarsiaraq pilerpaa qaa atuariartorniarit, taannalu niviarsiarannguaq tassa susinnaaneq qeqattaqqalluni. Aanissi, illit ukiorpassuarni meeqqerisunik imaluunniit aamma allanik meeqqanut tunngasunik sullissisunik pikkorissaasarsimavutit perorsaanermut tunngasunik. Ullumikkut meeqqat soorlu Prebennip naammattoorsimasaatut akissuteqartut, ila susassarinngilarma nipangerniarit. Sumununa killissimagatta meeqqat taamatut akisinnaanngorsimasut? Uanga isumaqarpunga ukua meeqqat pisinnaatitaaffii aamma paatsoorujussuarneqarsimasut, meeqqat pisinnaatitaaffeqarput, kisianni pisinnaatitaaffeqaraluarlutik perorsarneqartussaapput. Tassanilu perorsaasut tassaasussaapput siullerpaat angajoqqaat. Taamatullu Prebeni akineqartarsimaneranut tunngatillugu isumaqarluinnarpunga angajoqqaat amerlasoorparpassuit qitornaminnik imatut oqaloqateqartanngillat, makkua ullumikkut atugaasut mobiltelefonit, fjernsynit, allarpassuillu tamakkua meeqqat sammisorujussuuaat annertunerusumillu angajoqqaat meeqqallu imminnut annertunerusumik attaveqassanatik. Taavalu una oqaatigisara, meeqqat pisinnaatitaaffii, meeqqat pisinnaatitaaffimminnik ajoqersuunneqartarput, taamaakkaluartoq taakkua killeqartorujussuupput, qanoq meeqqat pisinnaatitaaffinnik nalussanngilaa, kisianni taamaakkaluartoq inersimasut tassaavoq meeqqanut perorsaaqataasussaq. Taamaattumillu una meeqqat taamatut akipiluguisarnerat isumaqarpunga meeqqaninngaanniit immaqa paatsoorneqartarpoq, meeqqat ilaannik paatsoorneqartarpoq. Angajoqqaallu meeqqallu aamma imminnut ungasippallaalers'imasutut uanga nalilertarpakka pissutigalugu makkua oqaatigereerikkattut atorneqartorujussuugamik. Preben, illit taamatut qisuariarfigineqaravit soorlu oqaaseqanngilatit ilaa akulerunnak. Qanoq illit nammineq misigiviuk taamatut meeqqaminngaanniit akineqarlutit? Soorunami attortittorujussuuvunga taamatut isiginnaarlugu meeraq qanoq akilloritsigisoq. Akunnattuunngivilluni iliuuseqartoq. Soorlu inersimasunnguaq, ila inersimasunnguatut pissuseqarluni nalunngivillugu oqaasissani taavalu aamma inissisimanini nalunngivillugu taavalu uanga allaavunga oqaasissaqanngitsutut inissinnera. Attortippunga taavalu imatut aperalunga arraa immaqa aamma uagut inersimasuusugut arlaatigut pisooqataasimassaagut soorlu immaqaluunniit angajoqqaavisugut immaqaana uagut pissusigut taamatut isigingaaramikkit soorunalimi aamma namminneq taamatut aamma pissuseqalertut, pissusisamissoornasoralugu, soorlu nipituuliorneq imaluunniit annersaaneq aaqqiissutissatut. Aanissi taanna tassa isigisatsinnit ineriartortinneqartarpugut perorsaanermi aamma taanna qularnanngitsumik taamannarpassuaqarluni oqaatigineqartarnikuuvoq. Taamatut perorsariaaseq nunarsuarmi sumiikkaluaraanniluunniit sammineqartillugu. Ilumut isigisatsinnit aamma taamatut pissuseqalersinnaasarpugut. Soorunalimi. Tassa uagut angajoqqaatut tassaavugut, angajoqqaat tassaapput meeqqap kialuunniit isaasalerlugu ilinniartitsisui pingaarnerpaat angerlarsimaffitsinninngaanniit ilinniartarpugut qanoq inoqatitsinnut pissuseqassanerluta taamaalillutillu ukua Prebenip naammattuugai soorunami tassa ilinniareersimapput, misigisartakkatik takusartakkatillu aallaavigalugit. Qanoruna iliuuseqarutta taamatut pissuseqarunnaarsitsisinnaavugut? Soorunami una oqaaseqaassavara angajoqqaarparpassuaqarpoq perorsaalluartunik meerartaminnillu paaqqinnilluartunik maligassiuisunillu. Kisianni aamma angajoqqaaqarpoq pisariaqartitsisunik angajoqqaaqatitik allat immaqa ilagalugit meeqqat peroriartornermini pisassai, qanoq ilikkagassai pillugit pikkorissortariaqalersimasunik. Assersuutigiinnarlugu piffissami kingullermi massakkut takusuarparput tusagassiuutitigut isertitsisarfimmiittut allaat ilai oqartarput peroriartornermini aqqusaakkani nuanniittangaarmata kamassaqalerluni, kamassaq arlaannut tuttarami aserorterinerit assigisarpassuillu tassa meeqqap oqaasinngortitsinani kamassarisaramikkit. Taamatut isigisatsinnit pissusissarinngisanik iliornerit meeqqanut perorsaatigissanngikkutsigit taava angajoqqaatut qanoq iliortariaqarpugut? Tassami soorunami meeqqagut ajunngitsumik pisussaavagut aamma perorsartussaavagut kisianni aamma perorsaanitsinni tunngavilersuutigisartakkagut aamma ajunngitsumik saqqummiunneqartartussaapput uagut perorsaanitsinni ajornartorsiutigiuaannartarparput assersuutigiinnassavara meeqqagut soorlu unnukkut aneertarput kisianni uagut meeqqagut angerlartittarpagut piffissaq eqqortinniarlugu. Tunngavilersuutigisarpaat ilaatigut naagga angerlarusunngilanga aamma makkua kammalaaterpassuakka uanga aneerput. Kisianni uagut aalajangersimaqqinnaartumik pissuseqarfigagut oqarfigagut illit tassa angerlartussaavutit aamma aqagu atuariartortussaavutit ila taamatut eqqissillutit pisussaavutit. Taava aperisarput sooruna taamatut uagut angerlartitaassasugut taava akisarpakka soormi meeqqat allat taamaassanngillat uanga oqartarpunga uanga meeqqat allat akisussaaffiginngilakka uanga illit akisussaaffigaakkit toqqissisimanissat aallaavigalugu taamatut uagut perorsaavugut. Naatsunnguamik ilassutissaqaruit. Aap. Tassa taanna Prebenip oqaasia ilungersorujussuuvoq. Meeqqap aamma pisariaqartittuarpaa soorlu Prebenip oqarnerat nassuiaanneqarnissani taanna nalunngikutsoorparput sooruna uagut killilersugaasugut allallu meeqqat uagutsitut utoqqaatigisut meeraatigisut aneersinnaatitaasut. Kisianni tassa nassuiaalluarlugit meeqqat paasinnittarput, meeqqat ukiui malillugit nassuiaallugit paasinnittarput paasinnillaqqissorujussuullutillu. Killilersuineruna aamma taanna paatsoorneqalaartartoq asagaaraminga killilersunngilaanga, soorlu asagaminga killilersunngilaanga. Uffa akerlianik imaattussaasoq asagaarakkuna killilersoriga. Qularnanngilaq oqallinneq taanna tamaanga naanavianngitsoq tassami perorsaanermut tunngasut inuunitsinni oqallisissaalaartuartarmata. Preben Berthelsen Ingemann aamma Anissi Johnsen qujanaq pulaarassi. Novembarip tallimaani arfininngornikkut unnukkut Sisimiut timersortarfianni inuppassuit katersuupput tilluuttunik, tassa qaqutigoortumik Sisimiuni pisumik isiginnaariarlutik. Taanna pillugu maani aallakaatitsimeeratigigakka Otto Kielsen Akku, taavalu aamma tilluuttartoq Looqi Andreasen tamassa. Qujanaq. Akku iluatsilluarpa? Ilaanni assut nuannersumik, qujanartumik iluatsippoq aamma tilluuttunik. Imatut ajutumeerteqarnini naammassumik assorujussuaq nuannaarpugut. Sunaana siunertariit taamatut unammisoqarnissaa anguniarlugu maani Sisimiuni? Tassa inuusuttut soorlu una Looqi tilluuttuttutut piginnaanillit soqutiginnitsit kajumissuseqartullu ingerlaqqinnissaat. Taanna tilluunermut timersuumi tunngaviuvoq. Tassa pingaarnerpaasaq taanna. Inuusuttut ineriartoqqinnissaat tilluunikkut aqqutissaqartinniarlugu illoqarfiani taamatut unammisitsivugut. Tilluuttoqarnerat kingorna taakku unammisut qanoq misigineraat illit nammineq maluginiarpiuk? Pilluarneq taanna takusinnaavara taavalu ugguarneq ajorsarnermut soorunami kisianni tamakkiisumik misigisaavoq ataatumuunnermik imaqarluni aamma tamatsinnut, ja. Siullerpaamik illit taamatut unamminerarputit. Suu. Qanoq misigiviuk? Pissanganarpoq aallaqqaammut. Aallartilluni oqilinartorujussuuvoq. Hjemmebanevaataarpoq. Inuppassuit tassa illersoraatut tusaaneqarsinnaavoq aamma. Suu. Qanoq misiginarpa taamatut illersorteqarluni? Tupannalaarpoq. Nuannersorujussuuvoq. Unammisammi qanoq ilinnut tassami nallersuuppiuk? Uanni oqinnerugami oqitsorsiorpoq. Kisianni akiorluarpaatit? Suu, immaqa aamma taama suu, oqarsinnaavit. Akiorluartorujussuuvoq. Qangaana tilluuttaleravit illit? Februar. Tassa taava unamminermi imatut misilittagaqanngilatit aatsaat tassani unammisoqarmat ila misiliivutit. Suu. Qanoq piareersarsimatigiviuk taava unamminissap tungaanut? Tassa sungiusartuaannanngajappugut sapaatip akunnermi pingasoriarluta. Sisimiuni tassa tilluuttartut siornatigut aamma ingerlasarsimapput kisianni ukioq manna aallarteqqippusi. Qanoq soqutigineqartigiva Sisimiuni taamatut tilluuttarneq? Aallarteqqaaratta februarimi soqutigineqartorujussuuvoq taava soorunami pisitsineq ajoratta appariartortut malunnarpoq soqutigineqarnera. Kisianni ukiamut aallarmat ingerlateqqileratsigilu aasap naanerani soqutiginnittut taakku atorluarlugit peqataaginnavinnikullu unammisitsinissaq piareersarparput. Taannalu naammassimmat takusinnaavarput siunertaq upperilerlugu piviusunngortoq qanoq soqutigineqarnera annertusitigisoq takeqqipparput. Atortuuteqarpusi tassa sungiusarnermi atortut tilluutit allallu atorneqartartut. Tassa peqatigiiffissat tamakkua tamaasa piareersimasuutigivai? Tassa taakku pigineqareersut qujanartumik aallartippugut kisianni taakku pigisagut tassaagamik ullumikkumut naleqqutinngitsut. Ullumikkumut naapertuutinik peqannginnatta tassa siunertarpoq piviusunngortinniarlugu peqalernissarput unammisitsineq aamma taamatut aaqqissuorparput tassani aamma tunngaveqartumik. Inuusuttut ullumikkut timersornermi tilluunermi ingerlatsigissaginik pisariaqartinik maleruagassanullu naapertuuttunik peqassapput. Atortoqartillu aamma atortugissaartariaqarput timersuut pitsaasumik nunani allani naapertuuttumik ingerlassinnaaginik. Sungiusarnermi suunuk mianersorfigisariaqartoq tassami tilluuttartuunik aamma niaqqumik eqquisaqattaarnermik ilaqartarmat mianersorfissaqalaartorujussuusarpoq, suut sillimaffigisarpigit? Tassa mikinerugaangamik invitillaqqittarput. Taava ataaninngaanniit takkuteriataarnissaa uanga sissuertorujussuussavara. Taava aamma soorunami perlasinnginnissaq imaluunniit soorlu ajutuunnginnissaq tamakkua sungiusartarsimassavasi. Suu. Taliusialaarlugit. Talikkaanerugatta siaarsinnaanerugutsigit. Akku suunuku sillimaffigisariaqaraat taamatut ajutooratik tilluunneq ingerlattassagunikku? Tassa talitik uani inissisimatissavaat alleruminni. Taavalu timertik sungiusartuassavaat tilluussinnaanngorlutik. Teknikkinik taasarpaat ilinniassavaat. Tassani nunatsinni takusartakkagut tilluuttartut pikkorissuit amerlaqaat. Kisianni kalaallit uani takutittagaat tassaanerpaavoq Piumassuseq timersornermut unamminerlu annertoorujussuarmik pigivaat. Taava amigaatigivarput teknikkimik taasartagaat tassa tillooriaatit assigiinngitsut takussallugit nunanut allanut tillooriaatit toqqaannartumik. Taakkulu angissagitsigiit nunanut allanut Danmarkimut assersuutigalugu unamminerusariaqarpugut Qallunaat Nunaanukarluta. Kisianni aamma pingaarpoq nunatsinni ingerlanissarput. Tikeraasi qanoq igivaat Sisimiunukarnertik? Tikeraannguit tassa pitsageqaarput, aamma pitsageqaat maaniikkamik assorujussuaq nuannisartut maluginiarparput. Aamma aaqqissuarput assut tanngassimaarutigivaat ilami 2016 uani nunatsinni soqarnavianngikkaluarpoq tilluunnermut aaqqissuisimanngikkitta. Sisimiuni taamatut tilluutsitsineq tulleqassava? Ila tassa aappaagu novembarimi sapaatip akunnera naanera siulleq timersortarfimmi inniminnereerparput. Taava ingerlattarniarparput ukiut tamaasa kisianni anginerutikkusupparput aappaagu taanna unammisitsinissarput. Soorlu assersuutigalugu aamma nunanut allaninngaanniit angusaqarluarnikunik tikisitsinissarput siunertaralugu. Kisianni aamma tassaniinnaanianngilagut aamma Nuummi suleqatigilluarparput bokseklubbimi nanoq tassa PK Nanoq taasarpaat qallunaatut taakku ateqaramik. Uagut Sisimiuni tilluuttartut kalaallisut ateqaratta. Taakkua suleqatigilluaratsigit upernaamik unammisitsinissarput naatsorsuutigivaat. Taava nuliarnissarput tassa neriuutigivarput peqatiginissaa aamma suleqatigilluaratsigit angerusullugu. Taavalu aamma upernaap ingerlanerani neriukkaluarpunga Ilulissani unammisitsisinnaanngimaartugut tassami Ilulissat soorlu illoqarfik Sisimiusut annertugaluarluni soqanngimmat aamma taamatut ingerlasoqanngimmat tusartakkat malillugit. Maani Sisimiuni tilluuttartuut atorlugit unammisassalerlugit taamatut. Timersornerup taassuma tilluunnerup anersaava ingerlateqqikkusukkaluarparput taava aningaasaliisussagut ujartussamaarpakka taavunga aamma Ilulissanut. Tilluuttartutta misilitaat angineriniassammat. Looqi, qanoq takorloorpiuk sivisutigisumik tilluuttartuussallutit aallarterlaaguutimmi? Naluara. Kisianni ingerlattuaannarusuppara. Nuannersorujussuuvoq tilluulluni. Ilinnut qanoq sunniuteqarsimava soorlu timinnut imminut tatiginermut allanullu? Siullermik timera aalliartupallappoq qasujaallunartorujussuullunilu. Taakku maluginiarnartorujussuupput. Taamaalillunga qutsavigissavassi Sisimiut tilluuttartuninngaanniit Otto Kielsen Akku taavalu tilluuttartoq aamma Looqi Andreassen, qujanaq pulaarassi, tullissaanut qilanaalereersinnaagunarpugut. Taamaalillutalu Sisimiut TV-mi unnukillisaarfik tamaanga naasinnaanngorparput, marlunngorpat tulliani takkuteqqikkumaarpugut, sinilluassamaarniarisi. Sisimiut TV-mit nalunaarut. Sisimiut TV-ani studiami pulaartoqarluni toqqaannartumik aallakaatitsisarnissat septembarip aallartinneraniit ingerlalertussaagaluit kinguartinneqarallarput. Toqqaannartumik aallakaatitsisarnissaq aatsaat aallartissaaq pingasunngornermi septembarip 24-ani 2025. Nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit qulingiluat qeqqata tungaanut. Aallakaatitsinermi Sisimiuni pisartut, pisussat, oqallinnerit isummersortitsinerillu sammineqartassapput. Sammineqarsinnaasunullu siunnersuuteqarsinnaavutit Sisimiut TV saaffigalugu oqarasuaat 86 43 60 imaluunniit e-mailikkut allagaqarlutit uunga info@sistv.gl. Avannaata Qimussersuaaraa meeqqanik sukkaniutsitsineq aamma Avannaata Qimussersua inersimasunik sukkaniutsitsineq 2025-mi marsip naajartornerani Sisimiuni Oqummiannguup Tasiani ingerlanneqarput. Meeqqat inersimasullu peqataasussat qimmii ilanngullugit Avannaaniit Sisimiunut timmisartumik assartorneqarput pisariitsuinnaanngilarlu. Aallaqqaammulli assartuineq eqqarsaatigalugu qimussit pingasukkaarnissaat taanna allaqqussinnaasimanngilaq. Aamma piumagaluaruttaluunniit timmisartussaqassuseq. Saniatigullu aamma piluutissaqassuseq. Saniatigullu aamma mittarfilinni, mittarfeqarfiit sulisussaqarnerat ammassappaat, ammassanngillaat, tamakku tamarmik qaleriaartarami qaavatigullu aamma qanimanartoqartillugu sinerissami Tunumilu, Avannaani arlaanni sumiluunniit sineriammi. Taakkua siulliusussaatitaapput. Timmisartussaqarnerminni naleqqussaasarput. Taakkulu tamakkulu susinnaanngilluinnarpugut. Kisianni tassa taamaapput aqqutaa imaannaasanngilaq. Avannga Upernaviup avannaatungaani Nuussuarmiit Kangaatsiap kujatinnguanut Niaqornaarsuk ilanngullugu sukkaniuteqataasussat 30, taakkulu qimmii katillugit 300 missaanniittut assartorneqarput, silalu akunnattoortitsingajaavissimagaluarpoq tikittussat ilaat kinguaattuuleraluarmata. Kinguaattoortoqassappallu isumaliutaalersimagaluarpoq assartorneqartut Kangerlussuarmut nioriarlugit nunakkut Sisimiunut assartorneqarsinnaanissaat. Maani silap pingaartumik aallaqqaammut assartuiffiit ullut sinneri eqqarsaatigalugit nittaallertarluni pineraatigut ilimasaarneqarnikuuvugut allatut ajornassappat piluutit aalajangerumaaraat Kangerlussuarmi nunaqartarsinnaanera. Taamaalilluta aaqqissuisunut aamma piareersaasiortitsisarpugut assartorneqarnissaa soorlu snescooterinik kalinneqassappata, assersuutigalugu. Assartorneqartut Kangerlussuarmut niuneqassagaluarpata suliassaq annertuneruliinnartussaagaluarpoq. Assartorneqartut oqitsuinnaanngitsunik nassataqarmata. Kalunnerit qimmit nerisassaat tamakku tamarmik malitsigisarpaat qulakkeerneqartussat taamaalilluni aqqutaa takusimavoq maanga Avannaata Qimussersuarfiussami Sisimiunut qulakkeerinninnissap tungaanut. Meeqqat Avannaata Qimussersuaranngorniunnissaat pingasunngornermi marsip 26-ani ingerlanneqartussaasoq kinguartittariaqassanersoq aamma sillimaffigisimavaat. Ukua meeqqat tikittussat avataaniit pissanganarsileraluarput, sisamanngornermi tallimanngornermulluunniit nuunneqarsinnaanerat taanna aamma pissanganarsileraluarami. Ukioq manna qinersinissaq marluk ullui imminnut ungasippallaanngitsut pisussanngormata KNR-i nalunaaruteqarpoq Avannaata Qimussersuaqarnissaa aallakaatissinnaanngikkallaritsik, taamaariarmallu Kalaallit Niuerfianni KNI-mi sulisut eqqarsarsimapput namminneq qanoq iliorsinnaanerlutik. Avannaata Qimussersuaq nalinginnaasumik tassa KNR-imi aallakaatinneqartuaannarpoq ukiut tamaasa. Taava kisianni tassa paasivarput KNR-i aallakaatitsisinnaajunnaartoq qinersisoqarnissaa peqqutigalugu, sinerissap mangalasussaanera peqqutigalugu. Taava eqqarsarpallussimavugut atagu immaqaliaasiit aamma arlaatigut akiuussinnaasugut KNI-mi sulisuusugut. Tassami misilittagalinnut aamma sulisoqaratta. KNI una suliffeqarfik Avannaata Qimussersuaq pingaartittarigamiuk. Taava eqqarsarpallunnitsinni imannak siullermik aalajangerpugut ajunngilaq Facebookikkut aallakaatitsisinnaavugut KNI Facebookiatigut aallarnera taavalu tikinnera. Taanna siullermik alloriaatitut aalajangipallupparput. Taava kisianni suleqatissat amerlatsikkiartornerini imannak aalajangersimavugut ajunngilaq, aallakaatitsisat tamaat aallartinngilaat taavalu naanera tikillugu. Taava qujanartumik suleqatigissagutsigu inississoriaramik taava uagullu aamma suleqatigiit KNI-mi aamma arlaqariaratta misilittagaqareersut. Ilaatigut KNR-mi sulinikuunika aamma sulisoqaratta taava taamaalluni pilersaarusiorneq aallartissimavugut taamaasilluni aalajangerlutalu ajunngilaq aallakaatitsiarissavarput. Facebookikkut Kuunngikkaluarlugu KNR-i aamma ammatikkamiuk una KNR 2 aqqutigalugu siullermik taava kinguninnguaq KNR 1-imut nuuppaat taamaalillutalu aallakaatitsisimallutalu. Aallakaatitsinissanut marlunnut atortussaqartariaqaramik pissarsioqqaarsimapput KNI nammineq tamakkuninnga peqanngimmat. TV-kkut atortutigut killilerujussuupput assiliissutaanaanerusut pigivagut. Taava maani illoqarfimmi nalunnginnatsigu aamma Taseralik peqartoq videomixerimik ukua kamerat robotiaqqanik ilaasa taasarpaat aqunneqarsinnaasut. Taava taakku atornissaanut aamma suleqataarusoriarmat Taseralik tassuuna attartorpagut. Taavalu Sisimiut TV-a taama kameraanik. Kisianni qujanavissumik tassa assiliissuteqaraluppugut ukiukkut ilaatigut tulluarpallaanngitsut taakkua qujanartumillu aamma imaattoq atorsinnaallutik. KNR nassiussissutaa Live View taanna aallaqqaammut atorsimavarput. Qujanavissumik meeqqanut aamma sukkaniutitsinissaq Avannaata Qimussersuaranut aamma tassani aalajangersimavugut aallakaatitsissalluta. Tassanilu atortut misilerarusussimavagut generalprøve taasartagaanni generalprøve atorlugu aallakaatitsisimalluta. Taava tassanilu paasisimavarput atortut suli pitsanngortariaqartut. Tassa aaqqissugaavallaanngikkaluartumik Avannaata Qimussersuarartut aallakaatinneqarput teknikkikkut aaqqitassat misissorniarlugit qimussersuartoqarnissaanullu aaqqereersinnaajumallugit. Uagut aallakaatitassiortuunnginnatta taamaattumik misikkusunnarsimagami aamma qanoruna suleriuseq atiniaripput. Aamma imatut aallakaatitassiornissami aamma suliaqaqatigiinnikuunatalu iluaqutigiinnarsimavarput tassuunakkut aallattorsimavagut suunukua aaqqitassat. Soorlu aallakaatitsivimmiittugut uagut iluani, illuaqqi iluani taavalu værtiusoq aamma tassuuna qanoq suleqatigissaagut. Aaqqikkusulluinnagaannut ilaavoq Oqummiannguup Tasianiit KNR-imut attaveqaatip pitsaanerusunngortinnissaa. Tusassi tassani akuleruppoq satellitsikkullu nassiussissutaa atorlutigu. Taamaalillutalu aamma atortut qanoruna pitsaanerit aamma atulerlutigit. Qujanartumillu Avannaata Qimussersuartaviani tamakku inississoreriaratsigit, teknikkikkut ajornartorsiuteqarpallaarata aallakaatitsineq ingerlassimavoq. Atortunilli amigaateqaramik sukkaniuttut nunap timaani ingerlaarfianniit assitigut pilersuisinnaasimanngilat, sukkaniuttulli utertigatik kaajallaffissaata nalaaniit mobiili atorlugu assitaliiniarsimapput. Aqqutissaa angallaveeqqaarsimavarput sumi attaveqarnersoq mobiilikkut. Aallarnerminngaanniit uku alanngorsuakkoorluni qoorukkoorani kangimut tassani attaveqannginnaavikkami. Immaqa qooruunerami peqqutaalluni taavalu qaqqajunnamut soorunami portulaartumik qaqigaanni taanna ajornajoraluarpoq. Kisianni qaqqajunnamut portusuuminngaanneerniarutsigu toorniaqqallu ingerlaartarmat soqutiginarpallaarnavianngimmat. Taava kia qujanavissumik checkpoints 18-i tappikani qaqqaqaani Sisimiuninngaanniit illoqarfik ersittumut tassani mobiili qulakkeeriaratsigu imannak eqqarsalersimavugut tassa tappikaniitsisinnaalluta mobiililimmik taava nammineq mobiiliminni aallakaatitsilluni liverluni. Taava taassuma livernera linkia qarasaasiakkua aasinnaallugulu. Qujanartumillu aamma iluatsikkami. Taava taamaattumik tappikani kaajallannerat aamma aallakaatissinnaasimallutigu. Tassa taannatuaavoq timaatungitsinni malinnaatissinnaasoq, soorunami nuannissagaluarpoq malinnaaffigiinnaavillugit, kisianni tassa attaveqaatit signaalit taakku apeqqutaalluinnaramik. Taamaattumik aallakaatitsivimminngaanniit aallarfiat tikiffiat taanna annerusumik taavalu ataasinnguaq kaajallaffiani malinnaatitsisuusinnaasimavoq aamma tassani. Qujanartumik imatut naammagittaalliortoqanngilaq aamma paasigamikku malinnaatitserusuttugut imatut TV-qarfissuunngikkaluarluta. Nunap timaani ingerlaartut assitalerlugit malinnaaffiginissaat killeqartussaammat isiginnaagassanik arlalissuarnik takivallaanngitsunik suliaqareersimapput. Aallareersimatsiarnerani tassa halvanden time sinnerlugu imaqartitsiniartussaagatta, taava taamaattumik aamma akunniliisarpugut immiuteriikkanik, taakkulu aamma ullut sioqqutingaatsiarlugu tassa immiussineq ingerlassimavagut. Imaattukkuuteqarnikuuvoq. Qimussertarneq taamatut oqaatuusseriarakku ilernut qanoq isumaqarpa? Pingaaruteqarpoq taavalu qimussinngitsoorsinnaarpiarneq ajornanngilaa. Tassa tassani soorlu imarivaa maani qimmiutillit qimussertartut apersorneqarlutik, taavalu maani Qeqqata Kommuniani qimmiliveqarneq pillugu soorlu ilaatigut aamma oqaluttuartitsivugut. Qimmeqarfeqarneq ajunngeqaaq. Aasaanerani tuunkerujussuassasuit imermik imaqaruusaaginnaavittarput, taava ungasissumut imertaqqaartariaqarnata tiguseriaannaalluta. Taavalu qimmilerisoqaratta saaffigiuminartumik, taava sianerfigeriaannaallugu qaqugukkulluunniit soorlu naalliuttoqarpat toqutsissappata massakkoqqissaaq taava sianeriaannaalluta. Qimmeq aamma qimuttoq pillugu aamma katersugaasivimminngaanniit oqaluttuartoqarpoq. Katersugaasivittut uagut ingerlatitseqqiisutut qimmip projektip iluani ilisimatusarnerup inerneri misissuataarnerani paasivarput aamma qimmerput ukiunik 10.000 missaannik pisoqaassuseqartoq. Taavalu Sibiriaminngaanniit nunatsinnut ingerlaarneranni qimmeq aamma ilaajuarsimavoq, tassanilu Saqqap kulturi nunatsinni inuit siulliit aamma qimminik nassataqartarsimasut. Taavalu aamma KNI-minngaanniit ussassaarutikkut aamma kunniissutigisarlutigit aamma taamatut ingerlassimavarput. Ullut tamaasa naapittarpatsigut. Sumiiffinni inukisaaqisuni allaat. 1774-imiilli taamaattuarnikuuvoq. Sulilu taamaappoq. Ulluinnarnimi akuulluinnarpugut. Nunatsinni niugallit tamaasa sullippagut. Kialaarumalluta, pisatsinnik tulaassisinnaajumalluta, oqimaaqatigiissumik inuusinnaajumalluta, sumiiffitsinni nerisassaatitsinnik nerisinnaajumalluta, sumiluunniit najugaqarsinnaajumalluta. Aammali nunatta siunissami piujuartitsinissaanut, imminullu pilersornissaanut. Ataatsimoorluta aaqqiisarnitsigut suleqatigiittarnitsigullu. Ataatsimoorlutami iliuuseqaraangatta piviusunngortitsisarpugut. Nunarput tamattalu siunissarput ataatsimoorfigitigit. Siunissaq ataatsimoorutsigu. Aallakaatitsinerit nunatta avataani takuneqarsinnaatikkumallugit aamma YouTubekkoortinneqarput. Tassa ilaatigut aamma ukua soorlu nunatta avataani aamma tusaratsigu malinnaaffigineqartoq Europaminngaanniit soorlu franskit aamma malinnaasimapput tyskit allaat sumi aallakaatinneqassanersoq aamma linkia soorlu piumasimallugu aamma. Nalunngisatsitut qaammatini kingullerni nunarput sammineqarujussuarpoq soqutigineqarlunilu. Avannaatalu qimussersuaqarnerani USA-miit nuimasunik isiginnaariartussanik tikeraartoqarnissaa USA-p naalakkersuisoqarfianiit pilersaarutigineqaleraluarpoq. Taakkulu Sisimiunut pippata akerliussutsimik takutitsisoqarnissaanik pilersaartoqaleraluarluni. Aallakaatitsinissamullu tamakku qanoq sunniuteqassanersut pissangatigileraluarsimavaat. Tikinneqartussaagaluarami avataaninngaanniit taava soorunami pissanganarsileraluarsimavoq uagut Namminersorlutik Oqartussat pigisaat KNI aallakaatitsisussanngorluni taavalu aamma sillimaffigalutigu taama takkuttoqarpat erfalasut allarluinnarmik isigisaqalertoqassappat. Suut sillimaffigisinnaavagut, aamma taakku piareersimaffigeqqissaarsimavagut, sapinngisamik una Avannaata Qimussersua sammineqarnissaa allanut tunngasunut takutitaqarnaveersaarnissaq. Tassa qujanartumik kisianni tassa ulluukkut qanillimmata avataani takkuttut imatut ajornartorsiutaasimanngillat. Soorunami takkuttoqarpoq uku malinnaajartortut taakku imatut maluginianngilagut. Una ulloq KNQK-p ulloritsitarisarpaa, taava tassani aaqqissuisut, taavalu ikiuuttut unammersuariallu tassani unnuk taamatut ingerlatissuat. Qimussimik sukkaniuteqataasussat tikerarsimalereeraangata sukkaniuttoqarnissaata tungaanut assigiinngitsunik sammisassaqartinneqartarput. Marsip 23-ani ualingaatsialereersoq qimussersuarartussat, qimussersuartussat, aaqqissuisut taakkulu ikiortaat allallu Taseralimmi nereqatigiissinneqarmata naammattuukkatta ilagaat Avannaata Qimussersuaqartarnerani tusaamasaallunilu nalunnginneqarluartoq arlaleriarlunilu qimussersuanngortarsimasoq 79-inik ukiulik Willy Siegstad. Suli qimussertarpit? Suu, qimmeqarpunga suli. Qulit. Suu. Kisianni qanittunnguamut. Utoqqartumik qanittunnguamut. Massakkut timera pisinnaavoq aamma qimmerileralugu kajumittuaannarpunga ullormut taamaakkami qimmit inooqatigissallugu nuannarisarumaarpara. Timersuuterujussuanngikkaluarlugu taama qimussertarputit. Tassa nuannarinnarlugu suu taamatut. Kisianni suli qimussersinnaavunga. Qimmeqarneq qimussernerlu Willymut takornartaanngilluinnarput. Tassami taamaattoorallugu qimmeqarpunga qimussertarlugu. Taamanikkut nukappialuulluni angajoqqaat qimmeqartut aamma tassa suliassanut ilaagami suu nukappiaraangaanni kisianni tamakku suliassat suliaralugit taamatut. Qimussimik sukkaniuteqataasarneq meeraalluni misilereersimavaa oqaluttuarporlu 1975 aallarnerfigalugu sukkaniuteqataasarneq pimoorutilersimagini. Inuusuttunnguit pingasoriaannarlunga meeraallunga sukkut tamaana pingasoriarnikuuvunga taavannillunga. 75-imiuna sukkaniuttarneq aallartikkakku. Siullermik ilinniarfigiinnarnikuuara qimussimut taava 75-imi pimoorutilernikuugakku. Aamma ueriinnarlunga ingerlatiinnarnikuugakku. Sukkaniulluni aamma uerinartuugami taamatut. Kisianni pilersaarutaanngikkaluarpalluunniit ilaalluni. Nalullugu qaqugu unissallugu. Tassa 75-imi taanna aallartikkakku ukiut 50 ingerlatiinnarlugit ilaasarpunga ukiut tamaasa. Sisamariarlunga qimussersanngornikuuvunga sisamat. Taava 20-nikuullunga aamma sisamariarlunga. Tre. Normullu akornanniinnikuuvunga 15-eriarlunga qimussersuarmik. Siorna aalajangerama taama tassami naggataarniarlunga. Taava naggataanut aalajangiinnarama. Ukiut kingulliit naggataarpunga. Kisianni suli unammisunga akuutinnaarpasikkaluarpunga. Nukissaqarpunga suli. Aamma ilaaqqinniinnarpit? Tassa aamma imaat ingattujaaginnarluni inuunermi ajorami ilaa. Taanna aviisiliortoq apeqqutigisartagaq qangarsuartut qaqugu unissivit. Kisianni piviusunngortikkakku immaqa aviisiliortoq apeqqutissaarupput. Willy ukiut ingerlaneranni tusagassiortunit naapikkumaneqartarsimaqaaq nuannersorsiffigisarlugillu siornalu ataaseq qimussiussimavaa. Ukioq kingulleq aviisiliortoq Ilulissani qimusseqatigiumagaa taanna ilagisinnarlugu qimusseqatigereeranni oqaasia aamma qamaniippoq aamma katakkunnanngilaq. Taava uatsinnut apersoqqilaarniarlunga apersorsinnarlunga suleqatinigut oqarfigigamigit ippassaq akerarsuaq qimusseqatigigakku. Tamakkuukujuit nuannersunut ilaapput aviisiliortoq akeralugu nalugaluarlugu taassuma oqaasia soorunami qamani. Sukkannioqqatit akerarsuartut isigineq ajoraluarlugit unillungalu akerarlaarpunga aviisiliortumik aamma taanna. Hulunguup puigussaassagit. Neriuppunga illit akeqqiutissanngitsut. Naapik, qanoq aamma. Willyp qimusserneq qimmeqarnerlu ukiorpassuarni ingerlassimammagu aperaara ulluinnarni nakkutigiuaannarnissaat piffissaqarfigisuaannarneraa. Uanga ulappinnartutut isiginnginnakkit imaat, nakkutigigaluarlugit tamaasa nuannaralugit pisussaaffigalugit taamaannikuuvunga. Massakkut qulit uumatippakka. Asuli nuannarinnarlugu tassami nuannarivillugimmi aamma. Sukkanniutaanngitsutut qimusseraatit. Uerinartuugami qimusserneq qimmillu inooqatigalugit aamma inooqatikkuminartuugami. Qangarsuaq kamaatigigaluarani aamma akineq ajorami. Nuannequtaa. Qangarsuaq kamaatigigaluarani akineq ajorami. Taamatut. Qimussersuartussat suli sukkaniutinngitsut Viili aperaara kina qimussersuanngorumaarnersoq ilimagineraa. Soorunami malinnaalluni ilimagisaqarnartuaannarpoq. Aammami ilimanartorlaqartarami ikattaarami. Ilimanartoqarpoq ukioq manna. Taasaqarsinnaavit? Naamik. Taasaqarnianngilaq. Aap. Isiginnaarumaarpagut. Marsip 29-ani Avannaata Qimussersuani sukkaniukkamik Ilulissarmiu Henrik Jensen qimussersuanngorpoq. Pilluarit. Qujanaq. Qanoq misigisimavit? Asuki tassa ilungersornikorujuugatta soorunami oqiliallappugut apuussikkatta. Tununniittoq aamma aarlerinartuugami. Aallarninni siulersortaaginnaavikkavit? Naamik, aallarnerluusaleraluarama taava kisianni qujanartumik saneqqutillattaalluni suli pavunga qaarpianut qaqinata siullinnguamik tassa utimut tamaat siulliuvunga. Qanoq qatsitsigisumiilereerlutit missaani? Asuki immaqa una qanoq taasarpara una alanngorsuaq naangatsigu taava qummukajaat tulliit suli qaqinagu. Tamangaanniit. Tassinnera taava siulersortaarujoorputit? Tassa siulliurujoor. Ullumikkut ingerlaarnerit qanoq ataatsimut isigalugu oqaluttuarisinnaavit? Imaat qanoq oqassuunga. Qiviallakaanartorujuuvoq kingumut. Ukua aamma misilittagartuinnangajassuugami tununniit. Qanoq qanillattorneqartigisaravit aqqutaani? Tassa saneqqutingajaavittaraluarpaannga ilaanni qujanartumik itigartarami. Qanoq iliortaravit taamatut angutinngittarninni? Avannaata Qimussersuanngoqqaataa kivinneqaravit misigissutsit suut atorpigit? Asuki suliluunniit nassuiarsinnaanngilakka qanoq innerlunga kisianni nuannaarpunga, nuannaartorujuuvoq. Kalaallit Niuerfiat KNI TV-kkut aallakaatitassiortuunngikkaluartoq aallakaatitsinermi aqutsisooqarpoq. Qimussersuartut TV-kkut isiginnaarneqarsinnaanissaat suliangaatsiaasimasoq. Suliaq annertoorujussuuvoq, tassa piareersangaatsiarnerit ingerlapput ilaana, taavalu aamma taannaannaannginnami KNI suliffeqarfissuup una pingaarnertut aningaasaliisuugami aamma saniatigut aamma suliassaqareerluni bannerit qulakkeernissaat taavalu aamma ukua unammersuartut atisaat aamma KNI-p isumagivai tassa qalipaat taakku assigiinngitsut atorneqartartut aamma isumagisimallugit aamma tassa siammasilaartorujussuuvoq taavalu sapinngisamik una ukkanniarsaralutsigu una aallakaatitsinissaq sapinngisamik pitsaassutsimik aamma takutitsilaarnissaq malinnaatitsilaarnissaq tassami sinerissami nalunnginnatsigu Kalaallit Nunaat tamaat malinnaajunneqartuugami allaat aamma nunatta avataaniit. Taamaattumik aallakaatitsinissaq uani pingaartissimavarput suleqateqarluta taavalu atortunik immaqa professionaleqqissaarnik atortoqanngikkaluarluta taamaattorli aallakaatitsisinnaanerput malinnaatitsisinnaanerput pingaartillugu tassa taanna aallakaatissimalluta. Aaqqissuussaq una imaannaanngitsoq qanorlu aamma kulturikkut pingaaruteqartigisoq, tapersersorneqartigisorlu. Tassuunakkut aamma qanoq ikiuussinnaanerput, akisussaaqataanerpullu, taamatut iliuuseqarnikkut aallakaatitsisinnaasimanerput aamma qujamasunnarpoq iluatsimmat. Taavalu aamma soorunami assigiinngitsut ilinniarfigivarput aamma uagut imaanngikkaluartoq. Tassa siunissami KNI aallakaatitassiortartunngussasoq taanna siunertaanngilaq. Tassa una uani KNR-ip aallakaatitsisinnaannginnera peqqutigiinnarpaa uagut akulerunnerput tassuuna malinnaatitserusunneq. Taava tassuuna ikioqatigiilluta aamma KNR-i soorunami ikioqataalluartorujussuuvoq tassani kanalia aqqutigalugu aallakaatitsisinnaasimagatta. Taannalu tamatsinnut aamma ilinniutaannguatsiarpoq arlaannik akunnaattoortoqarpat nooqalu nunatsinni iliorsinnaavugut taava suliffeqarfissuit, suliffeqarfeeqqallu peqatigiiffiillumi allaat tamakku aamma akulerussullutik suleqatigiinnermikkut taanna piviusunngorpoq. Qujanavissumillu tassa Avannaata Qimussersuaq taanna anersaava taama oqaannarluni ingerlanneqarnera taanna ataatsimut isigalugu naammagisimaarnartorujussuuvoq. Ukioq mannalu aaqqissuisut Qimusseq Sisimiut suliaminnik naammassinnilluartutut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianniit KNQK-mit oqaatigineqarput. Ajunngeqaat aamma taakkua Qimusseq Sisimiut sulersuisut aalakkaallutik pigamik sungiussilluarnikuupput. Aamma suleqatigiinnerput akornatsinni ajunngitsorujussuuvoq maani. Taanna naqisuusinnarsinnaavara. Sisimiut TV-mit nalunaarut. Sisimiut TV-ani studiami pulaartoqarluni toqqaannartumik aallakaatitsisarnissat septembarip aallartinneraniit ingerlalertussaagaluit kinguartinneqarallarput. Toqqaannartumik aallakaatitsisarnissaq aatsaat aallartissaaq pingasunngornermi septembarip 24-ani 2025. Nalunaaqutaq 8:30 qeqqaniit qulingiluat qeqqata tungaanut. Aallakaatitsinermi Sisimiuni pisartut, pisussat, oqallinnerit isummersortitsinerillu sammineqartassapput, sammineqarsinnaasunullu siunnersuuteqarsinnaavutit Sisimiut TV saaffigalugu oqarasuaat 86 43 60 imaluunniit e-mailikkut allagaqarlutit uunga info@sistv.gl. Sisimiuniit nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Maani illoqarfimmi meeqqat inuusuttullu pujortarneruleraluttuinnarnerat innuttaasuniit maluginiarneqarpoq, tamannalu aamma atuarfinniit uppernarsarneqarpoq. Christian Petersen meeqqat atuarfianni atuartuuvoq, 14-inillu ukioqarluni pujortartalersimalluni. Ilagisartakka kammalaatikka ilaarniaannarlugit. Massakkut eqqarsaatigaakku peqqissimisarpit pujortartalersimagavit? Ilaanni soorlu timersornermik ajoqutaa. Ulluinnarni qanoq pujortartigisarpit? Assigiinniajoq. Ilaanni amerlanerusara, ilaanni ikinnerusara. Angajoqqaavit akuerinikuuaat pujortartartutit? Akuerinikuuaat, aasaanngikkuni ukiut akuerivaat. Taava qanoq akissaqartinniartarpigit, nalunngilarput akikitsuinnaanngitsut aamma taakku? Ilaanni nammineq pisisarpunga, taava tunisittarpunga. Christian peqatimi affangajai assigalugit tupa pinngitsoorsinnaajunnaarsimavaa. Ukiormi kingulleq misissuinerit takutippaat nunatsinni inuusuttut 15-inik ukiullit 43 procentii pujortartartuusut. Naallu tamanna 2010-mi misissuineq eqqarsaatigissagaanni 9 procentimik ikileriarsimagaluartut inuusuttut pujortartalersartut suli amerlavallaarujussuarput. Meeraaneruleraluttuinnarnerallu aamma malugisassaavoq. Ilaana, malunnartorujussuuvoq massakkut inuusuttut ukiut killiartortut pujortartartut. Assersuutigiinnartigu syvende klassimiit, ottende klassimiit kaarsaaraangami affaa sinnerlugit pujortartalereersimasarput. Anitsiarfinni, Anitsiarfissuarmi oqartarnitsitugullu qanoq anitsiarnermi. Tusarsaasinnaasarput imaluunniit aamma silami paarsisuusut oqaatiginnissinnaasarput, oqariartorsinnaasarput, fjerde, femte klassit pujortartut naammattoorneqarsimasut. Christianlu inuusuttoqatimi pujortarnerujussuat aamma malugilluarsimavaa. Massakkut pujortartartorpassuupput angajullerni atuartut. Akullernini atuartuni aamma naammattuuisarpit? Nå, ilaannikkasuu. Illoqarfimmimi soorlu immaqa unnukkut aneerlutit imaluunniit arlaannik klubbimiikkaagavit aamma pujortarneq atugaasorujussuua? Suu, massakkut atugaasorujussuuvoq. Pujortartarneq nunatsinni peqqissutsimut akornutaanerpaat ilagaat, nunatsinnilu inuit 57 procentii ullut tamaasa pujortartartuupput. Inuuneqqortussuserpullu eqqaassagaanni nunanit allanit sanilliuffigisartakkatsinniit appasinneroqaaq. Tamanna ilaatigut pujortartarnerup kinguneranik toqujaartarnermik nappaateqalernermillu soorlu kræfteqalersarnermik peqquteqartarpoq. Meeraaneruleraluttuinnartullu pujortartalertarnerat maani Nalunnguarfiup Atuarfiani kisimi malugineqanngilaq. Naammattoorsinnaasarpakka soorlu aamma opgangimi meeqqat pujortaattut. Taava aamma naammattuinikuunngilagut pisiniarfiup silataani taasiniartut. Inersimasumik pisiniaqqussisut. Puussiunittarfiini taamaaliortartut takusarpakka ilaannilu nangartaraluarlugit kikkuusimanerput nallinnartorujussuusarput. Naammattoortarpakka kisianni ullut tamaasa, kisianni ilaannikkut aperisarput Pisiniutilaannga sikaritit naamik uanga atigartiinnartarakkit. Tassa aperineqartarsimagaluarputit, meeqqat qassinik ukioqakkajunnerusarput? Ilai inuusuttuarisarunarput, ilai immaqa ilai apersortinneqanngitsut immaqa. Eqqaamasakka malillugit immaqa qulingiluit qulit akornanni aamma takussaasarput pujortartut. Taavalu aamma inuusuttunik ingiaqateqarlutik, immaqa inersimasumik naapitaqaleraangamik tunniuttarlugit taavalu qaangiukkaangata tigoqqittarlugit malugisarnikuuakka taamaattut. Allaat Facebookikkut takusarpakka filmiliarisimallugit ikkukkaat kommenteerisarput, ajoralugu kisianni malunnartarami soorlu ornikkutsigu meeraq oqarfigiartorlugu naamik pujortarnak sussaqanngilaatigut, oqaasissaqanngilagut nammineq una pujortarniartoq. Imaappoq immitsinnut sussareqatigiikkunnaarsimavugut inuiaqatigiit. Akueriinnartunngorsimavarput tassa ajunngilaq pujortarniarli. Ilinniartitsisullu atuartut pujortartalinnginnissaat kissaatigisorujussuuaat. Taamaattorli angajoqqaarpassuaqarpoq meeqqami pujortarnissaannik akuersiinnarnikunik. Isumaqarpunga sianiinnaarnartorujussuusoq angajoqqaajulluni akuersissagaanni. Aamma tupinnanngilaq inuusuttuaraalluni ussernartorsiorusunnartarpoq. Kisianni angajoqqaat aalajangiusimajuaannartariaqarpaat qitornami pujortannginnissaa pissutigalugu ila timimut peqqinnanngilaq. Suli timertik qaasartillu inerinneqanngitsoq pujortarnissaanut akuerigunikku ineriartornera akornusersinnaagammikku. Ajorpoq, naatsumik oqaatigalugu ajorpoq, pissusissaminiinngilaq. Tassa pisariaqaraluarpoq meeqqat atuinnginnissaat taama ukiukitsigalutik. Suna peqqutaasorajuk taama ukiukitsigisut pujortartaleriartornerat? Isumaqarpunga ullutsinni meeqqat nammineerpallaartut imaluunniit susassaqatigiinneq. Uanga nammineerlunga inersimasutut illoqarfimmi takunnikkuma oqarfiginissinnaasaraluarpunga kisianni meeqqat sussarinngilaannga. Tassa susassaqatigiinneq annikillisimavoq taavalu immaqa meeqqat nammineerpallaarput. Nammineq imminnut paarivallaarnera, imminnut isumagivallaarnera sakigunerivaat taamatut inissittoqartarnera. Uanga isumaqarpunga ungasissut isigalugu meeqqamut ineriartornermullu, inersimalernermullu peqqinnginnermut ingerlanerup ilutigigaa. Peqqinnannginnami ingammik puaa eqqarsaatigissagaanni kræftimullu. Tassa nalunngilarput sikaritsi peqqissutsimut ajoqutaasartoq. Eqqarsaatigisarpiuk taamatut inuusutsigininni unitsinnissaa? Unitsikkujuttaraluarpoq. Kisianni unitsinnaavernertarneq. Soormita? Uus pujortuulaarnga pujortartaa. Maani atuarfimmi akullerni atuartut tupa annertuumik samminikuuaat. Taassumalu kingunerisimavaa meeqqat pujortartartut ikililaarsimanerannik. Tupallu sammineqarnerunissaa aamma kissaatigineqarpoq. Tassa isumaga malillugu uteqattaarneqartuartariaqaraluarpoq pissutigalugu ukiut tamaasa trin to-mut nutaanik takkuttoqartarmat meeqqanik. Atuarfiullu aappaanut, tassa Minngortuunnguup Atuarfianut, pilaariarutta. Atuartut pujortartaliartarnerat maani aamma takornartaanngilaq. Atuarneq aallarteqqaarmat maluginiagaqarsimagaluarpugut taamatut amerliartortut. Taavalu ajornartorsiutaanera annertusiartortoq. Taava kisianni tassa paasisaqariaratta iliuuseqapallassimavugut atuartut angajulliit ataatsimoortittarneranni ataatsimiissutigalugu. Ilaatigut atuartut angajulliit sikaritserniartalerlutillu pisimagaluarput. Kisianni taanna unitsipparput paasisaqarniariaratta. Atuartullu pujortartarnertik atuarnerminnut aamma akornutigisarpaat. Ilaatigut tiiminut immaqa inortuissutigisinnaasarpaat pujortariarsimagaangamik, tassami atuarfik qimallugu aatsaat pujortarsinnaasarami, taamaammat immaqa kingusinaarlutik ilaatigut takkussuuttarput. Kiffaanngissuseqarpugut ila uagut nammineq, uanga isumaga malillugu, uanga nammineq iluarisanni inuiaqatikka siunnersorsinnaannginnakku kisianni pissusissamisuunngimmat eqqartukulanerusariaqarparput. Eqqartornerusariaqarparput. Allatulli ajornartorsiutitulli ilumoorami ukiut killingaluttuinnartut pujortartut maani. Kristiallu peqatiminut siunnersuutissaqarpoq. Pujortartanngiinnaq misilittagaqanngilaq pujortanngiinnassap. Meeqqat inuusuttuaqqallu pujortartalinnginnissaat anguniarlugu Namminersorlutik Oqartussat ukiut tamaasa klassi pujortarfiunngitsumik taallugu unammisitsisarput. Pujortartarnerlu sapaatip akunnera tulliani aamma sammeqqikkumaarparput. Ullut 14-it matuma siorna aallakaatitsinitsinni sammisatta ilagivaat meeqqat kinguaassiutaasigut atornerlunneqartarnerat. Tamatuma kingorna anaanat ilaat qisuariarpoq. Meeqqamik atornerluisoqarsimatillugu pisortat pilertornerusumik sukkanerusumillu sulissussisariaqartut. Anaanaq kisimiittoq panimminillu atornerlugaasimasumik qitornalik naapipparput. Kiinnguaq Enoksenip pania nukarleq maanna 11-nik ukioqartoq, 2011-imi decembariugaa arfineq-marlunnik ukioqartoq, kinguaassiutaasigut kanngutsaatsiliorfigineqarsimavoq. Soorunami inuttut, angajoqqaatut inuttut nakkarnaqaaq. Kiinnguup pania angajulleq taamani 10-nik ukioqartoq nukkanilu tukkunikuullutik angerlaramik anaanaminut oqaluttuarsimavoq nukkani kinguaassiutaasigut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasoq. Kiinnguaq ingerlaannaq politiinut saaffiginnissimavoq, arfininngornerummalli oqarfigineqarsimavoq ataasinngornermi saaffiginneqqissasoq. Taavalu chokkeqqanerup iluatini nakorsiutinngitsoorlugu. Ataasinngorninngormat politiit suliassaq tiguaat. Kiinnguup paasinninneratut pisimasoq pillugu paniata politiini apersorneqarnissaani inunnik isumaginnittoqarfimmiit peqataasoqartussaasimagaluarpoq. Tutsaqartoqaranilu aamma takkuttoqanngilaq. Taava politiip nammineerluni kisimi arfineq-marlunnik ukiulik apersorpaa. Sisimiuni politiit pisortaat Johan Davidsen oqarpoq kinguaassiuutitigut kanngutsaatsiliortoqarsimatillugu meeqqamik apersuinermi nalinginnaasumik inunnik isumaginnittoqarfimmiit peqataasoqartartoq. Erseqqissarluguli aamma suliassap qanoq annertutiginera meerarlu qassinik ukioqarnersoq apeqqutaallutik imaluunniit isumaginnittoqarfimmeersut allanik suliaqartillutik periarfissaqanngikkaangata apersuineq politiit kisimiillutik aamma ingerlassinnaasaraat. Kiinnguup pania maanna 11-nik ukioqarpoq. Kanngutsaatsuliorfigineqarneratalu kingorna ikiorniarlugu arlaleriarlugu tarnip pissusaani oqaloqatigineqartarsimavoq. Arnaali isumaqarpoq ikiuiniarneq annertunerusariaqartoq. Aqukkuminaallisorujussuuvoq, akerlioqqajaavoq soorunami. Inupiluaqqatut pissusilersulerluni pisiniarfinni tillinniarneq, uannut aningaasanik tillinneq, cigarettinik tillinneq. Meeqqat ikiaroortartut aamma ilagisalersimavai. Tamakku saniatigut niviarsiaqqap angerlarsimaffimmini iliuuserisartagai arnaata oqaluttuarai pigisani nutaanut allaat ilanngullugit aserorterusaartarsimavai. Illup iluani sumut tamaanga titartaasarluni arnaata oqarneratut assai uniffeeruttarlutik. Tillikkuni, aseruiguni, qannartaarannguaq aatsaat eqqissiallattutut pisartoq. Ila nilliaateqarpoq ikioqqulluni. Niviarsiaraq aamma qinngarijumikkaminut ingammillu angutinut ajortussarsiullaqqissunngorlunilu akerlilersuiniallaqqissunngorsimasoq arnaata oqaluttuaraa. Misigissusai tamarmik sakkortusiartorput. Taavalu akeqqersorsinnaanera anaanaminullu ataqqinnissinnaanera annikitsuararsuulluni. Kiinnguup pania ikiorniarlugu ukiut marluk matuma siorna suliaq aallartippoq. Ilinniartitsisut, tarnip nakorsaa, inunnik isumaginnittoqarfik, angerlarsimaffimmi ikiorti Kiinnguarlu suleqatigiillutik iliuusissanik oqaloqatigiittarsimapput. Kiinnguarli suli misigisimavoq panini ikiorneqarnerusariaqartoq. Oqarfigineqartarlunga allaat katsorsartereernikuugavit iluamik ingerlallualereeravit pisariaqanngikkaluarpoq, qinnutigalugu ila aflasternissaaluunniit, støtteqarnissaaluunniit, tamakku qinnutiginikuugaluarpakka ikiorneqarnissaa ilungersorlunga isumagigaluarpara. Kiinnguaq paniminut isiginnaaginnarusunnginnami ikiuukkusoqaluni oqarpoq. Aallaqqaataani pisoq pineraniit inuttaa malinnaaffigalugu ikiorlugu kaammattorlugulu. pisimasinnaasuugaluarpat tassa. Immaqa oqinnerusumik massakkut inuuneqassagaluarpugut. Meeraallutik kinguaassiutimikkut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasut ikiorneqalertunngikkunik peroriartornerminni ingammillu inersimasunngulernerminni kingunerluutigisartagaat Kiinnguup nammineq aqqusaareersimagamigit neriuutigaa panimit tamakku aqqusaassanngikkai. Kingunerluutissai nammineerlunga uanga nalaatarereernikuugakkit. Annilaangatigaara suliarineqajaanngippat imaluunniit katsorsarneqajaanngippat aallunneqajaanngippat taama meeraavallaartigaluni imaassinnaasoq atornerluinerit ingerlaqqittut. Pilertornerusumik ikiuisoqartarsinnaanera pillugu kommuni attaviginiarsimavarput ulapputeqarpallaarnerli pissutigalugu kommuni matumunnga ilanngutassiamut peqalaanissaminut piffissaqarsinnaasimanngilaq. Kiinnguaq Enoksenip ernummatigaa panini inersimaleruni namminermisulli ajornartorsiutinik imaannaanngitsunik aqqusaagaqarnissaa Kiinnguarmi nammineq meeraagallarami kinguaassiutimigut atornerluaasimavoq. Meeraanerup nalaani kinguaassiutikkut kanngutsaatsuliorfigineqarneq Kiinnguaq Enoksenip marloriarluni misigisimavaa. Angutini marlunninngaanniit atornerlunneqarlunga piffissaq immikkoorlutik. Inuusuttuaranngulereersoq aamma kanngutsaatsuliorfigiteriaraluarpoq. Eqqaamanerlunngikkukki arfineq-pingasut inuit kanngutsaatsulioriaraluarnikuupput inuusuttuaraaninni. Kinguaassiutinut kanngutsaatsuliortut iliuuserisartagaattut Kiinnguaq qunusaarneqartarsimavoq kimulluunniit oqaluttuassanngitsoq. Nipangersitaanikuuvunga oqaatigineqarnikuunngillat inuunerma sinnerani nipangersimasussatut imminut inissinnikuuvunga. Qununeq annilaanganerlu Kiinnguup sivisuumik toqqortaralugit inersimasunngoriartorsimavoq kingunerlutsitsisimallunili. Imerajuttunngorlunga, ikiaroorniartalerlunga meerartaareernerma kingorna. Taavalu aappariinnerliornerit, qanoq tatiginnissinnaanera annikitsuararsuuvoq inoqatinnut. Imigassamik ikiaroornartumillu atornerluisunngorneq Kiinnguamut oqitsuinnaasimanngilaq aalajangerporlu imminut ikiorniarluni. 2003-mi, 6-imi, 12-imilu katsorsartittarpoq. Taakkulu saniatigut inuttut ineriartornermut pikkorissarnerit arlallit, familiebehandlingit arlallit, familiehøjskolilu aqqusaarsimavai. Ulloq manna tikillugu suli inuunera aallullugu suliarivara imaaliallaannaq aaqqittoqarsinnaannginnami. Katsorsarneqartarnini ullumikkumut iluaqutigilluarsimagaluarlugu Kiinnguaq suli akiugassaqartuarnerarpoq. Qamani nipangersimatitaareernerup kingunerluutipilui, imaaliallaannaq katanneqarsinnaannginnamik inuunermalu sinnera ikilerneqarnikuullunga. Ilorraap tungaanut ingerlalereernikuugaluarluni suli ilaatigut taarsiortarnerarpoq kisimiissinnaasarani sorusussuseruuttutut misigisimasarluni inuttullu nakkaqqasarluni. Kisianni tunniutiinnarnanga sapinngisara tamaat massakkumut tikillugu angusakka kusageqaakka uanga inuttut nammineerlunga. Kiinnguaq 2012-imi imigassartorunnaarpoq piffissalli ilaani ikiaroornartumut nakkaannaqqajaasinnaasarluni. Immaqa qannartara eqqissitikkusullugu kisianni tassa sapinngisara tamaat ingalassimaniarsinnaasarpunga. Tunniutiinnarfeqarsinnaasarlungalu ilaanni. Amerikkarmiut isaasalerlugu mitaarfiat Sisimiunut aamma apuutiinnaqaaq Halloweenertullu timersortarfimmut alakkarterpagut. Nipilersukkanik appisimaartartoq DJ Miau Thailandimi diskotekimi DJ-isarsimasoq appisimaartoralugu tallimanngornerup unnukkuani Halloween Party Sisimiut timersortarfianni ingerlanneqarpoq. Takkussimasullu mitaartutut atisalersorsimapput kiinnamikkullu qalipassimallutik nuannattunnguuppullu. Halloweenip nalliussineqartarnera pillugu paasisassarsioraanni nittartagaq kristendom.dk tamatumunnga allaatigisaqarpoq. Halloweenertarneq USA-mi taallaaveqarpoq. Nalliussineqarneranilu ilaqutariit tamarmik græskarimik kiinnatut ilusilersukkamik illumik saaniititaqartarput, igalaamilluunniit saaniititaqartarlutik. Ileqqorineqartarpoq meeqqat atikkersorsimallutik matumiit matumut angalaartarlutik, kasuttoraangamillu oqartarsimapput trick or treat. Isumaqartittarpaallugooq mamakujuttunik tuneqqusut imaluunniit ersikkumisaartitsiniartut. Meeqqallu mamakujuttunik tunineqanngikkunik uteqqissapput ersiortitsillutillu. Aammalu isumaqartittarsimavaat toqoreersimasut uteqqissasut inunnillu akiniaallutik. Halloweeni USA-mi nalliussineqaraangat meeqqat inersimasullu peqataasarput ersikkumisaartitsinissarlu siunertaralugu naatsorsuutigineqartarpoq peqataasut tamarmik atisalersorsimasassasut. Halloweeni tamatigut oktoberip 31-inngoraangat nalliussineqartarpoq. Ingasattajaartumik upperinninni malillugu oktoberip 31-ata novemberillu aallaqqaataata unnuaa tassaatinneqartarpoq toqoreersimasut inunnut ersisaariniarlutik takkunnissaannut piffissaq ajornannginnerpaasartoq. Halloweeni pillugu allaatigisami oqaatigineqarpoq Halloweeni kristumiussutsimik upperisaqarnermut toqqaannartumik attuumassuteqanngitsoq. Halloweenilli nalliussineqartarneranut ileqqutoqqat aallaavigineqartut kelteritoqqaneersuupput. Kelteritoqqat tuluit nunaanneersut Halloweeni ukiumi nutaami ukiortaarsiutigalutik nalliussisartagaasa siullersarisarsimavaat. Katuullit oqaluffiata piffissap ilaani novemberip aallaqqaataa ullutut illernartutut inississimavaat, oktoberillu 31-at taasarsimavaat All Hallows Eve, tassalu taanna kingusinnerusukkut Halloweenimik taaneqartalersimasoq. Sisimiormiut Halloweeneramik ilarpassui atisalersorsimallutillu tanissimapput, soorunami tamarmiunngitsoq. Akornanniipporli isaasalerlugu akikinnersiugaralugit atisalersorsimasoq. Timersortarfik atorlugu Halloweenertitsineq aatsaat misilinneqarpoq. Aaqqissuisunullu paasiniarparput soqutigineqarluarsimanersoq. Soqutigineqalaartorujussuuvoq, taanna malugaarpoq, aamma allamik misileerusulluta innuttaasunik neqerooruteqarluta taamatut aalajangerutta misiliiniarluta. Soorlu mitaartunik aliikkusersuisitsilluta immaqa taama oqarutta. Taava Halloweenernissaa taanna iluatseriarmat taamatut iligatsigu. Alutornartorujussuuvoq aamma pinnersarluariaratsigu halli ilua qullilersorluarlugulu alutornartorujussuuvoq. Ilaqutariinnut tamanullu ammasumik unnussiuaartitsisarneq peqatigiiffiup aningaasaqarniarneranut iluaqutaalluartartoq erinarsoqatigiit Sikkersut misilittagaqarluarfigilersimavaat. Oktoberip naalluinnarnerani arfininngornermi ualikkumiit unnuup tungaanut inuppaalussuit katersortarfimmiipput erinarsoqatigiit Sikkersut assigiinngitsunik sammisassaqartitsillutik katerisimaartitsineranni. Taamaattut aalakoornartortaqanngitsut akuttunermik, taamaammat uagut erinarsoqatigiit aalajangersimavugut unnummi tassani taamatut ingerlatsitsiniarluta. Ilaqutariinnut taanna amigaataagami, taamaammat uagut taanna pilersaarutigisimavarput ilaqutariinnut ataatsimoortitsineq taanna siunertaralugu. Erinarsoqatigiiugamik soorunami akunniliullugu erinarsullattaartarput. Sikkersut arlaleriaqalutik katerisimaartitsinernik taamaattunik maannamut ingerlatsisarput, kikkulluunniit akileeqqaaratik iserfigisinnaasaannik imigassartaqanngitsumillu katerisimaartitsinerusarmat meeqqaniit utoqqarnut peqataaffigineqartarpoq. Soqutigineqartaqaaq malunnarpoq, inuppassuit ilaqutariit amerlasuut tappikaniittut. Piumasut mikrofonimukariarlutik quianarsinnaasunik oqaluttuarput. Tunisoriallartoq taanna qimmersua tassanngaannaq allarami. Qangami tassa taakkua arsakorsuit, tassa pissaarsuutit arsakorsuit. Ujuallagiinnarlugit uanga tassunga kappukkama. Annaliuq takulaartoq tuppallammat, nunamut tuppallammat sulilu naanani. Ingerlangaatsiarluni. Ingerlangaatsiaqqaarluni naasimagamiuk kingumut qivialeriassaq anarujorujoq. Anileriallaramigit aataga. Putuqataq. Sunaaffa taanna aqut ingerlatitsisuni nannut amianik neriorsorneramiuk kalaallit illuanut apuussinnaappani. Taassumagu taanna neriorsuarluta upperigaaramiuk kalaallit illuanut apuussimavaa. Katerisimaartitsineq aamma peqatigiiffiup aningaasanik katersuiniarfigisarpaa. Nerisassanik allanillu tamussiutassaqqissinnaasunik tuniniaasarnertigut aningaasammi atorfissaqartilluartarpaat, soorlu siusinnerusukkut Islandimiissimapput, aningaasallu katersortakkatik katerisimaartitsinerniit taamaattuniit ilaatigut pissarsiarisarpaat. Assorsuaq, iluaqutaasaqaaq, taamatut oqaatigisariaqarpoq. Aap. Soorunamilu kalattuunik qitittoqarumaguni pattagiartuat appiinnartarpoq. Taakkuupput unnuk manna Sisimiuniit tusartitassaatigut. Unnussiorluarniarisi. Unnuk manna Sisimiut TV-minngaanniit sammisaqarnissatsinnut isiginnaarluarisi. Unnuk manna inuusuttunnguanik Niviaalunnik pulaartoqarpunga. Inuusuttoruttortut, qiimaleruttortut. Tassa pisimasoqarnikuugami taanna uterfigiumaarparput pisimasoq aallakaatitsinitta ingerlanerani. Siullermik tassa tikilluaqqussavara Maarat. Qujan. Maarat Jensen, taava Paninnguaq Petersen, taavalu Pilunnguaq Ajaaja Olsen. Hej. Tamassa. Qujan. Siullermik aperilaarlassi tassa Aasiannukarsimagusi, Rock Festivalimukarlusi, uffalu maani aamma nipilersortoqaruttortoq nuannerunaavissunik, soormitaava una, Maarat? Suu, nalunngilakkaluarlugu maani nipilersortoqalersoq. Taava uanga Aasianni rockernikuullunga aamma ukioq kingulleq. Tassa unissinnaajunnaarpunga Aasiannukarnissannut. Taavalu Pilunnguaq kammalaatera qaa, qaa taamaallugu ilaasa arlaannik aqqutissarsiorta. Namminerlu aamma maani koncerterusukkaluarluni isumai paavataalerlutik. Taava tassa aamma nipilersortussat nuannerunarsuarlutik taamanna aalajangerneq peqqutaagunarpoq. Tassa imaappoq siornatigut siullermik misilereersimavoq Aasianni Rock Festival. Suu. Uerisimavutit? Uerisimavunga assut. Nuannernermut. Taava kammalaat qanoq, Pilunnguaq? Isumakka paavataarnikuupput, 2.G-ratta taava 1.G intrortittussaallutigit koncerteqartussaallunilu maani. Taavalu Aasianni kammalaatiga 18-iliilersoq. Aamma qaaqqusimmat pileritsakujullunga isumakkalu paallutik kisiannili ukiareermat nangaakujullunga. Pileritsariarmat allagarsiivik tukkunikuusoq asuli isersimaarluta. Allagarsiivikkut Sisimiut allagarsiiviani takoriasaaramiuk ilaasussarsiortoq. Allaffigigamiuk. Ilaasavit? Qaami marlunnik. Issiiliniaruk. Taava tassa ataasinngornermi aalajangerpugut tallimanngornermi aallassalluta. Peqqissiminngilatit? Rockernerput peqqissimissutissartaqanngilaq. Aap. Nuannivataarpoq angalanertaa. Aap. Pissanganaqaaq. Suu, taanna uterfigissavarput. Taava Paninnguaq, illit qanoq ilillutit aamma, sooruna aamma Asianukarpit? Rockimut ilaanikuuvunga, pingajussaarpunga ukioq manna. Taava ukiut qulit qaangiupput siullermeerlunga ilaaqqaarpiarama. Aappassaani eqqaamanngilara qanga ilaanerlunga. Taava Inunnguup aapparma nuannarisani appisimaartussaagami rockfestivalimi ukioq manna. Taava pilerisuttorujussuugami ilaarusulluni. Taavalu aqqutissaqarnata aavarnissatsinnullu pilersaarluta. Taava uanga aqqutissannik assumarsarama taakkungarusullunga Inunnguup nuannarisaa tusartikkusullugit. Inunnguup misiginnikuunngimmagu misigitikkusullugu. Taava Allagarsiimmi aamma takuama ilaasussarsiortoq. Inunnguamut takutillugu Inunnguaq pilerisussuataarami. Inissarsiulerama Facebookimi allallunga unnuiffissaqaraanni taakkungarusullunga. Kammalaatiga allakkami aggeqqusulluni. Inunnguamut takutikkakku ingerluni Inunnguaq pilerisuleraanni. Taava Inunnguup saanerfigigamiuk taanna ilaasussarsiortoq inuit marluk inniminnerlugit. Taavalu ataatani oqarfigisimallugu Aasiannukartussanngortugut. Taava aavarnissarput ataasinngornermiisussaagaluarami marlunngornermut kinguartipparput, ataasinngornermi atuaqqaartussaagami. Ataataava kuersarama rockeriarpugut inissat aqqutissarlu isumannaarmata. Rockimullu netbankikkut billetsersilluta. Tusarnaakkasi peqqissimissutiginngilasi? Nuannisavataarpugut uagut. Aamma nuannerami Inunnguarlu qimassanata aallartilaaginnartut hallimukartarluta. Tusarnaariarluta. Maarit, kikkut ukioq manna tusarusulluinnaqqissaarsimagakkit? Tamaasa kisianni oqaannassaaq immaqa Rockstone-sikkut taakkua. Assut taakkorusussuarlunga Aasiannukarama. Taava nuannisaarsuarluta imigassamut uagut atuinngilagut kammalaatigalu. Taava kisianni nammineq tuniserusuttut tunisisarput. Putumanngilagut imannak soorlu nuannisaaginnarpugut iggiarullutalu. Qitittarpisimi? Ilaanna. Paninnguaq, illit kikkut tusarnaarusunnerpaasimagassigit? Immaqa uanga Uffe Fleischer tusarusunnerpaagaluarakku. Taava kisianni appikkami uannut ilisarnarfianngitsoinnangajavisi. Ilisarnartuartaraluarpoq. Kisianni ikinnerupput taakku. Taava tulleriikkut Rockstonesikkullu iluamik ilisimannginnakkit Inunnguup nuannaarsuarami. Sunaaffa nuannersuaq. Nuannivata. Illimmi? Maarannitut tamarmik taava kisianni Rockstonesikkut assut nuannerunartillugit. Qanoq ippa maani tusarnaartitsisarnermut sanilliullugu Aasianni misigissuseq qanoq ikkami? Qiarusukka. Nuannivataarpoq. Assut. Maarit? Uanga misigisimasarama soorlu ila inuit koncertertoqaraangat soorlu qitilaarlutik imaluunniit nuannaarlutik. Ilai uninngaannartutut ittarami soorlu tusarnaarusaaginnarlutik. Taava Aasianniikkatta kikkut tamarmik nuannaarsuartut, qitittut, pississaartut. Taamannak. Kaajani siallertoq. Angerlarpugut tassa paajani manna. Nippoqqutallit suna tamaat. Paninnguaq, taakku aappamik peqqissisimanavianngilaq taakku tusarnaarusuttannut tunngatillugu. Tallimanngornermi tusarnaarluta aqaguani itermat aperigakku nuannisarsimanersoq, nuannisarsimanerarpoq. Sapaammi aamma aperigakku. Aperlattaartarakku ulloq qanoq ineraa nuannisarnersoq. Aatsaat misileeriarmat. Ajunngilluinnarpoq. Takuat kisianni Aasiannukarnersi aamma immikkut tikilariarutsigu tassa umiatsiamik, umiatsiaaqqami avannammukarpusi. Qanoq ippa? Pilunnguaq? Sillimaffissaqarnaqaaq. Tassami. Ila, ilaaffiginikuunngisaannarlugu. Nalullugu umiatsiamik suut. Tassami soorlu ajutuuleraluarutta soqarpa, annanniutissaqarpa ilagut. Taava. Maara peqaratta fløderetsinik arlalinnik tassami ekstranik ataatsinik aamma peqaratta. Maara atortippara namminerlu fløderetseqarlunga. Taava siullermik maanngaanniit Sisimiuninngaanniit Aasiannukaratta arlaliulluta fløderetseqarpugut, taava uteratta Maarallu marluinnaalluta fløderetseqartuuvugut. Avannammukarnersi arlaannik soorlu sila ima qanoq ippa? Sarfarpoq, tuttaaqqaagut aamma, qitigut tamaasa sannerlutik. Ja. Kisianni tassa taanna aqqussua Aasianni misigisassinnut taamaakkaluartoq ajunngilaq. Suu, ornitarpoq apuuffigigatsigu. Rockeratta nuannisaqaagut. Qanormi illit, Paninnguaq, misigaajuk taanna Sisimiuninngaanniit Aasiannukarnersi? Sisimiuni Aasiannut, Aasianniillu maanga naleqqiullugu Sisimiunukarneq, Aasiannukarnerput ajunnginneruvoq. Uternerput sussaanngilaq. Tassa taanna immikkoortuini ikkami. Suu. Aamma taanna pillugu maani aamma isersimasoralarpassi tassa. Aasianninngaanniit kujammukarassi ima, silalu imaat pitsaavallaannginnami. Ingasummi Attuminngaanniit maanga. Taanna Aasianninngaanniit Attumut aamma ajunngitsumik. Attuminngaanniit maanga naleqqiullugu ajunnginneruvoq. Tassa imaakkami Aasianninngaanniit Attup tungaanut nuna iluatigoornerugami. Angalasartut eqqarsaatigalugit. Taamaattumik imatorujussuaq alami ajorpoq. Kisianni tassa Attuminngaanniit Ikerasassuarminngaanniit anillakkaanni taanna Nassuttuup paavata tungaa ammanermiikkami, imarpimmut ammagami. Tassani aalangaatsiarsimagami. Maari, illit qanoq misigaajuk? Taanna eqqartulaassagutsigu ammanerani aalaleruttortoq. Misigisaq imaannaanngeqaaq, aamma puiunaatsorujussuuvoq. Tassami mallisioratta assut. Umiatsiaat ingerlaqatigiit tallimaagatta. Taava mallernerani taakkua umiatsiaat tarriivittaramik. Sussaanngilaq tassami ilaasuulluni ilagullu tassa tammissaaginnaavilluta taamanna pigatta. Taava pisut eqqaassagaanni uku immamiittukassaagamik marluullutik uanga tamaat isigaara. Tassami uanga aamma immamut tukkaluarlunga. Tassa angallatit ingerlaqatigiit tallimaapput. Taava ilissi tassa immikkut taamatut nalaataqarpusi. Malli ilaannut tigutittoorunaraluarpusi, tigutittooraluarassi. Suu. Tassa isiginnittuni ilaagama. Qanorpiaruna pisoqartoq tassani sekundit taakku iluanni? Imaat mallinut oqaqereerluta Maarat imaattoq. Tunut imatut issiagaluarutta taava balancelulluni Maarammut oqapajaarama balancelukkutta tassami tunnerloqattaassaagut. Taava Maarat uunga tankimut ingikkami akeqqissaanut. Tunumullu sammilluni. Qaqereerluta mallimut allat takkukkami portunerulluni. Taava suaarami qanormaa ila. Aana malissuaq allat aggertut tassami. Taava aquttup tunumut qiviaqqataalluni aquullu imatut paariunnaarunarlugu. Taava aqqutissagaq isigalugu unalu eqisimaarlugu. Tassanngaanniit suaarpunga. Aamma suliarpugut ingerlaannarlu oqaaseqanaasoq imaasilluta. Tassa puussigajalluta. Kapputtuusillusi taamatut 90 graderimik puussigajavikkassi? Puussigajaavippugut immappu aamma umiatsiaq. Taavalu imatut eqisimaaraluaratta taava uanga sinaaniikkama uunga nakkarfissaq qanittuararsuullugu. Taavalu taava imatut tutriaratta una ikiussaarluni imaanut pereersoq orange takusimallugu atallaarsuakka. Angumerissanasoralunga tigusimagaminnga. Taava nusoriarmanga aamma uanga immaqa iluaneeqataallunga makku tamaasa immami najoqqaallunga. Tassa eqqarsalereerlunga pusilerpugut, pusikkutta eqqissisimaniarsarissaagut. Taavalu aallannginnermi maluginiakkakka umiatsiasoqarpa issiavigu flamingo puputtasinnaasut. Taavalu puttaqussuaq ataaseq. Pusikkutta tassa taanna ingerlaannaq tiguniarlugu eqqarsarlunga ilaasullu tamarmik tassunga katersuuniarlugit. Saniatigullu paarillugu Paninnguaq. Oqorsaataalu tamaasa angittut. Kavaajaat tigullugu, tigummillugu. Tassanngaannaq qanoq ileriasaarnerpunga immaqa iluaniillunga najoqqaareerlunga anersaarusukkaluarlunga ila. Immaqa meeqqataaginnaruma anersaanngitsuussagama aamma. Malli sakkortunermik. Taava tassanngaannaq kavaajaat tigoriassariarlugu qaqippara illuinnannik tankeqarsullugu natermut igillugu. Assut isigalugu taama pisoqarnera. Tassami uanga isigara tamaat qaqinnera immamiittut. Misigisaq tassami eqqaassagaanni uannut puiunaaqaaq. Suu, tassa aamma isigigassi tassa oqarpunga naamik ikku ajorput. Qujanartumik tassa taakku sekundit iluanni tupinnaannartumik makeqqikkassi. Taava tassa aamma taanna sioqqullugu illit, Pilunnguaq aamma arlaannik tussiarsimagunarputit. Suu. Aqqutaajuna mallernermik suna tamaat qiviagaq qaarmat avannerlu nalunagu qanoq sakkortutigisinnaanersoq. Imaat. Qinuvunga tassami ila isigineqartuaannarattami qinuvunga. Taava qinoreerlunga paarineqaqqulluta, ikiorneqaqqulluta. Illoqarfimmi sanaasoq. Iggiarlutsigalugu atorpara. Tamaat iluamik naanngilara kisianni uunartaa eqqarsaatiginerugakku taanna malli qaartagaarpaa uanga uniffiga. Taakkua pereerlugit minutsit qaangiummat tassami. Tassanngaannaq ajutoorpugut. Taamatullu ajutuunngilaat Maara oqarami. Livsfarligimik angalasugut. Taava isigeriarlugu assuisaatigut ajussanngilagut. Taava tassanngaannaq pisoqarpoq. Ajornerusumillu pisoqarani. Tassa isigalusi ingiaqataasuulluni imaannaannginnami illit Paninnguaq taamatut erfariutikkaluarputit. Sekundialuit iluanniippoq. Qanoruna pisoqartoq? Malli takkuttoq isiginnginnakku uanga taassuma nalaaniikkama takkuttoq issavimma nalaani. Suaarmata tusaavara taava. Igeriussaagama tingigama immamut eqqaamannginnakkaluamik. Taamaallaat eqqaamallugu immamut ilereerlunga. Sukkasuumik eqqarsarlunga qanormi iliussaagut tamatta immaqa nakkarpugut. Toqulerpugut. Taava uillunga isigilerakku ersarluataartut isigisara Pilunnguup taakku 30-nik orange. Annassasoralunga tigugakku sunaaffa tigusimallunga taava immitsinnut nusukkatta puusissimanata umiatsiaaqqamut ikeqqillunga. Seeqqummerlunga natitaani umiatsiaaqqap imigassukuuttuioragara qingakkullu isaasoq tamarmianiagamikkuullutik. Pilunnguarlu oqalulluni qujanaqaaq tigugakkit annappakkit. Uangalu iluamik kissinnaananga. Inunnguullu Pilunnguullu eqitaartorlunga pigaanga annapputit oqaluullunga. Taavalu aquttarpoq oqalulluni qujanaqaarmi tigugit annappugut. Issiavigisannut uteqqugaluaraanga nikuissinnaananga iluamik nukissaqarnanga niukkattalik timerasajorujuuttuinnaq. Qasseriaqarfiginerpaanga ingeqqullunga. Taavalu Inunnguup kivinniarsaralunga nikuitinniarsaralunga. Nukissaqannginnerarlunga ingikkallarlunga. Inginnissannut. Nukissanikkunarama ingikkiartorama. Tassani ilaariarlungalu nooqqummanga aamma nuullunga. Initaa asseqqagami saavaat. Taqqamunga iluanut nuukkama. Iluamik nikorfasinnaananga. Taqqamaneeruusaarlungalu eqqarsaateqavataarlunga ilumut annappugut. Immamiippunga qanoruna ilisugut tamakku. Iluamilluunniit qiviagaqarsinnaananga isigisakka tusaasakka uaninnguamiillutik eqqarsaateqavataarlunga. Taava naluara qanoq sivisutiginersoq Inunnguakkut aquttarpullu qiviarakkit isigigaannga. Aquttarpoq raatiukkut oqalulluni sunaaffa isumaqatigiittut Taakkamut nuussasunga. Taava aatsaat tassani qialerpunga qaqereerama qianngivillunga. Isumaqaraluarama timera tamarmik immamiittoq. Niukka immamiissimanngillat, timera maanga killillunga immamiissimallunga. Taava Inunnguaq aamma oqarama aamma ikissasoq Taakkamut. Naaggaartoraanni. Qianerulerama ilumut nuussaatit. Eqqarsarlunga erligalugu ajortumik pisoqaqqeqinammat. Naaggaartoraluaq. Nuunnianngikkuit nuunnavianngilanga. Taava annaalerami aatsaat. Taseralimullu pigatta. Sunaaffa aamma ilakka nuunniartut. Ilagut. Tassani nuuppusi qujanartumik arnat saninngeqataasut tamarmik tassunga Taakkamut nuupput. Suu. Pilersuisup Taakkaanut. Suu. Qujanarluinnartumik. Inunnguaq nuunngilaq ikereersunga piumaginnaarami. Aquttarpunga marlooqatiginiaramiuk tassani. Paariariarlugu mianersoqqoriarlugu ilumut pulagama. Kuffertera tigusimariarmassuk atsani panertuni taarseeriarlunga. WC-tikkuariarmassuk merianngularama assut aqquterput isigiunnaarakku. Meriarsuataarama WC-mi meriassaarullunga qarveersaannalerlunga. Kingorna sinilersimavunga. Taakkami. Maariillu tassa, taakkununnga ilaaqatigiikkassi illit tassa tamaasa isigisimavatit. Avataaninngaanniit isigaagut. Qanoq ippa? Tassa siullermik oqarama Pilunnguup oqareerneratut, livsfarligimik angalasugut. Taava qanormaa isaatigut toqqarlugu isigigakku ernumassuteqartut arlaannik. Taava maani qanormaa flyverdragtikka maanna killikkamik. Taava imminut eqqissisarniarlunga ataatarpuulerama. Nipilimmik uanga nammineq tusaasinnaasunga. Taava tassanngaanniit naareerlugu Pilunnguaq tussialernerani taama tassami tussiareernerata kingorna taamanna pisoqarmat assut tupannaqaaq, tassa tamaat eqqaamavara susoqarnera taamaasinerput. Illit Pilunnguaq uani aamma annaasseqataagavit, qanoq tassani illit misigivit? Sakkortoqaaq, tupannaqaaq, suna tamaat tassanngaannaq periasaarpoq. Namminerlu imaaneeqataallunga nakkaqataasussaagaluarlunga tupinnaannartumik nakkanngilanga. Tassa imatoqqissaaq uninngavunga tigusassaqanngilanga allamik. Paninnguullu nusoqqallunga immamut imaanut. Namminerlu imaaneeqataalereerlunga atisakka tamaasa angittut taseqqarsalereerlunga pusippugut. Tassanngaannarlu immaqa taakku qinnutikka tassami ilaa. Tupinnarnermi nakkartussaallunga nakkaqataananga. Suminngaanneerujussuarlu pinersumi nukini tunineqarlunga. Artorsariarnangalu sunanga kavaajaa tigoriarlugu. Tassa ikeqqillugu umiatsiamut. Tupinnaqutaat. Nakkaqataasussaallunga nakkarnanga. Unannguarlu ilaa aamma kiilorpaalunnguulluni. Qaqillugu. Angalanermi taamatut sillimaniarneq paasivarsi suna piareersimaffigissanerlugu. Naggaterpiaanut ilaa una misigisaq alianartumik kinguneqaleraluartoq. Aamma nuannersunngorpoq. Suna uani nuannersumik eqqaasinnaavisiuk misigisami? Rockerpugut tamaat. Rockernerput tamaat nuannerpoq Aasiannilu verskoortorpassuit nuanneq. Inuit kiinerluavataarput. Nuannisartitsivataarput. Inuit allanartut tassami maani takujuaannakkat qimalaarlugit nuannisavataarluta. Kammalaatitaartorlunga. Nalissaqanngilaq. Unnuk manna pulaartorisinnaagassi qujanaq. Misigisassinillu avitseqatigisinnaagatsigu. Qujanaq Maarammut, Maren Jensen, Paninnguaq Petersen. Taavalu Pilunnguaq Ajaja Olsen. Qujanaq. Qujan. Unnuk manna misigisat immikkukajak ittut ukununnga pulaartutsinnut sammiteriarlugit qujanaq isiginnaarassi, neriuppunga angalanissinni mianersorluartarumaartusi. Sisimiut TV-mit nalunaarut. Sisimiut TV-ani studiami pulaartoqarluni toqqaannartumik aallakaatitsisarnissat septembarip aallartinneraniit ingerlalertussaagaluit kinguartinneqarallarput. Toqqaannartumik aallakaatitsisarnissaq aatsaat aallartissaaq. Pingasunngornermi septembarip 24-ani 2025. Nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit qulingiluat qeqqata tungaanut. Aallakaatitsinermi Sisimiuni pisartut, pisussat, oqallinnerit isummersortitsinerillu sammineqartassapput. Sammineqarsinnaasunullu siunnersuuteqarsinnaavutit Sisimiut TV saaffigalugu oqarasuaat 86 43 60 imaluunniit e-mailikkut allagaqarlutit uunga info@sistv.gl. Nipilersortartoq piffissami matumani nunatsinni nuannarineqarluartoq Inuk, Inunnguaq Petrussen, 2015-imi decembarimi Sisimiuni imerniartarfimmi Raajami tusarnaartitsivoq, 2016-ilu aallartereersoq Sisimiuneeqqilluni. Decembarimi Sisimiuniimmat oqaloqatigineqarnera aallakaatitami matumani takusinnaavat. 2015-i sioqqullugu Inuk Sisimiunut nipilersoriaqqaarnikuusimavoq tusaamaneqarpallaaranili. 2015-imili Sisimiuni imerniartarfimmut nipilersoriaqqikkami nuannarineqarlualereersimavoq. Kisianni allaaneruvoq ukioq manna appisimaarnerput. Siorna aamma appisimaaratta immaqa tassa inuit naluaatigut kikkuunersugut. Kisianni innukkaluarpoq naggataatigut. Kisianni ukioq manna malunnarpoq inuit immaqa ilisaririaramitsigut, tusaanikooriaramitsigullu soqutiginninnerujorujussuupput assut. Alutornarpoq assut erinarsoqataasut takullugit. Qangali nipilersorniartaleramali tassa takorloortarnikuuara. Qanoq appisimaarluni, nammineq erinaatit atorlugit. Inuit tusarnaartut. Taava inuit takusinnaallugu erinarsoqataasut. Tassa uannut nuannerunartinnerpaarpaarpaarpaajunikuusara taanna. Kiisami misigivara nuann' assorsuaq pikkunarpoq taanna misigissuseq. Oqaluttuannguaq una tusartitassara ilumoorpoq uannut. Taavalu una erinaq ataaseq. Uani CD-mi kingullermi ilaasoq. Oqaluttuannguamik atilik. Taanna nuannarineqartupilussuugami ilimaginngisannik. Aali taanna erinaq ilaaqqarluinnarluni ilaanikoqarsarluni ilaassava ilaassanngilaa. Taallartaa immaqa paasiniarsarigaanni tusarnaaraanni. Nikallungasorujorujussuuvoq taartupilussuuvoq. Kisianni piaaralunga tassani piaaralunga aalajangerpunga. Erinissaa nassaarigakku siullermik. Taava qiimarpaluttorujorujussuaq. Kisianni oqarpunga, ai, misilillugu taartorsuarmik taallissavara. Taava qiimarpalukkaluarluni taallartaa naalliunnaalaarpoq. Kisianni taanna ilannguteriasaarnikuuvoq aamma sunaaffa inuit tigulluartorujussuusimagaat. Taamaalillutik erinarsoqataarrattut assut. Alutornaq nuannerlunilu. Imerniartarfinni appisimaartilluta allat atuaat atortartorujorujussuuvugut assut. Qaqutigorujorujussuarlu immaqa unnuup ingerlanerani marluk pingasulluunniit nammineerlutik erinaatigut atortarlutigit. Inuit tusarusutaat tassani pingaarnerusarmata. Taava immaqa koncertiusimagaluarpat uagut tusartikkusutagut inunnut. Taava imerniartarfimmi inuit tusarusutaat uagut appisimaassavagut. Taava taamaammat una weekend appisimaaratta assorujussuaq alutornarpoq. Uagut atukkagut annerpaarpaarpaamik atoratsigit tusarusunneqarmata. Tassami misigivunga tassa angorusunnikuusara qangalili angorarit. Kiisami erinaatigut imerniartarfinni atorsinnaanngorpagut. Inuk CD-mik siornatigut saqqummersitsereersimavoq. Saqqummersitseqqaarnermilu kingorna ukiut arlallit ingerlareersut erinniani taallianilu nutaat arlalissuanngormata 2015-ip ukiaani saqqummersitseqqippoq. Immaqa tassa inuuninni atukkannut tunnganerummata ilaat ukiuni sisamat kingullerni erinnat takkussuunnikut. Taamaallutik ilivitsunngoriasaarput. Inuk nipilersoqatinilu killeqaraluartumik sinerissamut nipilersoriallattaapput, naak sineriak annertunerusumik nipilersoriarfigerusuttaraluarlugu. Kisianni tassa ullutsinni angalaniarneq ajornartartorujussuuvoq, akilersinnaassusaa eqqarsaatigalugu. Akisugami ila nipilersortitsiniarneq, pingaartumik illoqarfinninngaanniit allaninngaanniit taanna ernumasoortartorujussuuvoq. Kisianni qujanartumik uagut pingasuinnaasaratta ilaatigut sisamat. Pingasuinnaasarnerput iluaqutigisinnaasarparput taamaalilluta akikinnerussammat. Aamma sungiutereernikooriaratsigu pingasuinnaasarneq. Kisianni tassa Nuummi appisimaarnerusarpugut ila angalaqattaarusuttaraluarluta aamma. Nuummi weekendini Skylinemi immaqaluunniit Kilistinaaqqami appisimaarnerusaratta immaqa weekend allortarlugilluunniit. Taava tassani pingasoorujortuaannarpugut ila nipilersortartutut akissarsiat imerniartarfimmi appisimaartartuulluni, annertunnginnamik. Taamaammat akilersinnaaneruniassammat aalajangernikuugama pingasuinnaalluta ilikkassavarput. Naak immaqa aallaqqaammut eqarneraluartoq. Kisianni tassa ilikkariaratta tigusunngilluarlugulu. Tassa nuannersisinnarnikuuarput. Kiffaanngissuserujorujussuaq pingasuinnaalluni. Killeqartitsisorujussuuvoq soorlu ataasiakkaarniarluni immaqaluunniit erinat aalajangersimasut assigiinngitsunik ilaartugassat. Taakku ilungersunalaartaraluartut kisianni kiffaanngissuseqarneq tassa erinat immaqa allanngortiallassinnaallugu piumallerluni. Suulut tallilaarlugu immaqaluunniit uteqqilaarlugu nipikillaarluni sakkortusilaarluni taakku kiffaanngissuseqarfiginartorujussuupput. Nipilersorneq Inunnguup meeraanerminiilli nuannariuaannarsimavaa angunni Iisaavaraq Petrussen nipilersortartuusoq nuannaartoralugu erinniai taalliaalu nuannaralugit. Ataatama sunnerniarnikuunngilaanga aamma ilinniartittarnikuunngilaanga soorlu guitarernermalluunniit. Immaqa aatsaat aperigaangakku una qanoq iliortarpa. Takutittarnikuuaa ilaatigut pattagissamik guitarimillu. Kisianni naamik, tassa uanga piumaffigisarnikuuara una erinniutilaannga 86 soorunami immaqaluunniit allaat. Taamaallaat tassa ikiuinnartarnikuuaanga ilaatigut. Kisianni imatut sunnerniarsarinanga. Inunnguamik ateqarpunga, Nuummilu inunngorlunga, 86-ernissaavunga, soorunami, soorunami, 86 soorunami. Inuup taatsiagaa Erinaq 86 soorunami amerlasuut nalunngilaat, taannalu Inunnguup meeraalluni saqqummersitat ilaanni inuuneq nakuunermi erinarsorpaa. Ulloq manna tikillugu taassuma malippaanga 86 soorunami arlaat saniaqquttukku taamatut oqarfigiuaannarpaa. Aamma ukiorpaalunni nipilersoqattaaginnavinnikuunitsinni qaqigaangatta ilisarsiorarluta. 86 soorunami. Tassa malersortuarpaanga immaqa malersortuarumaarpaanga. Meeraanerminiilli nipilersorneq Inunnguup ingerlakkamiuk ulloq mannamut inuuneranut sunniutilerujussuusimavoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq annertoorujussuarmik. Ingerlattuaannavippara immaqa ukiut qulit pimoorutsivissorlugu immaqa pimooruppallaarnagulu ingerlateriuinnavinnikuuara eqqarsarlunga arlaanni saqqummerumaartoq, iluatsitsilaarlungalu arlaanni. Kisianni pingaaruteqartorujussuuvoq, naak immaqa ulluinnarni nipilersukkanik tusarnaarujussuanngikkaluarlunga. Aamma siornatigut immaqa nipilersornivittaa pivallaarnagu immaqa atortukka guitarit, forstærkerit, pedalillu atortorissaarutit nipilersuutit. Taakku soqutiginerusuaannarnikuugaluarpakka. Ilaatigut nipilersoriartornikuuvunga atortukka pinerullugit. Kisianni tassa aatsaat ukiuni kingullerni immaqa taallat soqutiginerulerpakka erinniornerlu. Immaqa taava atortut ilikkarluareeriarakkit. Soqutaannginnerulerlutik, naak suli pingaaruteqaraluartut. Nipilersortartut allarpassuit pisarnerattut inuk nammineq erinniorlunilu taalliortalersimavoq. Ukiut qulinngorput immaqa qanillit siullerpaamik erinniorlungalu taalliorpunga. Soorlu pinngitsaalisavissalluta imaluunniit qanoruna, unammisuniittussaagatta taamanikkut. Taava nammineerluta erinaateqartariaqaratta taava erinniara taalliara siullerpaaq inuk. Taamatut atilik, pinngorpoq. Taava taamanikkulli nammineerlutik takkussuuttalernikuupput. Ila ingissinnaaneq ajorpunga oqarlunga massakkut erinniussaanga taalliussaanga. Taava taamaalillunga takkuttoqarpiarsinnaaneq ajorpoq. Kisianni takkukkaangamik ilaatigut immaqa misigissuseqarfiup nalaani immaqaluunniit ulapinnerup allarluinnarluunniit eqqarsaateqarnerup suliaqarnerup nalaani takkuteriasaartarput. Arlalippassuit ataatsikkut immaqa erinnat pingasut sisamalluunniit takkuttarput. Aamma taanna pisarpunga immaqa ukiumut ataasiaannarluni uannut. Taava qaqutigoortorujussuusarpoq. Amerlanertigut, amerlasooriarluunniit unnuaannarsuaq arlaannik suliaqarlunga. Immaqa ilinniarnerma nalaani opgaveliooruma imaluunniit sulinerma nalaani KNR-imi raatiukkut allataqaruma imaluunniit suugaluarporlu torluunniit suliarukku unnuaannarsuaq angumerisassaqarlunga ullaakkut innartariaqaavikkaluarlungaluunniit. Taava tassanngaannaq piffissaannginnerpaami imaluunniit piffissaq eqqorlugu takkuttarput arlalippassuit ataatsikkut. Erinat takkukkuni taava tulluartumik taallerniarsaralugu. Taava taallat soqutigivallaartarnikuunnginnakkit siornatigut. Taava oqaaseq siulleq allaannartarpara. Taava oqaatsi taassuma siulliup tullia nassaarissavaa. Taamaalioriuinnaavillutik tulleriiaarlutik tassanngaannaq taallat ilivitsunngortarpoq. Ilaatigullu nalusarlugu uanga sumorpiaq tunnganersoq. Immaqa ammasorujussuusinnaasarami imaluunniit toqqaannartumik sammisaqarpallaaratik. Kisianni tassa naggataatigut paasilertarpara, aa, immaqaana uunga tunngasimasoq taanna taallaq. Ilaatigut ukiut ilivitsorluunniit aatsaat immaqa kingumut qiviarlugu. Nå, immaqaana taanna taallaq tassungarpiaq tunngasimasoq. Erinniornermi amerlanerpaarpaatigut tassa takkuttut peertarpakka atoqqinnagillu. Kisianni takkukkaangamik nuannersut tassa taalleraangamik tassa. Taakku peerneq ajorput. Taallernikkut tamarmik iluatsittarput. Aatsaat piffissami kingullermi taalliorneq eqqarsaatiginerulernikuugakku. Naak immaqa erinaq nuannersoq taanna pingaartinnerusuaannarnikuugaluarlugu siullermik. Taava eqqarsartarlunga, taallaqartariaqarama taallerniarsarissavara. Taallaq pinngoraangat eqqarsaatigineq ajorpara sumut tunngassava. Kisianni erinnap misigissusaa pinerullugu tulluarsarneruinnarlugu taallertarpara. Immaqa tassa eqqarsaatigинngikkaluarlugu sumut tunnganersoq. Aniasut aniaannartarput. Taamaalillutik. Nipilersoriaatsit assigiinngitsorpassuit akornanni Inunnguup allarpassuit assigalugit nipilersoriaatsimik nuannarisaqarnerarpoq. Reggae nuannarinerpaarpoq taava assorsuaq. Unnuk manna sumi tamaaniorsertarpoq. Ataasiakkaannguani taamaallaat reggae-uteqarpunga. Naak immaqa nammineq aalajangersinnaasuugaluarukku oqarlunga massakkut reggae-liortaassaanga. Tassa reggae-innuissuussagaluarput. Kisianni ajornartarami erinnat takkuttut aqunnissaasuussanersut. Erinigissaatiga. 2015-imi novembariugaa Inunnguup ataatani nukkanilu Ilulissani Sermermiuni nipilersoqatigisimavai. Ilulissani imerniartarfinni nipilersortarneq annertuumik ingerlanneqartartoq nalunngilluarpaa. Nunatsinni nipilersortartunut atugassarititaasut ilinniagaqarnerminut atatillugu misissorsimagamigit. Nunatsinni imerniartarfinni appisimaartarneq taanna samminikorujussuuriarakku ilinniarnerma nalaani allaaserinnittarlungalu akissarsiallu tungaatigut qanoq innersoq. Taava Ilulissat aamma oqartarami ila immaqa nunatsinni nipilersornerup illoqarfia pingaarneq. Taava assut tupakkama appimmata tupappunga. Kakkangaarmata Ilulissarmiut appisimaartut. Aali imerniartarfiinnartut ila taaneqarsinnaagaluartut kisianni Ilulissani imaakkami imerniartarfiit koncertillu immaqa akulerunnikuullutik. Naak Nuummiikkaluarutta immaqa imerniartarfinni appisimaarneq koncertillu immikkoorluinnaq isigineqartariaqarlutik. Taava kisianni Ilulissani immaqa ataatsimuupajaarlernikuummata. Taava aamma nipilersullammerparujorujussuit Ilulissaniillutik. Nipilersullaqqissorujussuit. Assut nuannaartorujussuarpakka. Ajukkutingajallungaluunniit arlaannik aperissagaluarukkit appisimaassallunga. Inunnguup taatsiarpaa nunatsinni nipilersortarneq ilinniarnermini allaaserinnittarnermigut sammingaatsiarsimallugu misissorsimasanilu pillugit itisilerpai. Taakku suliarinikuusakka allaaserinikuusakka pingasut qiusanngorlugit avinnikuuakka. Siulleq allaaserinikuusara uunga tunnganeruvoq nunatsinni inuutissarsiutigalugu nipilersortartut atugaat. Soorlu uagut ilissi allallu arfineq-pingasuni sisamat tungaanut suliffillit ila. Taakku nalinginnaasutut suliffittut isiginiarneqartartut. Taava illuatungaatigut immaqa unnukkut matulerisuusartut, imaluunniit taxartitsisut, imaluunniit allat, imaluunniit aalisartuusinnaappulluunniit. Tassa nikerarsinnaasunik allanngorartumik suliffeqartartut atugaat nipilersortartunut tunngatillugu allaaserinikuugakkit. Soorlu nipilersortartoq feriepengesinik ajorpoq. Immaqa inissaqartinneqarneq ajorpoq aamma allarpassuit atorfillit iluanaarutigisinnaasartagaat. Aamma nipilersortartut tassaapput, imerniartarfimmi nipilersortartut tassaapput festerfiusuni imigassartorfiusunilu nipilersortut. Soorunami ilungersunarneruvoq, taamaattunik nipilersussalluni inuit nilliasut pisullu assigiinngitsunik. Taakku allaanerussutaat misissornikuuakka taavalu inuit aningaasatigut akilersinnaanersoq, taavalu taamatut inuussutissarsiutillit assigiinngitsut gruppikkaarlugit misissorlugit. Tassa taanna siulleq. Taava aappassaa taanna imerniartarfimmi nuna tamakkerlugu imerniartarfimmi appisimaarfiusartunik akissarsiat agguaqatigiissillugit tiiminngortillugu misissuarinikuuakka EPI-mi, tassa eqqumiitsuliortut kattuffissuaanni suligallarama tassunga atatillugu aamma. Misissornikuuakka tassa soorlu Kujataani tassaapput akissarsiakinnerpaarpaat tiiminngorlugit akissarsiakinnerpaat. Taava avammut ingerlariartuaarnitsinni ila nunatsinni akissarsiat qaffakkiartuaaginnaavipput. Ilulissat tungaanut, taava Ilulissani akissarsiat qaffasinnerpaarpaarpaallutik. Allaat 500 procentimilluunniit qaffasinnerullutik Ilulissani akissarsiat. Taama nikingatigipput. Tassa uku imerniartarfiit illoqarfinni ataasiakkaani unammillernerat imminnut. Aamma nipilersortartut imminnut unammillernerat assigiinnginnami. Taava taamaalilluni aki sooq taama inissisimanersoq paasiniarnikuuakka. Taava kingulleq tassa inaarutaasumik Ilisimatusarfimmik atuarninni specialiliara Takkajaarsuaq. Nunatsinni CD-nik imaluunniit saqqummersitanik, saqqummersitsisarneq immiussisarnerlu. Taassuma ineriartornera aallaqqaataaniit 70-ikkunni. Taava ineriartuaarnera tunisat amerlassusaat saqqummersitsiviit taavalu nipilersoriaatsit assigiinngitsut. Taava tunisaaneri aamma misissoqqissaarlugit ukiumullu qassit saqqummertarnersut. Tassa 70-ikkunninngaanniit qummuinnavissuaq ingerlaarujoornikuupput 98-ip tungaanut. 98-imi amerlanerpaarpaarpaagamik 33 saqqummersimapput CD-t. Nunatsinni ikittunnguugaluarlutik eqqarsaatigisaanni amerlasoorujorujussuupput. Taava inuit naatsorsuutaat pisisarnermikkut ileqqui aamma taakku sanilliullugu misissorpakka. Taava tassanngaanniit 98-iminngaanniit appariartuaarnikuuvoq. Internetsi, computeri teknologiilu, taakku qanoq nipilersornermut, saqqummersitsisarnermullu qanoq taakku sunniuteqarnikuunersut, taakku misissuarinikuuakka. Taavalu sooq massakkut CD-t, naak siornatigut immaqa 8000, ilaatigullu 10.000 tikillugu tunisaqartarnikuupput nuannarineqarnerpaat. Massakkut nuannarineqarnerpaat iluatsitserujorujussuarunik 3000 tikillugu tunisaqarsinnaasarput. Kisianni immaqa ajunngitsumik angusillutik iluatsitsigut 1500. Nuannaartarlutillu 1000 angusinnaagunikku. Tassa taanna teknologi inuillu pisisartut naatsorsuutaat allanngornikuunerat. Tassa uagut immaqa pisisartut utoqqaat immaqa utoqqasaajunerusulluunniit CD-sisarput ilaa. Nuannarisatik, ilisarisatik, alianaarfigisinnaasatillu CD pisiarisarpaat tusarnaarlugillu. Kisianni una generation nutaaq pisisarpoq aqagumut eqqarsartuulluni, nutaanik ujaarlerujuinnavittuullunilu. Taakku CD-sisarnerat annikinnerarsuuvoq. Kisianni iTunesikkut, SoundCloudikkut, YouTubeikkut, Spotifykkut allallu internetti atorlugu nipilersukkanik ujaarlertuullutik. Tassa kisianni taamaakkaluartoq saqqummersitsiniarnermi CD-liornermi. Tassa taanna mumeriarneq, nikeriarneq ajornartorujussuaq nunatsinni pissutigilluinnarlugu ikittunnguugatta. Taamaallaat CD akilersinnaagallartullutik nipilersortumut saqqummersitsivimmullu. Naak atuisumut internettikkut aqqut pitsaanerpaajugaluartoq. Tassa taanna misissuarinikuuara naggataatigut. Misissorsimasai sorpassuummata ukiunilu kingullerni nunatsinni pilersortartut malinnaavigisimammassuk sammisaqarfigisarlugillu. Apeqqutiginngitsoorsinnaanngilara ukiuni makkunani nunatsinni nipilersortartunut atugassarititaasut qanoq innersut. Soorunalimi ajoquteqarlunilu ilungersunartoqarpoq, aamma soorunalimi aamma ajunngitsortaqarpoq. Ajunngitsortai tassaapput uagut atorluarniagassagut massakkut ilungersorluta nipilersortuusugut, saqqummersitsiniartuusugut. Taava uku ilungersunartortai aaqqinniarsaralugit qanoq pinerpoq. Tassa nikeriarnerujussuup tungaatigut. Saqqummersitsiniarneq ajornakusoortorujussuanngornikuuvoq. Taanna aatsaat oqaluttuarivara. Taava tunisiniarneq CD-nik. Tassa taamaammat uagut nipilersortartuusugut ila naatsorsuutigisinnaanngilarput aningaasarsiutigissallugu uku saqqummertut. Kisianni aningaasatigut akilersinnaanerulerniassappat appisimaaqattaartarpugut. Taava akitungaatigut aamma. Taava akit nikeqartuartut. Tulluarsarfiusorujussuanngornikuupput. Uanga isumaga massakkut imaappoq. Ullutsinni nipilersortartuuniaraanni, nuannarineqartorujussuugaanni aatsaat iluatsitsiffiussaaq. Immaqaluunniit nipilersortartut tulluarsarluarnerpaarpaat. Taakkuupput ajunngitsumik ingerlasinnaasut. Ullutsinni pissutsit malillugit tulluarsarluartut. Internetti atorluarlugu imminut soorlu ila Facebook atortorujussuara massakkut. Maluginiarneqarusullunga appisimaarfigerusussagakkit inuppassuit. Taava internetti atorluarneqarnissaa, taavalu saqqummersitsiniarnermi imminut akilersinnaajunnaarnikuuvoq CD-mik saqqummersitsineq. Taamaammat aqqutit allat suuppat, suminngaanniit aningaasaliiffigineqarsinnaavugut taamaalilluta. Kisianni uggornarnerpaaq ullumikkut, ulloq manna tikillugu aamma akuerinikuusarput tassaavoq aningaasartaqanngilaq saqqummersitsineq. Naak aningaasarparpassuarnik kaaviiaartitsigaluartut immaqa 100, 200.000 tikillugu aningaasarpassuit kaaviiaartuartuartarput. Inuppassuit sulipput ila uanga erinaatikka suliakka nipilersorlungalu atukkagut aamma nipilersoqatikka peqatigalugit. Sulivugut ila suliarujorujussuuvoq. Taava immaqa saqqummersitsimik inuit arlallit assartuisut, naqiterisut, aqqutaa tamaat immaqa reklameqarsimappat TV-kkut. Aamma TV-mi sulisut ila. Soorunami akeqarput suna tamaat. Tamakkorparpassuit aningaasarpassuit kaaviiaarneranni aningaasarsinngitsoq ataasiinnaavoq, tassaavoq nipilersortartoq. Tassa taanna uggornarpoq. Kisianni tassa ajoraluartumik akueriinnartariaqarparput soorunami saqqummersitserusukkatta. Aningaasarserusukkuttalu tassaavoq appisimaaqattaarneq. Saqqummersissimasalli nipilersortartup aningaasarsiutigissappagit aaqqiissutissaq tassaanerarpaa. Politikkikkut taanna aaqqinneqarsinnaavoq taamaallaat. Eqqumiitsuliornikkut inatsiseqanngilagut. Aamma piginneqqaartussaanermut inatsisit imaat, imaat nunatsinni tulluarsarnerusinnaagaluarpoq ikittunnguugatta, Danmarkiminngaanniit taanna inatsisitigunikuugatsigu. Taava aamma agguataarineq, uku tapiissutinik agguaasarneq. Immaqa aamma eqqumiitsuliortumut, ila, tunnissaa taanna sulissutigineqarsinnaavoq. Piumassuseqartoqarpat politikkikkut sulialimmi. Nunnguaq qujanaq pulaaravit. Qujanarujussuaq aggeqqusaagama. Sisimiuni utoqqaat ornittagaanni innerulani oqalugasaat tusarsaapput, sukkullu tamaana illallattaarput. Ornittagarlu juullerpalaalereerpoq. Ippassaanikkunni pinnersarlunga aallartipparput aamma meeqqat takkuttussaammata orpimmillu pinnersaallutik taakku ileqqorisaramikku taamatut maanga orpimmik pinnersaajartorlutik. Meeqqerivimminngaanniit aggersinneqartarput. Meeqqerivimminngaanniit soqutigisaramikku maanga utoqqarnukarlutik, utoqqarnik pinnersaaqateqarlutik taanna nuannersorujussuuvoq. Maani sulerissanerlutik namminneq aalajangertarpaat isersimanitsinnilu bingoaqarujoorput. Allarpassuarnilli aamma sammisaqartarput. Ornittagartik ataqqisorujussuugamikku ornittuartarpaat alaagattupilussuupput aamma nuannarisaramikku maaniittarnertik maani aliikkutaqartarlutalu immitsinnut tissisaarutikujulluta oqaluttuat assigiinngitsut ingerlattaramik nuannersorujussuusarpoq. Assorsuaq nuannerpoq iserlugu. Juullerpalaartunut iserluni assut nuanneqaaq, utoqqaallu nuannersut inissiarnersut ilagalugit. Ilulissarmiu 77-inik ukiulik Perti Mathiassen Reimer ilaquttaminut tikeraarluni Sisimiuniinnermini innerulanut pulaarpoq. Perti Saqqami inunngorsimavoq peroriartorlunilu qatanngutigiit arfineq-pingasuullutik, ataataat piniartuusoq anaanaallu juumuujulluni. 1966-imilu ilaqutariit Ilulissanut nuussimapput. Saqqami meeraagallaramik juulleriartortarnera Pertip eqqaamalluarpaa. Nuannersorsuarmik meeraanikuuara juulleriartornerani aputit assakkutsigit taqqamunga naneruusersorlugit illunnguusagut. Juullip tungaanut meeqqat erinarsorluta sungiusartarpaatigut oqaluffimmi. 72-inik ukiulik Jens Johansen Aasiaat kitaanni qeqertami killerni inunngorsimavoq. Juulliararlu aqagukkaangat aatsaat meeqqat innareeraangata juullerpaluttunik pinnersaasoqartarsimavoq. Juullisiortarnermi siulliit nunaqarfimmi inunngorfigisanni killerni pipput. Taamanikkut aamma tassa uagut meeraanitta nalaani pinnersaanialeraangami innartinneqartarpugut. Kisianni makikkusunnartorujussuusarami assut quiartornissaq taanna pingaaruteqartarluni taava. Kisianni tassa quiartortinniaraangat isigut matullugu sikornersullu tasiorluta. Taava takutikkusunngingaramikku pinnersaatitik taakku orpiullu ima. Pinnersaartarami suna tamaat iikkamut allaat tamaat ulikkaarlugu. Nuannertartorujussuupput. Juulliaqqap ullaava Pertikkut Saqqami nuannersumik aallartittarsimavaat. Juullillu qaammataani juullisiutit sungiusarsimasatik juulliaqqami oqaluffimmi erinarsortarlugit ullulleertinneqarlutillu. Meeqqat silatangiaasarput ullaakkut. Juulliaqqap ullaava. Meeqqat ataatsiniit naalagiartaramik. Taavalu soorunami inersimasut angajoqqaat ilaasarput. Taava ullulleertarpugut, ullulleerutissagut tamaasa. Imaattoq. Ima nangittaarlugit tulliit soorlu ilaa. Uanga atuagara allap nangissavaa naagukku. Taamannak, taamannak ullulleertarpugut. Taavalu erinarsorluta. Taava unnukkut inersimasut tussiartarput. 1950-ikkunni killerni Jensip meeraaffigisaani juulliaqqami iternissaq pissanganartarsimaqaaq, ini juullerpaluttulersorneqarsimasoq aatsaat takusussaagamikku. Tassa aatsaat takusussaavugut juulliaqqami ullaakkut iterutta. Taamaakkami. Ullaakkut itertarneq nuannersorujussuuvoq. Tupinnaqaaq taamanikkut pinnersaallaqqissusi. Assullu taamatut pinnersarsimasut alutornartarluni taama imaattorluni. Aamma soorunami Taassuma saniatigut una naneruarfilerluta ila aamma silatangiaaneq taanna ingerlattarparput. Taanna ikuallattoorluni qinngarnaannartarami taama naneruarfimmi. Tamakku tamarmik ullulleerlutalu tamakku tamaat eqqaamavakka. Qivioq Løvstrømip Lotte Heilmannip illuarivaa, Jørgen Peter Labansenilu angaarivaa, marluullutillu Qivioq mikisunnguusorli nalunngilluarpaat. Asannittuuvoq qanilaartoq. Isummaminik imaattoq, noqatsinngitsoq. Perfektionistiaraagami. Mikisorsuullunili qulumaatsorujussuusarpoq. Mikisuugallaramili meeraq silappaarissoq, sunut tamanut apersupajaartoq, taamaammat immaqa suna tamaat nalunngilaa, ilisimasanik ulikkaarpoq. Nalunngisanik ulikkaarami soorlu qasseerannguarnilli ukioqarluni Harry Potterersuit taakku atuakkat atuartarpai tamakkukujuit. Inoqatiminut ammasorujussuuvoq, soorluli killeqanngiusalluni, immaqa taamatut mikisorsuugamili taamatut killeqannginnera ataannartuunikuugami meeqqat ilaasa inuusuttuaranngornermi taanna katattaramikku ila taavalu imaattoq inoqatiminnut ittoornerulerlutik taamatut matoqqaneroorpalertarlutik. Tassa Qiviup taamaalilikuunnginnami nuannertartorujussuuvoq. Lottep oqaatigisaatut Qivioq meeraagallarami perfektionistiaraasimavoq, tassa sapinngisaminik pitsaasumik angusaqarusuttartoq. Assersuutigaalu Qiviukkut tikeraarlutik Lotte Paulai Kaaraliorluni nerisassiortoq oqaluussimagaa. Taava ammalorsaqeqqissaarnikuunnginnakkit soorlu taakkua Paulai Kaariunngillat ammaloqqissaartarput tamakkukujuit soorlu. Inequnartartorujussuuvoq. Qanoq soorlu inersimasooraq. Joorupiitakkut ernerat Qiviorlu qaammatialunnguaannarnik nikingagamik meeraallutik peqatigiittarsimapput, ullaakkullu natersuarmi pannakaaliornialeruttortut arajutsingajassimavaat. Igaffimminngaanniit qajuusat, manniit assigiinngitsut akuutissat eqqussorsimariarlugit qajuusalik kuisereerlutik, imeq manniit piareerlugit, suli masattumik akunngikkaat angumeriatsigit. Taavalu natersuarmi imaattoq pannakaaliorniarlutik aallartut. Qivioq inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliaqartuuvoq, saniatigullu ph.d.-nngorniarluni massakkut ilinniagaqarluni. Inuiaqatigiinnullu tunngasunik suliaqarnissaq soqutigisaralugu. Tupinnarpallaarnikuunngillat imaattoq avatangiisit eqqarsaatigalugit. Soorlu inuiaqatigiit qanoq issusaannik soqutiginninnerat aamma taamaalilluni soorlu naqissuserneqartutut isikkoqarami. Malinnaaffigalugu malunnartartorujussuuvoq soorlu nunanut allanut, ukua ukanissassionit ingerlatsiffiit assigiinngitsut akuuffiginermini ammasuugami akuulluartorujussuarpasittarpoq. Ukioq mannamiit ukiuni pingasuni tulliuttuni Qivioq innarluutillit oqaaseqartartuattut atorfeqalissaaq ilaquttanilu Sisimiuniittut qanilliallassallugit. Soorunami tanngassimaarpugut. Taama ukiukitsigaluni taama atorferujussuaq tigulermagu. Kisianni qularinngilara qaqissinnaassagaa, tupiginngilara taamatut atorfittarmat pikkoriffinik ulikkaarmat. sullitaminut qanillisinnaanissaa uanga taanna ilimagisorujussuuara aammalu killut tungaatigut aamma ukua oqartussanut, kommuninut naalakkersuisoqarfinnut taakkulu aqutaannut angussisarnissaa imaattoq ilimanartorujussuuvoq aamma inuttaaq uteriittuugami. Hej Qivioq. Atorfinninninni pilluangaarit, qilanaarpugut illoqarfeqatigilernissannut. Takuliuk. Sisimiuni tikinnissaanut qilanaarpugut, tikilluarina. Oqarsinnaavugut aamma inuiaqatigiit imaluunniit innuttaasut peqqissussiat kissarnersiorparput. Nunatsinni innuttaasut peqqissusianik misissuineq Qeqqata Kommuniani ingerlanneqaleruttorpoq, innuttaasullu 600-t missaanniittut allagarsitinneqarsimapput misissuinermi peqataaqqullugit. Misissuisarneq 1993-imili ukiut sisamat imaluunniit ukiut arfinillit akunniliuttarlugit kommunikkaartumik ingerlanneqartarpoq. Ukioq mannamiillu 2026 ilanngullugu misissuineq ingerlanneqassaaq. Misissuinermilu paasisat sumut atorneqartarnerat pillugu misissuinermi ataqatigiissaarisoq ima oqarpoq. Atorneqartarput assigiinngitsorpassuarnut, tassa pitsaaliuinernut aammalu pingaaruteqarami paasissagatsigit. Inuit qanoq nikeriarpugut, qanoq isikkoqarpa, qanoq peqqinnerput isikkoqarpa, aammalu taakkua sullissigissagutsigit pitsaaliornissaanut, taava pinngitsuuinnata kisitsisinik tutsuiginartunik peqartariaqaratta. 15-ileereersimasunit ukioqqortusereersunut peqataatinneqartarput inuullu peqqissusianut tunngasut apeqqutigineqartarlutik, soorlu timikkut tarnikkullu peqqissuseq, nerisaqarneq, timimik atuisarneq sinittarnerlu, tupamik imigassamillu aalakoornartulimmik atuineq, saniatigullu imminut toquttarnermut tunngasut aliasuttarneq imaluunniit aamma nakuusertarneq apeqqutigineqartarput, taakkuinnaanngillalli. Ima oqarsinnaavugut aamma saniatigut kalaallit kulturitsinnut pingaarutillit aamma apeqqutit ilaapput, soorlu pinngortitamik atuisarneq, ilaquttanik ataatsimoortarneq, pilisarneq, tamakkua aamma pingaaruteqartorujussuugamik uagut kalaallit inuumarittutut peqqissutullu misigissagutta aamma ilanngunneqarnissaat. Misissuineq peqqissaaviup immikkoortortaani inuunerissaavimmi ingerlanneqarpoq. Illoqarfimmiullu misissuinermi peqataasut tassunga ornigutsinneqartarlutik nunaqarfimmiikkaannili misissuinermi peqataanissamut allagarsisimasariaqanngitsut Inge-Lise Olsen oqarpoq. Tassa 15-iminngaanniit qummut ukiullit tamarmik neqeroorfik imaluunniit periarfissaqarput peqataanissaminut. Allagarsisimasut peqataaniarunik allagarsiaminni QR-kodemik taaneqartartoq atorlugu peqataanissamut akuersinerlutik aamma nalunaarutigisinnaagaat ataqatigiissaarisoq erseqqissaavoq. Tassungalu oqarasuaatitik normuat aammalu atortik allanneqarsinnaavoq, taava taamaalilluta takusinnaassagatsigu peqataarusussimasut taamaalillugillu aamma attavigisinnaallugit. Inge-Lise Olsen neriunneqarpoq allagarsisimasut peqataanianngikkunik nalunaarumaartut, oqaatigaluguli aamma timikkut innarluuteqarneq pissutigalugu aggersinnaanngikkaanni peqataanissamut periarfissaqartoq. Aamma oqarasuaatikkut apersorneqarsinnaalluarmata, taamaattumik tassa kikkut tamarmik tikilluaqquneqarput. Apersuineq ataaseq, akunneq ataaseq affaalu imaluunniit akunnerit marluk tungaanut sivisussuseqarsinnaasartoq ataqatigiissaarisoq oqarpoq. Apeqqutit amerlagamik aammalu soorunami oqaloqatigiinnertut ikkami, taamaattumik oqarsinnaavugut immaqa inunnut sivisusutut misigineqarsinnaasoq. Inge-Lise Olsenip oqaatigereegaatut misissuineq peqqissutsitta qanoq inneranik takussutissiisussaavoq aammali pitsaaliuinermi aqqutissiuussinermut atorneqarsinnaalluni. Pingaarutilerujussuuvoq peqataaneq, tassami taamaalilluta aamma tutsuiginartumik misissuinetta inernerinik tunisisinnaaniassagatta. Naggataatigullu Inge-Lise kaammattuivoq. Kaammattorusuppakka aamma assut Qeqqata Kommuniani najugallit peqataaqqullugit, tassami taamaalilluta oqarnittut misissuinerit inernerit taakkua tunngaviusinnaagamik aamma uagut innuttaasut peqqinnerulersinnaanissatsinnut sullisinut atorneqarsinnaallutik. Sisimiut TV-mit nalunaarut. Sisimiut TV-ani studiami pulaartoqarluni toqqaannartumik aallakaatitsisarnissat septembarip aallartinneraniit ingerlalertussaagaluit kinguartinneqarallarput. Toqqaannartumik aallakaatitsisarnissaq aatsaat aallartissaaq. Pingasunngornermi septembarip 24-ani 2025. Nalunaaqutaq 8.30-iniit qulingiluat Qeqqata tungaanut. Aallakaatitsinermi Sisimiuni pisartut, pisussat, oqallinnerit isummersortitsinerillu sammineqartassapput. Sammineqarsinnaasunullu siunnersuuteqarsinnaavutit Sisimiut TV saaffigalugu oqarasuaat 86 43 60 imaluunniit e-mailikkut allagaqarlutit uunga info@sistv.gl. Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi. Unnuk manna pulaartoqarpunga atuagassiaq kalaalermi kingullermi saqqummersumi ilanngutassiisimasoq, tassalu maani Sisimiuni ilisimalluagarput Aqqa Peter Lyberth aammalu Pania Maria Olsen. Pulaartoraakka, tassa peqqutaavoq Aqqap aanaartornermi kingorna ullorsiutitut ilusilinnik allagaqarsimanera, taakkulu allakkiai pillugit qanoq pinngoriartorsimanersut oqaloqatigiissutigilaassavagut aammalu taamatut nalaataqarsimanera qanoq kinguneqarsimanersoq. Isiginnaarluarisi. Siullermik Aqqa, sooruna ullorsiusiortariaqarsimasutit? Pissutaanerpaajugunarpoq Pania nukarleq taamanikkut Rigshospitalimut uninngasunga suliaritikkiartorlunga anaanamiut sianersimanera. Aperalunnilu ataataga uumavaa. Taanna oqaaseq pikkunarpallaaqimmat taama eqqarsarsimavunga arlaatigut iliuuseqarniarlunga. Taavalu tassa ergoterapeutinngorama Sofia Miinaptaartumik aamma Illip qujanartumik bærbaarimik atorteriarmanga taamaalillunga tassa allallunga aallartissimavunga. Isumaqanngikkaluarpunga taamaarujussuaq allassimassallunga, kisianni tassa taamaappoq. Atuarlugu attortinnartorujussuuvoq, aamma aqqusaakkatit piffissap siullermi pisut eqqarsaatigalugit. Siullermik Pania apereqqaalaarlara, taamatut Aqqap nalaataqarnerata nalaani uani aamma allaatigisimavaa. Illit ilissi qanoq misigisimavisi? Soorunami aallaqqaammut taamatut niaqorlorujussuarluni peqqaalermat imatorsuaq eqqarsaatigisimanngilaq ila susoqalernersoq. Taava tassani aatsaat napparsimmaveqarfimmi paasigatsigu nuuliartariaqalersoq. Taava imatut eqqarsaatigisimanngilaq tassami qanoq ajoqutaatigisinnaasimanera. Isumaqarsimavagut aallarmat utissasut tassa taannaalluni suli. Taamaammat aatsaat Danmarkimeereermat, Nuummeereermat aatsaat maanga timmisartuarfimmi tikimmat aatsaat takuneratigut tassami tupannarsimavoq allarujorujussuanngorsimasoq. Tassa Aqqa soorlu nammineq illit allaatigisanni malunnarpoq assut aqqusaakkatit pikkunarsimasut oqaasinngortillugit imaluunniit naqitanngortissinnaagakkit qanoq taamatut iliorsinnaavit? Tassa taamatut eqqarsaatigivara imatut qamanermiuinnarnagit ilaatigut anninnissaa ilaa pisuut eqqarsaatigiuartarsimavara qanortuuna ilillugu tassalu. Imatut aamma isaasalerlugu eqqissisiallattorujussuuvoq soorlu allaanngippoq sunarujussuaq maannakkut annillugu qamanngaanniit ilunninngaanniit ilaa. Kisianni tassa Kisianni qujanartumik aamma oqiliallappugut aamma paasillugu allatara inuit nuannarigaat. Uani allaatigisanni soorlu aamma oqareersoq, imaluunniit oqareertutit aamma ataataga uumavaa. Taanna apeqqut imaaliinnarlugu apeqqutigalugu immini isumalerujorujussuuvoq. Tassa taanna pikkunarpoq meerannguami kimilluunniit apeqqutigissallugu atunngisaannarnissaa kissaatigineraluaqisoq ilaa. Kisianni tassa taanna sakkortusimavoq taamatut Paninnguamik manukarlugu apeqqutaa. Pikkunarpoq aamma taanna oqaaseq. Nalusimavarsi qanoq, ingammik soorlu illit nammineq oqartutit Pania, nalusimavarsi qanoq kingunertutigissanersoq. Qanormi massakkut taamatut piffissap taassuma iluani piffissaq siulleq eqqartulaartigu, qanoruna pisoqartoq? Ulloq taanna sulereerluni aasussaagamitsigu ernera taamanikkut mikisunnguuvoq. Taava pulaartussaaratta sianerfigaanga naamik niaqorlunnermut aqqusaasinnaanngilassi. Qaa pulaaqquarpatsigu aaniartigu sunaaffami aana ulorianarnerpaarpaami ilaa, sunaaffa upperiaannaalluni aana tassa biiliulluta aavaatigut niaqquni tigullugu sunaaffa niaqorluni qiulluni. Taava eqqarsaatiginngilarput taanna tassa kingunerani nakorsiarputit ajoquteqanngilatinngooq ilaa ullut. Tassa taamanikkut aqaguani nakorsiarpunga. Ajoraama sussaannginnama. Kisianni oqarfineqarpunga malunnartoqanngitsoq. Nakorsap taamatut paasiniaanermini malittariassanik soorunami atorlugit misissorpaanga. Kisianni tassali malugisaqanngilaq nakorsaq. Kisianni uanga sussaananga ilaa. Taamaakkaluartoq angerlartiinnarpanga taamanikkut tassa. Taavalu angerlarpunga aamma. Taava pingasunngorneq sisamanngorneq tallimanngornerlu Sisimiut tusaataani sulivunga taamanikkut. Sussaananga. Suu. Tassa taanna pikkunartoq assut. Taamaammat Nuummut pigavit tupigusuttorujussuupput ilaa nakorsat sulisimallutik uffagu aana. Tassa. En, to, tre-riaannaasoq. Taanna assut pikkunarivara ilaatigut aamma una aamma Nuummukarpunga kisimiillunga taamanikkut tassa maanngaanniit. Nuummi nassiuppaannga kisimiillunga ilaqanngilanga imatut peqqissaasumilluunniit ataatsimilluunniit tassa. Nuummukarama taamanikkut scannertikkama paasineqarpoq tassa niaqqunni udbussningimik taaseqartartut qaarsimasoq. Taava kronitunnguit angitigisoq. Kisianni taassuma kingorna Danmarkimi paasivaat sunaaffa anginerusimasoq taanna qaarsimasoq. Kisianni tupigaqaara uumagama tupigusuttaqaara ullumikkut tikillugu uumanera taama tupinnaqaaq. Taamanikkullu tassa anaanama malittussaamik. Taava ataatsimoorrassimavugut taakani illuanni nammineq uanga ineqarlunga. Tassami pissanganarnermut qanoq imaattorneqarnissaa. Taavalu taanna anaanarput aallartussaasoq ullaakkut sianertut sunaaffa tassagooq ammukaatilerat suliaritilersoq ulorianarnermut. Taava assut tupalluta anaanalu aatsaat aallalerluni. Soorunami Danmarkimut apuuppoq suliaritereersimasoq. Sorpassuit atortut slangit. Tassunngaanniillu. Pikkunaqaaq soorlu. Uagut naalaarujoorpugut tassa qatanngutikkut apaaraakka ilagaakka. Taava anaanaga tassani sianerpoq suliaritereermat illuatungaanut killaarsimasoq. Taamanikkut taavalu assorsuaq isigisaarpiarsi. Ai, eqqarsaraluarpungaluunniit uffa toquinnarsimaguma taama inuuneq taamaattoq atorneqarsinnaanngilaq naamerluinnaq. Illuatungaanut killaarsimavoq taamanikkut. Susinnaanngitsullu misigalunga taamanikkut assut inuuneq. Nuannersoqanngilaq ataasinnguamilluunniit naamerluinnaqqinneq. Taamaattoq inuillu. Siumut saakkiartuaarpunga sukkaakkaluartumik kisianni tassa eqqissiviillunga taamatut ullut taakkua siumut saakkiartornera atorpara. Kisianni oqaannarlanga nuannersoqanngilaq ataasinnguamilluunniit taamatut nalaataqarneq. Taamanikkullu nukarleq nukara. Qassinik ukioqarpa? 13, tassa 13 tassani. Missaani ukioqarluni tassa taamanikkut nukarlinnguaq taanna ilaa. Assut sakkortulluni inuillu paasiniaasut siaarnguttaartut. Taamani tassa Kalaallit Nunaannut angerlarpunga, angerlarama Saanamukarpunga, siviiliarnanga kisianni Saanamut. Taamani nukarlinnguaq takugakku, Saanami pikkunarnerpaarpaat uanga oqaatigereerpara. Aamma uani allatani aamma eqqaavara taanna. Taamatut nalaataqarneq nalaani nalulluinnarsimavat aamma uani allakkanni malunnarpoq. Nalulluinnarsimavat qanoq sumut qanoq inuunera, qanoq ingerlava aamma soorlu ilaqutaasuulluni, qanigisaasuulluni. Nuummi piguutit. Taanna. Nuummi genoptræningerpunga taamanikkut. Imaattoq. Eqaarsaartinneqartarlungalu pigaminnga taamanikkut tassa illuatungaa nukillaaqqagami taamanikkut tassa ila eqaarsaartinneqartarama Nuummi. Taava periarami poorskip sioqqullugu taamanikkut eqqaamaniarpara nukillaaqqagami taava poorskip qaangereernerani illuatungaa nukkikkami aanasinnaanngorlunilu. Taamanikkut. Nuannilartorujussuuvoq taamaattoqarneq siuallatsiliarnera taamatut assut nuanneraa ila taamanikkut. Kisianni soorunami ilisimalluinnaqqinnaarlugu nappaatiga aningunngilluasarlugu ila. Taamanikkut. Taava tassa taamanikkut taakku ullut nukittorsarfikka Sanami atorpakka. Taavalu angerlartussanngorlunga tassa kingorna Sisimiunut. Ima angerlarsilerama taamanikkut Sisimiunut ila. Sunaaffa taamaattussaanngivillugu pissutigalugu naaqarfigaluarama arnaata Sisimiuni ikiornissaqanngilasi pitsaanerusumik Nuumminngaanniit ila. Taamaammat uani Luakkumi taamanikkut annertunerusumik tassa Sisimiuliarusunnermi aamma ila. Meerannguakka aamma takorusunnermi ila. Taamanikkut siusinerusarmat tassa Nuummi tassa trænerniarat angerlarsiinnarluni tassa angerlartiinnartaqarpaa taamanikkut uffa iluamik ila ikiorniaraanni. Taanna aamma peqqissimissutigilaartarunarpaa kisiannimi. Peqqissimigaluarpunga kingorna kisianni tassa ajortorujussuugami ila. Meeraqarpunga sasanni takorusutanniillu. Qujanartumik taanna Sofia. Qujanartumik tassa taanna ergoterapeutinngooq Sofia ilisarisimaalerpara taamanikkut tassa. Taassuma suliarilerpaanga. Qujanartumik. Qiimmassarlungalu assut qujanartumik taassuma arnannguup. Taanna arnannguaq assorsuaq ullumikkut nersualaartarpara taamatut massakkut ullumikkut taamatut killinnera taanna pisuusutut uanga oqaatigisarpara. Assorsuaq qiimmassartaraminga ornittarpaanga angerlarsimaffitsinnut ilaanni samaniittunga. Anisarpoq angussuanngortillunga taamatut ila. Nuannerluinnaqqinnaartumik assut qiimmassaasimavoq uannut. Ila iluatsissaqqaarput tiaqqa. Siumut ingerlavutit. Akornutissaasorisaatit illikariarlugit aqqutissat ingerlarfigisassavatit oqarfiginikuugaanga ila. Tassa taamaaliortarpunga. Qaratsami inissaqartinngitaa illikariarlugit ingerlaqqittarpunga. Taanna assut ilikkaraanni nuannerpaamik. Taamanikkut tikimmat assut allaarujorujussuugami. Soorlu angerlarsimaffimmi pivoq. Taava quiartorpoq kuutsinnissaa qulliit kaffisorniaruni matunissai iseruni aaqqataarluni aaqqatsinni peernagilluunniit ilaanni sofamerusaarsinnaavoq. Nasaa asuli taava taamanikkut ila sungiusamannginnakkumi uanga taamaattoq. Allaat siullermik illartarlunga. Ila quiagalugu. Allaannginnami piaarisoq. Ila uffa piaarinngikkasattoq. Tassani inuuneq allaarujussuaq atulerparput ilaqutariit ilutsinni taamanikkut soorlumi allaanngilaq aana aqapitaqanga peqqikkallarami ilaquttanilu iggallugit isumagilluartigaa ila. Taava angerlarpoq aana inuk susinnaanngitsoq utaqqiinnartunngorsimasutut ittoq ila. Tamakkuupput assigiinngitsutigut meeqqatinut aamma ippigineqarsimassut assorujussuaq taama immaqa oqarnissaanngorsuaq. Siullerpaatut aamma pisiniarfiliaqateeqqaalerakkit taamani. Tassa ingerlalluta. Tassa aqqutissaniluunniit imaattorparnu tassa sinaatiortorluni orluvoq. Ulikattaasalluni. Soorlu taamatut ila. Eqqumiitsorujussuuvoq aallaqqaammut. Tassa taanna sioqqullugu taamatut taamatut nalaataqarneq sioqqullugu inuunerit ulapaalaartuartuuvutit, nipilersortarputit, Sisimiut tusaataatigut tusartarpatsigit, qiimasuuvutit. Tassa ajornerpaaq taanna, ajornerpaaq tassa uanga. Uanga inuugama sulinermi nuannarisalik ila. Taavali massakkut ullormit ullormut ila susinnaajunnaartoq inuk. Taanna uanga aallaqqaammut akuerinaatissimaqaara. Kisianni tassa naggataatigut oqarsimavunga akuerisariaqarpara. Akuerinngikkukkit inuttut ingerlariaqqissinnaannginnama. Taamaammat akuerisimavara taamatut inuulernera allatulernartumik. Massakkullu ingerlaqqillunga. Taava tassa una allattoq ulapputigisimavara taamanikkut aallarteqqaarama soorunami sunaallassallugu sianiginngilluinnarpara kisiannili qamani oqarlunga, qamuuna oqarlunga qanoq iliuuseqartariaqarpunga. Taamaalillunga ullorsiutinnguaq taanna aallartissimavara. Allallugu aallartikkakku ingerlalerpunga taannaqami aamma tassa eqqaasat assigiinngitsut niaqqunik pujortorlugit periaramik. Taamaalillunga ingerlarusaarpunga. Qiartaqaqaq taanna una allatara ima una pissutaasimagunarami uanga nammineq misigigakku ilaa. Misigisimanagu allassimagaluarukku immaqa allaassagaluarpoq kisiannili uanga unalu takusakka misigisakka nammineq allappakka taamaammat immaqa taanna pissutaalluni qullit imaannaq kuuttarsimapput. Tassa una imminut aamma taamatut nukittorsaatigalutit allannerit atorniarsimavat. Taamatut soorlu, taamatut soorlu immaqa oqaatigaanni ajunngilaq suu. Tassa imaappoq. Oqarniannginnama piumassuseqarama ila taava taanna oqaasii uanga piumassuseqaraanni ila suna tamarmi ajornanngitsumik oqaatigineqartaraluarpara taanna atorusunngisaannarpara. Innarluuteqalernermi kingorna oqartarpunga sapinngikkukku ajussanngilaq ila. Saperukkuli ajorpoq. Kisianni qujanartumik naammassisimavara qujanavissumik. Ilungersoqalunga qamuuna timerapirusuttaraluaqaaq kisianni tassa qanna qasujaasarnera pissutigalugu unittarpunga taavalu qasugaangama tassa uleqqareerlugu immaqa aqaguaniluunniit taava eqqaasaqarsimariaraangama allallattaaginnartarlugu taava ilanngutillattaarlugu taamaalillugu naammassiartuaarsimallugu. Taava naammassigakku aamma saqqummersiniarsimagaluarpat? Tassa oqassaanga uanga atuakkiornerup silarsuaa uanga sianigisaqarfiginngilluinnaqqinnarakku naamerluinnaqqinnaaq. Nipilersornerup silarsuaa sianigisaqarfigara kisiannili atuakkiornerup silarsuaa naamerluinnaq. Taamaattoq internetti atorlugu ujarlilerpunga saqqummiisartut nunatsinni. Apersuillunga kikkut taamaattuuppat, kikkut taamaattuuppat. Taavalu oqaloqatiginnippunga marlunnik kisianni ajoraluartumik oqaloqatigisakka taakkua saqqummiisartut allanik suliassaqarpallaarnertut pissutigalugu naaggaarsimavaannga. Taamaammat periarfissamik allamik ujartuilersimavunga taamaallugu eqqaaleriallarpara Hans Anton Lynge. Taanna meeqqat atuarfianni atuarallaaratta ilinniartitsisuillatsiarnikuugakku nalunngilara imatut. Imatut ilisarisimavinngikkaluarlugu taamaakkaluartulli aasiit. Mailimi allaffigaara aperalugu. Qujanartumik Hans Anton Lynge kalaalerminngaanniit, kalaalermik aaqqissuisup akuerisimavaanga taamatut ilanngussinnaagiga. Tassa taanna aamma iluatsippoq qujanartumik tassa aallartippoq. Immikkoortoq siulliuvoq aana. Kisianni immikkoortoq aappaa aamma ajunngilaq anngitsorujussuussaaq. Tassa taanna tulliani saqqummertussaavugut immikkoortoq tullia. Tassa immikkoortulersuisimavutit. Immikkoortoq qassiuppat? Uani kalaalermi saqqummertussani naluara Hansip qanoq aaqqissimaleraa. Kisianni tassa A4 arkit 31-pput. Kalaalermi atuartartut qilanaarutissaqassapput. Tassa qilanaarinnassapput. Taamatut nalaataqarnermi suunuku soorlu aamma ilaqutaasutut, siullermik ilaqutaasutut taamatut nalaataqartunut qanoq pissuseqarnissarput eqqumaffiginiagassaava? Eqqumaffiginiagassaq ila, unaagunarpoq ila. Tikimmat taava inuit qujaniartorpassuit qujanaqaaq taava naak ajunngingaarami, tassa sulileqqeriaannaavoq ila. Kisianni aqqusinermi aap naapillugu isikkuatsigu tassa ajoquteqarpasikkunnaarsimavoq ila. Aaqqippoq. Kisianni angerlarsimaffimmi illup iluani najortiulluni. Allaasorujussuuvoq ila inuuneq. Allaasorujussuuvoq tassani. Taavalu immaqa amigaataanerupput immaqa ila uku arlaannik tapersersorneqarnissaq imaluunniit neqeroorfigineqarnissaq oqaloqatigineqarsinnaanermi immaqa ila ilaqutariittut tamakku arlaannik pisumut qanoq ila suna tamakku assigiinngitsut. Tassa amigaataasinnaapput. Tassa uanga isumaqarsimagaluarpunga peqqikkallarama. Napparsimaleruma ikiortissat takkussuutissapput. Sunaaffa taamaaqqajanngilluinnarpoq nunatsinni naamerluinnaqqinnaaq. Nunatsinni peqqinnissaqarfik taama siuarsimasigigunanngilaq ullumikkut naamik. Ataasinnguamilluunniit ikiortissamik uagutsinnit saaffiginnittoqarsimanngilaq taamanikkut. Ilaquttakka tarnimikkut annertuumik eqqugaapput. Ataasinnguamilluunniit tarnip pissutaanik ilisipasalimmik oqaloqatigineqanngillat. Taamaattorli allat kammalaatima ilaat uattut aamma nappaateqalernikuusoq Danmarkimiinnermi nalaani tamakkuninnga oqaloqateqarlunilu pisimavoq ikiorneqarlunilu. Taamaammat nunatsinni uagutsitut napparsimalertut immaqa sullinneri suli pitsaanerusinnaasut isikkoqaraluarpoq. Ajoraluartumik tassa taamaappoq. Aamma taanna immaqa ilaatigut siunertaasinnaavoq uuma ullorsiutip allanneranut imaluunniit. Suu, tassa uanga uani aamma takutikkusussimavara taamatut nappaateqaleruit imaanngilaq ikiortissatit automatiskimik imaallugit takkussukkumaartut. Kisianni qanoq illit qanoq iliuuseqartariaqarputit ila. Uanga oqaloqateqartarsimavugut isumaginnittoqarfimmi naak aana silaga sussaanngitsoq ila imatut paasinnissinnaarpianngikkaluarlunga ila sorsuuteqarniarsarisimavugut taamanikkut kisianni tassa. Taanna nunatsinni paasigua napparsimaniarlunilu sorsunniarnersuaq taanna assorsuaq nunatsinni assut ilungersunarpoq. Taamatut atorlugit. Qanormi ililluni inuk napparsimasoq, soorlu illit uppeqqajaasoq qanoq ilillutit ikiortassami. Tupinnarpoq taanna taamatut nalaataqarsimasinnaanerit. Suu, aamma uanga tupigeraarama taamatut isumaqaraluarama oqarnittut ila napparsimaleruma ikiortissakka takkukkumaarput. Kisianni taamaattoqanngilaq. Illit nammineq saaffiginnittussaavutit tassa taamaakkami aamma ila allatut ajornartumik taamaassimagunarpoq. Kisianni inuttut uagut soorlu uanga aanaartoortutut uattut ima nunatsinni immaqa ikiorneqarneri pitsaanerusutut isikkoqarsinnaagaluartutut ippoq. Ullorsiutip suliarinerani allatigut ikiorteqarsimavit? Annertunerusumik ikiorteqarsimanngilanga tamaallaat aasaq manna inuissiornissamut tunngatillugu qatanngutinnguaq Akulleq tamaaniimmat tassani misissortippara kukkuniartillugu annertunerusumik imatut ikiorteqanngilanga tassa nammineq uanga computerinnguaq bærbari atorlugu tassa kisimileraangama, kisimiikkaangami, kisimiinnerusarami eqqissigaangama fjernsyni tamaasa qameraarlugit kisiat saallugu tassani saallarujoortarpunga tassa. Tassa talerpiata kisiat atorakku allakkama tassa ila una saamiga qanoq nukillaangajusakkami, nukillaaqanerikkuunermi kingorna assut. Atorsinnaanngilakku immaqa oqaannarmik pitsaanerussaaq. Taamaammat talerpiga una nukittunerumma taanna kisiat atorlugu tassa allattarpunga. Tassa ilaanni ingerlarsorlunga perusukkaluartut immaqa kisianni pissuma oqarfigisarpaanga tassa. Unittarpunga taavalu tassa qasuaagama tassa unittarlunga allattoornerlunga. Qanoq kaammattuutissaqarpit naggataanut illit soorlu taamatut ilaqutaalluni nalaataqaraanni? Soorunami illoqarfimmi assigiinngissimassaq. Tapersersorneqarnissaq taavalu tassami. Tapersersoqatigiippugut ilaqutariittut ajunngitsorujussuuvoq taanna. Kisianni ilisimasaqarnerusunik immaqa avataanik qanoq tassami. Soorlu oqarneratut nammineq sorsulluni. Sukuju tamakkua immaqa. Soorlu una amigaatigisimavara uanga soorlu ilaquttat nassuiaanneqarsinnaanerat imatut. Aluu ittorsi ullumikkuminngaanniit imatut inuulerpoq allatulernera tassa. Taamaammat aamma makku mianersuutassasi. Aamma makku ilikkagassasi tassa taama immaqa taamaammat. Taamanikkut nukarlinnguaq, paninnguaq nukarleq. Allaat kukkuagama oqartarpoq. Ataa sianiippallaarnak ila. Uffalu siani kukku imaqalu. Tassami nassuiaanneqannginnami naluamiuk ila ataatani taamaattunngortoq ila taamaammat. Taamaattoq sakkortoorujussuupput uani ila. Asasami paninnguami taama oqarfigineqarneq. Immaqa taava oqaloqatigineqarsimasinnaagaluarpugut ila. Aajuku kinguneri aana uku sianiissavasi taamaattussanngilaq ila. Tamakkorpassuit. Aqqa taamatut nalaataqarneq, nalaataqarninni suna immikkut illit maluginiarsimaviuk? Suna illit immikkut maluginiarpiuk, suna arlaatigut kaammattuutissaqarpit? Tassa taanna immaqa nunatsinni ikiueriaaseq taanna immaqa arlaatigut missilaagassaassasoq isikkoqarpoq. Tassami internetsimi atuaraanni tamakku Danmarkimi qanoq pisortut soorlu Danmarkimi uagutsitut aanaartoorsimasut peqatigiiffeqarput, immaqa kattuffissuaqarput ila. Tassuuna massakkut uanga ilaasortanngornikuuvunga taamaammat neriuppunga ilaatigut tassa taanna sullissineq immaqa nunatsinni pitsaanerusariaqartutut isikkoqartoq eqqaalera taamatut. Uanga imatut ullumikkut allanut naleqqiullugu ajunnginnerusutut isikkoqarpunga ila. Allaqarpoq nukillaavissimasut susinnaajunnaarsimasut taamaammat sullissineq taamaattunut inunnut pitsaanerusariaqartutut isikkoqarpoq. Uani eqqaavat, aatsaannguaq eqqaavat soorlu taanna støtteqarnerit. Tassa tapersersorneqarnikuugaluarpunga siusinnerusukkut tamaat tikeqqaarama taamanikkut støtteqarlunga tassalu ingerlaqatigisartakkanni ullut tamaasa ilaa. Kisianni tassa piffissap ingerlanerani taakkua atorunnaariartuaarsimavakka. Taassuma saniatigut tassa ergoterapeuteq aamma tapersersortigilluariarakku taamaalillunga tassa isasalerlugu silattuariartuaarsimavunga assut qujanartumillu. Massakkumullu namminiilerlutit. Tassa ullumikkut nammineerpunga tassa ikiorneqarnanga nammineq uanga ingerlasarpunga, qujasarpunga. Iganeq uanga nuannarisorujussuugakku, iganeq puigorsimannginnakku ullumikkut iganiarsarisarpunga suna tamaat eqqumiitsunngorlugu, mamartunngorlugu igasarpunga siusinnerusukkut. Oqartarpunga aamma soorlu siusinnerusukkut soorlu naasut nuannarisorujussuugakka. Kisianni ullumikkut soqutigiunnaarsimavakka imatut. Siullermik kaajiliorneq, naa, inuunerma, naa, inuunerma qaratsama qiagaat kaajiliorneq. Kisianni ullumikkut kaajiliortarpunga ilaa nuannarerujussuaq kaajilissallugit. Immaqa qarasannittut aaqqissaaq. Tassa imaappoq, taama nalaataqaqqaarninni oqaatsitit inuuneq isumaqaruttuttut illuni. Massakkut uummaqqissimavoq massakkut. Tassa neriunnera assut pigisimavara ilaa qanoq siunissami neriunnera nikallernaveersaarlunga pivunga ilaa. Arlaannik nalaataqaraangama nuanniitsumik tassa oqarnertut illikariarlinnarlugu aqqusineq ingerlarfigeqqilertarpara. Qujanaq, qujavunga isersimasorisannut taamatut avitseqatigisinnaagatsigut aamma atuagassiaq Kalaaleq saqqummeqqinnissaanut qilanaarpugut allassimasavit atuaqqinnissaanut. Isiginnaartunut unnuk manna qujanaq isiginnaarsinnaagatsigut. Sisimiut TV-mi Unnukillisaarfik marlunngornerni tulliuttuni tallimani unnukkut nalunaaqutaq quleqeqqaninngaanniit Sisimiut TV-ata aallakaatitsiviani aallakaatinneqartartussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallakaatitsinissatsinni tulliuttuni inuit assigiinngitsut maanga pulaartorisarumaarpagut, taamaalillutalu eqqartugassat assigiinngitsut qaqittarumaarlutigit. Unnuk manna pulaartussara siulleq arnaq inuusuttunnguuvoq, aasaq manna nammineq misigisassarsiornermini nunanut allanut angalasimasoq, tassa USA-mut, tassa USA-p naalagaaffiisa ilaanut Hawaiimut angalasimagami. Pilunnguaq Ajaja Olsen, tamassa. Qujanaq. Pilunnguaq, illit tassa nammineq suliniutigalugu akilerlugulu Hawaiimut angalasimavutit. Soorlu taamatut angalanissamut periarfissat assigiinngitsut atorneqarsinnaasarput, soorlu AFS imaluunniit allat suugaluarnersut, taama tapersersorneqarluni aningaasaliiffigineqarlunilu periarfissaasut. Kisianni illit nammineq akilerlugu suliniutigalugulu tamanna aaqqissimavat, taamaalillutillu juunip naajartorneraninngaanniit aggustip aallartisimalaalernissaa tikillugu angalallutit. Sooruna taanna nammineq akilertariaqarsimagit? Nammineq periarfissarsiornikuugama, ilinniartuugama GUX-imi. Taava ima periarfissat ammasut sommerferiarnissatsinnut piareersakannerpara. Piffissaq sivikitsoq atorpara, taava kisianni sukkasuumik iliuuseqarsinnaanera atorlugu taanna qinerpara. Googlelu atorlugu. Hawaii qinersimavat, taava sooruna taanna nuna qineqqissaarit USA-p ilaaniittoq? Pilerinarmat, paradisiummat. Taava tassa angajoqqaarsiaqarsimavutit, kikkuuppat taakkua angajoqqaarsiatit? Fagit Takata, taava ataatarsiaka Pennimik ateqarpoq. Sulerisuuppat? Ataatarsiaka DJ-uvoq, taava anaanarsiama ikiortarpaa. pikkorissarnissaq tuluttut oqaatsinik taanna siunertarisimagakku arlaannik atuariartorfeqarsimassaasi suna atuarfik? IF-i atuariartorfigivara, privatskoliuvoq. Taava tassunga atuariartortarpunga imaattumut Honolulu illoqarfissuartaanut Hawaii. Taava tassaniippat aamma kikkut atuartut suminngaanneersut? Nunarsuaq tamakkerlugu Japani, Argentina, Switzerland, Frankrike, sumi tamaanngaanneersut, Kinamiut, Taiwanermiut, sorpassuarninngaanneerput. Angusaqarniarnissaq taanna imaluunniit pikkorinnerulernissat anguniarusussimavat. Atuarfinni tamanna naammassimanngilaq. Ulluinnarni kalaallisuinnaq oqaluttuuvugut, taavalu soorlu qallunaaqaraangat qallunaatut akisarpugut, taakku nalinginnaasuupput, taava tuluttut ulluinnarni tusarneq ajorpugut, raatiukkullu iluamik tusarneq ajorlutik, nipilersukkat eqqaasanngikkaanni. Amerikkarmiut tuluillu oqaasii tassami assigiikannertorujussuupput kisianni aamma assigiinngissuteqartarput ila. Suu. Ilinniutigeqaara ulloq unnuarlu ima tuluttuinnaavissuaq eqqarsartariaqartarami suna tamaaviaqara sannutseqattaaginnaavillugu oqaatsit paasinngisakka immaqaluunniit oqaatigisassakka siullermik piareersakannertarakkit soorlu akissutissakka qarasannutseqattaarlugit. Taava kisianni piffissap ingerlanerani sukkasoorujussuarmik ilikkupallappakka eqqarsaatiginagu oqaluinnartalerlunga kukkunissaat soqutiginagu ernumassutissaqarnanga sukkanerujussuarmik suleriaaseqalerlunga. Misigisassarsiorsimavutit assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarluarsimallutillumi. Taakkulu ilaat tassa misilissimavaat timmisartuminngaanniit kigaallassaamik tassa faldskærmimik qallunaatut taaneqartartumik pissillutit. Taava tuluttoorlugu skydive. Qanoruna ilioriuk taanna misilissimagit? Tassa soqutigisarigakkit tamakku pissanganartut, soorlu inuunermi puigunaatsut pissanganartut misigissallugit assut soqutigisarivakka. Taavalu Hawaiimiinninni periarfissaqarlunga skydivernissanni. Taava skydiveriasaarlunga. Ilitsersorneqalaarsimassaatit tassami pissiinnaavilluni pissittoqarsinnaanavianngimmat. Suu, sungiusalaarpugut 5 minutsiunngilaq aamma. Annikitsuararsuuvoq, siili ateriarlutigit timi nikinnissaat taakkua sungiusalaarpagut. Qanormi misigivit pissikkavit nunamut tunnissasut tungaanut? Nuannertorujussuuvoq, oqaasertaleruminaalluni nuannerpoq, misigisat nuanniataarpoq. Kusanaq, nuna kusanaqaaq. Tassa misigisassarsiorivit aamma qularnanngitsumik tamakkua atuarfimmeeqatitit kammalaatitaartorlutillu assigiinngitsunik attaveqarfittaarsimassaatit, qanoq iluaqutaatigissasoraajuk tamakkua naapitatit? Iluaqutissartaqaaq, nuannersoqaqaaq, taava soorlu internetteqarnertigut, Facebookikkut, Instagrammi tamakku arlaatigut attavigisinnaasarpakka suli. Taavalu soorlu appeq aanikuusaa WhatsAppi. Tassuuna allaqatigiinneri, taakani angerlarsimaffitsinni. Tamaasa takusinnaasarlugit ilannguttarluninngalu soorlu. Suli attaveqatigiittorujussuuvugut. Tuluit oqaasiinut pikkorinnerulernissaq anguniarakku, qanoq uteravit, misigisimavit, ilikkarnerulerpit? Assut maluginngisannik kalaallisut oqaluutikkaluarlunga malugiitsoorlugu tuluttut akisaqattaartoortarpunga, qallunaatullu oqaloriaruttorlunga tuluttut oqaluleqqittoortarlunga. Tassa assersuutigisinnaavara taanna aamma tasamani ilinniartitsisorisassat ila qallunaatut oqalussinnaasut naammattoorsimavoq. Suu. Taavalu qallunaatut oqaloriaraluarlutit. Suu. Itigarlungalu. Taava tuluttut oqaluinnartariaqarlutit. Suu. Tassa assersuutissarpassuaqarsinnaagaluarpugut kisianni taamatut naatsumik oqaatigalugu qanoq iluaqutaatigiva taamatut angalanerit naak immaqa ilinnut akisulaarsinnaagaluartoq? Akisulaarsinnaagaluartoq imminut akilerluaqaaq. Aamma imminut tatiginnissinnaanermut annertusaataarujussuugami. Taavalu soorlu allat periarfissat aamma ujartornissaannut ajornannginnerujussuanngorluni. Taavalu immaqa eksamenernissannut maannakkut aasamut naammassinissannut aamma ajornannginnerulerluni soorlu eqqarsartaatit imaanerulerlutik ajunngilaq sapernavianngilaq. Inuusuttoqatitit qanoq kaammattorsinnaavigit soorlu AF-issi allallu assigisaat tamakku periarfissaqarfiginngippatigit taava nammineerluni suliniutigalugu angalassagaanni qanoq kaammattuisinnaavigit? Periarfissarsiorluarnissaanik kissaanartorujussuupput, Google qanorsuarluunniit atorneqarsinnaatillugu atorluarsinnaavoq. Periarfissarpassuit tassani nassaarineqarsinnaapput aamma. Qularnanngitsumik assigiinngitsorpassuarnik oqaluttuassaqaraluarputit, qujanaq maanga pulaalaarsinnaagavit. Qujanaq. Sammisassatta tullia perorsaanermut tunngassuteqarpoq. Tassa meeqqat inersimasunut ataqqinnittarnerat taanna aallaavigalugu eqqartuissagatta. Assersuutigalugu illit immaqa nammineq naammattuugaqarsimassaatit meeraq pissusissarinngisaminik iliortoq iluarinagu uparuarukku oqarfigalugu: Hej, taamaaliornak, imaluunniit ajortumik iliorputit. Taava meeraq immaqa akisimassaaq oqaasissaqanngilatit illit susassarinngilarma. Ataataginngilakkit imaluunniit anaanaginngilakkit. Taamatut naammattuugaqarsimasumik maanna oqaloqateqassaagut, maangalu tikilluaqqussavakka Prebeni aamma Aanissi. Prebeni, illit aallarniutigalutit tassa oqaluttuartilaannguassavakkit, nammineq naammattuuisimavutit meeqqamik taamatut soorlu pissusissarinngisaminik iliortumik uparuaagavit akineqarsimagavit illit susassarinngilarma. Qanoruna pisoqarami? Suliartortillunga Nalunnguarfiup Atuarfiatigut, Nalunnguarfiup Atuarfia saneqqutilerlugu, meeqqat sisamat ataatsimoortut takuakka. Taavalu nukappiaraq ataaseq milloortoq nipituumillu oqaluttoq. Taavalu issialluni niviarsiarannguaq qialluni. Taava taamatut misigisaq sakkortulaaqimmat ornillugit pivakka ingammik taanna nukappiaraq, sooq taamaasiorpit, sooq milloorpiuk, sooq taamatut pissaviuk. Tassa ingerlaannavissuaq taamatut ilittulli tassa oqarpoq oqaasissaqanngilatit. Soorlulu uanga takkutinngivittutut pissuseqarluni niviarsiaqqap eqqaanukarpoq, ingeqatigalugulu tassalu tassaniippoq aamma meeqqat mikinerumaat marluk aamma issiallutik taanna niviarsiarannguaq immaqa nalligalugu issiaqatigigaat. Taava pigaluarlugu apereqqippara sooruna taamatut pissuseqarpit, nipangerniarit oqaasissaqanngilatit taavalu taanna niviarsiaraq saaqqillugu. Taava soorunalimi apereqqikkaluarpara sooq taamatut pissuseqassavit, sooq annersaassavit nilliallutillu pissavit, illit nammineq taamatut pineqaraluaruit qanoq misigissagaluarpit. Kisianni tassa taanna nukappiaraq susassaanngilaq, taava aperalugulu sooruna taamaasiorpit atuariartorusunngimmat, taavalu alaqqillunga taanna niviarsiaraq pilerpaa qaa atuariartorniarit, taannalu niviarsiarannguaq tassa susinnaaneq qerattaqqalluni. Aanissi, illit ukiorpassuarni meeqqerisunik imaluunniit aamma allanik meeqqanut tunngasunik sullissisunik pikkorissaasarsimavutit perorsaanermut tunngasunik. Ullumikkut meeqqat soorlu Prebenip naammattoorsimasaatut akissuteqartut, ila susassarinngilarma nipangerniarit. Sumununa killissimagatta meeqqat taamatut akisinnaanngorsimasut? Uanga isumaqarpunga ukua meeqqat pisinnaatitaaffii aamma paatsoorujussuarneqarsimasut, meeqqat pisinnaatitaaffeqarput, kisianni pisinnaatitaaffeqaraluarlutik perorsarneqartussaapput. Tassanilu perorsaasut tassaasussaapput siullerpaat angajoqqaat. Taamatullu Prebeni akineqartarsimaneranut tunngatillugu isumaqarluinnarpunga angajoqqaat amerlasoorpassuit qitornaminnik imatut oqaloqateqartanngillat, makkua ullumikkut atugaasut mobiltelefonit, fjernsynit allarpassuillu tamakkua meeqqat sammisorujussuuaat annertunerusumillu angajoqqaat meeqqallu imminnut annertunerusumik attaveqassanatik. Taavalu una oqaatigisara, meeqqat pisinnaatitaaffii, meeqqat pisinnaatitaaffimminnik ajoqersuunneqartarput, taamaakkaluartoq taakkua killeqartorujussuupput, qanoq meeqqat pisinnaatitaaffinnik nalussanngilaat, kisianni taamaakkaluartoq inersimasut tassaavoq meeqqanut perorsaaqataasussaq. Taamaattumillu una meeqqat taamatut akipiluguisarnerat isumaqarpunga meeqqaninngaanniit immaqa paatsoorneqartarpoq, meeqqat ilaannik paatsoorneqartarpoq. Angajoqqaallu meeqqallu aamma imminnut ungasippallaalers'imasutut uanga nalilertarpakka pissutigalugu makkua oqaatigereerikkattut atorneqartorujussuugamik. Preben, illit taamatut qisuariarfigineqaravit soorlu oqaaseqanngilatit ilaa akulerunnak. Qanoq illit nammineq misigiviuk taamatut meeqqaminngaanniit akineqarlutit? Soorunami attortittorujussuuvunga taamatut isiginnaarlugu meeraq qanoq akilloritsigisoq. Akunnattuunngivilluni iliuuseqartoq. Soorlu inersimasunnguaq, ila inersimasunnguatut pissuseqarluni nalunngivillugu oqaasissani taavalu aamma inissisimanini nalunngivillugu taavalu uanga allaavunga oqaasissaqanngitsutut inissinnera. Attortippunga taavalu imatut aperalunga arraa immaqa aamma uagut inersimasuusugut arlaatigut pisooqataasimassaagut soorlu immaqaluunniit angajoqqaavisugut immaqaana uagut pissusigut taamatut isigingaaramikkit soorunalimi aamma namminneq taamatut aamma pissuseqalertut, pissusisamissoornasoralugu, soorlu nipituuliorneq imaluunniit annersaaneq aaqqiissutissatut. Aanissi taanna tassa isigisatsinnit ineriartortinneqartarpugut perorsaanermi aamma taanna qularnanngitsumik taamannarpassuaqarluni oqaatigineqartarnikuuvoq. Taamatut perorsariaaseq nunarsuarmi sumiikkaluaraanniluunniit sammineqartillugu. Ilumut isigisatsinnit aamma taamatut pissuseqalersinnaasarpugut. Soorunalimi. Tassa uagut angajoqqaatut tassaavugut, angajoqqaat tassaapput meeqqap kialuunniit isaasalerlugu ilinniartitsisuit pingaarnerpaat angerlarsimaffitsinninngaanniit ilinniartarpugut qanoq inoqatitsinnut pissuseqassanerluta taamaalillutillu ukua Prebenip naammattuugai soorunami tassa ilinniareersimapput, misigisartakkatik takusartakkatillu aallaavigalugit. Qanoruna iliuuseqarutta taamatut pissuseqarunnaarsitsisinnaavugut? Aanissi. Soorunami una oqaaseqaassavara angajoqqaarparpassuaqarpoq perorsaalluartunik meerartaminnillu paaqqinnilluartunik maligassiuisunillu. Kisianni aamma angajoqqaaqarpoq pisariaqartitsisunik angajoqqaaqatitik allat immaqa ilagalugit meeqqat peroriartornermini pisassai, qanoq ilikkagassai pillugit pikkorissortariaqalersimasunik. Assersuutigiinnarlugu piffissami kingullermi massakkut takusuarparput tusagassiuutitigut isertitsisarfimmiittut allaat ilai oqartarput peroriartornermini aqqusaakkani nuanniittangaarmata kamassaqalerluni, kamassaq arlaannut tuttarami aserorterinerit assigisarpassuillu tassa meeqqap oqaasinngortitsinani kamassarisaaramigit. Taamatut isigisatsinnit pissusissarinngisanik iliornerit meeqqanut perorsaatigissanngikkutsigit taava angajoqqaatut qanoq iliortariaqarpugut? Tassami soorunami meeqqagut ajunngitsumik pisussaavagut aamma perorsartussaavagut kisianni aamma perorsaanitsinni tunngavilersuutigisartakkagut aamma ajunngitsumik saqqummiunneqartartussaapput uagut perorsaanitsinni ajornartorsiutigiuaannartarparput assersuutigiinnassavara meeqqagut soorlu unnukkut aneertarput kisianni uagut meeqqagut angerlartittarpagut piffissaq eqqortinniarlugu. Tunngavilersuutigisarpaat ilaatigut naagga angerlarusunngilanga aamma makkua kammalaaterpassuakka uanga aneerput. Kisianni uagut aalajangersimaqqinnaartumik pissuseqarfigaavut oqarfigaavut illit tassa angerlartussaavutit aamma aqagu atuariartortussaavutit ila taamatut eqqissillutit pisussaavutit. Taava aperisarput sooruna taamatut uagut angerlartitaassasugut taava akisarpakka soormi meeqqat allat taamaassanngillat uanga oqartarpunga uanga meeqqat allat akisussaaffiginngilakka uanga illit akisussaaffigaakkit toqqissisimanissat aallaavigalugu taamatut uagut perorsaavugut. Naatsunnguamik ilassutissaqaruit. Aap. Tassa taanna Prebenip oqaasia ilumoortorujussuuvoq. Meeqqap aamma pisariaqartittuarpaa soorlu Prebenip oqarnerat nassuiaanneqarnissani taanna nalunngikutsoorparput sooruna uagut killilersugaasugut allallu meeqqat uagutsitut utoqqaatigisut meeraatigisut aneersinnaatitaasut. Kisianni tassa nassuiaalluarlugit meeqqat paasinnittarput, meeqqap ukiui malillugit nassuiaallugit paasinnittarput paasinnillaqqissorujussuullutillu. Killilersuineruna aamma taanna paatsoorneqalaartartoq asangaaraminga killilersunngilaanga, soorlu asagaminga killilersunngilaanga. Uffa akerlianik imaattussaasoq asangaarakkuna killilersoriga. Qularnanngilaq oqallinneq taanna tamaanga naanavianngitsoq tassami perorsaanermut tunngasut inuunitsinni oqallisissaalaartuartarmata. Preben Berthelsen Ingemann aamma Ane C. Johnsen qujanaq pulaarassi. Novembarip tallimaani arfininngornikkut unnukkut Sisimiut timersortarfianni inuppassuit katersuupput tilluuttunik, tassa qaqutigoortumik Sisimiuni pisumik isiginnaariarlutik. Taanna pillugu maani aallakaatitsimeeqatigaakka Otto Kielsen Akku, taavalu aamma tilluuttartoq Looqi Andreasen tamassa. Qujanaq. Akku iluatsilluarpa? Ilaanni assut nuannersumik, qujanartumik iluatsippoq aamma tilluuttunik. Imatut ajutumeerteqarnini naammassumik assorujussuaq nuannaarpugut. Sunaana siunertariit taamatut unammisoqarnissaa anguniarlugu maani Sisimiuni? Tassa inuusuttut soorlu una Looqi tilluuttuttutut piginnaanillit soqutiginnitsit kajumissuseqartullu ingerlaqqinnissaat. Taanna tilluunermut timersuumi tunngaviuvoq. Tassa pingaarnerpaasaq taanna. Inuusuttut ineriartoqqinnissaat tilluunikkut aqqutissaqartinniarlugu illoqarfiani taamatut unammisitsivugut. Tilluuttoqarnerata kingorna taakku unammisut qanoq misigineraat illit nammineq maluginiarpiuk? Pilluarneq taanna takusinnaavara taavalu ugguarneq ajorsarnermut soorunami kisianni tamakkiisumik misigisaavoq ataatsimoornermik imaqarluni aamma tamatsinnut, ja. Siullerpaamik illit taamatut unamminerarputit. Suu. Qanoq misigiviuk? Pissanganarpoq allaqqammat. Aallartilluni oqilinartorujussuuvoq. Hjemmebaneuataarpoq. Inuppassuit tassa illersoraatit tusaaneqarsinnaavoq aamma. Suu. Qanoq misiginarpa taamatut illersorteqarluni? Tupannalaarpoq. Nuannersorujussuuvoq. Unammisammi qanoq ilinnut tassami nallersuuppiuk? Uanni oqinnerugami oqitsorsiorpoq. Kisianni akiorluarpaatit. Suu, aamma taama suu, oqarsinnaavit. Akiorluartorujussuuvoq. Qangaana tilluuttaleravit illit? Februar. Tassa taava unamminermi imatut misilittagaqanngilatit aatsaat tassani unammisoqarmat ila misiliivutit. Suu. Qanoq piareersarsimatigiviuk taava unamminissap tungaanut? Tassa sungiusartuaannanngippugut sapaatip akunnermi pingasoriarluta. Sisimiuni tassa tilluuttartut siornatigut aamma ingerlasarsimapput kisianni ukioq manna aallarteqqippusi. Qanoq soqutigineqartigiva Sisimiuni taamatut tilluuttarneq? Aallarteqqaaratta februarimi soqutigineqartorujussuuvoq taava soorunami. Pisitsineq ajoratta appariartortut malunnarpoq soqutigineqarnera. Kisianni ukiamut aallarmat ingerlateqqileratsigilu aasap naanerani. Soqutiginnittut taakku atorluarlugit peqataaginnavinnikullu unammisitsinissaq piareersarparput. Taannalu naammassimmat takusinnaavarput siunertaq upperilerlugu piviusunngortoq qanoq soqutigineqarnera annertusitigisoq takoqqipparput. Atortuuteqarpusi tassa sungiusarnermi atortut tilluutit allallu atorneqartartut. Tassa peqatigiiffissat tamakkua tamaasa piareersimasuutigivai? Tassa taakku pigineqareersut qujanartumik aallartippugut kisianni taakku pigisagut tassaagamik ullumikkumut naleqqutinngitsut. Ullumikkumut naapertuutinik peqannginnatta tassa siunertarpoq piviusunngortinniarlugu peqalernissarput unammisitsineq aamma taamatut aaqqissuorparput tassani aamma tunngaveqartumik. Inuusuttut ullumikkut timersornermi tilluunermi ingerlatsiissagaanni pisariaqartinik maleruagassanullu naapertuuttunik peqassapput. Atortoqartillu aamma atortugissaartariaqarput timersuut pitsaasumik nunanut allanut naapertuuttumik ingerlassinnaagaanni. Sungiusarnermi suunuk mianersorfigisariaqartoq tassami tilluuttartuunik aamma niaqqumik eqquisaqattaarnermik ilaqartarmat mianersorfissaqalaartorujussuusarpoq, suut sillimaffigisarpigit? Tassa mikinerugaangamik invitellaqqittarput. Taava ataaninngaanniit takkuteriataarnissaa uanga sissuertorujussuussavara. Taava aamma soorunami perlasinnginnissaq imaluunniit soorlu ajutuunnginnissaq tamakkua sungiusartarsimassavasi. Suu. Taliusialaarlugit. Talikkaanerugatta siaarsinnaanerugutsigit. Akku suunuku sillimaffigisariaqaraat taamatut ajutooratik tilluunneq ingerlattassagunikku? Tassa talitik uani inissisimatissavaat alleruminni. Taavalu timertik sungiusartuassavaat tilluussinnaanngorlutik. Teknikkinik taasarpaat ilinniassavaat. Tassani nunatsinni takusartakkagut tilluuttartut pikkorissuit amerlaqaat. Kisianni kalaallit uani takutittagaat tassaanerpaavoq piumassuseq timersornermut unamminerlu annertoorujussuarmik pigivaa. Taava amigaatigivarput teknikkimik taasartagaat tassa tilloriaatit assigiinngitsut takissallugit nunanut allanut tilloriaatit toqqaannartumik. Taakkulu angissagitsigiit nunanut allanut Danmarkimut assersuutigalugu unamminerusariaqarpugut Qallunaat Nunaanukarluta. Kisianni aamma pingaarpoq nunatsinni ingerlanissarput. Tikeraasi qanoq igivaat Sisimiunukarnertik? Tikeraannguit tassa pitsageqaarput, aamma pitsageqaat maaniikkamik assorujussuaq nuannisartut maluginiarparput. Aamma aaqqissuarput assut tanngassimaarutigivaat ilami 2016 uani nunatsinni soqarnavianngikkaluarpoq tilluunnermut aaqqissuisimanngikkutta. Sisimiuni taamatut tilluutsitsineq tulleqassava? Ila tassa aappaagu novembarimi sapaatip akunnera naanera siulleq timersortarfimmi inniminnereerparput. Taava ingerlattarniarparput ukiut tamaasa kisianni anginerutikkusupparput aappaagu taanna unammisitsinissarput. Soorlu assersuutigalugu aamma nunanut allaninngaanniit angusaqarluarnikunik tikisitsinissarput siunertaralugu. Kisianni aamma tassaniinnaanianngilagut aamma Nuummi suleqatigilluarparput bokseklubbin nanoq tassa PK Nanoq taasarpaat qallunaatut taakku ateqarami. Uagut Sisimiuni tilluuttartut kalaallisut ateqaratta. Taakkua suleqatigilluaratsigit upernaamik unammisitsinissarput naatsorsuutigivaat. Taava nuliarnissarput tassa neriuutigivarput peqatiginissaa aamma suleqatigilluaratsigit angerusullugu. Taavalu aamma upernaap ingerlanerani neriukkaluarpunga Ilulissani unammisitsisinnaanngimaartugut tassami Ilulissat soorlu illoqarfik Sisimiusut annertugaluarluni soqanngimmat aamma taamatut ingerlasseqanngimmat tusartakkat malillugit. Maani Sisimiuni tilluuttartuut atorlugit unammisassalerlugit taamatut. Timersornerup taassuma tilluunnerup anersaava ingerlateqqikkusukkaluarparput taava aningaasaliisussagut ujartussamaarpakka taavunga aamma Ilulissanut. Tilluuttartutta misilitaat angineriniassammat. Looqi, qanoq takorloorpiuk sivisutigisumik tilluuttartuussallutit aallarterlaaguutimmi? Naluara. Kisianni ingerlattuaannarusuppara. Nuannersorujussuuvoq tilluulluni. Ilinnut qanoq sunniuteqarsimava soorlu timinnut imminut tatiginermut allanullu? Siullermik timera alliartupallappoq qasujaallunartorujussuullunilu. Taakku maluginiarnartorujussuupput. Taamaalillunga qutsavigissavassi Sisimiut tilluuttartuninngaanniit Otto Kielsen Akku taavalu tilluuttartoq aamma Looqi Andreassen, qujanaq pulaarassi, tullissaanut qilanaalereersinnaagunarpugut. Taamaalillutalu Sisimiut TV-mi Unnukillisaarfik tamaanga naasinnaanngorparput, marlunngorpat tulliani takkuteqqikkumaarpugut, sinilluassamaarniarisi. Sisimiut TV-mit nalunaarut. Sisimiut TV-ani studiami pulaartoqarluni toqqaannartumik aallakaatitsisarnissat septembarip aallartinneraniit ingerlalertussaagaluit kinguartinneqarallarput. Toqqaannartumik aallakaatitsisarnissaq aatsaat aallartissaaq pingasunngornermi septembarip 24-ani 2025. Nalunaaqutaq 8 qeqqaniit 8 qeqqata tungaanut. Aallakaatitsinermi Sisimiuni pisartut, pisussat, oqallinnerit isummersortitsinerillu sammineqartassapput, sammineqarsinnaasunullu siunnersuuteqarsinnaavutit Sisimiut TV saaffigalugu oqarasuaat 86 43 60 imaluunniit e-mailikkut allagaqarlutik uunga info@sistv.gl.